Komið þið sæl og blessuð og velkomin í úrval hjá okkur, þessa samantekt þar sem við förum yfir það sem að okkur finnst ástæða til þess að taka saman í einn þátt og sumir segja sig einhvers konar úrval af besta efninu en allt nú afstætt í þeim efnum. Þetta að minnstakosti efni sem að okkur finnst virði að endursýna. Og með mér Oddný Eir Ævarsdóttir, sæl og blessuð. Blessaður og sæl. Eins og veist að þá ég mjög á móti þessu konsepti úrvalið og bara úrval gott orð, en þetta eins og þú sagðir að þetta væri það besta ég myndi segja að það væri ekki endilega. Nei, sko, það mjög mörg spjöll þarna úr vikunni sem eru ekki í úrvalinu, sem voru mjög góð samt. Já, en ef þú sætir ekki við hliðina á mér þá hefði ég ekki haft neitt fyrirvara. Ég bara svo skítræddur við þessa úrvals hugsun mína að ég þorði gjarnan að slá fyrirvara og samt kemur með athugasemdina. Þannig að ég nú að reyna að velta fyrir mig hvernig ég kemst fram hjá þér í þessu. En minnum á það, síðast þegar við vorum hérna, þá enduðum við í hláturskasti. Já. Og nú erum við bara strax byrjuð að hlæja hvort það upp á við þáttarins, þetta verður ekki gáfulegt. Ég ætla að hefja leik á eiginlega málana sem hefur verið núna, sem stanslausar deilur veiðigjöldin, leiðréttingu veiðigjalda, hvort þetta það sem að mun eyða bara landinu og miðunum eða hvort þetta þjóðþrifamál. Það Arnar Atlason, framkvæmdastjóri Tór fiskvinnslu, sem líka formaður samtaka fiskframleiðenda. Hann ræddi við Gunnar Smára breytingar á veiðigjöldum og fjölgun strandveiðidaga sem hluti þessarar umræðu. Og hans sjónarmið nefnilega eiginlega allt önnur en þau sem að stór útgerðin heldur á lofti. Og þess vegna fannst mér þetta svolítið gott viðtal. Hefur ekki bara hefja leik á því? Jú. Já. Já, við ætlum að ræða breytingar á veiðigjöldum sem eitt af allra stærstu málum ríkisstjórnarinnar og var kynnt fyrir helgi og verið svona í umræðunni síðan þá. Mætt harðri andstöðu stórútgerðarinnar sem að beiti fyrir sig SFS, samtökum fyrirtækja í sjávarútvegi, hart gegn þessu, og við svo sem sjáum það líka á moggunum að það verið að draga upp kunnuleg stef í andmæli við þessu. En hingað komin Arnar Atlason sem framkvæmdastjóri Tór fiskvinnslu en líka formaður samtaka fiskframleiðenda, sem að maður skýtur oft við svona til útskýringar að það séu fiskvinnsla sem að ekki útgerð á ekki kvóta. Þannig að þú vinnur í fyrirtæki sem kaupir allan fisk á markaði? Allt okkar hráefni kemur af fiskmarkaði. Já. Og kannski að þú ert að skjóta inn í að þar að leiðandi greiðum við hæsta verð fyrir fisk sem greitt á Íslandi. Já, og en eru samt í fiskvinnslu á Íslandi? Við erum eingöngu í fiskvinnslu á Íslandi og talandum að skjóta inn í, við skilum hagnaðið af okkar rekstri. Já, en hvernig líst þér á tillögurnar svona almennt og yfirleitt að breyta reiknireglunni á bakvið veiðigjaldið? Hvernig slæri þetta þig? Ég hef lýst yfir áður að ég styð frumvarpið þó svo að þetta sé ekki leiðin sem að ég hefði valið. Stóra atrið í þessari umræðu allri það að þannig viðurkennt að stærstu útgerðir landsins sem að halda á veiðum, vinnslu, veiðiheimildum og þessari löngu samþættu virðiskeðju að fá afslátt af fiskverði. Og akkur þessi viðurkenning á þessu svona mikilvæg? Jú, það vegna þess að þannig leiðir, eða þetta orsök þess að þjóðin snuðuð þjóðarhaginn. Hún snuðuð í formi þess að veiðigjöldin minnkuð, það það sem til grundvallar frumvarpinu, sem sagt verðlagningin vitlaus. Og það svo margt í sjávarútvegi sem reiknað út frá þessu verðlagi eða verðlagningu. Þessari vitlausu verðlagningu. En þetta hefur ýmsar birtingarmyndir. Ein svona gagnvart ykkur sem í kaupi fisk á markaði og þurfið að vinna hann og selja hann á það háu afurðaverðið að skilið hagnaði. Hliðin á okkur kannski fiskvinnsla sem að kaupi fiskinn á töluvert lægra verði. Getur munað miklu. Það munar mjög miklu. Gefur mér svona aðeins hugmynd hvað gæti það munar miklu? Já, byrjum á grunnunum í þessu. Að í síðustu kjarasamningum sjómanna
sem að mínu viti eru svona hálgerðir nauðungasamningar eða nauðasamningar vegna þess að sjómenn hafa alltaf skekta samningsstöðu að mínu viti. Við búum við gamla skiptikerfið þar sem að þeir fá ákveðin hlut á aflaverðmætinu og þar alveg þetta það launagreiðandanum, útgerðinni til hagsbóta að uppgjörsverðið sé sem lægst og ef að þeir þyrftu að greiða laun samkvæmt markasverði þá væri launakostnaður þeirra hærri. Í síðustu kjarasamningum var samið það að afsláttur sem þessir aðeilar fá sem að landa hjá sjálfum sér væri 20%. Að viðbættu 5% sölukostnaði, þess að 25% afsláttur, það samið það í síðustu kjarasamningu sjómanna. Þannig þetta svona... Þannig þú ferð á markað og kaupir þorsk, segjum að ég eigi bæði fiskvinnsluútgerð og ég sjálfur mér á 25% lægra verðið heldur þú kaupir. Já, sem sagt að 500 króna verði sem ég greiði fyrir þorskin, segjum það, eða 600, getur leikið okkur að því, yrði þá 450 króna verð í vinnsluna sem þú heldur úti, sem eigandi lóðrétt samþættarar útgerðar. Þannig ég þarf að borga mun lægra hráefnisverð. Við erum í samkenni, ég býst í við. Þetta er samkenni við fiskvinnslu útgerðarinnar. Við erum það að sjálfsögðu. Við erum bara öll starfandi á sama markasvæðinu. Mismunandi vöru auðvitað. Við erum í stöðunni eins og naktakonan að neyðin hefur kennt okkur að spinna og þar að leiðandi eru þessar vinnslur eins og við erum að reka, þær eru allar búin að búa sér til einhvers konar sérþekkingu, finna sér einhverjar hólur og spila á markaðin eins og mögulega er und og þannig er aðstaða okkar ólík heldur en þeirra en auðvitað eru öll í samkeppni. Og þið búið þá til vöru sem að vinnsla útgerðarinnar sinnir ekki eða nýtir hráefni sem að hentar kannski ekki í svona stór vinnslu þeirra. Af því að meginþorrin fer í gegnum fiskvinnslu sem útgerðin á. Já, mikil ósköp. Við búum við það í dag á Íslandi að það eru búið að sveifla svona í kringum 100.000 tonn á ári sem selt á fiskmörkuðunum og það hefur verið á undanförnum árum í auknum mæli bæði þaðan og frá vinnslunu, samþættu vinnslu útgerðarfyrirtækjunum að fiskur er að fara í auknum mæli í útflutning, óunnin úr landi. Þannig að meiri sig á fiskmarkaði. Þannig að koma einhverjir og kaupa fisk á markaði og flytja nú til vinnslu erlendis. Já, það er að aukast og það er enn annað dæmi sem hægt að ræða í öllu þessu samhengi. Það eru uppi, myndi ég segja, hótanir frá þessum samþættu útgerðar og vinnslufyrirtækjum að með hækkun veiðigjalds þá munu þeir ákveða að setja bara fiskinn. Af því þetta er bara ákvörðun. Þetta er ekki stjórnvaldslegt eða markaðslegt eða eitthvað slíkt. Þeir eru bókstaflega að hóta því að þeir munu setja meira af fiskinum. Þeir eru að tala og eru að hóta því að þeir munu skerða þjóðarhaginn. Af því að þjóðarhagurinn er bein afleiða af því hversu mikið er unnið hérna innanlands. Ekki bara hversu mikið er úthlutað í veiðiheimildum, ekki bara hversu mikið er veitt við landið, heldur líka hversu mikið við gerum úr auðlindur okkar. Og þá áttu við að það fer út í laun til fólks og ýmis konar annars kostnað sem að hríslast samfélagið sem að myndi hverfa ef þetta er flutt til útlanda. Við getum bara að leikja rökin eru þau að þau segja ef að við að borga markaðsverði að þá getum við ekki rekið vinnslu með hagnaði. Þess vegna verðum við að bara selja þetta út úr landi þar sem að laun eru lægri og það er hægt að búa til afurðir sem að standa samkeppnismarkaði. Ef við eigum að borga fullt verð og íslensk laun að þá gengur þetta ekki upp. En er þetta ekki akkurat það sem að þið eru að gera? Það er það sem er svo ergilegt og eiginlega ekki ergilegt heldur bara, mér vantar bara sterkari lýsingarorð. Þetta er bara, gerir mann virkilega sáran og reiðan. Að ef að við búum við þannig kerfi sem er með þessum hætti sem við sjáum núna í dag, að þetta eru svona lóðrétt samþættar undirverðlagningakeðjur sem að undirbyggja allan íslenska sjávarútveg, að ef að fiskvinnslu hluti þessara samþættu fyrirtækja er svona lélegur, að þá kannski er það staðreynd sem blasir við að þau eiga ekkert að vera standa í fiskvinnslu.
þá eiga þau kannski bara að láta einhverjum öðrum það í té. Kvótin á röngum höndum. Miðað við þetta. Og við búum við skortmarkað og fiskmarkaði. Fiskmarkaðinni komu til sögunar á 9. áratugnum og í dag það þannig að ég get farið yfir félagsmenn mína og hort inn á við mörg þessi fyrirtæki að keyra kannski á 20-30% mögulegum afköstum miðað við húsnæði, tækjabúnað og annað slíkt. Þannig að ég hef kallað eftir því stjórnvöld taki svolítið svona ákvörðun, taki svolítið í tauminn og segi, við ætlum að sækja hér 10 milljarða í viðbót í gegnum veiðigjöldin. En ætlum við ekki bara að sækja svo einhverja aðra 10 milljarða eitthvað á einhvern annan máta, til dæmis með því að slá á puttana á þessum aðilum og segja, við ætlum að hætta að vera hráefnisþjóð, við ætlum að vera allur pakkin, okkur vantar meira í ríkissjóð. Það þátt að tala að sé við löndun að sé skilda þetta verið unnið á Íslandi eða eitthvað. Það ýmsar leiðir. Eða einhver hlutfall sem að megi flytja út ferskt sem að sannanlega þá flutt ferskt á neytendamarkað en ekki flutt út til vinnslu. Til dæmis væri þetta ein hugmynd, ívilnun til handa fyrirtækja sem væru að vinna fiskir innanlands, sem væru að búa til verðmæti. Þessi 50.000 tonn sem svona tala sem hefur verið hent á loft, þetta er kannski hráefni upp á 20 milljarða. Og ef þú tala við fulltrúa þessa aðila ellendist, til dæmis út í Grimsby eða Hollandi eða hvar sem þeir horfa á þennan fisk upp á 20 milljarða sem kemur óunnin til þeirra sem brjálæðislegt tækifæri til verðmætasköpunar, atvinnusköpunar, en akkur getum við þá ekki snúið aðeins tilbaka og horta á þetta sem sama brjálæðislega tækifærið hér heima. Ég bara kalla eftir því hjá stjórnvöldum að þau horfi á þetta og velti fyrir sér í hvaða stöðu erum við í dag. Við hreyfum við einni jöfnu og þá virðast allt tappborðið fara af stað og hótunin eru uppi að ákvörðun verður tekið að setja meiri fisk í gáma. Vegna þess að nota bene markaðslögmálunum hefur verið treyst fullkomlega til þess að skila mestri afkomu inn í ríkissjóð. Það má líka líta á veiðigjöld sem ákveðna uppgjöf stjórnvalda gegn því að tekjuskatturinn eða afrakstur af auðlindinni sé ekki nægjanlegur. Það er típist þannig hjá stjórnvöldum þegar þeim finnst þau ekki fá nóg að þá eru þau oft í svo erfiðri stöðu að þá er settur á flatur skattur eins og veiðileyfagjöldin eru. Skilur við hvað ég er að fara að Að þú myndir vilja að sjávarútvegurinn yrði öflugri innanlands og þann myndi skila inn alls konar tekjum inn í ríkissjóð. Já. Og þá þyrfti kannski ekki að vera með veiðigjöldin væri alltaf ekki að vigta jafn þungt og þau gera núna í umræðinni. Er það meira það? Það er akkurat það sem ég meina. Ég er ekki hagfræðingur en það litla sem ég veit hagfræði er að þegar þú skekkir þessi öfl þá verður einhvers konar allra tap. En við höfum svolítið talað einhvern veginn var svo krafa og sjómenn hafa haft hana að allur fiskur á markað og áður en við komum að því að raunverulega eru tillögur ríkisstjórnar ekki það heldur eru þær að reyna að hafa viðmiðun á markaðsvirði á þessu markaði. Ef að stjórnvöld myndu taka undir þá kröfu allur fiskur á markað þannig að allar vinnslur eru þó bara að keppa á markaði hráefnið. Mundi það ekki leiða til þess að afurðaverð til ykkar, þessu hráefnisverðið myndi lækka. Ef allur fiskur fær á markað, þá er þið ekki, að því hann er einhver leyti yfirspenntur markaðurinn núna vegna þess hversu lítið kemur inn á markaðinn og þú ætti að segja að mörg af ykkar fyrirtæki gætu verið með 20% meiri framlegð og fleira. Ef það hefðu nægt hráefni, þá reikna ég með að markaðurinn sé svolítið yfirspenntur. Mundi það ekki leiða til svona að það fær ekki niður í 25% afsláttinn sem útgerðin fær, heldur einhver staðar kannski eitthvað aðeins niður. Nú er það þannig að í dag er fiskvinnsla án veiðiheimilda rekin með hagnaði og það er grundvallar atriðið og almennt er það þannig í góðri samkeppni eins og við erum að óska eftir og eins og samkeppniseftirlitið hefur ýtt að stjórnvöldum að tryggja að þá keyra fyrirtækin almennt að
svona þolmörkum. Þannig ég sé fyrir mér að til skamstíma myndi verð lækka. Þegar þú eigur framboð þá lækkar verð til skamstíma. Til lengri tíma þá sé ég ekki að það myndi gerast. Já, ég vil hækka vegna þess að það eru fleiri sem hefur möguleika á að þróa fiskvinnslu sem að gæti staðið undir hærra verði. Já, og það er þrýsta verðinu. Algjörlega. Og það er best í þessu sambandi að benda á það að áður en fiskmarkaðinni komið til sögunar, hérna svona í kringum 1980, þá var ekki þessi vinnsla í gangi sem að er í dag. Það var ekki verið að vinna hverskins tegundir sem að eru unnar í dag og seldar háu verði erlendis. Það var ekki verið að setja fisk í flug og svo fram með til göttunum. Meira minna bara afgreitt í blokk. Já, þannig að tækifærin koma úr framboðinu. Já, og selt í eins og var á Bandaríkjamarkaði sem að fóru oft í fangelsi og skólamötuneyti. Já, þannig að ég sé, eins og ég sagði hérna, að neyðin kennir naktri konu að spinna og hráefni hverskins er tækifæri. Það er rótin að nýsköpun. Það er endalaust hægt að greiða fólki fyrir einhverja nýsköpun en raunverulega nýsköpunin verður þegar tækifærin gefast. En nú eru tillögur ríkisstjórnar ekki það að allir fiskur fari á markað, ekki að viðskipti fari fram á markaðsverði, heldur bara útreikningurinn á veiðigjaldinu. Já. Sem er svolítið sérstakt. Já, því þá segir ríkið að við erum hlunnfarin í þessu verðlagningu sem að þið eru með ykkar á milli, það sem að sami maðurinn að selja sjálfum sér. Við erum hlunnfarin og við viljum fá það leiðrétt. En það eru miklu fleiri sem eru hlunnfarnir. Það eru sjómennirnir, það eru hafnagjöldin. Það má halda því fram að það komi fram með annars í útvarpstekjum og þessu sveitafélögin sem að verði af. Þannig að þetta er svolítið sérstök svona leiðrétting þar sem að bara veiðigjöldin eru leiðrétt en margt annað skilið eftir óbætt hjá Garði. Ég fagnaði náttúrulega fyrst og fremst að stjórnvöld er að viðurkenna það að þessi tvöfaldaverðmyndun í landinu er óeðlileg. Ég fagna því fyrst og fremst og mér finnst mikið atriði að taka undir það. Þú vilt ekki andmæla frumvarpinu? Mér er illa verið að gera það. En það er samt eflaust að leiða líkum að því að þetta sé fordæmisgefandi. Að í kjölfari komi með þessir aðilar eins og fulltrúar sjómanna, eins og fulltrúar hafnasamlaga, nú eins og fulltrúar ríkissjóðs eða sveitafélaga hafa náttúrulega einhverju liti gert. Og það er svona, mér er svona umhugsað það að því vorum að tala um hennar gámútflutning, að við erum með einhver 50.000 tonn sem er kannski hráefnisverð ef við gefum okkur að það séu 20 milljarðar. Og þá getum við farið ennþá lengra og ímyndað okkur að þetta hráefni upp á 20 milljarðar gæti orðið að vöru fyrir 30 milljarðar. Og það myndi þá skila sér bara lóðbeint sem einhvers staðar á bilinu 2-3 milljarðar í tekjustagatti, staggreiðslu, útsvari og tryggingagjaldi. Þannig ég er að segja, þar voru það 10 milljarðar og það er alveg að sama eins og þetta sem að ríkið er að koma með, sömu 10 milljarðarnir. Þannig að ég hefði valið þá leið að það væri bara farið í að leiðrétta, það væri bara eitt verði grundvallar eins og segir í lögum kjarasamninga sjómanna. Já, það myndi hafa gríðarlegar afleiðingar, það myndi hafa afleiðingar á laun til sjómanna og þar með útsvarstekjur sveitafélagana, það myndi hafa áhrif á hafnagjöld, en það myndi líka hafa áhrif á uppbyggingu fiskvinnslu á Íslandi þar sem að væru fleiri fyrirtæki að keppa afurðunar á sanngjarnari hátt sem myndi líklega leiða til hámörkunar á afurðaverði ef að menn trúa á eitthvað svona frjálsmarkaðar. Við trúum því öll að ykkur leiti. Við höfum mjög sterka trú á markaðskerfinu. Við höfum bara mismunandi trú á hvort að markaður sé frjáls. Oftast er það bara þá sem á mesta peningi sem stýrir hún. Versti markaður er sá sem er sagður vera frjáls en er svo alls ekki frjáls. Af því að þá ertu komið alls konar faktor inn í og veist ekki enga veginn að hverju þú gengur. Og ég held að almennt væri það best en ég ítreka það sem ég sagði áðan að stjórnvöld eru oft komin upp við vegg og ég upplifi það eins og Hanna Katrín og Daði komu með í kynningu daginn á frumvarpinu að þau voru algjörlega furðu lostin yfir því af hvaða tekjum ríkið hefði orðið. Þannig ég skil vel að þau vilji bregðast við
með mjög snöggum hætti. En ég ítreka það líka sem ég sagði að ég held að þetta sé fordæmisgefandi og við munum sjá bara að verði uppgjöri þessi markaðsverð versus afsláttarverði í innviðaviðskiptum muni nálgast hvort annað. Ég held að þetta sé fordæmisgefandi og muni leiðréttast á löngu tíma. Það ekki kannski líka þannig að stjórnvöld munu neyðast til þess að ýta undir það að allur fiskur fara á markað því að það verður ábyggilega mjög mikil lögfræðileg flækja að ætla að sýna fram á það að skattlagning af ímynduðum viðskiptum sem ekki fóru fram haldi. Já. Ég held að séu margar lögfræðideildir núna alveg á fullu tilbúnar. Og það að viðmiðunin á þegar var seldur einn farmur af loðnu á Fáskrúðsfirði að viðmiðunin við veiðigjald viðkomandi skips miðist við verð sem var í sölu á loðnu sem var landað í Tromsö. Það er mikil sóknarfæri held ég þarna í að lagfæra þessa verðmyndun í heild sinni og sko ég hef ekki talað þannig að allur fiskur eigi að fara á markað. Mér hefur fundist eðlilegra að segja að allur fiskur eigi að seljast á markaðsverði. Sem eiginlega kerfi sem þetta vísa í sem í Noregi, þar sem að þeir eru með svona að þegar að viðskiptin eigi sér stað þá taka þau mið að markaðsverði. Já. Í Noregi ýmsum svona frávikum út af byggðasjónarmiðum og þannig að það er óendanlega flókið kerfi en það er samt, sko, hugmyndin er sú að viðskipti fari fram sem næst markaðsverði eins og hægt er. Já, sko ég svolítið horfa á galla beggja kerfa og það er ekki heldur eins og vísa til fullkomið í Noregi frekar en hjá okkur. Hjá okkur er hagur handhafana af því að halda afkomu útgerðar niðri og þar að leiðandi sjáum við útkomu tölurnar byggðar á því. Í Noregi er það öfugt farið. Að þar er vinnsla nánast keyrð niður á 0 út af þeirra kerfi. En munurinn er samt sá að þar greiða menn miklu líkara verð fyrir hráefnið heldur en við erum að gera hér. Við höfum séð allt upp í 45% verðmun á markaði og í beinu viðskiptum og það getur ekki talist annað en óeðlilegt. Og sko það sem að mér finnst líka oft verið að drepa málin og dreif, ef við hugsum bara venjulegt launauppgjör að þá og það á við lang flestar útgerðir landsins að þá er eitthvað launatímabil, oftast mánuðurinn eða kannski skilin eftir síðustu dagarnir í mánuðinu, segjum bara 27. til 25. Og þetta er gert upp mánaðamót til þess að sé smá tími til að gera launauppgjörið. Markaðsverð á fiskmarkaði liggur fyrir samdægurs. Þannig að það þarf ekkert að vera eitthvað svona eiginlega að sletta delay eða seinkun á því að reikna það út. Það liggur fyrir samdægurs. Þannig ég er að segja að við hver mánaðamót þá er engin ástæða til að bíða eitthvað og halda fundum eitthvað fiskverð eitthvað staðar norður á Akureyri. Þá geti ég spurt, sko, því að þá þetta er að leggja til að öll viðskipti miðist við markaðsverð eins og það er á hverjum degi. Sjómenn hafa lagt þetta til. En markaðurinn nógu öflugur til þess að það sé raunsætt verð? Ef að segjum að nú er ég að tala sem fulltrúi SFS sem að segja það að vísir er að landa hjá sjálfum sér og það duttu þarna inn bara sára lítill fiskur sem að þú og félagið þínir voru að keppast og verðið var alveg upp í rjáfri að þá er ég neyddur til þess að selja sjálfum mér verða á því háa verði og greiða hlutin og hafnagjöldin og allt saman út frá því sem er ekki raunverulegt markaðsverð. Hvað myndir þú segja við svona rökum sem að þú hefur örugglega heyrt áður? Raunverulegt markaðsverð er náttúrulega það verð sem að hægt er að fá fyrir hvers konar vöru hverju sinni. Það getur verið svona mikið sem fór á markaðinn en ég var að landa svona miklu. Sko. Það er samt staðreynd að við erum að selja 100.000 tonn á markað á hverju ári sem er ansi stór partur af þessu öllu saman. Og við þurfum að komast út úr því umhverfi að það sé hægt að drepa málum og dreipa á þennan máta. Það er í hæsta máta óeðlilegt að það sé ekki best að selja gegn hæstaverði. Það er bara í hæsta máta óeðlilegt og það þarf að sjálfsögðu eins og nefndir á hann að leita jafnvægis
En þetta ekki rök sem halda. Ef markaður með hrávöru og menn kjósa að selja á lægra verði, þá bendir það strax til þess að markaðurinn sé mengaður. Að það sé eitthvað í ólagi sem að blasi við hjá okkur. Já, og óbreytt kerfi þegar það að skoða, eins og þú segir að ráðherrarnir hafi orðið hissa þegar sáu hvað það var stórkostlegt, að þetta náttúrulega gríðarlegt tap fyrir sjómenn, þetta gríðarlegt tap fyrir sveitarfélögin, þetta gríðarlegt tap fyrir þjóðarbúið allt á að hafa kerfið eins og hefur verið hingað til. Við erum að tapa tugum milljarða. Já, ég reyndar finnst þetta eiga við margt annað hjá okkur. Mér finnst það bara svo ríkjandi krafa sterkra fyrirtækja að þeirra ansvar til þjóðfélagsins sé að skaffa atvinnu og við heyrum allt of oft í umræðunni að fyrirtæki ekki að tala eigin gjöld til hins opinbera. Þau fara alltaf að tala hvað? Skattasporið, vinsalegasta orðið í umræðu í dag þetta blessaða skattaspor. Veist, ef við ekki bara hætta að tala frekar þetta skattaspor. Ef starfsmaður að vinna hér, þá eins og fyrirtæki orðið skattin hans. Hvað allir þetta enda? Ætlar líka að taka virðisaukaskattin sem var af brauðinu eða sjónvarpinu sem starfsmaður keypti og halda svo endalaust áfram. Þetta mjög ótrúlega skringileg hugmynd þetta skattaspor. Hvað ef að nefna pósturinn eða ríkisútvarpið, eru þeir með skattaspor? Þetta ég held að þetta sé algjörlega, þetta eitthvað sem þarf að ráðast á, þetta nánast eins og meinsemd til að slá ryki augun á fólki, skattaspor og afvegaleit störf. Rosalega skrítin umræða. Við erum með auðlindirnar okkar og við eigum að gera þá kröfu að það skili okkur hag í heimilisbókhaldið okkar. Við erum bara smá þjóð sem eigum að geta gert þessa kröfu. Eins og það var miklu meira það voru miklu fleiri sem unni í sjávarútvegi hér bara fyrir stöðu síðan. Það var náttúrulega velvæðing og í fiskvinnslunar og fleira sem að útrýmdi störfum og eitthvað fleira. En maður myndur kannski halda að þróunin geti haldið áfram, að atvinnugreining geti samt haldið áfram að byggjast upp. En ég held að spyrja það einu, það er annað sem að ríkisstjórnin er með á takteinunum. Það eru 48 dagarnir í strandveiði. Hvaða gildi hefur strandveiði fyrir ykkar starfsemi? Ég efast að við værum í rekstri ef að strandveiðar hefði ekki komið til. Strandveiðarnar sérstaklega núna eftir þessa breytingu eru gríðarlega jákvætt innskot í þessi viðskipti í heild sinni á gríðarlega mikilvægum tíma sem sumartíminn. Eftirspurn eftir ferskri sjávarvöru er mjög mikil og sérstaklega úr þessum nýveidda línufiski, því að þarna erum við að tala svona ferska neytendavöru sem mikið er beðið En ég hef heyrt svona fulltrúa SFS og fólk svona sem að er með þeirra svona orðræðu í samfélaginu að það sé þvert á móti þannig að verðmæti afla sem að stórútgerðin fangar sé miklu meira heldur en smábátana, það sé illa farið með aflaðar, það sé illa ísaður og þetta sé hráefni sem að það er. Þú ert ekki saman að þessu? Nei, ég bara skora á sömu aðila að bera saman. Þú hefur heyrt þetta er bara linnulega statið fram. Já, þetta hefur nú heldur gefið eftir og það er mjög mikil aukning á því að einmitt aðilar innan SFS kaupi strandveiðaflann í stórum stíl, komi þegar þeir eru með eigin útgerðareikunleiti í stoppi eða slíkt og kaupi aflann til að fylla upp í vinnsluhólur hjá sér. Og ég veit það alveg, ég bara veit það eigin reynslu að þetta er í mjög mörgum tilfellum betri fiskur en aflinn sem þeir eru að koma með eigin skipum. Og ég hef mjög ítrekkað að því hann er nýrri og að því að veiðiaðferðin fer betur með fiskinn. Algjörlega. Þetta er ekki flókið mál. Þú ferð aldrei út í fiskbúð og sér þar 5 daga trollísa. Það bara stendur ekki í auglýsingum þeirra sem er að selja fisk. Það er aldrei talað troll og það er aldrei talað að það séu kannski alltaf vika frá því að fiskurum var veiddur. Það er ákveðin atriði sem við viljum ekki nefna. Við sjáum það líka bara á auglýsingum stórútgerðarinnar út í heimi að það er alltaf mynd af trillusjómanni. Það er ekki mynd af verksmiðu togaranum sem að... Nei. Ég er hrifinn af fjölbreyttum sjávarútvegi
en ég ekki hrifin af því þegar verið að beita fyrir sig fölskum rökum og gagnrýni á strandveiðarnar eru að mínu viti fölsk rök. En ef það verðmætara hráefni og þar af leiðandi hægt að búa til verðmætari afurðir, gæti það ekki verið bara þjóðhagslega hagkvæmt að ýta aðeins meira af aflanum af togaránum yfir í smábátana? Ég get snúið þessu við og spurt þig að hvernig kerfið í dag? Kerfið í dag setur það í hendurnar á handhafa veiðiheimildana hvernig hann sækir aflann og kerfið í dag setur það ekki í hendurnar á handhafa veiðiheimildana að skila verðmætasta aflanum. Hvað það sem hann stendur frammi fyrir? Það að skila sem mestu í hans eigin vasa. Það eina skilyrði sem á honum sett til þess að spjara sig í samkeppni við aðra. Ég hef ekki séð rannsókn á því hvort það fari saman þjóðarhagur og best afkoma útgerðarfyrirtækja. Það ætti að vera hægt að reikna það út með því að finna út hvert endanlegt afurðaverð og það sem þú ert að vísa til þess að segjum að við ætlum að reyna að ná þúsukalli í afurðaverð að það getur kostað 800 krónur að búa það til. Já, en ég gæti hins vegar sett lakari vöru á 800 krónur sem að kostaði mig bara 500 kall að búa til. Já, þá fengi ég 300 kall í vasan. Þá er þú að vísi það. Það er nákvæmlega það ætti að vera eitthvað hvati í kerfinu til þess að afurðaverði sem allra mest þó svo að það er meiri kostnaður á leiðinni því að sá kostnaður hríslast hagkerfið með ýmsum hætti. Það er landlægt hérna á Íslandi að það er oftrú á því að sjávarútvegurinn sé bara spjara sig svo vel að það þurfi ekkert að huga að honum. Þetta sé bara eina mjólkukúnum og þetta bara spjara sig sjálft og við eigum bara láta þetta í friði og láta þetta bara dafna. Einhverju leyti hugsað á réttan máta. Ef að þessi mjólkukú væri að skila því inn í ríkiskassan sem að ríkiskassin þarf og vill, við höfum heyrt umræðina núna, þetta dugar ekki fyrir hafrannsóknum og veiðieftirliti. Alveg ótrúleg staðreind en mér finnst vanta bara að stjórnvöld setjist niður, búið sér til stefnumótun og komi einmitt inn á þetta hvort það þjóðarhagurinn eða afkoma fyrirtækjana sem við viljum horfa á. Það ekki endilega sama sem merkið þarna á milli. Þetta eru 2 stór mál sem eru veiðigjöldin sem ríkisstjórnin með og svo strandveiðarnar. Það er annað mál sem að ég held að sé einhvers staðar á leiðinni sem er byggðakvóti sem að var í tillega í nefndinni, stóru nefndinni hennar Svandísar var nú eiginlega að láta hann hverfa inn í stóra pottin einhver leyti. Það var rætt það svona, háaða sömustu rættina voru í þá veru. En við höfum eftir að sjá hvernig ríkisstjórnin allra, það er svona óleyst mál, því að byggðakvótin hefur ekki reynst að stórútgerðin hefur fengið hluta á honum og hann hefur svona eiginlega farið inn í það. Hefurðu sjónarmið það hvað ég að gera við byggðakvótann? Mín persónulega skoðun er svo að strandveiðarnar hafi virkað miklu betur heldur en byggðakvótinn. Mér fell þessi 2 kerfi saman. Mér hefur þótt það mikið eðlilegra og það hefur verið búið til mjög undarlegt viðskiptasamband víða út á landi þar sem að er að ræða fáa útgerðarmenn og fáa vinnsluaðila. Þannig að viðskiptasambandið eða hversu mikið útgerðarmaðurinn er byggður undir þann aðila sem heldur á byggðakvótanum býr til mjög svona annarlega hvata í viðskiptaverðinu. Þess vegna hefur mér fundist mikið eðlilegra að styrkja strandveiðikerfið. Við sjáum það bara hríslast allt land hvar þeim afla landað. Og það á líka að vera þá einhvers konar nýsköpunargrundvöllur og mætti þá mikið frekar velta fyrir sér einhvers konar ívilnunum eins og vorum að tala á hana ýta undir vinnslu hér innanlands. Það myndi hríslast mikið meira út úr samfélagið. Ég hef heyrt mjög undarlegt svona umtal þennan byggðakvóta. Hann hefur alls ekki allstaðar tekist vel. Nei, það hefur stundum verið bara ábendingar eitthvað sem að lítur út eins og bara spilling. Það sem verið að deila út svona gæðum. Eitt í varðandi strandveiðarnar, ef ég ber á borð svona mótrögg, þá hefur verið sagt að þeir sem eru á strandveiðum, þetta getur nú verið að vera ykkur í kennar fyrir sunnan sem að koma þarna og Borgarfjörð Eystri eitthvað yfir hásumarið og það kemur ykkur fiskur inn og þarf þá að vera í ykkur vinnslu sem að síðan fær enga fisk yfir veturinn og þetta er auðvitað bara skekkir alla svona uppbyggingu sjávarútvegs. Hvað segirðu þessu?
geti ekki alveg verið kennarar og leigubílstjórar borði í frystutogurinn landsins. Nei, það nú mest svona atvinnusjómenn. Strandveiðisjómenn eru náttúrulega stundar strandveiðar að atvinnu. Já, ég segi sem þá allan á sér hring, sko. Já, akkurat. Það gríðalegur fjöldi kennara útskrifaður úr kennaraháskólanum. En þeir eru ekki allir að vinna sem kennarar og mér hefur alltaf fundist þetta hálf undarleg rök. Það verið að reyna að tala svona atvinnugrein sem hálfgett svona hobby og sé ekki ekta. Já, en sko, ég held við eigum mikið frekar að stuðla að þessu og ég held að Og þú horfir fyrst og fyrst út frá bara afurðaverðin og hráefnið betra, afurðaverður herra. Og ímyndin betri líka. Við mögum alls ekki gleyma því. Við stóðum frammi fyrir þessum svokallega vatneradómi fyrir orðið allmörgum missurum þar sem að Mannréttindadómstóllinn ályktaði um atvinnufrelsi og þetta svona einhverju leyti leið stjórnvalda til að verða við því ég veit ekki hvort á að kalla ákalli eða hvað skal kalla það og ég held að heildarímynd íslensk sjávarútvegs væri og miklu betri ef við erum með þetta strandveiðikerfi og reynum frekar hlúa að því heldur en að tala það niður. Ég held að það sé sterkara fyrir heildina af því ég vil ekki bara tala fyrir sjálf mig og þá því ég stend fyrir en maður dettur alltaf í það auðvitað í þau skref sko. en ég held að það væri farsælast fyrir allt og alla sem í greininni starfa. Arnar, gott að fá þig hérna til að tala þessar miklu breytingar sem eru framundan í bæði sambandi við veiðigjöldin og svo strandveiðarnar og kannski mun ríkisstjórnin halda áfram. Mér finnst það svona hljóma svolítið að þegar þau eru búin að stíga þetta skrefa þá hljótaðu einhvern veginn að leita einhverju skrefi til þess að ýta markaðsverðinu eða þess að öll viðskipti verði á markaðsverði. Það skildi vona það. Kærar þakkir. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdegsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, og það hefur verið töluverð umræða það í vikunni að fjölmiðlalandsleið á Íslandi líkt og við að liðast í sundur. Það var rifjað upp að síðastliðið mánudag, þá voru 2 ár síðan Fréttablaðið fór á hausinn. Manst þú hvernig þér varð við fyrir þessum 2 árum, Oddný Eir, þegar þú heyrðir að Fréttablaðið kæmi ekki lengur út? Þessi risa fjölmiðill, 100 störf töpuðust og það kom ekkert í staðinn. Nei, ég get, því miður ég get ekki svona skáldað upp skemmtilega sögu af því hvar ég var stödd þannig þegar ég heyrði þessar fréttir en ég man ég man eftir svona lengri tíma að maður bara, þetta fór inn í þann hluta af manns hugsun sem svona ákveðin bölmóður eða svona svolítið svipað manni líði núna sko, varandi trumpismann og varandi fjölmiðlinn og þegar við erum að tala fréttastofur Ríkisútvarpsins og eitthvað svoleiðis, man þetta fór inn í það hólf svona, maður sett undir þessu hausinn og kraflaði eitthvað. Já, formaður Blaðamannafélagsins vann heilmikla vinnu í kjölfarið og var að reyna að fylla einhverju leyti upp í gatið með því að stofna einhvers konar sjóð þar sem að blaðamenn gætu sótt sér styrki allir þeir blaðamenn sem mistu vinnuna til þess að halda áfram að skrifa og rannsaka og svoleiðis. En ég held að það hafi ekki gengið og við sjáum það núna 2 árum síðar að það bara risastórt gat. Já. En það kannski ekki allslæmt þetta gat vegna þess að eftirspurn eftir fjölmiðli eins og þessum hefur nú sennilega orðið til í ákveðnu tómarúmi. Já. Mér varst gaman að heyra ykkur ræða ég ætlaði að vera með ykkur í spjallinu og þurfti að vera heima en sko, mér varst mjög að þið værið öll, þetta hefðu allir kollega mínir hér að þið hefðu öll unnið á Fréttablaðinu. Ég hafði ekki átt að maður því. Nei, einmitt. Við skulum bara skella því á fóninn umræðu Sigurjóns Magnúsar Egilssonar, Maríu Lilju og Gunnar Smára ásamt þeim sem hér talar umræða fall Fréttablaðsins og bága stöðu fjölmiðlunar í dag. Gjörið þið svo vel.
Komið sæl og blessuð, velkomin að fjölmiðla umræðu vikulegri sem við stöndum hér á samstöðinni fyrir á mánudögum. Áður en lengra haldið þá ætla ég að lesa fyrir ykkur upp úr bók þar sem vitnað til Henrik Colling, ritstjóra Politiken fyrir mörgum árum. Eftir honum voru höfð fleyg orð sem íslenski blaðamenn höfðu stundum á vörum. Blaðamennskan hundalíf en einasta lífið sem vert að lifa, sagði hann. Og þetta ágætis byrjun, þetta hérna í bók sem að fjallar ritstjóra Morgunblaðsins, Valtý Stefánsson. Kannski verður Morgunblaðið að einhverju leyti til umræðu hjá okkur, en þátturinn í dag verður að nokkru leyti þau tímamóta. Í dag eru 2 ár liðin síðan Fréttablaðið kom síðast út, það fór á hausinn fyrir 2 árum. Ég var þar og hér á meðal gesta minna er fólk sem að í rauninni bjó til þetta blað og starfaði á þessu blaði. Þannig að við ætlum að skyggnast aftur, við ætlum að velta fyrir okkur hvað það hefur þýtt fyrir Íslands samfélag að við höfum ekki haft Fréttablaðið, við höfum ekki haft svona, getum maður sagt, sæmilega frjálst og óháð dagblað, Fréttablað sem hefur komið út daglega. Við sitjum uppi bara með Moggan. Og við ætlum einnig að velta upp þeirri spurningu hvort fjölmiðlun á Íslandi bara svona heilt yfir að verða pólitískari og kannski bara að einhverju leyti farin meira út þúfur heldur en hérna nokkuð skeið. En gestirnir eru allir starfsmenn samstöðarinnar í dag og það Sigurjón Magnús Egilsson, María Lilja og Gunnar Smári Egilsson. Verið öll velkomin. Takk. Mér langar að byrja kannski á þér, Gunnar Smári. Má ekki segja að þú sért einhverju leyti arkitekt eða faðir Fréttablaðsins? Nei, ég segi það ekki. Nei. Ég vann svona við að ég var bara, þegar þú varst að tala, þá var ég svona að reyna að hugsa aftur og einhverju leyti vegna þá var ég svona komin í það hlutverk þarna. Einhverju leyti komin svolítið svona hálfur út úr blaðamennsku. Ég hannaði útlitið og fengið til þess. Að Jónas Kristjánsson hafi stungið upp á því. Já. Og svo leiddi það til þess að ég eiginlega sá að hanna svona business modelið. Já. Og svo var ég ráðin sem, ég man ekki hvað það titið var, fulltrú útgefandi. Og þá ég réð alla sem að koma hana. Já. Og ég hef stundu sagt frá því að ég mátti ráða 22 en gat bara ráðið 21 því að það voru ekki fleiri sem hafðu trú á þessu konsepti að það gæti gengið. Þannig að ég átti alltaf eitt stöðugildi inni sem að bara voru ekki fleiri. Og ég reyndi allt bæði auglýsingasölu fólk og blaðamenn og allt til þess að manna þetta. Já. Ég manna En ég ætla aðeins að skjóta inn að tala með þessi hópur, þessi 21. Ég manna þegar Fréttablaðið fór í þrot hjá fyrri eigundum og svo enduristu við það. Að það var bara einn sem að fjalla af vagninum. Ég held að þessi 20 sem að byrjuðu þarna hafi öll upplifað þann stórkostlega sigur sem að Fréttablaðið varð. Kannski 2003, 2004 þegar við fórum fram úr Mogganum í lestri og svo fórum við bara fram úr Mogganum bara í afli. Þetta var ótrúlegur afrek sem þessi hópu gerði og að því ég var að draga að ég væri svona hálfur út úr ritstjórninni og svona, það var náttúrulega Sigurjón og svo var Pétur Gunnarsson heitinn, þau voru fréttastjórar. Pétur Gunnarsson kom af Mogganum. Já. Og það var hluti af þessu að við reyna að búa til svona eins og nýja hljómsveit að það væri frá Mogganum. Við voru kannski svona meira úr svona jaðar, þú veist, ég hafði mest verið á Helgapóstunum og kannski Devaf og svo Pressunni og svoleiðis. En þetta var náttúrulega allt annað fyrirbrigði að gefa út blað sem að fer inn á öll heimili. Þannig að við vildum svona hafa að draga fólk úr með ólíka bakgrunn, þá komur fleiri frá Mogganum Já. Ég var ekki í Sigri Björg, kom hún ekki frá Mogganum? Ég held að. Já. Svo var það líka eitt sem var svo flott í þessu uppæðinu. Þá voru bara 3 lengdir að efni. Það voru 5 centimetrar, 10 eða 20. Það mátti enginn skrifa meir en 20 centimetrar. Alveg hvað málið var merkilegt. Og þetta var bara mér þetta svo flott þarna í byrjun að
já, það var það. Þetta var svolítið stílað niður fyrir fram og það fannst mér bara alltaf gott á þessum tíma. Það var hugsun á baku þetta, að því að Fréttablaðið var náttúrulega svona bara greining á fjölmiðlamarkaðnum, leikur stíð inn í tiltekinn tíma. Og þá var hugmyndið svo að, ég man ekki hvað við byrjuðum með margar síður, 24 eða 32, og það er bara það sem þú hefur. Og markmið okkar var þá að uppfylla kannski svona 85% af þörfum þínum í blaðalestri, að þú væri til í að gefa okkur kannski 12 mínútur í að fletti gegn. Og það sem væri styrkleiki blaðana umfram útvarp og sjónvarp og allt hitt, væri þetta auðvelda yfirlit sem hún færð yfir fréttir dagsins, hvað er að gerast í dag, og allir kunna fletta, ég meina því ég þekki það bara 5 ára barn getur flett dagblaði og ég meina því byrjuðu líklega að lesa mokkan aftan frá og þannig að dagblaði er að sumleiti snildar uppfinning þannig að þar að leiðandi þá var þetta sett upp bara, það mætti bara vera 5, 10 og 20 sem að væri vegna þess að við ætlum ekki að vera með opnu úttektir á þessu og þetta kostaði svolítið svona orku að selja þetta inn í hópinn því að þegar fólk fór segjum á barinn eða á kaffihúsa eftir eða til fjölskyldunar þá var alltaf verið að hæla einhver svona rísa úttektum í mokkanum og svona en það var ekki að hæla þessu þess vegna þurftum við að svona eyða mikilli orku í því að segja þetta er það sem að mun við erum að sinna frumskyldu blaðana þegar eitthvað tekur upp blaðið þá er hann að biðja fyrst og fremst þetta. Hvenær segir að Fréttablaðið komi fyrst út? 2001, 23. apríl. Já. Við gleymum einu nafni. Kona þín var Arndís Bergsdóttir? Já. Hún var í fyrsta áhöfninni. Hún var blaðamaður á Fréttablaðinu. Já. Hún var í fyrstu áhöfninni ef ég man það rétt. Já, þetta er alveg bara, annar hver Íslendingur hefur verið þarna á ritstjórn. Já, ekki það voru bara 21. En þetta var svakaleg saga sem var skrifuð og ég var svo þarna fyrir 2 árum, upplifði sálsaukann og bara gjörbreyttan veruleika með því að við vorum bara komnir vel af stað með Helgablaðið, það var búið að brjóta helling af efni og svo bara starfsmannafundur klukkan, ég man ekki hvort það var 10 eða 11 á föstudegi og svo bara á 2 mínútum þá bara liðast allt í sundur og þjóðinni verður ljóst að það er ekkert fréttablað lengur, þessari sögu er lokið sem átti eftir að hafa náttúrulega alveg geigvænlega vond áhrif á íslenska fjölmiðlun eins og við höfum orðið vitni af. En við kannski tölum við það aðeins betur á eftir. Nei, má ég aðeins segja eitt? Já. Það er þannig að því að Fréttablaðið var fríblað. En ég ítrekaði það aftur og aftur og aftur þegar ég var að tala við fólkið. Fréttablaðið er við megum aldrei líta á sem fríblað. Það er ekki þannig fyrir það sem er að vinna við þetta. Við urðum alltaf að selja fólkinu það að það beygði sér eftir blaðinu eða tegði sér eftir því að við mættum aldrei sofna á þessum verði við mættum aldrei því að þetta er fríblað það mátti aldrei því að fríblað það er ekki billegt Nei, það er þú mátt aldrei hugsa já þetta er kortið það má aldrei og ég held að Fréttablaðið sé besta fríblað sem hefur gefið út í heiminum by far Ætli það ekki bara það er bara kannski 2004, 2005 bara ritstjórnin sem var þarna bara ég efast að það hefði nokkuð tíma verið til betri ritstjórn í Íslandi Hvenær varst þú þarna María Lilja? Ég var hérna 2013 2012-13 já ég sem sagt kom í miklum kvelli með Mikael Torfasyni af Fréttatímanum þetta var mikið fjölmiðlumál hann var settur hérna yfir sem yfir ritstjóri yfir 365 miðlum rekstrinum var öllum breytt og þetta var það svona einni sameinaðir í fréttastofu Stöð 2, Bylgjan og Fréttablaðið en það var rosa gaman Varstu í fítjur eða varstu í fréttum? Ég var í fréttunum, já og svona svo einhvern veginn svona flakkaði maður á milli gæti maður verið stundum inn á Bylgju og stundum á Vísi og stundum á Stöð 2 en Fréttablaðið var svona, já Ég mitt mann fyrst eftir þér í fréttum Stöð 2 Þá varstu með einhver læti? Var ég með einhver læti þar? Örugglega. Hvað það segja? Ráðið til þess. Já, einmitt, ég held að það hafi verið svolítið málið. Þegar við byrjuðum, af því að þetta byrjaði eiginlega úr engu, Það var til svona hálf prentvél hjá Ísafold sem að blaðið var prentað.
Svo var fyrst keypt stunguvél, ég veit ekki hvað þið vitið það, þá var blaðið prentað í tvennu lagi og svo var það stungið saman. Og svo bara hægt og bítandi þá keyptu við viðbætur á þessa vél eftir því sem þetta, og svona var þetta alls. Við höfum ekki prófarkalesara fyrst sem var þess valdandi að það fóru oft villur. Og þá var verið að tala svona blaði niður, svona, það væri ómerkilegt sko. Og íslensku fasistarnir. Það var að því miður, það var ekki til peningur fyrir. Þú segir þetta sko, einu fyrir jólinn, þá var svo mikið stórblað, svo mikið auglýsingum og við kepptust náttúrulega að skrifa efni í þetta og allt það, en þá var komið út IKEA-blað, það var í tvennu lagi frekar en þrennu, ég man ekki, og þá voru lesendabennir að stinga sjálfur saman. En má ég segja, það var leiðavísir í blaðinu. En má ég nefna eitt vegna sem við erum að ræða hérna prentunina. Ég upplifði þá tíð árið 1996 þegar Dagur og Tíminn gengu í eina sæng og við fluttum okkur nokkrir blaðamenn hérna úr Reykjavík norður til Akureyrar þar sem höfuðstöðvar hins nýja dagblaðs, sameinaða dagblaðs, Dagstímans voru. Ég man eftir því að við vorum stundum að prenta, af því það var prentvél bæði fyrir norðan og sunnan. Það var til prentvél á Akureyri og við vorum stundum að prenta aðra forsíðu fyrir norrlendinga með akureyrsku vinkli eða norrlensku vinkli heldur en hér. Hugsið ykkur metnaðinn, hugsið ykkur resursana og hvað íslensk fjölmiðlun er á þessum árum í rauninni og með tilkomu fréttablaðsins, hvað þetta er mikið flug. Já, ég stoppaði einu sinni prentun. Ég man ekki hverja fréttin var, en þá var þess að ég stoppaði prentun, var búið að prenta eitthvað, 30-40% af blaðinu. Ég stoppaði prentun og við byggum til nýja forsíðu og þá segju, hvað ætlar að gera þetta er búið að prenta, sendu það norður. Sendu það var tilbúið til að það er að keyra með það. Og 20-30% eru kannski 15-20.000 eintök sko. Þú hendir því ekki. Nei. En þetta með, já því að það var í morgun var Daði Már, fjármálaráðherra, með fundum fjármálaáætlun og hann tilkynnti það að hún væri ekki gefin út á pappír núna. Þannig að þessi tím er náttúrulega farinn, en blöðin voru náttúrulega ótrúlega svona sterkt fyrirbrigði bæði og virkaði vel, en ég held að það sé bara liðin tíð. Ég veit ekki, ég sko lesið þið í blöðin? Ég les blöðin, já, ef ég kemst í þau, já. En ég held að sé svo les með okkur alla blaðmenn, bara að einhvern veginn það sé svona nostalgist, en líka, já, ég veit ekki, þetta er þetta mjög þægilegur miðill, sko. En ég bjó í Englandi og þar eru góðar almenningssamgöngur og þar er dagblaðið ennþá lífið góðu lífi vegna þess að fólk grípur það með sér og leiðin í lestina. En er ekki fólk með bara símann og horfa? Nei, það er nefnilega einhver minkun á því kannski væntanlega, en þetta er samt sem áður og er miðillin ennþá mikilvægur sko. Við erum kannski bara of einkabílavætt þjóð til þess að standi því. Þannig að við þurfum einhvern veginn að svona endurni okkur. En ég sakna fréttablaðsins. Ég varð ástfangin af blaðamennskunni þegar ég byrjaði. Það var bara stórkostlegt að ég mætti sko. Að ég mætti bara að vera sem blaðamaður og þá geti ég bara hringt í hvert sem er og með þess að við verið gefnir lyklarnir af samfélaginu. Það er gott þú nefnir þetta. Já, og ég var alltaf mjög hrifinn af blöðum og ég tók alltaf mikið þátt í sko, umbroti og hönnun á blöðunum og til dæmis á pressunni og tímabili þá voru við eitthvað starf í ykkur blankeitum og hættir umborðsmaður og brautið það líka og eitthvað svona og ég var ráðinn inn á fréttablaðið til þess að brjóta þannig að ég hef alltaf haft mikinn áhuga á blöðum og alls konar pælingar að hægja á flettingunni og hvernig skipulag á blöðum eigi að vera vissi ekkert sko fallegra hljóð heldur en að prentvél að fara í gang og lyktina af prentsvertinni hún er stórkostleg og bara finna hvernig húsið hristist aðeins og minnst það allt stórkostlegt svo fór ég bjó í 1 ár út í París og vandist af því að lesa blöðina því ég gæti að stauta mig út úr frönskunni svona virti sirka, já, þetta fjallar Alsír eitthvað svona rétt aðeins en svona íslensk blöð og svona las ég bara á netinu. Þegar ég kom heim að það hef ég valla að opna blað. Þú veist, maður er ekki lengur að losna við venja sig af þessu heldur en þetta bara. Ég kaupi mokka rafrænt. Ég nenni ekki að bera blað heim til mín til að fara út með það aftur þegar ég les bara á netinu. En mér var svo gott að þú skildi nefna
sko galdurinn og auðlegðina sem felst í því að vera blaðamaður, að fá lykil að öðrum og mér finnst við alltaf vera að tala niður þetta jobb, það er verið að tala að þetta sé ekki best borgaða jobb í heimi, who the fuck cares það er hellingur af þýðingamiklum störfum sem er rosalega gaman að vinna sem er ekki hálunarjobb og mér finnst hérna blaðamennskan sem starf, það er alltaf verið að tala hana niður ég hef verið upplýsingafulltrúi sjálfur. Ég get ekki verið upplýsingafulltrúi. Ég get ekki gert neitt annað en að vera blaðamaður vegna þess að þrátt fyrir tilvinnina sem var fyndin hérna í upphafi þáttarins þá er þetta náttúrulega skemmtilegasta starf í heimi. En var það allavega, en þetta jobb... Ég finnst að ég er svona sumuleita stundar blaðamennsku eða þú fjölmiðla hérna mér finnst þetta ennþá skemmtilegt sko. Það finnst mér líka. Já, þessu frelsi sem er hér. Ég hef aldrei kunnað að gera eitthvað sem er minnst leðilegt sko. Nei, en sko, eigum þá aðeins að fara... Þess að vaska ekki upp nema vegna sem minnst gaman að vaska upp. Einmitt. En eigum aðeins að fara í það hvað breyttist í íslensku samfélagi fyrir 2 árum upp á dag þegar Fréttablaðið fellur. Hvað hérna, ef við byrjum á þér, Sigurjón, Magnús? Ég veit það ekki. Það er breyting. Það er gat. Já. Það er gat, já. Það er náttúrulega, dagblöðunar fækkaði bara helming. Það er ekkert annað það. Það voru 2 fyrir, voru 2 þá og 1 á eftir. En hérna... Svo erum við Bændablaðið sem kemur út einu sinni í viku og Viðskiptablaðið sem kemur út einu sinni í viku. Hálsmánalega Bændablaðið? Jú, fyrir ekki það. Bændablaðið, Hálsmánalega og Viðskiptablaðið einu sinni í viku. Það er best að nefna þessi blöð. Bændablaðið er flott. Ég fletti því alltaf ég kemst í það. Viðskiptablaðið síður. Nei, ég veit ekki, mér fannst, ég kom hérna einu sinni í viku á Fréttablaðið því ég var með þátt sem var tekin upp hérna á Hringbraut. Já, alveg rétt. Og stundum oftar og mér fannst þetta bara, sko, það sátu allir þegjandi. Blaðamenn voru ekkert að tala saman og sat bara hver og skrifaði eitthvað, sko. Og það heyrðist aldrei mannsins mál. Áður. Nei, þarna, undir lokin, þegar ég var að koma þarna, mér fannst það ritstjórnin verið svo dauf, það sko var ekkert samtal milli blaðmann sem segði viðunni saman að djefa fyrir komlu daga að ef ég var að skrifa ykkur að frétt sem var eitthvað flókin 20 á í fleiri þá kom aður og buðust til þess og svona, svo keppniskap sko, en þarna fannst mér bara einhvern veginn, kannski var þetta bara tíðarendin en mér fannst vanta þetta. Það var endar erfitt hjá okkur þessa síðustu mánuði af því það lá í loftinu og það gekk mjög illa okkur var að fækka, við vorum alltaf að segja upp starfsfólki hver mánaðamót þannig að þú kannski gengir svolítið inn í svona drungan sem að fylgdi þarna síðasta skeiðinu. Já, það er alveg klart mál. En sko, mér fannst að ég man að þegar þetta gerðist að þá hvort ég skrifaði eitthvað á svona Facebook var svona hissa yfir að ég væri ekki eitthvað svona viðbröð, ég var ekki varðið neitt sko. Og að það einhver leiti fannst mér að því að þetta var langur aðdragandi að þessu og þú veist, það var hérna tilraunin við að dreifa því ekki í hús og þú veist, hún var búin það ekki sem ég held að verið alveg það var ótrúlega nagli í líkistuna það er furðulegur misreikningur götu blaða pæling það var bara frá og með áramótunum síðasta árið sem að blaðið kom út þessi breyting verður í fyrsta tölublaði sem kemur út í janúar fyrir rúmum 2 árum það átt að dreifa sér sjálft í búðunum. En að því að segja þetta, því að svona maður, skýtið að ég finnist ekki neitt harmur. Það er út af þessu. En svo þegar tími líður, þá sér maður náttúrulega afleiðingarnar af því að hafa bara 1 dagblað á Íslandi eru náttúrulega. Þannig að í augnablikinu þá sér maður það ekki. Nei. Nú er ómögulegt að opna eða starta öðru dagblaði. Það er Morgin keypti prentvélina sem að Fréttablaðið var prentað á, húta hana niður og bara í ringrás með hana. Þannig að það er alveg vonlaust að keppa. Einmitt. Ég man að ég var eins og kallað fyrir samkýrseftirlitinu þegar það var hugmynd að sameina prentsmiðju Moggans og Ísafólda prentsmiðju eða eitthvað svoleiðis. Og ég mælti bara, sagði að þetta væri bara grundvallaratriði að hafa 2 prentsmiðjur. Af því að blöðin sem ég hafði unnið á voru öll á hinni prentsmiðjunni nema náttúrulega þannig tímabili þegar ég var að djáð af því að það var prentað hjá Mogganum. En hitt var allt algjört lykilatriði að hafa aðgengi að annarri prentsmiðju. Ég man, ég veit ekki hvort að þið munið það, þetta endaði, þessi önnur prentsmiðja var eins og hjá Odda og þeir keyptu sko sérstaka prentvél sem var til þess að prenta símaskrána
Þannig allt í einu stækkuðu síðurnar svona einhverja svona 5 cm og þannig að svona heilsíðu auglýsingar pössuðu ekki í síðuna, það var einhverju tímabili. En það er alltaf lykilatriði að hafa aðgengi að annarri prentsmiðju. Þeir voru þá að velta fyrir sér pressunni. Ég var hérna boðar á fund á þessum tíma að þá vildi þeir sko opna nýja, endurstarta pressunni. Að þeir hefðu einhvern veginn eignast út á Ég held að þeir hafi enda þar, pressan eða helgapósturinn, ég man ekki hvað þetta hér. Pressan. Eftir að Páll Viljánsson hafði með hans verið ritstjóri, sem er kannski tími sem allir hafa gleymt. Já, kennarinn í Fjölbraut í Garðabæ. En sko vinnan... En ekki dúkkan í stundin okkar eins og... En vinnan á þessu blaði, eins og öðrum blöðum, hún er náttúrulega öðruvísi heldur en þetta sko þessi yfirborðskendi mokstur veffréttamiðla samtímans, að bara búm, þú veist, spotta eitthvað, copy-paste, setja það í einhver orð fyrir svo búm, áfram. Blöðin eru náttúrulega á ykkar árum, gullaldar tíma, þau eru að grafa, þau eru, sami blaðamaðurinn fær nokkra daga stundum í mál. Já, til að fylgja eftir máli. Og það fylgir alveg, og sko það er gríðarleg vinna sem er lögð oft í forsíðufréttir. Og svona helstu fréttir. Ég var á sínu tíma, sko, maður gat sagt, sko, ég vil helst ekki gera neitt annað en það, svona, á hans að nefna það sem maður ætla að fara að gera, þá var maður að vinna í einhverju frétt sem krafðist mikil sko af manni og það var aldrei, nei þú verður að hætta á því, það var bara aldrei sko, ekki nefn eitthvað bara, þú veist, kæmi eitthvað gos eða eitthvað sko. Ég man eftir svona framleiðslupressu að því að hún var komin þegar ég var að því að Vísir þetta var komið sko, þannig að framhaldsumfjöllunin hún fór yfirleitt fram í blaðinu, þannig að við vorum oft að sko eldast við Vísirsfréttir út daginn og svona, þú veist, tókum svona framhaldið á þær svo þessi daginn eftir. Allavega á löngum köflum þá gefst tími og rými fyrir gríðarlega umfangsmikla greiningarvinnu sem að samfélagið hefur svolítið orðið af. Það var alltaf, sko, það var aldrei til nóg af tíma, sko. Nei. Og ég man alveg eftir því að þegar maður var ritstjóri og svona, þegar fólk komið svona hugmyndur að ef ég fengi viku þá myndi ég gera eitthvað betur. Ég var svona frekar svona, reynsla segir það nú ekki, sko. Ég fekk einu sinni viku til þess að vinna frétt. Það er ekki fyrir en eitthvað komið svona virkilega í gang og þú sérð að þetta er svona work in progress. Þá getur þú gefið tíma. En svona, við varum frasi sem maður nota stundum, að blaðamennska er að gera eins vel og maður getur og það er tíma sem maður hefur. Og tíminn er alltaf, sko, deadlineið er alltaf hangandi eins og öx yfir haustum á okkur. Já, kallar á gríðarlega naga, en þetta er líka verður svo mikið samvinnuprójekt, maður er kannski, maður fær 1 dag í rosa stórt mál og maður er með kollegana, maður getur flett upp í þeim og þú veist, það eru margir sem að koma að þessu og svo bara búm, er hún þarna daginn eftir og breytir heiminum. Það er náttúrulega ekki til stórkostlegri tilfinning. Ég átti við hérna að sko, maður þyrfti kannski, ég átti mjög gott með að ná til mín heimildamönnum hér og þar og stundum fann ég það að ég þyrfti ég vil að kíkja heimsókn að svona eitthvað tregur í síntalinu og eitthvað svona þá þurfti maður bara, erum maður ekki koma bara að drekka kaffi með þér, svona til að styrkja sko tengslin á milli heimildamanna og blaðamannsins og blaðamaður sem hefur ekki heimildamenn, hann er bara ekki mikils virði. Svo það, ég heyrði eitt daginn, af því að þú varst í löggufréttunum ekki? Fyrst, jú. Já, og þá var það náttúrulega mikið atrið að ná trausti varðstjóra. Dagbók lögreglu, þetta er eitt sem ég bara erfiðast með. Þú held áfram. Það var sagt að Hallur Hallsson hefði náð góðum tengslum með því að færa þeim marmaraköku, ég veit ekki hvað þessi svo. Já, ég sagði það við Helga Dan einu sinni, það var ekki nú segir mér ekki neitt maður, en Halli alltaf, hann kemur alltaf með bakkelsi til hún, kemur hann með hvað? Helgi var svo skemmtilegur. Var Hallur Hallsson með marmaraköku? Ja, það var alltaf sagt, sko, en núna skils mér á fólki sem er að vinna á Vísi að þau ná ekki, fá ekki að tala við varðstjórann. Þau er bara að lesa eitthvað Facebook síðu, eitthvað dagbók lögreglu. Dagbók lögreglu er send út af lögreglu einu sinni á dag. Það kemur tölvupóstur inn á ritstjórna meilið og svo er þetta uppfært allavega uppfært á lögreglan.is líka og þetta er oft, ég meina þegar við vorum að mæta klukkan 7 og vorum að koma morgunvaktin helgar, þá vorum við með sko með tíuna á bylgjunni, svo vorum við með sko blaðið og kvöldfréttatíman, við vorum svona 3 og mættu klukkan 7 og við vorum að fara kannski klukkan
8 bara hérna búin að öllu en þá var það þetta maður tók þessu fegins hendi sko, þessum lögreglufréttum en svo var ofta ekkert endilega þú veist, færðu þeir aðeins í stílinn og svona og það var eitthvað tíma var ég að vinna á ritstjórn þegar það kemur í hausinn á okkur sko, að það lögreglan ákveður að segja eitthvað svona gamansögu af einhverjum manni sem lendir hann í einhverjum vandræðilegu að því að hann festi við pungin í eitthvað svona, þetta var eitthvað svona þú veist, þetta var eitthvað að vera fyndin sko og hérna og fyrir vikið þá var maður alltaf í einu farin að flytja einhverja falsfréttir fyrir hönd lögreglunar og það var þarna sem að ég kannski allavega svona áttaði mig á því hvað þetta var undarlegt samband sko. Það með þetta að vera dæmi svona ákveðna eyðileggingu. Við verðum að hafa samtali í samfélaginu og það er samkomulag held ég að fjölmiðlafólk viðhaldi því og þar alveg skiptir máli fyrir lögregluna að hafa gott samband við blöðin og öfugt því að það eru blöðin sem þá sögumennir til þess að segja það en þetta er bara farið, núna eru bara hver stofnun fyrir sig sendir bara einhverja sínar upplýsingar og einhvern veginn eiginlega vonlaust að búa til sko eitthvað svona samhengi eða því það er ekki þannig Er það þannig að löggan sé best í að segja sjálf fréttir af þeim málum sem hún Nei, það er ekki. Og ég held að það hafi hjálpað okkur rosalega mikið þarna í fortíðinni. Þetta voru sko stórar og fjölmennar og öflugar ritstjórnir og það þýddi ekkert fyrir þess að gæja að ætla að reyna að þagga okkur niður sko. Það er annað að núna er svo mikið svona einsmanns og tveggja manna fjölmiðla og þú veist bara slagkrafturinn er svo lítill. Það er helst Ríkisútvarpið, Sýn og Mogginn sem eru eftir svona með mikinn slagkraft. Ég held að við séum líka bara svo duglega, við erum svo duglega að grafa undan hvort öðru og fjölmiðlum. Fjölmiðlafólk er náttúrulega mjög gagnrýnið á samfélagið sitt og það er bara þannig að fjölmiðlafólk gagnrýnir fjölmiðlafólk en eins og þú segir þá er það kannski ekkert endilega best til þess fallið að ekki frekar en lögreglan að gagnrýna störf lögreglu en annars gerir það engin annar svo sem en ég held að sko að því að það var ákveðin það var mikil virðing í því fólkin að geta sagst vera blaðamaður þú veist þetta það sé ekki lengur það? Ég veit það ekki mér finnst einhvern veginn blaðamenn ekkert vera neitt voðalega stoltir af því að vera blaðamenn það má ekki skilja þetta þannig að maður segja að við höfum verið mikið hæfari til að vinna sér störfældur þeir sem eru núna, það er ekki þannig það var allt annar andi ég held líka einmitt að öflun sem vinni á móti eru orðin svo óbærslega sterk og einhvern veginn fjölmiðlarnir að því að þeir eru einhvern veginn að breytast og þegar fólk fær Facebook og eru orðið sinn eigin fjölmiðill og þá er maður einhvern veginn komin í fréttakeppni við við alla þjóðina í rauninni. Það var einhver þingmaður sem sagði daginn nú eru allir blaðamenn og hann hélt að hann væri að fara með rétt mál þannig að það er búið að eyða mörkunum á sko sérhæfingunni sem að felst í því að vera góður blaðamaður og bara segja að það getur hver sem gert þetta. Það er allir blaðamenn. Það hefur samt sko að því að umhverfið breyst mikið eins og við vorum að tala með Vísi og Fréttablaðið þannig að það er rosalega munur að vera bara með linnulaust deadline eins og er á netinu eða þú veist að þú getur gert þetta einu svona dag. Það er rosalega slítandi. Það er svona ákveðin bara núna er þetta ábyggilega sko yfirvegun sem að eiginlega engi getur leyft sér að það að gefa út blað einu sinni á dag. En það er líka þetta með að til dæmis bara Síminn hefur verið ótrúlega valdeflandi fyrir almenning eins og til dæmis svartir í Bandaríkjunum sem að taka upp lögregluofbeldið. Þetta er náttúrulega bara allt annar raunveruleiki sko og ég reyndi nokkur sinnum að hvetja eldra fólk til að taka mynda matnum sem þið hefði gefið. Eða krakka, sem eru ekki tekist ég ætla að bíða eftir að Heyrðu, ég á nú reyndar svolítið seríu fyrir þig ég bara að vinna á grund það sem að kemur ég fram tók velta mynd og þetta er rosalega jákvætt að svona almenningur er eiginlega bara komin inn í sko frétta umhverfið og þetta þurfa blöðin eða blaðamenn að aðlagast að því og líka öllu þessar yfirlýsingar, það er allir með eiginlega svona Facebook síður, það er mjög gaman að fylgjast með Facebook núna sem er ekkert í fréttum svona eftirhréttur af rektorskjörinu, það sem hefur verið að halda því fram að þar hafi verið svona kerfisbundin notað svona undirróðu til þess að grafa undan tilteknum frambjóðanda sem ekki náðu kjöri
Þetta fylgist maður bara með á Facebook og ég sé ekki alveg að neitt fjölmiðil nái að svona utanum þetta. Ég var fyrir aðeins búin að grípa þetta upp, held ég. En þá það bara með að segja þess að hann segir, hún segir, hann segir, hún segir. Já, einmitt, þetta hann segir, hún segir er eitthvað sem að mér hugnast ekki alveg í fjölmiðlum. Það getur stundum átt bara alveg fullan rétt á sig. Já, þetta er svona, þegar þú veist, mér hefur verið stilt mjög oft og ítrykkað upp í einmitt svona fréttum, sko, það sem hérna Marja Lilja segir versus þessi segir og svo Marja Lilja hjólar í eitthvað. Já, Marja Lilja hjólar í eitthvað og hérna, og svo allt í einu ég komin eitthvað hávaða rifrildi án þess að vera nokkuð að rífast, sko, og hérna, þetta er svolítið vand með farið, sko. Ertu ekki að tala munn á lýsandi og greinandi fréttamennsku? Akkurat. Lýsandi fréttamennska bara hann segir, hún segir. Ríkisútvarpið því miður, almanna útvarpið okkar hefur algjörlega brugðist á vaktinni. Já, þau eru bara meir og minna í þessu. Hann segir, hún segir. Sá fjölmiðl sem ætti að vera með mestu burðargetuna til þess að vera með greinandi blaðamennsku, fréttamennsku hverjum einasta degi. Það er afleitt. Gjörsamlega. Sko, nú kemur nýr fjármálaráðherra og hann hérna, ég er ekkert að segja þetta sér raunverulegt, heldur bara nýr fjármálaráðherra, hann hérna segir bara í þinginu eitthvað forvera sinni í embætti og svo blaðamaðurinn tekur þetta og hringir svo í hérna fyrrvendi og þá kemur það sko eða eins og bara Sigur Ingi var að tala hérna hvað hann væri búin að vera duglegur að hérna í vegakerfinu eitthvað og svo kemur ný samgöngur og segir þetta bara vitleysa, þetta er allt í klessu hérna. Þá er þetta skilið eftir sem tvær fullningar, gagnsæðar fullningar. Hlutverk blaðanna er að fara og kanna það. Hvað gerði hérna Sigurður Ingi? Og ég hef alltaf verið hrifnastur af því að blaðamenn fari bara og skoði eitthvað mál og setja það inn í sig og segi frá því sem vitni, eða þú veist. Ég hef alltaf hrifnastur af því. En þú er kannski með 2 viðmælendur. Nei, ekki, en akkur ekki hlutverk RÚV að athuga hvað gerði Sigurður Ingi í vegakerfinu? Já, ég var nú reyndar ekki að hugsa svona öfluga fréttastofu eins og þeir eiga að vera, sko. Ég var nú ekki að því, sko. Heldur, það getur komið upp ágreiningur milli tveggja. Og það er ekki alltaf vont að vera með 2 viðmælendur sem stangast á. Það sjálfsög ekki. Nei. En á endanum er það hlutverk fjölmiðlanna. Það svaraði að stundu segja þetta sé svona samingið því að þegar þú horfir á kvöldfréttirnar á RÚV og svo Stöð 2 þá farið endalaust af fréttir. Þetta er að gerast í Gaza og þessi fundur þarna í Frakklandi og Trump er að gera þetta. Og þú verður bara fyrir svona áreiti af einhverju fréttum. Það er enginn að segja þér hvað til samhengi þessara viðbrigða. Nei. Ég hef alltaf talið, þetta er hluti af því sem fjölmiðlarnir vinna við að gera. Og ef það er ágreiningur vegakerfið, þá finnst mér að RÚV eigi bara druslast í það, mæla kílómetrana sem voru lagðir og af hverju er slitlagið að tæmast, er það út af auknum vöruflutningum, eða er þetta lélegra efni sem er notað núna, er þetta afleiðing af útvistun í vegakerfinu. Þetta er hlutur okkar að segja frá. Ekki að bíða eftir eitthvað ringi í okkur til að segja þetta. Þetta kallar á hugrekki, sjálfstæða dómgreind og stundum rísa einhverju blaðamennu upp og þeir skrifa bækur og þá er það stimplaði reiðir. Of reiðir til þess að vera marktækir. Já, ég er nú alltaf mjög reið. Þú fyrst það í Kiljunni? Ég fekk það í Kiljunni. Velkomin í hópin, Pési minn. Þetta er já, bara reiðafólki. Já, erum við reiðafólki? Erum við öll 4 bara of reið til að vera marktækir? Þetta er stundu verið notað, sko. Já, þetta er mjög oft notað til þess að svona smætta það sem konur hafa fram að færa. Það er alltaf svo reiður og tilfinningar samar. En þetta er raunverulegt. Mér var einmitt hugsað til þess að konur voru stemplaðar hysterískar og þegar hún bara hent út á borðinu, þá höfðu til tilfinningasemi þeirra. Þegar höfðu eitthvað að segja, mér leið bara eins og konur sem bara stempluð bara með hysteríu. Þegar ég var vitni að þessari umræðu, nei, alveg tala. Af hverju var ekki efnislega umræða það sem var verið að skrifa? Það er að því að það fer svo lítið fyrir efninu, það er eins og þú varst að segja, það er ekki efnislega umræða neitt, nema kannski við samstöðar borðið. Þetta er svolítið notað, ábyggilega verið sagt við mig, þú veist, hvort að ég líti aldrei glaðan daga þegar maður verið að gagnrýna eitthvað svona, þú veist, sem bara kannski Hannes Holmstedt segir þetta, hægri með þeir alltaf í svo góðu skapir og bara hvað er að grilla á daginn og græða á kvöldin en vinstri mennirnir alltaf svo púlir eitthvað, þetta sé svona ég þekki bæði hægra fólk og vinstri fólk og ég
Ég veit ekki, þú veist, það er ekki þannig að sko félagsskapur hægra fólks sé einhvern veginn áberandi skemmtilegra sko. Nei, en það sá ég sérstaklega ástæðu eftir þessa einhvern Egils Helgasonar sem er kollegi okkar, af því það hér var að tala um hérna ósamstöður blaðamanna og hvernig þeir hérna, hvernig við höfum stundum verið sjálf okkur verst í einhverju bara furðulegum hérna kýtingi, að ég svaraði bara daginn eftir á Facebook með því að ég væri bara mjög glaðsinna ungur maður. Kannast ekki við alla þessa reiði. Þetta talandi um ósamstöðu blaðamanna, af því að einhver leyti þá svona byrja ég er mest svona fyrirhluta á svona jaðarmiðlum eins og Helgapóstinum og svo pressunni og pressan fékk náttúrulega rosalegar móttökur, ekki síst hjá blaðamönnum og við nú oft talað um það að vísa í það að það var síðanemdi bara afgreiddi og þá var morgin bara átt í blaðamannafélagið og stefnuvottar komu og þannig að við fengum bara það var alvarleg tilraun til þöggunar sko, ef fólk er að tala um sko þöggun í dag þegar hérna rifja upp þennan tíma. En það er alltaf verið hluti blaðamanna sem að finnst svona, já, vilja helst vera svona í partíinu svolítið og vera hluti af valdinu. Framlegging á valdinu. Sem að fjölmiðlar eru náttúrulega. Fjölmiðlar eru hluti af valdinu og hérna ég vitna hérna oft þegar við höfum talað um þetta í myndina Spotlight sem ég hvet fólk til að horfa á, sem að fjallar virðist vera á yfirborðinu að fjalla um stórkostlegt afrek rannsóknarblaðamennsku í Boston Globe. En raunverulega fjalla myndin um þöggun Boston Globe í 20 ára á þessu máli og hvernig þeir hérna, fórnarlöfum prestanna reyndu að fá áheyrn aftur og aftur og aftur, en það kemur svo vel í ljós að yfirstjórnin í blaðinu og raunverulega meiri hluti blaðamannana tekur þátt í því að verja valdið gagnvart þeim sem eru gagnrýnandi og þannig það er ekki hægt að skilja sögu Morgunblaðsins nema að horfa á fjölmiðla þannig. Þetta er fyrst og fremst það sem hefur verið að þegja yfir, það sem hefur verið að reyna að kontróla hérna og hlutablaðamennum alltaf vilja vera þarna og við urðum var við að hérna, við vorum að skemma partíið. Mér fannst eiginlega hérna, þegar að Fréttablaðið keypti hérna, Þrótt og gaf út hérna, svona götublað og Mikki og Jónas voru ritstjórar og skrifuðu meðal annars um hérna, kynferðisafbrotamann á Vestfjörðum og Einhentur kennari. Þá var hérna, fólki sem var á Fréttablaðinu sumir áttu bara ótrúlega erfitt með að þetta væri bara sömu lóð hérna ritstjórn DFF, það var einhver sem sagði mér um daginn að ég held að það var ekki Helgi Seljan sem að þurfti að koma með skilaboð um eitthvað að dóttir mín var hérna á mig eða eitthvað svoleiðis og hann þorði alltaf að fara í gegnum frétta af því það voru hluti, alls ekki allir og ég menna einn orða þetta svona hérna, þegar það er svona þá slettist á okkur hinn sem að byrju, hvað er það? Nei, Smári, þetta var líka sko, við vorum í sama húsi opið á milli og sko, einhverjir að gefa fliðinu, það hefði heyrt hvað við vorum að gera og fóru sko tóku á okkur málið eða í þá veru og það var rosa svona mikil reiði að geta ekki talað frjálst í vinnunni. Já, en ég er að vísa í það sem var líka þarna sem var svona að þetta væri ekki fín blaðamennska. Já. Ég hef alltaf litið á þetta, þetta er bara, þú veist, þetta er bara eins og tónlistasagan. Þú er að hafa punk og svona, þú getur ekki haft bara eitthvað Dixieland í hérna, hótellobbíinu. Þú er að hafa fjölbreytilega í þessu. Og mér finnst sömuleyti finnst mér sko blöðin sem ég hef tekið þátt í að búa til og fjölmiðlarnir. Mér finnst þetta allt svona eins og að stofna hljómsveit. Það skiptir máli svona hvernig, þú veist, tónnin og blærin er. Alltaf bara vera trúr blaðamennskunni. Bara hafa alltaf reyna samvisku fyrir því sem að gera gagnvart þessu starfi sem maður að vinna. Þeir fjölmiðlar sem eru að huga að þeim sem standa veikast og þeir fjölmiðlar sem eru svona að hugsa um almenning og snauðan almenning sá slagkraftur hefur náttúrulega minnkað ansi mikið. Það er mjög áhugavert að lesa Viðskiptablaðið, fjölmiðlarýni í Viðskiptablaðinu og hvernig þar er sko verið að ráðast gegn stofnunum almennings sem eiga að bæta kjör okkar í samkeppni og svona, hvort sem það er hérna neytendur eða samkeppnistofnun eða hvað það er sko. Morgunblaðið hefur nú ekki verið þekkt fyrir að vera þarna koma sterkt úr þeirri áttinni. Ríkisútvarpið mjög
valdsækið undanfarið, allt of varfærið, þau eru allt of hrædd að lenda í einhvers konar deilum, þannig á hverjum degi virðist vera keppikeplið að segja sem minnst, að skrifa sem minnst af því sem geti kallað einhver viðbrögð. Ég veit ekki mér, hvaðan þessi hræðsla Ríkisútvarpsins kemur, þú veist, af því að nú þetta bara mjög valdamikil stofnun með mikla fjármuni og bara fínasta mannauð og við hvað eru þau hrædd? Þetta sumt gott sem þau gera, en það bara það svo, ég veit það ekki. Ég ætti þess að vera með neytendaþátt, ekki í danska Ríkisútvarpi með, það var svona, nú ég að vísa í kannski liðin tíma, en það var mjög bara stofnun í dönsku samfélagi sem var neytendaþáttur. Minnst RÚV, og það, að þú ert að tala þetta, færa sjónarhornið, við erum að, fjölmiðlar geta hort frá valdinu, og ég held að þessi mokkin gerir það og mér finnst RÚV gera það, sérstaklega ýktist upp í COVID. Það er Adam Curtis sem gerir heimildarmyndir og hann hjá BBC árum saman. Hann orðaði þetta eitthvað svona, þegar það var búið til ríkisútvarp, þá velti fólk sér, hvað er það? Það hlýtur þá að vera að endurspegla sjónarmið þeirra stjórnvalda sem að verða til í lýðræðislegu ferli í samfélaginu. Og þannig var BBC þangað til að verður þessi lýðræðisbylting sem er oft kennt við 68 en er á sér lengri rætur, að þá verður hugmyndi, nei, hlutverk ríkismiðls hlýtur að vera það að horfa með sjónarhorni almennings. Ég held að Jónas hefði alltaf orðað þetta svona almennings skattgreiðenda og neytenda. Þess vegna var alltaf mikil áhersla á neytendur í DFF í upphafi og alla tíð meðan að Jónas var. Og þá verður búið til svona sjónarmið. En þetta er líka þess að þú ert að vísa til. Og þá verður opnast allt annars konar heimur. Og að sumuleyti verður þetta það sem að endur lífgar blaðamennsku, þegar við erum að tala um góða blaðamennsku, þá er það frá þessum tíma. Svona frá snemma á 7. áratugnum, hvort sem það er í Bretlandi eða Bandaríkjunum, þessi bylgja kemur til Íslands kannski 74, 75, 79 er Helgapósturinn stofnaður og þegar bylgjan byrjar að hún er hluti af þessu og það er svona inn í Ríkisútvarpinu löngu til að fylgjast þessu og vera þetta. Þetta var til dæmis eina svona, hvað er fréttablaðið? Fréttablaðið horfir á heiminn frá þessu sjónarhorni, ekki frá valdinu. Þegar það eru endalausir ráðherrar inn í settinu á RÚV, það er að segja fréttir, fréttum þetta helst og svo segir, hér er heilbrigðisráðherra, hvað er að frétta? Þetta er bara eitthvað bilun. Þetta er svo mikil tímaskekkja. Það voru 2 ráðherrar í Kastljósundaginn og það var snörp og skemmtileg umræða, Hanna Katrín og Sigurður Ingi. En þar var einmitt eftir því tekið að Hanna Katrín, hún talaði mannamál og sem sagði manni fram á hvað er langt síðan við höfum síðast heyrt einhvern ráðherra að tala mannamál. Og með svona hreyfingar og svona. Og hvaða gagn er þá í því fyrir fjölmiðlana að kalla til ráðherra sem segi ekki neitt? Og afhjúpin og Sigurður Inga þar sem hann er að verja grátkorinn, það verður bara svo niðurlegend að horfa á stjórnmálamann sem hefur selt þessu fólki í sálsína. Já, hann skulle ekki gera sér grein fyrir því að þeir eru bara með 5 þingmenn, voru með 13. Þeir töpuðu 8 þingmennum og hann best á hæl og naka til að vera formaður áfram. Með því að verja stórútgerðina. Já, og hugsið ykkur, hann heldur eftir 5 þingmönnum og hann bara segir ekki bara á næsta fundi þá bara segja að mér. Þú væri búin að skrifa leiðar þetta ef þú værir á fréttablaðinu. Kannski er Kaupfélag Skagfirðinga bara, þetta er línan sem kemur þaðan, Kaupfélag Skagfirðinga. Og kannski það. Það er mikill áhrifamaður í Framsóknarflokknum. Og ég held að Framsóknarflokkur sé aldrei með neina stefnu einu máli sem kaupfélagsstjórinn í Kaupfélag Skagfirðinga samþykkir. Já, ég held sér líka í Höfn í Hornafirði, ég er ekki líka svolítið svona arleið Halldórs Ásgrímssonar þar svona. Ég held að það sé líka svolítið mikið Framsókn. Þetta væri nú fín fréttaskýring í fréttablaðinu núna. En sáuð þið er svo margt sem að við söknum. Sáuð þið þegar að SFS, LIU, þegar þau skúpa ríkisstjórnin boðar til blaðamaður 13 og þau leka út innihaldinu og sínum sjónarmiðum og taka yfir hátíðsfréttirnar. Kvöldfréttunum þá er líka SFS. Já, einmitt. Bæði belti og haxlabönd. Já, ég meina, mér finnst þetta, þarna er RÚV. Þetta er ekki í lagi. Nei, þetta er ekki í lagi. Og hvað er SFS? Það eru svona 15 fjölskyldur, kannski svona samanlagt 150 manns sem eru að geta hagsmuna. Hinum einn hvað eru við mörg orðin 397.528. Þannig að
talsmaður SFS ætti, ef þetta væri svona lýðræðislegt, sko, þá ætti hún að fá að koma hann svona einu sinni og 3 ára fresti, en þetta öfugt. Almenningur kemst aldrei að hérna erum við með almenning, sjómann eða fiskvinnslukonu sem að misti vinnuna því að var keypt ný batterivél eða eitthvað. Við erum aldrei með þannig. En það alltaf eitthvað frá viðskiptaráði, SFS, samtökum atvinnulífsins, inn á gafli hjá Ríkisútvarpinu. Endalaust. Ég held að það sé, og það ekki furða þetta, þú veist, þetta virkar ekki, þess að ef þú þetta reka þess að þú þetta segja, það verður að vera heiðarlegur alltaf stund að blaðamennsku. Og það viðkvæmt að búa til hópinn til þess að við getum unnið saman og borið traust hvort til annars, þá verðum við að hafa svona sameiginleg markmið. Þú þarft að hafa trúnað við almenning. Já, trúnað við hvort annað, trúnað við almenning, en ef verið að svíkja það, alltaf verið að koma inn einhverjum sérhagsmunum, þá bara hrynur kerfið og ritstjórnin sem á að styrkja þannig að við verðum stærri hvert fyrir sig í hópnum. Að við verðum bara minni, við verðum bara lélegri í hópnum, heldur við verðum bara stök. Þessi úlfúð sem á milli fjölmiðla og fjölmiðla fólks, ég velti fyrir mér, er þetta baráttunum brauðið, eða er þetta bara svona einhver grundvallar ólík sýn sem við höfum á hlutverk blaðamannsins? Þetta sé pólitík. Já, bara 50% blaðamanna hér á landi líti bara á sig sem einmitt framlenging á valdinu, þau eru bara að gæta einhverja hagsmuna sem eru ekki almannhagsmunir, heldur bara einhverjir sérhagsmunir, eru bara í jobbi við það, fá aðgang almenningi í gegnum það, eða hvað er þetta? Ég veit ekki. Það eru kannski bara rómantísk. Svo bara aðrir í stjættinni sem segir ég vinn við að dreifa upplýsingum, ég tek upplýsingar hér, matriðar í frétt og senda þær út. Það mín vinna. Hérna þegar ég var svona síðast að afla frétta, fréttamaður í venjulegu starfi, að þá kannski var aðstoðamaður ráðir eitthvað og ég sagði bara alltaf, ég tala bara við aðal. Ég verð að fá að tala við aðal, ég bara tala ekki við þig, ég vil fá að tala við aðal. Og þetta gekk alltaf upp bara. Var bara nóg ákveðin, beitti þessar röddu, ég tala bara við aðal og það bara gerðist í trekka. Og spurðir auðrændi og varst ekkert að ritskoða spurningarnar? Ég var á fréttatímanum og ég þegar var að vera að vitna í aðstoman, ég sagði bara, við vitnum ekki í það. Þetta bara hired gun. Maðurinn ekki að segja það sem honum finnst. Þannig hann bara óheiðarlegur í starfinu. Þannig að hann verður að tala við hann hvort forstjóran eða ráðherran eða eitthvað svoleiðis. Við tölum ekki við aðstofamenn. Þetta minnum að það var ekki eitthvað okkar að reyna að ná í borgarstjórun daginn og það voru 3 aðstofamenn sem voru að víkir þannig. Jú, ég er búin að vera í sambandi við 4 mismunandi aðstofamenn og upplýsingafulltrúa, en það er nú gaman að segja frá því að hún Heiða Björg ætlar að koma hingað til okkar í næstu viku. Já. Þannig að þú komst í gegnum alla þessa upplýsingafulltrúa og aðstofamenn. Það er alltaf langur tími þannig til að dagbókin er greinlega þétt skrifuð. Já, hún er þétt skrifuð fram á haus. En þetta rifjar upp hvað við höfðum sterka stöðu. Það bara engin ráðamaður komst upp með það nema Davíð og Davíð farnaðist ekkit rosalega vel, hann var bara fyrstur, man ég sem blaðamaður, til þess að fara að handvelja þá blaðamenn sem hann talaði við og setja þá í fristinn. Hinn er bara, þeir töluðu allir við mann sama dag og maður sendið þeim fyrirspurn. Hann boðaði fréttablaðið aldrei á blaðamannafundi. En ég sagði oft blaðamann sem skriði eitthvað, farðu bara neða stjórnarráðshúsi og býttu þar, því að Davíð sér aldrei nei þegar þú hittir hann. Hann var þannig hann var erfiður, en ef maður hitt á hann og þá vildi hann alltaf tala. Svo þetta mér í huga, þótt þeir voru drullu fúlir yfir því að maður var alltaf að trufla þá og maður var alltaf að spyrja þá, en þeir hringdu samt tilbaka og það minnir mig á kveðjur Björns Bjarnasonar. Hann heilsaði aldrei, það byrjaði alltaf þegar sími hringdi, maður var bara með borðsíma, maður tekur síman, hvað vilt þú? Svona byrjuði alltaf við Björn Bjarnason, hvað vilt þú? En varandi upplýsingafulltrúana, þá er þetta líka annað sem við breyst, því að við erum kannski að horfa á svona eldri tíma. Og frasið sem ég notaði þegar ég byrjaði í blaðamennsku, þá voru kannski svona 250 blaðamenn og 1 upplýsingafulltrúi, Jón Hákon Magnússon. En núna eru líklega 1000 upplýsingafulltrúar, en bara kannski 100 blaðamenn. Já, þetta er svo sláandi. Þú veist, það sem við fórum kannski, ég líkt þessu við svona á, að þú ferð og ert að móka upp úr henni upplýsinga, en upp eftir ánni, að það er bara alls konar liðbúin að sulla alls konar eitri í þessa á.
Þannig það orðið rosalega flókið og þess vegna er ég að tala eins og með Ríkisútvarpið sem ætti að horfa á að við lifum á mjög sérstöku tímu með öllum að bara viðhalda blaðamennsku og fréttamennsku að vera með svona stefnu og svona hugmyndur hlutverk okkar sem að hæfir þessum tíma sem er allt annar. Þú getur ekki farið bara og mókað upp ánni og hvað ætlar að láta þú eru trúnagakvart hlustendum og áhorendum ætlar bara að segja þeim að þetta sé raunveruleikinn. Þetta er ekki raunveruleikinn. Þú verður einhvern veginn að greina þetta í sundur sko. Þú veist. Það er eitt sem ég sakna svolítið á fjölmiðlum og sko, sem að Fréttablaðið syndir mjög vel og það eru svona löng helgarviðtöl þar sem þú getur setið með sko, þú getur byrjað að lesa helgarviðtal bara á sko, laugardagsmorgni og þú getur verið að lesa það svona í gegnum daginn af því að það var svo langt og ítalegt og við eitthvað svona eina mannesku eitthvað, þú veist, bara eitthvað og það voru stundum 2-3 svona stór viðtöl þú veist, og svona raðast einhvern veginn þannig í blaðið og ég held að þetta sé það sem að og ég bara ef ég tala svona úr mínum kreðsum þá er þessi fjölmiðlun eitthvað sem fólk saknar. Vísir gerir þetta, það eru Jakob Bjarnaris og fleiri á Vísi sem gerir löng viðtöl. Við náttúrulega í helgispjallinu, ég hlustaði á það er svo erfitt að lesa svona löng viðtöl að skjá. Geir Elíasson var svo rólegur og svo íhugull að ég var að við ættum að selja þetta viðtal sem svona íhugunardisk. Það var bara rosalega hollt fyrir sálinn að hlusta á Geir Elíasson í tæpa 2 tíma í gær. En ég sagði í upphafi í kynningu á þættinum og við erum kannski komin á þeim punkti núna í umræðinni að hvort sem að fall Fréttablaðsins á mikinn þátt í því eða ekki þá eru mörg okkar núna og margir í hópi almenning sem að upplifa fjölmiðlun á Íslandi sem skakkari, sem hlutdragari, sem pólitískari og sem lélegari reynlega heldur en hefur verið. Það verður gaman að fá sjónarmið ykkar það. Blaðamennskan sé lélegri og pólitískari og það sem minna traust gagnvart þetta er þess að leifa sem er eftir sko, það er við vitum og erum búin að vita alveg frá því að Davíð Oddsson var ráðinn ritstjóri á Morgunblaðið þá var bara sagt hvers stefna væri þar á bæ. Já, það er ekki breyta kvótakerfinu, ekki hreyfa stjórnarskrána og íslenska krónan og utan Evrópusambandsins. Það var þessi og þau hafa barist bara þannig. Þetta er stefna Morgunblaðsins gagnvart þjóðinni og þess vegna finnst mér að efni sem er ekki gert af þessum pólitísku hvötum, mér finnst það bara falla með hinu. Sko. Mér finnst það, ég nenni ekki að lesa nema sumt í Morgunblaðinu. Ég hef bara efasemdir hvað bjóða baki blaðinu sem ég er með og það er svona finnst mér finnst þetta ekki nógu gott. Þetta er bara, þeir eru bara agendar fyrir þetta og núna þegar að Smári sagði daginn að við mig allavega að næst myndi moggin ráðast á Viðreisn að sjá að flokkur fólksins er að íta þessu bara frá sér og Inga Sæland var í gær og hún bara hlóaði þessu og svona og þeir byrja í morgun að eitthvað Jón Gnarr vill láta breyta mannanafnalögunum og þá sögðu þeir hann hét Jón Gnarr Kristinsson og þar áður Jón Gunnar Kristinsson og kom með þetta fúla aftur eins og þeir halda að geti gert hann reiðan eða eitthvað en þetta er ekkit þetta er svolítið líkt móðgónum. Það er svona byrjaðins að pota í Viðreisn eins og var nú spáð bara í gær held ég að þið myndið fara að byrja á. Já, við tölum við Ingu Sæland í gær og þau tekja eftir því að það hafi verið rosalega látið með og við höfum svolítið rætt að það hvort það sé vegna þess að þetta fólk þykir ekki, það verið að komið að okkur þetta er ekki nú bara fínt fólk til þess að fara með völd við verum að hafa svona Björn Bjarnarsson típur í öllum stöðum. Hann er fór fín. En einhver leiti það er ekki til nú margir svo en einhver leiti er það ekki að virka og þess vegna vorum við svona spáði ég man ekki hvort það var í þættinum eða við vorum svo miklu stuði Inga og sagði þetta frammi hún hefði ekki verið svona stuði sinni í kosningabartuna það var svo gaman að koma að þá voru spáð því að næst myndi Morgunblaðið snúa sér að Viðreisn reyna að hóla það innan. Já, þú sagði þetta þættinum og það byrjaði í morgun?
Já, svona á jóngnar sko En Inga hefur liðið svona vel hérna í gær vegna þess að þetta hefur verið fyrsta skipti frá kosningun sem hún var í öruggu rými því að sko mjög margir fjölmiðlar hafa bara stokkið á hana eins og úlfar á öklan á henni einmitt af því að þú ert svolítið að segja það hún kemur úr þeirri átt og þau koma úr þeirri átt að þau virðast liggja engar vel við höggi sumra fjölmiðlunga sem að bara rífa þau í sig og það er ekkert annað en framlenging á einhvers konar hefðarstjættar yfirvaldi sem að blaðamenn eiga ekki taka þátt í. Ég hef upplifað þetta svolítið eftir að ég kom hingað og ég svona eftir að ég klára viðtölu og ég fylgi viðmælendunum mínum út og segi þau, þetta var allt öðru sem ég sá fyrir mér. Mikið var þetta gott og ég er svo fegin að þú einmitt grillaður mig ekki. Þá er það bara, þú veist, ég meina maður spyrir þetta spurninga og það sem að manni svona dettur í hug til þess að eiga í samtali en það er þetta, sko, maður þurfi alltaf að vera að stjaksetja viðmælendur sína. Má ég aðeins hún í gær, þá var hún náttúrulega bundin trúnaði út af þessu sko fjármálaáætluninni en sagði þetta, þið muni sjá þetta, þið sjáu þetta og núna er það þannig að félags- og húsnæðismálaráðuneyti segir að í fjármálaáætlun fyrir árin þessi 2026-30 sé stór tíðindi fyrir öryrkja og eldra fólk og það skora fólk bara að lesa þetta og áætlunum marka vatnaskil og það sem hún svona gat ekki sagt okkur nema svona bara undan ofan að því að þetta var alveg rétt hjá henni hún sagði, hún væri að ná miklum árangri og ég get ekki betur sem þetta er rísastórt mál og stórkostlegt að sjá að það verið að veruleika kjaragliðinu, almannatrygginga og launa verið með þessu loksins úr sögunni og fólkum all land nýtur góðs af. Þetta er bara, hún sagði þetta svona, sko eins og gat að því hún var bundin trúnaði það til í dag, sko. Og hún var svo glöð með þetta, hún átti ekki bara, þetta er svo gaman í þessari ríki, svona allir svo, sko. En þessi dagsetting, ég fann að því hvernig Kastljós talaði við Ingu fyrir löngu síðan, þegar Einar Þorsteinsson var hérna. Og mér fannst þetta að vera svona ekta, eitthvað sem að telur sig vera hluta af valdinu var að segja hvern anskotar þú að vilja upp á dekk og þú ert bara ekki nógu góð og þú veist bara að það er allt öðru þessi trítment sem að Inga fékk og að sumuleyti píratanir heldur en til dæmis Bjarni Ben það sem að sko fréttastofan var alltaf bukt og betur mér finnst þetta bara niðurlægjandi fyrir að vera fjölmiðlamaður og horfa upp á svona síðan er þetta með stjaksettingarnar að hvar er þetta mest notað í fjölmiðlum og það er í Bretlandi og sömuleitt er þetta gegnum BBC. Það er ótrúlega stéttskipt samfélag og það er ekki þannig að þetta trítment fari, ég fylgdist með kosningunum var ekki 2017 eða ekki, í þessum að Corbyn leiðir fyrstur og fylgdist svolítið með bresku fjölmiðlum og fekk bara áhuga á þessu því að ég hafði bara aldrei séð ég hef aldrei bara séð þetta áður sko. Það sem að tala við forystumann í íhaldsflokknum og það er bara voðalega pent alls saman. Svo kemur nýr forystumaður í verkamannaflokknum og það tala við hann eins og sé algjör astni. Og ég hugsaði bara, hvað gerðist fyrir BBC? Ég man að ég var að fylgjast með BBC fyrir svona 10 og 15 árum, þetta var ekkert svona. Það var bara komin eitthvað svona furðuleg stemming og það var ekki fyrir en að komu kannanir sem að sýndu að stefnuskráin sem að kratarnir lágu og átt að grafa undan Corbyn, hans eigin bandamenn, eigin flokksmenn, að komi ljós að almenningur var bara fylgjandi megnin að þessu. Að þá breyttist aðeins tónni svona síðustu svona 6-8 dagana í þessu. Og þá var ég hugsa þessa staksetningu. Eftir hrun að það var rosalega reiði í samfélaginu og sömuleyti tók Kastljós þetta að sér að taka valsmenn og tala við það á svona hörku og Helgi Seljan og Sigmar Guðmundsson urðu svona mistarar í þessari tegund. Jafnvel Egill Helgason í skammastund í silfurinu. Reiður í korter. Já, þótt að honum farið ekki eins vel og Helga því að Egill vill ekki eiga í ágreiningi við fólk. Sko. Það er alveg augljóst þegar hann er að sýna hörku. Og þetta hélt áfram. En núna er það Einar Stefán sem heldur þessu á lofti og að hverjum ræðst hann? Hann ræðst að þeim sem að eru að gagnrýna valdið, eru að gagnrýna stórútgerðina og auðvaldið og hamast á því eins og það sé ómerkilegt fólk. Og hvað er hann að tala? Er hann að tala um pólitík? Nei, hann er að skrifa um einhverja gamlar bloggfærslur, hann er að, alltaf að reyna að sýna það að fólk sé bara, sé ekki nógu gott fólk til þess að vera þarna. Og ég held að þessi umræði í samfélaginu
þú veist, hún verður að linna, sko. Þetta algjör steypa, sko. Það sem að við erum aldrei að ræða eitthvað sem að skiptir máli, heldur alltaf verið að ía því að sá sem að gagnrýna, langoftast, því að þetta beinist sjaldan að þeim sem raunverulegt valdafólk. Þetta og þeir læra það á RÚV, eða þú sér það í, hvað heitir þátturinn Kveikur, að það er ekki lengur verið að fjalla Samherja eða eitthvað svona raunverulegu öfl það alltaf að vasaþjófa og búðaþjófa og eitthvað svona eitthvað, þannig að fólk læri þetta og mér finnst þetta eitt af því sem að blaðamenn eftir að vera að hugsa þú veist, á fókusinn að vera að segja almenningi að að Ásta Lóa vegna ástamála hennar sem að, þú veist, eðlilegt að sé að ræða þú veist, það þannig að hún getur ekki verið ráðherra sem eftir ævinar? Það málið? Nei. Ég bara, erum við í þannig samfélagi að eitthvað sem að, gerir ekki eitthvað sem að, ég meina, erum við svo, óbrisk öllsum, að við getum bara dæmt alla til þess að þeir verið, menn aldrei gegna neinni opinberri stöðu. Þú getur aldrei verið hitt og þetta, aldrei komið fram neinstaðar. Vegna þess að þau varð eitthvað á eða skrifaðir eitthvað sem gagnrýnisvert og þessi harka, þessi stjaksetning núna komin í hendunar á stór útgerðinni og ég heyri bara fólk vera að tala að Stefán Einar standi sér svo vel og svo góðu blaðamaður. Mér finnst það bara hlægileg hugmynd. Já, hann ekki góður blaðamaður. Vegna þess að þú segir, ef það væri einhver mannamunur gerður, þá skildi maður ætla að blaðamenn myndu sækja fastar að þeim stjórnmálamönnum sem að hafa gríðarlegan auð á bakvið sig og tengslanett. Það að segja, með öðrum orðum, Ríkisútvarpið eða Morgunblaðið, ef Morgunblaðið var ekki pólitískur miðill, þau ættu að hafa sýnt manni eins og Bjarna Benediktsinni miklu meira aðhald heldur en einhverjum þingmönnum Ástu Lóu hjá Flokki fólksins eða Maríu Lilju og Semíu Solaris til dæmis. Eða það. Það svona mál. Nú ég auðvitað mjög tengd því. Ríkissaksóknari eftir ykkur. Já, ef ekki bara að ræða það eins. Jú, við getum alveg gert það. Hvernig sko... Já, það auðvitað hefur ekkert breyst, það hefur ekki komið neinn í gögn, það lögregla búin að vísa þessu frá núna 3 sinnum, þessar rannsókn og allt það. En það sem áhugavert að það hefur engin fjölmiðill hringt í mig. Engin, en þetta ég veit það bara sjálf að þetta stór frétt. Það hringir engin fjölmiðill í þig, en fólk fréttafólk hefur einhver leiti fjallað þetta mál samt og það pikkar frá bloggfærslur bara út frá þá á einhverjum ástæðum þá verðist alltaf leka út henni opinberu gögn sem stíluðir og mig og Semöllu og þau byrja á því að birtast í Morgunblaðinu og svo einhvern veginn svona fer þetta svona eftir því sem dagurinn liður. Ég held við verðum að rifja aðeins upp þetta mál þannig að allir hlustendur og áhorfendur skilji þetta snýst sem sagt björgun ykkar þriggja á fólki frá Palestínu sem kemur hingað til lands. Já. Og þið voru með fjársöfnun og þið og það sami einstaklingur sem hefur í 3 gang kært ykkur. Já, hann sem sagt kærir og svo áfrýjar hann alltaf þessu, lögregla vísar alltaf málinu frá vegna þess að það eru engin gögn sem benda til þess að þessi áburður mannsins sé bara sannur. Þetta fyrrum hæstaréttarlögmaður Einar, hann pabbi Diljár meistar, þingmanns, þótt það komi henni mögulega ekkert við, þá var það samt bara staðreynd og þú upplifir þig sem hundelta vegna þess að hann vill meina það að þið hafið mútað sem sé glæpur og fjársöfnunin hafi verið í kassu. Fjársöfnunin hafi verið ólöglega því að við hringdum ekki í sýslumann áður sem einhver lög frá 1977 sem voru áður en að internetið var hélt utan fjársöfnunin að stærsta leyti. Þetta það mjög margt í þessu. Og svo auðvitað þetta fjármögnun hryðjuverkasamtaka og ýmislegt, þetta fjármögnun hryðjuverkasamtaka. Já, þetta er engar smá ásakanir. Og þú náttúrulega örmagna að þurfa að þola þetta hvað eftir annað? Já, það er ekkert skemmtilegt að sitja undir því að vera með réttastöðu grunaðs bara núna í heilt ár
fyrir fjármögnun hryðjuverka. Þegar þú ert í því að bjarga mannslífum og þetta er bara, en þetta er svolítið merkilegt, því að þetta er auðvitað hluti af miklu stærra mengi og við erum að sjá það eins og í Bandaríkjunum. Það sem er að gerast núna er að fólk sem að hefur staðið fyrir mótmælum, fyrir fólkið á Gaza, nemendur í þessum stærstu háskólum sem voru með tjaldbúðirnar fyrir fólkið í Palestínu, það er verið að pikka þetta fólk upp af götunni og fangelsa það án dóms og laga og það mér líður að mörgu leyti eins og það sé verið að reyna þetta nákvæmlega sama, það er hérna að kippa undan okkur fótunum, sérst Solaris, mér og Semi Erlu. Og fjölmiðlarnir taka þátt í brennumerkinguna eða jaðarsetningunum með að ringja ekki í ykkur og taka ekki viðtöl. Ég einmitt, það talar enginn við okkur. Það hefur, ég sá einhver hringdi í lögmanninn minn á einhverjum tímapunkti sem er náttúrulega bara svarar hlutunum eins og lögmaður. En hérna, sem er svo sem alveg ágætt, hann er fín, en það vantar dýptina í þetta, sko. Það er svona, hver er þessi maður, hvað liggur þarna baki, þessar ásakanir, hvernig getum við einhvern veginn svona, þú veist, rótað því upp, þú veist, hvaðan koma þessar ásakanir, hvaðan koma þessar hugmyndir þessar manns sem á ekkert skylt við þetta verkefni, hann hefur enga hagsmuni, ekkert, hvaðan koma þessar hugmyndir hans það sem við vorum að gera. Hvaðan koma hugmyndir saksóknara að halda áfram rannsókninni sem er nýbúin að lýsa því yfir að þeir hafa ekki peninga til þess að saksækja stjórnendur í Eimskip og Samskip fyrir að hafa haft af almenningi 10 milljarða. Og með sko nýjustu greinagerðinni. Hækka vexti og fleira með okri sem hefur leitt út í það lánin okkar á að hækka. Þeir hafa ekki peninga til þess. Þeir hafa peninga við að elta Maríu Lilju og Semverlu. Þetta er ógeðslegt Ísland. Já. Þetta er nefnilega, og þetta er mjög merkilegt og ég meina það sem að saksóknari gerir er að hann núna nýjasta útspilið er að það er þessi 10 blaðsíðna greinagerð sko þetta mál, þetta er í rauninni sko, það er einhver maður út í bæ sem að hugnast ekki það sem við gerðum vegna þess að þetta varpaði ákveðnum skugga á Bjarna Benediktsson og Katrínu Jakobsdóttur og þeirra ríkisstjórn. Þetta var hálf vandræðalegt fyrir þau. Þessi maður, tengdur flokknum, fer og leggur fram kæru hjá lögreglu. Hann hefur enga hagsmuni í þessu máli, enga. Kannski gaf hann í söfnununa, ég veit það ekki. En hann hefur allavega ekki lagt fram kvittanir fyrir því. Það sem að gerist er að það bara tekur við eitthvað svona bolti og þetta er auðvitað bara áhyggjumál. Ég meina þetta er eitthvað sem fjölmiðlar ættu að vera að skoða hvernig sko dómsvaldinu er bara beitt ítrekað af þeim sem að sterkari eru. Við þekkjum þetta á samstöðinni, það voru þetta fjórsterkir aðilar sem að fóru mikinn og reyndu að ná fé af stöðinni og blaðmönnum hér. Og þetta er orðið vopn. Þetta er ljótt mál. Já, þetta er ljótt mál. Þetta er ógeðslegt. Sko, Þegar þú nefndir blöðin eins og viðskiptablaðið sem birtir svona sjálfshælnis umfjallanir viðskiptamanna sjálfan sig. En svo kannski með 8 eða 9 sko dálka í hverjum nafnlausa dálka sem eru í því að grafa undan öllum þeim sem eru að halda á lofti sko einhverjum almanna hagsmunum gegn auðvaldinu. Og þar er til dæmis verið að hæðast að Maríu Lilju og Semi Erlu sem er ekki alveg síðasta sorti í íslensku samfélagi. Fólk sem að bjargaði fólki úr helju. 200 mannsnir. Það tekur það enginn af þeim. Prósent þjóðarinnar sko. Hvað höfum við 3 bjargað mörgum mannsnir? Nei, bara 90% af þjóðarinnar taka ofana fyrir þessu fólki. Það er linnulaust verið að naga skóna til þessi svona Ragnari Þór Ingólfssyni, Sólveig Önnu. Ég meina, þeim finnst Ásgeir Brynjar Torfason sem oft kemur hingað og fjallar efnahagsmál svona út frá með þessu sjónarhóli sko almennings. Það ekki alveg að vera vitlausasta fólk sem til og dónaskapurinn sem í þessu dálkum svo yfirgengilegur. Svo getur maður hlusta á þetta í svona hægra podcastinu og hættur að hlusta á þetta. Þeir eru alltaf að tala við sjálf á sig og þetta svo endurteknar plötur sko. Þar fá þeir peninga til að halda út í alls konar svona podcasti sem meir og minna það að tala hvað allir eru vitlausir og hættulegir og lélegir pappírar sem eru með einhverja gagnrýni í þessu samfélagi. Svo tóku þau opnu í
í svona að gera grína að þessum fjölmiðla þætti hjá okkar á samstöðinni á mánudögum og þeir birtu mynd af mér þar sem ég með svona mjög astnalegan svip eins og ef þú leitar sko, þú ert að horfa á vídeo, þú býður bara þangað til einhverju mjög astnalegur svipinn og þar tóku þeir skjáskot en svo voru með Stefán Einar alveg hreint í sínu glæsilegasta stússi, hann í bláum fötum, hér þessi rauði bakgrunnur og þá var verið að gera grína mér en lyfta Stefán Einari og þú veist. Já, þetta er taktist og þetta er mjög oft gert úr konur, einmitt. Sem það væri alltaf lægi, þetta væri svona átök, en öðru megin eru bara, þú veist, peningakallar sem að, ég meina, hvað er útgerðið búin að henda mikið í mokkan og hérna Einar Stefán og ég meina, og svo er þetta fáðu ríkistyrki ofan á það til þess að halda Stefán Einar Satt ákveðin styrkur ég að muna ekki nafn Nei, ég hef sagt þetta áður hérna, ég þekki mann sem heitir öfugu nafni og þetta bara röglast hérna, Viðskiptablaðið fær líka styrki sem er alltaf ævintýralegt rugl það er haldið úti að hérna, menn borga bara skattana inn við að vera auglýsingar, það verið ekkert gildi auglýsingarnar í Viðskiptablaðinu til þess að halda þessu, hérna, viðhalda þessu En á hverju bjargaðir ríkið ekki Fréttablaðinu? Af því það var bara ekki óvinvitt. Já, óvinvitt. Ætli það ekki. Gátt ekki ráðið. En sko, mér langar aðeins til þess að staldra við það sem enda myndi ég ekki endilega mæla kannski með því að ríkið myndi berga. En mér langar aðeins að staldra við það sem þú sagðir áðan. Sko, ég fylgdist með þér og leit upp til þín, bara sem blaðamanns. Þú ert ekki einn af það. Lengi. Og aldrei hefði mér dottið í hug að spyrða þig um einhver pólitísku öfl á þeim tíma sem þú starfaðir, bara mikinn trúveruleika. Það sem þú varst að segja núna er það að eina dagblaði sem eftir er á Íslandi, þú getur ekki treyst í, vegna þess að það er útgerðar ég er næstu búin að segja mafían en ég má sennilega ekki segja það ég verður að nota eitthvað annað orð það er útgerðar mafía er þetta og mafía skal það heita það er útgerðar ólígarkarnir sem að standa á bak við það og núna er herferðir í gangi þannig að eina dagblaði sem eftir er á Íslandi það er ekki nema að hluta markað fréttaflutning þess svo erum við Almanna útvarpjarnar sem vorum að tala um áðan sem hefur væga sagt lifað betri daga við erum með Sýn þar sem að síðast í þætti ykkar í gær komu fram einhverjar vísbendingar frá formanni Flokks fólksins að útgerðar elítan væri að kaupa sér sterkari ítök þar, ekki satt? Já, í Sýn. Já, gegnum Skeljung, eða Skel heitir það víst. Þá eru eftir svona litlir miðlar sem að hafa mismikinn slagkraft. En hvað segir þetta stöðu blaðamennskunar? Sko, ég var vel hlutlaus í því að samstöðin, hún er bráðnauðsynleg í þessu samfélagi. Hér, sko, við allir pólitíska skoðum Gunnars Smára, en við fáum ykkar fólk úr öllum flokkum. Þú ert aldrei það að geta að spyrja Gunnars Smára hvort þú ætlar að boða einhvern í viðtal. Nei. Þetta er bara, við bara bókum inn viðtölin okkar og við hleypum að í öllum þessum þáttum sem eru sko margir hérna í hverju viku, margir viðmældur, við hleypum að fólki alls staðar að úr samfélaginu. Við reynum að fá, við vorum svona býður að fá Þorgerði Katrínu og svona þetta fólk svona að leiðinni til okkar og er ekki Inga fyrsti ráðherra þessar ríkisstjórnar sem kemur. Kristrún Frostadóttir kemur næsta föstudag til okkar já, en þetta sem sagt og henni leið mjög vel, sko, Ingu, sko og Inga glannalega fyrirsagnir sagði svo eitthvað sem var hérna fram eða hvað í okkur, sko en nei, þetta sko, þetta miðill sem að hirðir ekkit hvað þú kemur bara hefur eitthvað að segja þess verið að tala við og mjög mikið í því að tala við almenning svo það sem svolítið lykilatriði af því að almenningur situr í sama stólnum og forsetinn og forsætisráðurinn og biskupinn sem talandi um Ríkisútvarpið að þær eru með hérna fína fólkið í Kastljósi og í fréttasettinu en síðan fær almenningur röddina með því að reykja upp í mikrofón í lok frétta eitthvað stöðar markvisst eitthvað þetta skiptir máli sko. Að þú veist og þegar að vera að tala um einhvern sem stendur höllum fæti í Ríkisútvarpinu ég man eftir einhvern tíma var farið að tala við fólk sem var að í þessum búsetúrræðum fyrir útigangsfólk
og þá er farið inn til hans og það er svona óumbúið á bakvið og er þetta gert við dómsmálaráðherra, farið inn í svefnherbergi til hans að taka viðtal og mér finnst sko Ríkisútvarpið verði að girða sig í brók, eins og sagt er. Þú getur ekki verið með hennan linnulösa mannamenn. Mér finnst að það skipta máli að við höfum verið með útigangsfólk sem er sittið í þessu sæti sem þú sittur í og verið að tala um það þeirra líf og fólk sem er að glíma við geðsjúkdóma og bara alls konar venjulegt fólk svona var líka bara en við erum líka með biskupinn og forsetann og forsætisráðherrann og bara í sama setti. Við tölum það með sama hætti. Ég meina ástæða þess að samstöðin er til og er með mörg hundruð áskrifendur er nú kannski að einhverju leyti svo að fólk fær ekki það á neinum öðrum stað, það sem að fær hér. Þannig að það er svo sannarlega vilji þarna úti til að fá aðra tegunda fjölmiðlun heldur en hefur verið ráðandi. En ef að klára þetta spjall okkar svona... Má ég skjóta inn í saman þetta, af því að ég var að tala um hvernig Fréttablaðið var hugsað sem svona struktúrin á því, var að reyna að svara ykkur. Að sömuleyti er hugmyndin hér að leyfa fólki að tala sem er eiginlega svar við því að það sem að svona í línulegri dagskrá, það sem er alltaf sagt því miður komist ekki lengra með þetta mál og allt þetta, að það er eiginlega vegna þess að fólk er hætt að horfa, aukur að horfa á línulega dagskrá, en stór hluti bara sækir efni það sem er. Og þess vegna það sem að við gerum er að bara láta ekki undan einhverju svona ímyndaðri pressu að við verðum að við getum mist áhorfandana við leyfum þeir að tala aðeins lengur, sem að held ég sé bara miskilningur. Þannig að við leyfum okkur það. Þannig að sömuleyti er þetta bara það að gefa viðmælendunum færi á að segja sitt sjónarmið. Svo heyrum við líka stundum frá fólki sem er að horfa á okkur að það kannski eins og núna svona löngumræða, það kannski þarf að gera eitthvað annað, þá fer það bara því þetta, en svo er þetta í hringrásinni hjá okkur alltaf, það kemur aftur og ég heyri þetta í fólki, það bara var meira spennandi sem kom fram eitthvað svona, þetta kemur fyrir að fólk sko þarf að gera eitthvað annað, þá erum við samt alltaf það er alltaf svona efni í gangi alla sólarhringinn þannig að þessi lengd sem er komin á þennan þátt, þetta eru svona 9 til 11 kilometrar í skokki, ég er nýbyrjuð að skokka og ég hlusta alltaf á ykkur á samstöðinni, ég er að skokka, ég nenni ekki að hlusta á okkur á kvöldin. Nei. En ég þarf að hlusta á okkur, þannig að ég bara tek það í skokki. Og það þarf ekki að klára, þannig ef að fólki finnst þetta á langt, þá getur það bara ímyndað sér að þú segir hafið sagt fyrir 10 mínútum, því miður komist ekki lengra. Þú mátt slökka bara þú vilt, sko. Það nefnilega má. En ef að fara að slá botnin í þetta, svona bara svona við klárum þetta aðeins með pólitíkina og með skarðið sem að var til með falli Fréttablaðsins, við treyst, er ekki tilfinning ykkar að þú hefur náttúrulega nefnt að Gunnar Smári hvað blaðamönnum hefur fækkað opbúslega mikið og það sem verst er að blaðamannafélagi getur ekki svarað þeirri spurningu hve mikið þeim hefur fækkað vegna sín í sama félagi eru upplýsingafulltrúar, almannatenglar og blaðamenn. Þetta er nú ekki það margir, það væri alveg hægt að pikkað út sko, úr skráni sko. En allavega fjölmiðlun á Íslandi, hún er á niðurleið, hún hefur verið það bara það urðu tímamót, það urðu vatnaskil þegar Fréttablaðið féll, það hefur ekkert komið í staðinn, Morgunblaðið hefur ekki sýnt sitt besta andlit eftir að það er einrátt á markaði og það er vantraust í gangi, almenningur veit ekki hvað hann á að leita að góðum upplýsingum. Er þetta ekki vandamál? Það er eitt sem er dettur í hug í þessu samhengi, það er úling í MR og þar fara alltaf fram þessar kosningar og þar er meðal annars ritstjórn á lokalaufiða sinni sem er blað, skólablað sem er gefið út sko sikkur megin við áramót og það er annað skólablað sem að ég man nú ekki hvað heitir og þetta er sko þetta er mörgleiti og þetta er mjög sko mikil og spennandi barátta. Ég veit að mín stelpa var í þessu, þær syntu þessu af mikilli alúð og byggu til kynningarmyndböndum hvert þær ætluðu að leiða téð skólablað og fengu kosningu og ég svona velti fyrir mér, þú veist, ég meina að þú ert að tala um pólitík sko og ritstjórnir og svona þetta, þú veist, við getum bara tekið alla leið, svona eins og ólíkarnir, við getum bara kosið ritstjórnir á RÚV. Ég ætla bara að segja það er missir af Fréttablaðinu en ég myndi ekki vilja skipta á því samt og samstöðinni
Nei. Nei, ég held að hérna sko, við erum öll með svo mikla reynslu og við erum kannski með einhvern hjá okkur sem að hérna hefur eitthvað að segja til þess að ráðherra ting, eitthvað bara, að þá spyrjum við alveg svo það er að vera að skrifa sko, hvort við spyrjum hérna og það fer bara strax út eða hvort við tökum viðtal og skrifum eftir á. Þetta er sama fólkið og þessi miðill er bara ódýrari og jafnvel persónulegri. Þannig að ég myndi ekki vilja skipta. Sömuleyti er þetta sami að því að við erum að tala um svona lengdin á vitrunum. Sömuleyti erum við að senda út það sem hefði verið bara hráefni í helgarvital. En það bara kom í ljós einhvers staðar bara í podcastinu, ekki á Íslandi, þetta bara út í Ameríku, kom í ljós að það efni var bara áhugavert og fá það bara svona beint á kúnni og þannig að þetta er svona sömuleyti er þetta sama en sömuleyti er þetta ólíkt og ég veit, ég myndi það svolítið ólíkt sko fréttablaði og hérna samstöðin, þannig ég er svona stúm yfir að mynda að segja. Nei, ég segi, þetta er svo lifandi hérna, þetta er svo lifandi og við erum 5 hérna og jafnvel ólíkar manneskjur allar og með... Vantar Oddnýju Eir Ævarsdóttur. Já, í hópinn. Já, hér í þessum ræðum. Þannig að sko, við erum ekkert endilega mjög líkir sko sem blaðmenn þó að séu blóðskyldi sko. Þið bræður? Já. Nei. Já, þó er þetta svona... Nei, við erum mjög ólíkir sko. Og ég fæ nú stund... Nei, alveg, við fórum mjög ólíka brauti í blaðamennsku sko. Og svona hvernig við unnum sem blaðamenn sko. Já, ég fæ nú stundum á baukinn hjá vinum samstöðurinnar að ég sé alltaf mikill framsóknarmaður. Nú, já, að þú ert sveitamaður. Já, eða ég veit það ekki. Ég er kannski ekki nú punkaðar á köflum fyrir suma hlustendur og áhorfendur samstöðurinnar á sama tíma og Egill Helgason segir að ég sé alltaf reiður. Já. Let me live. En eitthvað til pólitíkina, Já. af því að ég er í Sósíalistaflokknum og mér finnst það hérna skemmtilegt að hafa hérna verið að þróa það því maður er alltaf að hugsa meðan maður er að gera þetta og mér fannst það bara hérna, ég man ekki hvernig þetta byrjaði einhvern veginn að þá fannst mér allt í einu að þessi svona hugmyndum að maður er að koma og fara bara í sloppin sem hlutleysu, hérna verið að leika hlutverk að ég segi hérna kannski með allri þessari samfélagsmiðlun og svona opnun og svona kannski þetta bara liðið. Þannig að ég er í Sósíalistaflokknum og það vita allir, áhorfendur og viðmælendur og allt saman og akkur ætti ég að þykjast ekki vera það. Nei, og svo segi ég eitthvað, hérna, nei, við sósíalistar höfum nú sagt þetta og ég sé ekki alveg hvað er að því, sko. Þannig að, og mér finnst það sömuleyti að því að þetta sem við erum að tala um þessa vakningu sem var í fjölmiðlum kannski svona snemma á 7. áratugnum og 7. áratugnum að það verður til svona rosalega dómkirkjur sko eins og við horfum til þú veist Washington Post og New York Times og Berlínske og svo veist allt þetta á hápunkti sínu að sömuleyti var þetta leiðilegt þetta var svo hérna þetta var svo mikið svona sannlega segið það rengdi svolítið upp í nefið á þessu alveg eins og væru með sannleikan og að sömuleyti þegar þetta hrundi allt saman og ég upplefði, ég fekk að taka þátt í að vera inn í þessari sko dómkirkju og ég fyrir pröfa sko predikunarsstólinn og segja sannlega segið í fréttum þetta helst að sömuleyti var ég bara fegin þetta væri hrunið og að blaðamennskan hefði bara gott að því að fara svolítið út á mörkina og endur uppfinna sig og koma tilbaka með eitthvað erindi sem á meira þú veist, brýnna erindin í okkar samtíma sko. Þannig, og það er það sem ég var að tala um áðan með RÚV. RÚV verður að fara í eitthvað svona hugmyndalega bara endurfæðingu sko. Til hvers er RÚV? Ekki er það til að verja valdið. Nei. Í alvöru. Og ég myndi gjarnan vilja sá blaðamannafélagið vera leiðandi í alvöru vinnu öll þessi álitamál sem að við höfum verið að fjalla hérna þessa mánudaga allt frá áramótum og við munum halda áfram að gera það, koma á mánudögum og formannin til þín. Já, hún átti að vera hérna í dag en hérna er með Gubbi Best. Heyrðu, hérna kæra þakkir fyrir komuna, Sme, Marja Lilja, Gunnar Smári. Við höldum áfram rauðaborðinu, ekki fara langt, þetta er rétt að byrja. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Nú, það er fleira matur en feitt kjöt og hér á samstöðinni þá við erum róttækstöð en við erum líka
gefin fyrir það að gefa hinnu mannlega og fallega gaum og ég ræddi við nokkra útskriftar nemendur eða brottfara nemendur frá menntaskólanum í tónlist. Þeir hafa verið alla þessa viku að flytja okkur guðdómlega músík í Hörpu á tónleikum sem hefur verið frítt á og það eru þau Fannar Árni, Oddný Þórarinsdóttir og Þórdís Árnadóttir sem að ræða við mig þessi tímamót og framtíðina. Ef ekki gera meira að því, Oddný, að tala við ungt fólk? Jú, já, ungt og gamalt bara, finnst mér eiginlega. Við erum ofta að tala við gamalt fólk. Já, ég hef aldrei verið mikið fyrir það að alltaf bara að tala við ungt fólk. Nei, en þú ert ekki að ræða það. Ég er rosalega einhver mótþró í minni morgun. Mikil mótþró í það. Já, jú, það er mjög gaman að tala við ungt fólk. Ég er alveg sammála því. Og það sem að, þegar við tölum við ungt fólk hérna, sem að hefur kannski ekki talað í útvarp, það er ótrúlega gaman að vera einhvern veginn í því ævintýri að finna hvernig í einu viðtali hvernig fólk raunverulega byggir upp öryggi sitt, svona sjálfstraust í tjáningu. Maður finnur líka fyrir því að ungt fólk sem er að fara í sín fyrstu viðtöl hér, það er nú yfirleitt minna stressað heldur en við þegar við vorum unga að fara í okkar fyrstu viðtöl. Já, einmitt, það er alveg rétt. Við erum með sjálfstraust og En svo er náttúrulega eldra fólk eiginlega stundum plagaðara af sviðskrekk jafnvel, og því svona meira þessi fólk hefur aflað sér þekkingar eitthvað, því verra því þá einhvern veginn kemur þessi krafa að koma upplýsingunum vel og skilmerkilega allir skila. Já. Þannig að það eru þessar kröfur sem við sitjum á okkur sjálf að koma, þannig að við erum svolítið ítrekka hérna, við höfum tíma til að maður má ruglast og það má endurhugsa. Já. Einmitt. En við skulum hérna fá smá tónlistarinnslag, svona, já, áður en lengur haldið. Já, þá ætlum við að snúa okkur að tónlistinni. Framtíð þessa lands, ef ekki bara segja bjartri framtíð þessa lands. Í morgun fóru brottfarar nemendur frá MIT, menntaskóla í tónlist, fóru þeir að spila á tónleikum, ef ég skil þetta allt saman rétt, í Hörpu og við fáum að vita meir þetta á eftir, en ef ég skil málin rétt þá er það bara alla vikuna sem að útskriftar nemendur úr menntaskóla í tónlist eru að spila í sölum Hörpu og ef mér skjálst ekki þá er frítt fyrir almenning inn á þessa tónleika, en mikil tímamót hjá mörgum glæsilegum hljóðfæraleikurum sem hafa lagt alveg ótrúlega mikið á sig til að komast á þann stað sem að þau eru nú. Og við erum svo heppin hér á samstöðinni að það eru komnir 3 ungir hljóðfæraleikarar eða söngvarar til okkar. Verið velkomin, öll 3. Takk. Og til hamingju með þessi miklu vatnaskil sem nú eru framundan. Takk. Sko, þú ert Fannar Árni Ágússon. Passar. Söngvari. Já. Rytmískri deild. Heldur betur. Jazzbjörni. Vilt þú kynna þig og segja við hvað ertu að fást? Ég heiti Þórdís Árnadóttir og ég æfi á klassískt píanó. Já, og ég heiti Oddný Þórarinsdóttir. Ég er á klassísku brautinni, bæði á fiðlu og í söng. Já. Sko, það er sem sagt bæði hægt að vera á klassískri braut og rytmískri eða hvað, í mörgu eða hvað? Í þessu skóla? Já, það er sem sagt... Og hver er munurinn á klassískri og rytmískri? Sko, klassíska brautin, það er klassískt hljóðfæranám og söngnám. Og hún er inn í skipholtinu og svo er rytmíska brautin í Rauðagerði, það sem þú getur valið jazz eða poplínu, eða ekki Fannar? Jú. Já, það er það sem við kallum rytmíska braut. Já. Og hvernig líður ykkur? Þegar þetta viðtal er tekið, núna er föstudagur, það eru 3 dagar í mánudaginn, eitt þeirra er þá að hefja að mér skilst leik. Hvernig líður ykkur í dag, núna þegar þið hafið einhverja daga til þess að æfa ykkur síðustu sólarhringarnir fyrir þetta skref? Bara ágætlega, sko. Já.
Já, mér finnst þetta bara ótrúlega spennandi. Þetta svo gott tækifæri, sko. Mann alveg svolítið hent út í djúpulaugina að halda svona einleikar tónleika bara sjálfur. Mjög spennandi en allavega fyrir mig það þarf maður líka bara svolítið að nýta helgina til að hvíla sig, sko. Já, algjörlega. Tekur alveg á. Þannig að þið kannski hvíla ykkur. Þeir eru þá sem sagt nú á þessum tímapunkti núna eru þið komin með búin að æfa allt sem þarf að æfa. Já. Ég hugsa það. Núna er þetta alveg klassísku nefndina hérna. Það er alveg smá muni, sko. Ég verið að pæla smá í þessu, sko. Og hérna, þau byrjuðu líklegast að æfa, sko, í janúar. Já, vel. Alveg síðasta haust. Já, sko. Ég er búin að taka núna 2 æfingar og svo er ég með 2 æfingar viðbót. Ég byrjaði, sko, í mars. Þannig að þetta er allt voða flæðandi hjá mér og þetta er alveg yfirleitt svona held ég hjá rytmísku stúdendum, sko, að þetta er allt bara gert sömu önn og bara já, þannig þetta er alveg smá mismunandi, sko, þannig að ég er ekki mjög mikið að fara að hvíla helgina. En mun stressið gera vart við sig hjá ykkur þegar þið hefjið leik eða söng? Eða eru þið orðin svo rútineruð í að koma fram að þetta er bara eins og baka heima í eldhúsi? Það er náttúrulega alltaf stress, sko. Ég held að það sé aldrei hægt að venjast í algjörlega. Nei. En ég var að segja Oddný áðan að það er eiginlega orðið þannig hjá mér allavega núna að ég verð mjög stressuð áður en að ég fer að spila. En svo leið og ég er komin í salinn og ég byrja að spila þá róast ég alveg niður og næ einhvern veginn bara tengja við salinn og það er mjög þægilegt. Ég vona að það gerist. Á útskriftartónleikunum. Og getur ekki hæfilegt stress verið gott líka? Jú, ég held að sé líka bara dálítið máli að, sko, ég hugsa allavega oft þannig að ég verð líka alveg stressuð sérstaklega svona fyrir en að ég svona nýti stressi á góðan hátt. Þannig að það hjálpi mér bara að verða betri á sviðinu. Ég ætla þá að fara hringinn með ykkur. Ef ekki bara byrja á þér, Oddný. Geturðu sagt okkur hvað þú munt spila í næstu viku? Já, sko, á mánudaginn þá er ég með söngtónleika og þar verð ég að syngja alls konar tónlist, bara sönglög, ljóð, aríur úr óperum á nokkrum tungumálum, líka bara svona smá dægurlög og eitthvað úr söngleikum og já, það verður stemming og Hrönn Þráinsdóttir meðleikari verður með mér og Una vinkonu mín ætlar að syngja með mér í 2 lögum. Þannig já, það verður gaman og svo á þriðdeginum þá er ég með fiðlutónleika. Þetta virkar nú bara alveg klikkuð vika. Já, þetta er bara gaman. Og þá er ég með kannski svona svolítið öðruvísi prógram af því að þegar ég var að velja þetta þá náttúrulega, þú veist, þegar maður er með lengri stykki, kannski eitthvað sem að tekur 10 mínútur að spila, svolítið öðruvís heldur en lag sem að tekur 2-3 mínútur. En ég er með tónlist eftir Mozart, Bach og César Franck, Félisónutu og Massenet, já, og ég er með klarinettquintett með mér í einu hérna atriði sem er Mozart klarinettquintett, mjög skemmtilegt og það er allt bara samnefnendur mínir í MIT, við erum búin að æfa síðan í janúar, þannig að það er líka gaman að hafa svona vini með sér Samspilið er stór þáttur í náminu. Já, mjög stór þáttur. En hvað var þar söngin? Viltu droppa einhverjum svona nöfnum þar? Hvað er stærst ef við tökum tónskáld? Já, stærst er líklega Puccini. Ég er með 2 aríur hennar Mimi úr La Bohème sem ég er bara búin að æfa svona síðustu mánuði og sem að snert alveg mjög við mér, sko. Mér finnst það ótrúlega gaman að fá að syngja þær, sko. Svo er ég líka með sönglög eftir Grieg sem eru rosa skemmtileg úr ljóðaflokki hans sem er á þýsku. Já. Og þú semst átt erfitt með að velja á milli fiðlunar
og söngsins, þannig að þú bara valdir bæði. Já, í reyninni. Heyrðu, Þórdís, hvað ætlað þú að gera á píanóið? Ég ætla að spila íslensk nútímaverk, Syndir eftir Þorkell Sigurbjörnsson. Það var saman fyrir 20 árum fyrir píanókeppni. Mjög sérstakt verk. Ég ætla að byrja á því, ég veit ekki alveg hvernig áhörðunir muni taka því, en bara skemmtilegt. Var það saman fyrir píanókeppni EFTA? Já. Sem skandal að hefur verið að rekjast núna og frestað hvað eftir annað því það finnast ekki 3 milljónir hjá einhverju ráðuneyti. Ég ætlaði mitt að taka þátt í henni núna í vor og byggði sko prógramið mitt fyrir þessu útskriftartónleika út frá, þú veist, þessari keppni. Einmitt. Því maður þarf að vera með svona ákveðin típur og lögum. Akkurat. Og svo einmitt var hún bara allt í einu fellt niður, hvað, þú veist, 2 vikum fyrir eða eitthvað ótrúlega skrítið. Virðingarleysi gagnvart listamannum. Já. Bara ekkert annað. Já. Segi ég má segja það. Ég má ekki aftur. Já. Svo tek ég svítu eftir Debussy og part úr sónut eftir Beethoven og Rachmaninoff og Arabesk eftir Schumann. Já. Og það allt svona hefðbundnari klassísk verk. Einmitt. En tilkomið mikið prógram. Já. Hvað eru tónleikarnir eitthvað langir að jafna því? Hámar klukkutími. Já, það með ekki vera lengur en klukkutími. Nei, þá byrjar bara næstu tónleikar. Já. Ef að tónleikarnir manns byrjar klukkan 12, það bara næstu klukkan 1 sko, í öðrum sal reyndar en þetta stíft prógram sko. Einmitt. Og þetta allan daginn? Já, byrjar 11 og alveg til 8 mánudag, þriðjudag og miðvikudag. Já, og þegar þetta spilað þá mánudagskvöld, þóttu sem að tala saman á föstudegi, en þetta alveg fram á föstudag, vitið þið það eða? Nei, þetta mánudag, þriðjudag og miðvikudag. Mánudag, þriðjudag og miðvikudag. Þannig að núna 2 dagar eftir, kæru áhorfendur og hlustendur fyrir ykkur að bregðast við og hlaupa í hörpu og fylgjast með þessum meisturum. En þá komum við að þér. Hvað ætlað þú að gera fyrir okkur í vikunni? Ég með smáður þessu prógrami þau á ritmískbröðni, þá erum við bara með nákvæmlega saman 50 mínútur til klukktíma. Ég að taka 8 lög, allt frá smá blúsað, jazzað upp í bara einhver íslensk dægulög. Þetta alveg fín blanda sko. Líka Eurovision-lög meira að segja. Já. Viltu upplýsa hvaða Eurovision-lög? Já, ég skal gera það. Það Amor Pelos Dois, portugalska Salvador Sobral, voða fallegt lag sko. Og búin að plata einhverja strengjanemendur að spila með mér og skemmtilegt. Þannig að þetta mjög spennandi sko. Og já, hjá mér þetta, þú veist, bara sessónleikarar, þannig að þetta bara fólk sem að spila víða og bara í miðbænum og svona, þannig að þau koma bara inn og spila já, geggjað. Akkurat. Þið eruð öll á aldrinum 18-20 hvernig verður maður þið? Það að ljúka framhaldsstigi í músík stórt. Það fyrir marga þá bara töluvert erfitt að ljúka miðstiginu en framhaldsstigið náttúrulega töluvert stökkbreyting frá miðstigi og ég veit að það þarf ofboðslega mikinn dugnað og ástríðu og tíma og löngun til þess að komast á þann stað sem að þið þá. Hver galdurinn? Ef við byrjum á þér, hvað ertu gömul þú byrjar að læra hljóðfæri? Ég var 8 ára að byrja að læra fiðlu sem að sumum kannski finnst seint. Það margir sem að byrja bara 4 ára eitthvað svoleiðis. Ég var að vera 9 ára sko. Ég var bara svo lengi á biðlista nefnilega fyrir selló. Ég ætlaði að vera sellóleikari sko. En svo var litli bróðir minn að æfa á fiðlu og hann komst þar. Fiðlukennaran hans bauð mér bara tímar og svo var ekkert aftur snúið sko. Þannig að ég búin að spila fiðlu síðan ég var 8 ára og svo var ég bara svona í kórum, þú veist, barnakór, svo var ég MH-kórnum og svona svo byrjaði ég bara í söngnámi sem aukahljóðfæri hérna í MIT þegar ég var búin með 1 vetur fiðlunámi hér
Þannig að ég var 18 ára þegar ég byrjaði að læra söng og já, í mitt. Þannig að ég er bara búin með 3 ár í söngnum. Það kemst alveg upp með það bara, að byrja bara 18 ára að læra að syngja. Já, mér, það er aldrei of seint sko, að byrja að læra söng, alls ekki. Þetta er svo svona, þetta er bara hljóðfæri sem er inn í okkur öllum sko. Þannig að, og mér hefur bara tekist að, kláraði framhaldspróf í söng í síðustu viku, eftir 3 ár að læra, þannig að... Glæsilegt. En það hefur verið ótrúlega gaman sko, þótt að sé mjög krefjandi að vera síðan með 2 hljóðfæri í gangi í einu sko. Þá er það samt bara svo ótrúlega skemmtilegt. Já, og erfitt að velja á milli ennþá, eða hvað? Já, það verður held ég alltaf erfitt sko. En var engin tímapunktur, til dæmis með filuna, þegar þú svona hugsaðir með þér, nei, það er fann að fara allt mikil tími í þetta hjá mig, nú nenni ég skil lengur. Jú, ég held að flestir upplifi það sko. Kannski svona í kringum, hjá mér var það kannski í kringum svona 15-16 ára, það sem að ég var alveg bara svona, ég var eiginlega hætt að æfa mig og var ekkert að, þú veist, ég var of cool fyrir þetta, held ég. Og ég ætlaði eiginlega að hætta sko á hljóðfærinu og var að læra þess að í listaskóla Mósesbæjar og kennarinn minn þar, Vigdís, hún sagði bara, viltu ekki bara prófa að fara til einhvers annars kennara, bara nýtt umhverfi og svona. Þá sótti ég bara í MIT, það var einhvernig bara svona, það var aldrei eitthvað þá sem ég ætlaði að verða eitthvað alveg í tónlistinni sko, en já, og hér er ég útskrifast. Þórdís, hver er þín saga? Ég byrjaði þegar ég var 5 ára. Mér langaði minni mig að æfa á klarinett eða eitthvað allt annað sko, en pabbi minn var rosa góður á píanó þegar hann var ungur og æfiði alveg, tók einleikara próf og allt. Hann er eitthvað ekkert eitthvað... Ertu til í að segja okkur hver það er, af því það er alltaf einhverja hlusta sem vill tengja og eitthvað? Ok, hann heitir Árni Björn Árnason, hann er ekki þekktur einleikari í dag sko, en mamma vildi mjög mikið að ég myndi byrja að æfa píanó af því að hún vissi að það var eitthvað svona natural talent, þú veist, í ættinni. Mamma var líka sjálf í söngnámi og æfði eitthvað örlítið á píanó þegar hún var lítil, samt ekkert mikið. Þannig og svo auðvitað fannst mér mjög gaman, sérstaklega þegar ég var yngri og ég tengi alveg á Oddni, mér lenti mjög oft í því að mér langaði að hætta einmitt af því að mér fannst ég vera of cool eða af því að mér langaði frekar að einbeita mér á skólanum eða eitthvað þannig. En ég er mjög fegin að mamma, hún bara leiði mér ekki að hætta af því að ég er búin að njóta mín mjög mikið MIT. Ég byrjaði MIT þegar ég var í 10. bekk og það var náttúrulega COVID, þannig að það var mjög lítið af félagslífi í skólanum og ég var líka kannski aðeins yngri heldur en flestir. Þannig að það var alveg erfitt pínu, en síðan þegar ég var á öðru ári í menntaskóla, þá 3. árinu mínu MIT, að þá loksins byrjaði ég að kynnast krökkunum í skólanum og ég held að það hafa alveg mótivitað mig mjög mikið að bara halda áfram. Og það er ástæðan fyrir að ég er að taka framhaldspróf og útskrifast svona almennilega. Ég gleymdi að spyrja þig hvort það væri tónlistamenni þinni ætt líka, af því að það getur skipt máli með þetta að sé tónlist á heimilinu og þessi stuðningur og fólk hafi aðgengi að kunnáttu. Það náttúrulega skiptir óbáslega miklu máli að tónlistanemendur eigi foreldra eða einhver ættingja sem ég geta leita til og fengi aðstoð. Já, ekki satt. Jú. En einhverjir svona í þinni ætt? Já, sko, afar mínir báðir, afi minn mömmu megin, Ragnar Sigurjónsson, hann er trommuleikari, var í alls konar böndum, spilaði með Dúbba og Steina og Mánum og Þetta eru hljómsveitir sem ég þekki. Já. Það er svo gaman. og hinn afi minn var í tónlistarskólanum í Reykjavík, þar sem hann átti bara að læra á fiðlu og hann var bara settur í það afi minn Þórarin Jónsson og pabbi hans langafi minn keypti handa honum fiðlu og gaf honum að því hann átti bara að læra á hana en hann læri nú ekki, það var kannski 16 ára þegar hann hætti sko og síðan þá hefur fiðlun ekkert verið í notkun fyrir hann gaf mér hana sko. Þannig að þú átt góða fiðlu þú átt góða fiðlu með sögu. Já. Fiðlur eru
Þetta allt í lagi, ég kannski bara ræða við þig afsakið hlið. En já, við skulum líka tala um þér, Fannar Árni. Já. Var músík á þínu heimili? Sko, það var músík á mínu heimili, en þá aðalega bara við hlustum rosa mikið á tónlist. Það ekki mikið hljóðfæraleikara í minni ætt, sko. Nei. Hún bara í loftinu. Sko. Já, þannig að ég hef alist alltaf upp við tónlist og þetta hefur verið bara mjög stór partur af bara minni æsku og mínu lífi. Bara tengja við fólk í gegnum tónlist og bara þetta stæðsti og mikilvægasti parturinn af tónlist, fólkið í kringum það og það líka bara það sem er komið mér í gegnum þetta náma því að ég hef oft verið á þeim stað að ég hef bara hugsað nei, nú komið nóg af tónlist en svo alltaf þegar maður fyrir að spila með þeirra fólki og hlusta á tónlist og pæli tónlist að fatta með hvað þetta gríðarlega stór partur af manni sko. Svo sammála. Já. Og ertu búin að vera duglegur að æfa þig, duglegur að syngja og mjög duglegur að syngja. Alveg, maður pælir þess að finna þetta tekur alveg yfir lífmannsegnin. Maður einhvern veginn, ég allan alltaf að pæli tónlist á einhvern hátt sko. Maður eitthvað rölda með hundi sinn og eitthvað að raula á leiðinu og labbar og fram með ekkur og maður raular of hátt og fólk horfir skringilega mann. Skilur, þetta eitthvað alltaf í hausnum á henni. Þannig að þetta nám tekur alveg yfir stóran part og það var mjög frábæran og góðan hátt finnst mér. Já. Hvað gefur ykkur mest? Af því ég var að tala erfiðu stundirnar áðan að ég veit að þetta stundum ógeðslega erfitt og þreytandi og getur verið freistandi að myndi gefast upp og hér eru fólk að þakka foreldrum sínum fyrir að hafa ekki leyft þeim að hætta. en hvað hefur gefið ykkur mest? Er það þegar þið eruð að syngja eða spila í sal og þið finnið bara hvernig salurinn allur með gæsahúð og þið náðu bara að breyta deginum því líkt hjá öllu fólkinu sem satt í salnum og var að hlusta á okkur eða það eitthvað sem gerist innra með ykkur sjálfum eða hvenær svona mest gaman? Alveg bæði, sko. Mér finnst ég alltaf spila best þegar ég spila á tónleikum fyrir fram fólk af því það eitthvað við, þú veist, einmitt, að tengja við fólki í salnum. En svo finnst mér líka mjög stór partur af þessu af því að ég náttúrulega spila mjög mikið af mjög gamalli tónlist að fá einhvern veginn að tengjast einhverju fólki sem var uppi fyrir löngu síðan í gegnum tónlist af því þau eru náttúrulega basically að skrifa niður tilfinningarna sínar á hátt sem ekki hægt að skilja í gegnum þú veist texta eitthvað svoleiðis þannig að það finnst mér allavega mjög áhugavert. Og þarna ertu nánast komin út í svona heimspekilega vingil. Já. Þetta áhugavert. Mitt. Akkurat. En þið tvö? Já, mér finnst einmitt gaman, þú veist, það gefur mér náttúrulega mest að vita að það sem ég að gefi öðrum eitthvað líka sko. Eins og að þú veist syngja fyrir einhvern eða spila fyrir einhvern og það hreyfir við þeim á einhvern hátt hvað sem að syngja kannski í kór eða einsöng og þá hefur ég alveg lent í því að fólk þú veist komi upp til manns eftir og þakki manni fyrir og hafi kannski bara jafnvel fengið tár í augun að fara að gráta eitthvað svoleiðis sko, bara þetta hreyfði eitthvað við þeim. Einmitt. Og þín upplifun? Sko, fyrir mig líka sjarmur mjög mikið líka í æfingarferðinu. Bara það að kynnast fólkinu sem þú ert að spila með og að skapa og bara það að vera í þessu ferli að skapa eitthvað saman sem að þú ert síðan að fara að deila bara að opna hjarta fyrir öllu fólkinu í salnum. En líka ég að taka eitt lag til dæmis eftir frænda minn sem ég hef aldrei heitt sko. Þannig að ég í raun að taka fyrir ömmu mína sko að því að hún hefur ekki heyrt þetta lag í bara mörg ár. Þannig að við fundum textan ég og pabbi er alltaf að raula þetta alla sem tíð. Ég aldrei vita hvaðan þetta lag kom en svo sagði hann að það væri eftir frænda minn og við fundum blað með textanum alveg bara skrifa rit vel sko, alveg geggja og við svona smá endurútsettum það og ég að flytja það sem sagt á tónleikunum en ástæðan fyrir segja frá þessu það maður pælir líka rosa mikið í hvað maður að gefa út í salin og fyrir hvern maður að gefa tónlistina þannig að
það alveg stór partur að flytja og æfingarferli bara sikkur háttinn sko. Það búið að vera frábært að spjalla við ykkur. Hvernig ertu á hóstakastinu? Er ég með þér? Já, við afsakið. Nei, ekkert afsaka. Bara vel gert að koma tilbaka. Já, ég er bara að reyna að jafna mig sko af hálsbólgu. Eins gott að það verði farið fyrir tónleikana. Það nefnilega eins gott. Ég var nú einmitt með söngkonu hérna í síðustu viku og hún var að segja mér hvað söngkonu þurfa stundum að gera til þess að bæja frá veikindunum og eftir að þau eru orðin, það er einhver úrræði sagðum sem að þú hefur og þið hafið þið söngvarar til þess að halda neyri en við skulum ekki fara að snús upp í einhverja veikindöflaðir þetta sigur augnablik sigur kapli í ykkar lífi og ég ykkur ótrúlega þakkláttur að hérna gera líf okkar hinna fallegra og merkingabærara með því að leggja það á okkur sem það hafi gert og óska ykkur kærlega til hamingju með þessa stóru áfanga og ég vona að margir komi að hlusta á ykkur einhvers heimasíða það sem að getur séð röðun er það nú MIT kannski bara einhver veit þið hvernig það inn á sko menton.is en líka inn á Facebook síðu Menntaskólann í tónlist akkurat og þetta semst það rétt sem við fórum með upp að þetta opið hverjum sem fólk þarf ekki að þekka ykkur Nei. Og ekki biss einstakt tækifæri en áður en ég slepp ykkur liggur það fyrir í ykkar tilviki hvort þið munið halda áfram að glíma við tónlistargyðjuna ef við kannski bara byrjum á þér núna Byrjum á mér? Já ég ætla að taka mér allan að smá pásu en ég hugsa eftir kannski hálft ár þá hugsa ég að fara mögulega lýðháskóla út í Noregi, tónlistarlýðháskóla mér langar rosalega mikið að upplega svona allir búa á sama stað og svona, þess að maður sér í svona High School Musical og svona þannig að hljómar rosa vel en ég held líka bara að ég mun pottet halda áfram með tónlist ég bara veit ekki alveg á hvaða hátt hvort það verði hérna áframhaldandi nám eða bara áhugamál en eitthvað verður það allavega og þú ungur maður og öll framtíðin opin já en þú, píanuleikur? Ég hugsa að ég haldi ekki áfram með píanuleik ég er rosalega mikil félagsvera og það er mjög einangrandi að æfa píanu af því að maður alltaf einn en mér langar ekki að sleppa tónlistinni ég er búin að vera að hugsa að fara í tónsmíðar í LHÍ það er ekkert víst að ég komist inn en ég ætla að reyna að komast inn núna í vetur að vakti sérst áhuga minn að ég er búin að vera að taka raftónlistaráfanga í þá rytmísku svona svolítið deildinni í þennan vetur og ég hef aldrei verið að semja sjálf sko en í þessum áfanga þá hef ég svona smáfengi að búa til mína eigin tónlist og það er bara ógeðslega gaman þannig að og það er náttúrulega geðveikt cool að vera eitthvað svona kvikmyndatónskáld eða eitthvað það er ógeðslega svona flott hugmynd þannig bara why not sko En hefur samt ekki sleið og einmannaleikan sem fylgir því að spila á píano af því ég þekki það svolítið gegnum dóttur mína sem er píanuleikari að hérna hefur ekki oft verið að spila með öðru fólki síðustu ár? Alveg ekki það mikið sko. Ég hef náttúrulega verið kannski í einhverjum kameraáfengum en það er samt ekkert eitthvað aðalatriði eða þú veist og ég hef kannski stundum spilað fjórhöndverk en þetta er samt mest megni bara að æfa sig einn sko og það er svona helsti gallinn við að spila píanó sko, fyrst mér ég skil en spennandi að sjá hvort þú færið inn í skólanum og svona hvernig þetta þróast hjá þér mjög spennandi Hvað með þig? Já, það liggur ekki kannski endilega beint fyrir en ég er búin að prófa sækjum í skóla úti í söngnám og fekk boðum að koma í pröfu sem sagt í Hollandi Úlala Þannig að ég er að fara þangað eftir 2 vikur en já, svo verður bara komið í ljós hvort þau vilja fá mig eða hvort að mér lítist á skólan og já Þegar maður fer til Hollands í söngpröfu er það fyrsta söngpröfan sem þú ferði í utan landsteinana? Já Þegar maður er ekki hóstandi
Fyrir ekki að við verðum bara að reyna að gera grín að þessu. Það er ekki þetta að klippa það út, eða hvað? Þetta er svo fyndið, sko. Finnst þetta fyndið? Nei, ég finnst það ekki beint fyndið. En það er alltaf þegar tali best að þér, þá byrjar að hósta. Ég veit það. En svo heyrist ekki í þér þegar það er ríða Ok, hvað svo gerir? En ef við náum að púla þetta, bara ef þú hefur heilsu til þess, Já. Þú fer ekki eini svona pröfu til Hollands, kemur ekki mamma eða pappi með þér eða einhver? Nei, Gylfi kærasti minn, hann ætlar að koma með. Þú átt kærasti sem kemur með þér. Það er gott. Ég er svo heppin, sko. Já. Gott. Hann ætlar að koma með mér og styðja mig svo allir líka bara. Einmitt. Skoða borgina og vera aðeins í Amsterdam og svona. Það verður gaman, sko. Break a leg. Takk. En þetta er ekkert, sko, grín fyrir svona fólk sem er að fara í pröfur. Þetta er í rauninni einu skólinn sem ég er að prófa að sækja í og svo er ég líka kannski prófið heima á Íslandi, en þú veist það eru sumir sem að kannski er að sækja í nokkrum skólum og þá sendur inn vídeo sem er oft erfitt, þú veist, þarf að vera uppfylla ákveðin gæði og þarf að vera ákveðin langt og svo farið kannski, þú veist, boðum að koma út og þá þarftu bara fjármagna það sjálfur, sko. Það eru sumir sem fara kannski nokkrar ferðir til útlanda bara til að prófa að fara í pröfu og svo farið kannski bara nei, en þetta er svakalegt. Já, það er það, sko, en já, maður er bara að prófa, sko, sjá hvað gerist. Það sagði enginn að það væri ekki harður heimur sem þið eru að stíga út í. Nei. Alls ekki. Það verður mjög gaman að fylgjast með. Já. Ég veit það af því að ég myndist á það að ég ætti sjálfur barn sem er í músíknámi. Viljið að lokum nota tækifærið og þakka þeim kennurum sem hafa verið svona ykkar helstu áhrifavaldar og stuðningsaðilar í lífinu. Kannski bara byrjum á þér. Ég er náttúrulega búin að hafa endalaust að góðan kennurum með MT sem búin að gefa mér svo mikið, sko. Þannig að ég vil bara þakka kærlega aðalega söngkennurum og meðleikara sem eru þá Gulla Ólafsdóttir og Kjartan Valdimars og Jóhanna Linnett. Þeir eru búin að gefa mér svo mikið, sko, og ég er endalaust þakklátt fyrir það. Þú? Já, ég hef bara verið með eitt kennara í MIT, á svona aðal, Birna Hallgríms. Það má líka segja einhverja sem eru þar á undan. Já, allavega, píanokennarinn minn í MIT heitir Birna Hallgrímsdóttir og það var bara perfect match, hún er bara æðislega kennari og hún hefur náða svona inspirera lög sem að ég einhvern veginn, mér myndi aldrei dætt í huga að spila og sem að mér fannst hljóma oferfið en bara she made it happen og það var bara geggjað. Og svo eru náttúrulega aðrir kennarar í MIT eins og Petur Maté og Svana Víkings og svona sem að hafa líka alveg kannski gefið manni góð komment og tekið manni einn og í tíma og það hefur verið mjög hjálplegt líka. Já. Einmitt. Birna var hér einmitt við Rauðaborðið daginn og þá voru við að ræða eftirkeppnina og þá kom fram að hún hefði unnið til verðlauna í eftirkeppninni, vissur það? Nei, ég vissi það ekki. Oh my god. What? Geggjað. Þá er það bara Oddný. Já, það er svo margir, sko, að því að sem maður hugsaður en kannski, fyrst Bryndís Pálsdóttir, fiðlukennarinn minn, sem er núna búin að vera með mér bara lengi og þú veist, hefur hjálpað mér mjög mikið, en líka svona sér til þess að ég sé sjálfstæð, sko. Það er náttúrulega, maður þarf að vera sjálfstæð í svona námi og Jane, meðleikarinn minn, búin að vera dásamleg síðustu 4 ár, alltaf gaman, sko, að hafa góðan meðleikara, það skiptir rosa miklu máli. Og Bryndís er líka búin að, þú veist, ekki bara leiða mig gegnum enga tíma, heldur líka alla kamertímana síðustu 4 árin, þannig að það hefur verið mjög gott samstarf. Og í söngnum þá er ég búin að vera hjá Dittu, bara frá því byrjaði, sem er búin að vera bara einstaklega gaman, alltaf ótrúlega skemmtilegt að mæta söngtíma til hennar og hún er svo dásamleg og Hrönn Þráinsdóttir búin að vera meðleikarinn minn, bara að þakka henni fyrir bara ótrúlega gott samstarf bara, ég er líka bara svo spennt að syngja með henni og spila með Jane og þeim öllum tónleikunum og svo var ég líka nefna hana Þórunni Guðmunds sem hefur verið í samsöng og er hinn söngkennarinn líka. Já, hún hefur verið með mig líka mitt. Já. Alveg æðislega, sko. Frábært.
mér langar líka að nefna Þórhildi, ég glemdi henni. Já. Hún líka, ég er búin að vera í hóptímum hjá henni í vetur og hún ótrúlega skemmtileg kona, bara mér langar að nefna hana líka. Það alltaf einhver sem maður gleymir og þeir sem maður gleymdust ekki fara í fílu en frábært að hafa ykkur hér og enn og aftur til hamingju með þetta skeið. Ég vona að ykkur gangi öllum vel, ekki bara á þessum tónleikum sem framöndan eru, heldur líka bara í lífinu og ég ætla enn og aftur fyrir hönd íslensku ríkisstjórnarinnar, nei djók ég ætla bara enn og aftur að leggja áherslu á það að ég ber svo mikla virðingu fyrir ungu fólki sem er að gera það sem þið eru að gera. Mér finnst þið bara alveg frábær. Takk. Takk hérlega. Takk fyrir að hafa okkur. Já, takk fyrir að hafa gaman. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Nú, við stóðum fyrir töluverðri umræðu flóttafólk í vikunni, í fleiri en einni mynd sem sagt. Og Oddný Eir, þú fórst ásamt Maríu Lilju og Pétur Fjellsteð og þeir voru að ræða af einhvern mann eftir einhvern fund og Ég vísu var ekki þar með sko, nei. Var þetta bara María Lilja og Pétur? Já. Hvað fundur stjórnmálafræðinema málefni flóttafólks í HÍ? Já, veistu eitthvað þetta? Já, sko, þetta var held ég svolítið skandallessi fundur því þetta var verið að tala málefni. Þetta var svona án þeirra sem var rætt. Þetta var einhvern sláandi misræmi svoleiðis. En þau náðu líka í spjallu Vilhjálm Árnason svona eins og kallu útlendingamála á eftir. Já. Þannig að þetta var dálítið bitastætt hjá þeim, sko. Má ég segja það sögu? Já. Ég held að árið það verið 1996. Það var haldin kynjaráðstefna á Akureyri. Ég var að vinna á blaði, við sendum einn blaðamann og það voru kannski 100 konur á þessari, þetta var svona jafnréttisþing og einn kall, ég held að hann hafi verið ráðstefnustjóri. Blaðamaðurinn okkar kall, hann talaði við kallinn en ekki konunnar og svo daginn eftir mátti lesa í blaðinu okkar, konur hafa frá ýmsu að segja. Þú er ekki fengið að háa svona einhvern í... Ég? Já. Ég var ekki... Nú varst þú ekki blaðmaður? Nei, kom mér ekki til. Nei, þetta er ekki saga sjálfur mér. Nei. En þetta er saga af tíðaranda dagblaðs árið 1996 þegar haldin er jafnréttisráðstefna. Já, ég skil það. Ég bara mér fannst ennþá skemmtilega ef þetta væri svona játning, þetta væri svona svartu blettur á þinni blaðmennsku. Nei, mér bara datt í hug þegar þú sagðir sko að það hefði verið fjallað í stað þess að bjóða. Jú. Og svo þessi fyrirsögn, konur hafa frá ýmsu að segja. En svo er þetta ofta raunveruleiki blaðamassi sem að reynir að fá kannski einhverja í spjall sem vilji ekki. Já. Og það er nú oft sagt þær. En stundum er það afsökun, sko. Það er stundum skálkaskjöl að segja að konur og börn vilji ekki tala. En stundum er það ekki eins og beðin að koma við tal. Nei. En ég held að hér úr Rauðaborði þá biðjum við nú mjög oft. Og ég er ekki farin að finna fyrir því lengur. Mér finnst það bara að breytast ár frá ári. Þú veist, þetta fleiri konur hafa sjálfstraust. Ég merki ekki mun þar á. Ertu á því þá að konur hafi frá ymsu að segja? Jafnvel, Björn, held ég að ég geti bara að skrifa undir það. Þannig að fyrirsögnu var rétt. Það var ekkert að þessari fyrirsögn. Við skulum fá þetta á skjáin. Gjörðu svo vel. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, komið sæl aftur. Ég heiti María Lilja og þið eruð að horfa á Rauðaborðið hér á Samstöðinni. Í dag þá fór fram fundur stjórnmálafræðinema við Háskóla Íslands þar sem að talað var stöðu flóttafólks. Og þar komið fram ýmsar upplýsingar sem að vöktu áhuga minn og annara nærstaddra en það fór nú svona, hvað við nýjan tón í stefnu sjálfstæðismanna sérstaklega í málefnum flóttafólks og annara sem hingað leita hingað koma í leita betra lífi. Svo hann myndist á að helstu hindranir
þess að hér væru bara hreinlega opin landamæri og fólk gæti fengið atvinnu utan Schengen, væri verkalýðshreyfingin og þetta þótti mér mjög forvitnilegt, svo ég stökk á Vilhjálm eftir erindið og ég óskaði eftir því að hann myndi nú kannski skýra aðeins út fyrir mér hvað það nætti við. Þannig að það kemur hér Marja Lilja, ég og Pétur Fjölsteð, tæknimaður, og Vilhjálmur Árnason, þingmaður Sjálfstæðisflokks. Við erum með 2 kerfið, það er annars vegar verndarkerfið og svo atvinnuleyfiskerfið. Og ef þú ert ekki á evrópska efnahagssvæðinu, þá getur ekki fengið atvinnuleyfi nema að vera sérfræðingur íþróttamaður, en hinn almenni verkamaður sem er fyrir utan EES, hann getur ekki fengið beint dvalarleyfi og verkalýð nema að þessi auglista evrópska efnahagssvæðinu fyrst og með leyfi verkalýðshreyfingarnar. Því hún vill hafa þetta lokað, að því að ef við opnum á þetta, að þá minnkar samkeppninu vinnuafl og það verður erfiðara að berjast fyrir hærri launum. Þetta er bara grunnurinn. En í hvað er þetta að vísa? Mótið kemur og þá verður það, ég bara vísa það að fólk sem er ekki á evrópska efnahagssvæðinu, fólk sem býr við bág kjör í þriðja ríki, það getur ekki sótt atvinnuleyfi. Eini möguleikinn þeirra til að koma til Íslands er að fá vernd. Þess vegna er að fara ekki nú það kerfi. En ef við höfum opna frjálsara flæði, ég er ekki að segja að galopna það, að þarf að vera einhver skilyrði að sjálfsögðu, en ef við rýmkum það, þá er það fleiri sem að geta komið og sótt atvinnuleyfi á Íslandi án þess að það fara ekki nú verndarkerfið. Þetta er bara lagabreiting. Af hverju nefnir verkalýðshreyfinguna? Því hún tala gegn lagabreitingunni. En sem ekki lögin? Nei, og því höfum við sjálfstæðismenn alltaf verið að leggja til rýmkun og þetta er alltaf að rýmka smátt og smátt, en við hefum ekki fengið samstarfsflokkana að ganga lengra í því. Nú hafið þið verið, núna í fyrsta sinni, er þið stjórnarandstöðu og sko, ég velti fyrir mér bara hvers vegna er þetta ekki, ef að þetta hefur alltaf verið ykkar hjartans mál að fólk getur sótt hér atvinnuleyfi, af hverju hefur þessu bara ekki verið breytt? Eins og ég segi að þetta hefur, verkalýðshreyfingin hefur þá litið á það sem forsendubrest í kjarasamningum og öðru, og við höfum kannski ekki haft meiri hluta með okkur, við höfum aldrei verið eini ríkisstjórn, en við höfum náð skrefum, þannig að við höfum verið að ná skrefum fram á við þessu og tala fyrir því. En ég ítreka að við höfum kannski ekki tala fyrir galopnun, en allavega góðri rýmkun á þessu og finnst að þetta kerfi hafi verið rýmkað og því höfum við verið að búa til leiðir fyrir námsmenn, við höfum rýmkað þetta fyrir íþróttamenn, við höfum náð að rýmka þetta fyrir sérfræðinga og opna svolítið sérfræðingaregluna og svo þetta að það sé auglýst á evrópska efnahagssvæðinu og ef það dugar ekki þá megi fara, þannig að það er búið að rýmka þetta alltaf smátt og smátt. En hvernig nákvæmlega, bara svo ég skilji hvernig í ósköpunum stendur verkalýðshreyfingin í vegi fyrir því að stjórnvöld breyti lögum eftir sínu eigin höfði? Hún hefur náttúrulega áhrif á þá stjórnmálaflokka sem hafa til dæmis verið með okkur í samstarfi annað og hún hefur verið gegnum kjarasamninga og það sem vakir fyrir verkalýðshreyfingunni að hún vil náttúrulega ekki að það aukist þá mögulegt atvinnuleysi hér og ef það er aukið atvinnuleysi að þá er minni þrýstingur að hærri laun og framvegis. Ég hugsa að það sé nú það sem er undirliggjandi í þessu. Þannig að það er í rauninni eitthvað krafa frá verkalýðshreyfingunni að það sé bara einhvern veginn svona bara góður rammi utanum hvað má og hvað má ekki. Það sé ekki hægt að ég fara illa með fólk og þú veist, það er oft talað vinnumannsal og allt þetta. Ertu þá að vísa í þá gagnrýni eða ertu að vísa eitthvað svona sérstakt atvik? Getur þú útskýrt það fyrir mér? Nei, ég er bara í þetta almennt auðvitað erum við öllum hóttið vinnumannsal og það tengist þessu ekki neitt og bara alls ekki. Þannig að við viljum öll búi við góð kjör og það er nú meiri sér samkeppnismál fyrir atvinnulífið. Ef einn er með einhvern undirlaunaðan og í þrælavinnu þá gerir það hann samkeppnishæfur, þannig að sjálfsögðu vil ekki sjá svoleiðis framferði við fólk og við höfum saminast í því að breyta reglum sem takast á við það. Ramminn er alveg skýr núna, það sem að við höfum við höfum víkka ramman, þannig að það komast fleiri inn í ramman. En það sem að verkalýðshreyfingin sér við það
að þá minna samkeppni starfsfólkið og því meira framboð starfsfólki, því minni þrýstingur á hærri laun. Ertu að vísa í eitthvað svona sérstakann fulltrúa verkalýðsins eða getur þú nefnt mér eitthvað dæmi? Þetta bara áratuga umræða sko. Og með smá Google getur þú séð þetta á mörgum stöðum. Þetta bara langt debatt milli okkar og verkalýðshreyfingarinnar. Ég fagna bara opnari landamærum. Já, við höfum talað að það sé bara að fólk færi réttu leiðina, að einhvern skilyrðum uppfylltum. Þannig að opnari leið fyrir þá sem vilja koma hér og standa á eigin fóti og gera okkar samfélag betra og sitt eigið líf betra. En mjög strangar kröfur þar á þeim kerfum sem sérstaklega ætla fyrir þá sem minnst minn eiga sín og þau kerfi verða að vera staðar fyrir þá en ekki full af fólki sem að geta átt aðrar leiðir. Ég alveg sammálaðir, bara alveg upp á bara næstu því öllu marki. Það bara þetta með að byrja ekki á röngum enda. Nú búið að þrengja til dæmis, það búið að breyta lögum verndarkerfið mitt, en það hefur ekki verið rýmkað á móti frelsið til þess að sækja atvinnu. Þetta ekki mistök? Nei, við höfum verið að gera bæði, sko. Við höfum verið að rýmka þetta, eins og ég segi, Sjálfstæðisflokkurinn hefur náð töluverðum árangri að rýmka rammann, töluverðum árangri, en bara ekki eins langt en við viljað. En verndarkerfið líka að reglurnar séu skýrar þar, eins og kom inn á, að þar við líka að setja þá skipulögn glæpastarfsemi skorður. Og það bara staðreind málsins. Að fólk hefur verið seldar ferði til fyrirheinalandsins Íslands og færið bara frítt húsnæði og fæði og svo vinnu, svo kemur fólkið og á ekki rétt á þessu samkvæmt verndarkerfinu og fær ekki vinnuna og færið ekki og þá búin að tapa fjármununum í skipulega glæpastarfsemi en þau sem hafa fengið vernd í gegnum þetta kerfi eins og gerðist á töluverðan tíma fyrir marga frá Venezuela að þau voru mörg hver, ég ekki að segja öll og ekki alveg allan hópin en margir lenti þá í því að þurfa að borga toll alltaf 90 krónur á mánuði fyrir sitt fyrir að hafa fengið þessa vernd og þannig þessa atvinnu. Þannig að við þurfum að horfa að heilda myndina í þessu. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. En fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar, hún hefur nú heldur betur verið til umræðu í vikunni og á 50 dag var það einhvers konar uppnámi í þingsal og meirihlutinn þurfti að snúa frá því að ræðana vegna einhvers formgalla að mati minnihlutans. En það alltaf forvitnilegt að heyri honum Ásgeiri Brynjari Torfasyni sem svona vinur samstöðarnar getur maður sagt. Hann hefur mjög oft komið hingað til okkar og miðlað fræðslu sinni og þekkingu á fjármálum. Hann ræddi við Gunnar Smára fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar, hvað breytist ef eitthvað frá stefnu fyrir ríkisstjórnarinnar. Ef ég þekki þig Oddný rétt þá varst þú sast bara og nagaði neglur á spennu yfir umræðum fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Já, mér finnst alltaf gaman að hlusta á þessa tvo. Já. Ræða saman, þeir náttúrulega búin einmitt frá eiginlega upphafi, búin að sitja hérna og þetta orðin svona eins og hálfgerður heimaskóli í hagfræði. Já, svona þar sem að... á mannamáli. Já, hagfræði mannamáli og líka bara út frá svona öðru sjónarhorni, sko. Já, einmitt. Og alltaf tengslum við mannúðina og mannréttindin og bara réttlætið og svo leið, sko. Já. Þannig að þetta er ekki hinn aftengda hátimbraða hagfræði. Nei. Það finnst mér góð kynningar orð á því sem kemur núna, kæru áhorfendur og hlustendur. Gjörðu svo vel. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, það komið að því að ræða efnahagsmál. Ný ríkisstjórn sendi frá sér fjármálastefnu í síðustu viku og fjármálaáætlun í þessari viku og hingaði komin Ásgeir Brynjar Torfason, ritstjóri Vísbendingar. Þetta náttúrulega sá tími sem við ættum að geta lesið einhverja breytingar í efnahagsstefnu nýrrar ríkisstjórnar frá þeirri sem var áður.
Já. Og hver breytingin? Þetta skemmtilegasta fjármálaáætlunin. Það fyrsta fjármálaáætlunin sem kemur hjá nýrri ríkisstjórn. Að því að svo verða þær svona á öðru ári og þriðja ári og fjórða ári svona minna spennandi. Nema kannski ef það sést eitthvað sem á að ná fyrir kostningar. En þarna ættum við að geta séð að ný ríkisstjórn með aðra efnahagstefnu heldur en var áður. Já. Í hverju felst það? Það felst í því að þau eru að styrkja tekjuhliðina, tekjustofnuna. Í raun og veru ef maður reynir að svona summera þetta, nú kom þetta bara fram í gær, þetta 200 síður, ég hraðalast það á hálfundi í gær og fór í kastljósið og í morgun var ég að reyna að lesa þetta aðeins hægar en í raun og veru það fjármálaráði mannstu sem ég var í þegar við byrjuðum ég byrjaði að koma til inn á COVID-kom að þau hafa núna 2 vikur til að rýna þetta og koma með álitsgerð. Þannig að það þarf eiginlega aftur að verða fjölmiðla umræða þegar álitsgerð fjármálaráðs verður komin að því það svona ytri gagnrýni og kemur kannski þá vonandi bara 40 síðna álit þeirra, ekki 90 síðna þessa bæði stefnu sem að kom í síðustu viku, sem að þarf alltaf að setja fjármálastefnu nýra ríkisstjórnar, bara eftir kosningar einu sinni og það bara 12 síðna plagg með svona hagvaxtartölunum og hlutfallstölunum af landsframleiðslu sem er ramminn sem að allar áætlanirnar þurfa að vera innan og öll fjárlögin þurfa síðan að vera innan áætlanina. En síðan kom sér þetta í gær á mánudaginn með þessi á síðasta degi fyrir Ef við stoppum þá við stefnuna, var eitthvað veigamikil breyting í henni? Eða þessi ríkisstjórn að viðhalda mörguleyti sömu fjármálastefnu og fyrir ríkisstjórn? Og þá var ég að koma með svona neðamálsgrein að stundum í umræðinni og það var svolítið í Silfrinu í gær að það sem var verið að tala fjármálastefnuna sem að fyrir ríkisstjórn hafði stemt að en ekki haldið vegna þess að koma ýmislegt upp á og eitthvað svoleiðis. Og svo þannig að það kannski ekki hægt að bera saman fjármálastefnu sem að bregst við fjármálastefnu sem ekki ennþá brugðist. Nei, og þarna verð ég held ég að leiðrétta þig að rétta þig að því þú hefur farið af leið við að hlusta á pólitíkusina í Silfrinu. Og ég veit ekki hvort það komið á RÚV-vefinn ennþá, það var ekki í morgun að þeir voru með umfjöllun Silfrið en þeir voru ekki með þar tengla í umfjöllun Kastljósið, þar sem ég og Ólafur Stefánsson vorum að tala sem vorum kannski meira svona ópólitískir að hlutleysa, þú við værum aðeins með sikkura sín og mér fannst það takast ágætlega sem svona speglun, það var náttúrulega maður hefur bara kortir þarna en maður er með minna en 7 mínútur það er svona ágætt að koma hér og tala um þetta á 40 mínútum aðeins dýpra en síðan komu pólitíkusar að tala um þetta í Silfrinu og ég veit ekki hvort það er hægt að mæla með áhorfa á því að þá fer þetta í svona þú veist, þeir sem voru í stjórn við vorum nú að koma með þetta allt og sem að framsónamenn hafi verið svolítið duglegir að halda fram Já, því þeir voru svo fúlir að þetta skildi enda því þeir hafi verið búin að vanda sig svo mikið þarna ef við beinum fyrst sjónunum að stefnunni síðasta ríkisstjórn setti hana fyrir 4 rúmum árum og auðvitað koma upp stór mál og þá eru fjármálareglurnar teknar úr sambandi og ef að það þarf að víkja út fyrir stefnuna þá þarf að senda aftur til fjármálaráðs og fjármálaráð þarf að meta eru nægjanleg skilyrði til þess að leyfa það að sé farið út fyrir en þau settu bara lög þú veist og breyttu bæði í COVID og síðan tóku þau reglurnar svo lengi úr sambandi þannig að það reyndi í raun og veru ekkert á þetta þannig að það er erfitt að bera það sama við og núna er í raun og veru byrjuð upp á nýtt, kosningar, ný stefna og það er eiginlega alveg ómögulegt að bera það sama við hitt hins vegar er augljóst núna af bæði í stefnu og sérstaklega í áætluninni að þau eru að laga til í þessari nýju ríkisstjórn hluta af þeim vanda sem varð til vegna þess að fjármálareglunum var haldið opnum eða sem þær tóku ekki gildi aftur og þá eru ekki að sjóta inn fjármálareglunar eru svona þröskuldar eða rauð strik hvað má hallarekstur má vera mikill
og hversu skuldirnar megi vera miklar. Já, og ef þær eru upp fyrir ákveðin mark þá þurfa að lækka það. Þannig að þetta eru þessar 3 reglur og núna kynna þau, svo við hoppum aðeins inn í það, nýja reglur sem þau ætla að setja sér, það er frumvarp á þinginu, þessi stöðuleika regla og sem á að halda aftur af útgjöldunum sérstaklega í hagvexti, uppsveiflu. Til þess að í raun og veru það gerist ekki það sem að gerðist síðast, að það hélt bara áfram útgjaldavöxtur vegna hagvaxtarins að því að þetta er allt hlutfall af landsframleiðslu án þess að það væri tryggt að tekju öflunin fylgdi. Þannig að það í raun og veru skapar hallan. Sko, hann er ekkert rosalega mikill þessi halli og sko nú ætlum ég að tala svolítið eins og fjármálaráðsmaður í byrjun og svo skal ég vera aðeins krítiskari í seinni hlutanum. En akkur er hann ekki mikill hallin? Það hefur nú verið bent á það hér að Íslendingar þola síður halla á ríkissjóði heldur en aðrir vegna þess að við borgum hærri vexti af skuldunum, skuldur ríkissjóðum aðrir. Já, alveg rétt, en hann er eitthvað 1% og það er miðað við bara, ef maður er að bera saman við önnur lönd, þá er bæði skuldunar hér minni en í öðrum löndum og hallin hér er minni en í öðrum löndum. En hér hefur verið hagvöxtur á meðan að það er ekki hagvöxtur í öðrum löndum. Já, og það spilar vissulega inn í, en það hefur verið hagvöxtur í Bandaríkjunum og þeir eru með 6% halla og við með 1% halla. Þeir eru með 6 sinnum meiri halla. Þeir eru náttúrulega að fjármagna stríð og gera allskyns sko, og þeir þóla það miklu betur en við því þeir eru með miklu betri gjaldmiðil en við og allt það, en bara punkturinn er þessi það er ekkert mál að reka í halla í COVID eða það er ekkert mál að kaupa upp Grindavík, þú veist, þá kemur reikling á móti, en það er ekki hægt að vera bara að reka allt á yfirdrætti og vera sko alltaf að leyfa öllum að fá skattaafslátt og leyfa öllum að ráða fleiri, þú veist, því þá bara bætist við skuldina þú ert í raun og veru bara skattleggja börnin með því. Það er svona almennur rekstur má ekki verið í halla. Nei. En þú verður, þegar það er ykkur áfull, að þá á ríkissjóður að bregðast við og þá er í lagi að vera með halla. Og það eru þau að reyna með þessari stöðuleika reglur sem liggur fyrir þinginu að sjá til þess að þegar það er uppsveifla að þá megi vöxtur útgjaldana bara vera ákveðin partur af því og þau taka fjárfestinga frá þannig að það er margt ágætt þá reglu að segja og síðan ef það verður niðursveifla eða samdráttur í hagvextinum að þá má ríkið eyða meiru í þannig ástandi sem er bara góð klassísk, fín, keynesísk hagfræði. Sko. Þannig að þetta lítur allt ágætlega út á pappír og áætlunin lítur ágætlega út ef maður ber sama við þessar fyrri áætlanir sem ég var náttúrulega að skoða þarna alveg á hverju ári. Og þá að tala við fyrri áætlanir ekki hvernig fyrri áætlanir síðan lentu. Nei, það er ágætis reyndar í byrjun sín yfirlit yfir það, þú veist, auðvitað nást þær ekki og það gerir ekki áætlanir slæmar. Það er alveg sem að hvort þú ert að reka múrarafyrirtæki eða fótboltaklúbb eða ríkissjóð sko, að þú verður að gera áætlanir þó að þær muni ekki alveg standast sko. Það er ekki réttlæting fyrir að gera ekki áætlanir að þær standist aldrei. The planning is everything, the plan is nothing sko. En ég spyr aftur, sambandi við munin, er þetta að lesa eitthvað svona mun í efnaðarstefnu? Já, og mér finnst birtast í þessari fyrstu áætlun miklu ábyrgari efnaðarstefna heldur en fyrir ríkisstjórnum var með. Það er að segja, hér eru hagræðingakröfurnar útlistaðar ekki náttúrulega í detail, en það er það hlutverk fjárlagana, en í fyrri áætlunum, fyrir ríkisstjórnar var stundum sagt afkomu bætandi aðgerðir, 50 milljarðar, skiptast 25 á útgjöld og 25 á tekjur, þú veist. Þetta er bara svona Excel-æfing. Sko. Þetta er óábyrg efnahagsstjórn og alveg eins og það var óábyrgt að halda fjörinu áfram sem skýrist kannski af því að maður reynir að meta í viðtal við Svandísi á Sprengisandum síðustvelgi og svona það var svo slæmt ástand á heimilinu og það varð að vera opinn yfirdrátturinn til að allt væri ekki upp í sko. En það er mjög slæm efnahagsstjórn þegar það þannig ástand er og það var bara ekki góð stýring
á efnahagsmálunum úr fjármálaráðuneytinu verður að segjast þegar maður horfir núna aftur á bak og skoða tölunar. Það er annað aftur, saman hvort þú ert að reka fótboltaklúbb eða múrarafyrirtæki eða húsfélagið, þú verður að skoða, við vorum hinn í framkvæmdum í fyrra, þú verður að skoða hvernig það gekk og af hverju áætlunin stóðst ekki og hvað fór fram úr til þess að þú getir á þessu ári og klárað að gera við það. Þú endur það ekki alltaf sömu mistökin. Nei, og ekki alltaf að kjósa bara nýja hússtjórn og aldrei laga þakkið. En í hverju felst breytingin? Ég veit að því að við höfum talað saman oft ríkisfjármál og eitt af því sem að þú gagnrýndir og svo sem margir aðrir gagnrýndu síðustu ríkisstjórn, líka komið fram gagnrýn úr verkalýðshreyfingunni og fleira, að það var vandinn væri tekjuhliðin og svona markmið síðustu ríkisstjórnar er að hafa aðhaldi í ríkisrekstri var öll útgjaldamegin. Það var svona hugmyndur það sem þau kannski síðan náðu ekki að draga saman í útgjöldunum en vandinn lá alltaf í því að tekjurnar voru lágar. En það er verið að bæta það með veiðigjöldunum sem að fræktur orðið, kílómetragjaldi á rafmagnsbíla, ferðamannaskatti einhvers konar. Og til að öllum sé gefir réttlátur heiður í hluti af hugmyndinni eða forvinnunni, að þá var það alveg í fjármálaáætlun fyrir 2019 plan að setja á gjöld á ferðaþjónustuna. Svo kortuðu þau svo mikið og það var hætt við það. Og ríkissjóður hefði staðið betur ef það hefði verið gert og jafnvel hefði kannski dempast aðeins einhver. Ég veist að hlustendur okkar geti rifjað það upp sem var töluverð umræða í samfélaginu hvernig skatturinn ætti að vera, hvort þetta eru komugjöld eða hvort þetta rukka á náttúrustöðunum og hvort þetta vera passi og fór í gegnum samfélagið, svo bara var það ekkert úr þessu. Nei. Að því að eins og ég skrifaði í leiðari vísbendingum síðustu viku, það var svo mikil nánd á milli atvinnuvegana og stjórnvalda að það er hlýtt of mikið kröfunum þaðan og auðvitað koma þau, auðvitað það er hlutverk lobbyista samtaka, sem hvort það eru sérhagsmunasamtök ferðaþjónustunnar eða atvinnulífsins eða sérhagsmunasamtök fiskútgerðarinnar, þú veist, LIU eða hvað sem það heitir núna, að þeirra hlutverk er að kvarta yfir svona, en hins vegar er það hlutverk stjórnmálana að sjá almannahag en ekki að sjá hag þessara atvinnuvega. Auðvitað með að þau ekki drepa þá þannig að það verði bara atvinnuleysi en að það er hlutverk stjórnmálanna líka að það verði umræða og ég var alveg voða fúll yfir að þetta fara að setja á eitthvað að ég þurfti að borga að fara inn á Þingvelli eða Hálendið en þetta er bara útfærsluatriði alveg eins og ég myndi vera brjálaður eða væri búið að einkavæða allar sundlaugar í bænum og ég þurfti að borga bláalónsgjald inn í sund á hverjum tíma en meira sé að núna eru mikið af sundlaugum kringum landið búin að hækka einskiptisgjaldið en ef þú kaupir 10 miða að þá færði það hálfverði. Ég á 10 miða kort í ansi margar sundlaugar kringum landið og þetta er einhvers konar útgáfa sem þarf að vera að því að einfaldlega evrópska lagaumgjörðin sem við vinnum innan sem varðandi frjálst flæði fólks og ferðamanna og markaðar, það má ekki mismuna eftir þannig en menn nota ýmsar aðferðir við þess og við sjáum, þú nefndir að það var ekki í fréttum núna í haust að sundlaugarnir Reykjavík voru byrjað að rukka eldri borgara til þess að geta náð peningum af öldruðum túristum þannig að það er svona en við þekkjum dæmi með stila ég veit ekki hvort þú hefur tekið svona vatnabús í Feneyjum að þar ef þú túristi og enginn í Feneyjum meir en svona 2-3 daga af því að það er bara þannig staður og fólk flýr aftur túrismann þegar það er þar að þá þarf það að borga töluvert mikið fyrir kortið en það kostar jafnt mikið árskortið fyrir þá sem að búa þar og þetta er þetta á pólitík að snúast og skattar og einmitt lýðræðisleg umræðum skatta hún á ekki að vera stýrð af ríkustu hagsmunaaðilunum bara eða eigendum sundlaugana eða sundstaðana eða þú veist þannig að Ég má þetta annan dæmi ef þú hefur keyrt í gegnum Sviss þá þarftu að borga árgjald fyrir að nota veginn þeirra sem er sama og ef þú býrð í Sviss og það er mörg svona dæmi þetta er líka í aðgengi að svona ferðamannastöðum, náttúruminjum og söguminjum í Bretlandi sem er haldið utanum í gegnum National Trust og það virkar á sama hátt að þú ert bara í stuttri ferð þá borgar þú tölvöld mikið en þú sem íbúi getur keypt kort sem er
kostar náttúrulega eitthvað en ekki neitt teljandi með að við það sem að búa þar sko. Nei, og svona þarf að útfæra og þarna sko ef maður reynir að bera saman sko, tekjustofnana og einhverja leyti var verið undirbúa kílómetragjald, en það var búið að vera að draga það og býða með það og meðan var bara hola í ríkissjóðu upp á, ég veit ekki, 20 milljarðar einhvern tíðan þegar gáði. Það er að segja að það var eitt peningum ríkissjóðu til að styðja rafbílakaup sem út frá umhverfismálum, en ef þú setur þannig reglu á án þess að gera kröfum að þú þurfir að skila díselhák ef þú ætlar að fá styrk úr ríkissjóðu til að kaupa rafmagnsbíl, ef það er ekki, að þá sjá allir núna hvað gerist á nokkrum árum, að það fjölgaði 50% bílunum og svo ertu með bílalegur út af ferðamannabólunni og þær fá niðurfellda tolla á aðflutningsgjöld á bílum sem að veikir tekjuleg ríkissjóðs og það er til minni peningar til að malbygga og byggja nýja vegi, stækka vegina fyrir flutningabílana. Þú veist, þannig að það er þetta sem er að birtast í því að bæði biðtíminn í traffíkunum vegna aukina bíla og hólurnar á vegunum vegna lélegs viðhalds, að það er annars vegar það, þú veikir tekjuleginu á ríkissjóði til að afla tekna til að gera það sem það er að gera og svo þar að ekki með vextinum, hvort sem það er að ferðamönnum eða fiskflutningsbílum eða bara fjölgun þjóðarinnar, að eigur álægið, þú veist, það eru fleiri í sundi, það eru fleiri að keyra Reykjavík þegar það eru 300.000 sem búa þar heldur en þegar það eru 150.000 sem búa þar og svo bætur við ferðamönnum líka og það er takmarka pláss til að gera vegina tvöfalda eða á 2 hæðum eða ón í göng og þá bara verður, þú veist, þú þarft ekki doktorspróf í stærðfræði til að skilja þetta. Springur því aldrei það er. Já, og ef að þú sko gefur eftir bensíngjaldið á rafmagnsbílunum og gefur þeim peningur ríkissjóði til að kaupa það og gerir ekki kröfum skila dísilbíl á móti til að fá styrkin, að þá erstu bæði með bilaða vegi, fulla vegum og ríkissjóð með halla. Og óþarfa fjölgun á bílum, af því að þú einhver leyti þetta segja með að skila bílum, að þá er kannski rafmagnsbíllinn hefur orðið kannski annar og þriðji bíllinn á betri settu heimilum. Já, og samhliða er töf á uppbyggingu borgarlínuna, almenningssamgangna og hugmyndafræðin þar er að það þarf að standa undir sér, meðan að það þarf ekki að standa undir sér sko styrkirnir úr ríkissjóði til rafmagnsbílakaupana og hérna eftirgjöfin af kílómetrunum sko. Þú ert að tala þetta að þetta eru veiga miklar upphæðir. Þú nefndir að þú hefur ekkert kíkt fyrir einhverju síðan að það væri kannski 20 milljarða gat út af kílómetragjaldinu, út af ferðamönnunum sem að var verið ræðum að setja eftir margra missira umræðu 2019 en var ekki gert. Ef það hefði verið gert þá hefði staðan verið betri. Þetta eru veiga miklar upphæðir. Og svo ætla líka að segja það að síðasta ríkisstjórn, hún vissi þetta alveg. Þess vegna var hún búin að eiga í þessum viðræðum skatta á ferðamenn. En hún gerði það ekki. Hún vissi líka kílómetragjaldið en hún bara gerði það ekki. Og margir í síðustu ríkisstjórn vissu að það yrði að innheimta meira af auðlindagjaldinu eða veiðigjaldinu vegna þess að það blasti við mikill hagnaður í sjávarútvegi og að veiðigjöldin stæðu valla undir landhelgisgæslu og Hafró. Við vissi þetta, en hvers að gera það ekki. Og það er munurinn á þessari ríkisstjórn og þessi ríkisstjórn ætlar að nota og kemur með þetta á 100 dögunum sínum og það virðist vera svolítið margt í þessari ríkisstjórn að hún ætlar að reyna að ná í gegn einhverju breytingum meðan hún hefur meðbyr í seglum. Já, og ég sagði það á Kastljósinu og Rúvi gær, ég kom mér bara eiginlega skemmtilega óvart hversu góð þessi áætlun lítur út fyrir að vera ef að þetta nær alltaf ganga eftir, ef að þau þurfi ekki að fara að bakka með margt af þessu. Þú veist, það var komið á eitthvað smá kílómetragjaldan en þú veist, það var einhver 1500 kall held ég sem að rafmagnsbíla fólkið, þannig að það er gífurlegt misræmi aftur og þarna sko, ég meina þau eru núna að koma á þessu auðlindagjaldi bara innan núverandi fjárlaga og laga og reglna með því að bara að láta á reikna rétt út kílóverða fiskinum, þannig að er bara svona affjúpast okkur þykir mér með að við þegar maður lesi þetta og hefur söguna til að skoða því það er náttúrulega besti samanburðurinn og það á að gera það í fjármála áætlunum að skoða síðustu 3 ár aftur og bak allavega
og síðan horfa 5 ár fram í tíma. Þannig að það sé ekki bara þetta kjörtímabil eða ekki bara að laga alla vegi fram að lokum eða byggja nýja höll, þjóðarhöll eða einhvers konar höll hérna og svo verður allt fínt og kosningar aftur. Heldur þegar þú þetta sína fram á og yfir kjörtímabili og þess að koma þér síðan á hverju ári og ef þú ætlar að byrja að byggja nýja spítala eða eitthvað annað, nýja brú, að þá þarf það að vera inn í áætlunum yfir tíman þannig að það sé peningur til að klára það á réttum tíma. Svo verður oft töf á bæði að byggja Ölfusárbrú eða byggja spítala þannig að það fer út úr og fram úr en sko þetta allavega og núna komin takmörk á hver margir bílar með stungir bílar með keyra út Ölfusárbrúna af því að þetta búið að tefjast sko. Þannig að við erum svona búin held ég að út af vextinu sem hefur verið og áföllunum að einhverju leiti því sem hefur þurft að gera samverkandi, ég hef kallað þetta fjölþáttakrísu, þú veist að umhverfismálin eru líka og við erum eiginlega öll að gleyma því út af hérna það er nú ekkert í fjármálaáætlunum sem að bendi til þess að þessi ríkisstjórn ætla að vera að taka harðara á þeim málum. Nei, það er alls ekki mikið. Það frekar öfugt. Og svo er svona eins og klassíst þegar svona kynnt að þá valið eitthvað svona í PR-i eða í fréttatilkynningunni og það er líka valið örugglega á í ráðherranefndum efnahagsmálin eins og heitir, það sem eru formenn flokkana eða mikilvægustu ráðherrarnir sem stýra og svo þurfa hinir ráðherrarnir aðeins að fylgja hvar eru áherslunar lagðar og það eru varnar, öryggismál og innviðir, þú veist, þannig að hérna í þessu tilfelli en síðan er sko ef ég á til að vera ekki bara jákvæður, ég var að reyna það í gerð líka að vera með svona plusa og mínusa sko, að það er samt með framsetninguna smá og ég veit ekki, ég bara hafði ekki tíma í dag, ég var á löngum 4 tíma fundi í öðru ráðuneyti, ég hafði ekki tíma til að fakttjekka það að bera saman sko, en þau kynna í glærukynningunni frá ráðuneytinu í gær og ríkisstjórninni að þau ætla að auka til dæmis í hérna menningar og menntamál, en síðan í glærunni í fréttunum og RÚV í gær var samdráttur þar sko. Þannig að þarna er svolítið vont sko þegar við getum ekki haft tölum. Sko vonda reynslu af fjármálaráðuneytinu og kynningu þeirra. Já, en ég ætlaði samt að vera jákvæður á það núna. Þeir eru, sýnist mér, búnir að vera að bæta sig á mörgum sviðum og ég er náttúrulega vanur að lesa hlungin og PDF-in vill hafa 200 sína PDF-i en þau eru búin að setja þetta fram á vefnum í svona, þú getur skoðað þetta í símanum og töluupplýsingunar settar fínar fram og svona, þannig að það er búið að bæta mjög mikið framsendinguna, þannig að þú ættir að geta fengið fleiri til að tala um þetta sem er ekki að nörda sig í 200 sína skjal, þannig að og bara með svona smá hérna stúdíu sem er þetta líka þessar 2 vikur og kannski 2 vikur eftir að álitsgerð fjármálaráðsins kemur að það er markmið lagana, það á að vera og þannig á lýðræði að virka, það á að vera umræða og til að líka fyrirbyggja þau gera einhver katastrófal mistök og til að verði debatt í samfélaginu en það má ekki vera þannig að það sé alltaf bara hagsmunafulltrúar atvinnuvegana sem fara beint inn í ráðuneyti og fá sínu framgengt og þú veist, það er ekki verið. Þannig er það nú svolítið í umræðinni hérna í fréttunum að það eru mjög fljótir að koma svona hired gun frá hérna hagsmunarsamtökum hérna hálft silfrið með bæjarstjórum sem voru sem var eiginlega svar RÚV við kröfu SFS að umræðin myndi snúast yfir á það að þetta væri landsbyggðarskattur og hérna RÚV svaraði því bara og stilt upp fyrir SFS. En þetta er nú bara fyrstu 2 dagarnir eftir. Við skulum vona að umræðan þróist á skynsaman hátt. En til þess þarf náttúrulega líka þá fjölmiðla sem að fjallum þetta og að fólk komi fram, setji sinni á ræða. En ég er allavega. En hérna, ef við horfum svona yfir efnahagsmálum til lengri tíma, þá erum við að hérna að koma út úr tímabili. Sem að hérna hefur verið kölluð nýfrjálshyggja, þar sem að voru lækkaðir skattar á stórfyrirtæki og fjármagn og búin til mikill auður í samfélaginu. Á þessu tímabili var líka svona haldið aftur af hérna vexti opinberra þjónustu, það var mikill hérna samdráttur. Mikið aðhald sem að leiddi til svona þess að heilbrigðis- og menntakerfið okkar
var svelt. Ég sé ekki fullkomlega en að miklu leyti og kannski svo mikið að það hefur verið svona takmörku geta til þess að endurnýja sig. Og innviðir ýmiss konar voru sveltir, það ekki verið svo uppbygging í vegakerfi eða hjúkrunarheimilum eða öðrum svona hörðum innviðum, meiri segja við erum að sjá að það vandamál með dreifingu rafmagns í óveðri og kulda á Norðurlandi og við þekkjum þetta það sem eru margt sem að bendi til þess að sé verið að margt sé að bresta. Það hefur verið bent á það að þetta hangi saman, að það eru minni innheimta af tekjum, þess að skattalækkunin sem var gefin tilteknum aðilum í samfélaginu, að henni var mætt með því að skera niður, veita reka svona sveltistefnu, fresta innviðauppbyggingu. Þegar að ríkisstjórnin var mynduð að þá sagði formaður Viðreisnar að það ekki hækkaðir skattar og hann svona næstu því read my lips sem að vitni í Bush eldri, no more taxes. Þannig að þessi skattar sem við erum að nefna núna sem veiðigjaldið, kílómetragjaldið, skattur á ferðamenn, þetta er ekki stórvægilegar upphæðir. Nei. Og það var einmitt, sko, þetta til að koma okkur í nullið að því hinn voru að reka þetta í mínus og þetta til að geta gert þetta sem þau eru að kynna sem einhverju 11 miljardar í aukin varnarmál og 2-3 miljardar, þetta alltaf, þeir veru með sko næstu því 2000 miljardar og svo þetta 1-2, þetta alltaf þetta sára lítið. Örlítið sem að hreyfist að því það svo stórt sem fast. Þannig að því leyti þetta ekki sko veigamikil stefnubreyting. Nei, sko, og út frá þessari líka stefnu sem þú vísar í þarna að það sko, það vist ágefni þykir mér að þau eru með það skýra markmið og það kom fram hjá fjármálaráðherranum svo ég á kynningunni hans í gær sko, að hann endaði á að segja að fyrst það voru einhver spurningar þá hlutunum að hafa tekist vel til sem kennara. Það var í góðu kennari. Að því hann kom úr háskólanum og þeir kollegar þaðan, hann og nafni minn í Seðlabankanum sem að koma beint úr hagfræðadeildinni í háskólanum og eru nú að stýra þessum 2 mikilvægum málum, flokkum efnahagsstjórnarinnar í landinu. En sko, það ekki víst að það sé endilega dæmi og sitt góðu kennari þegar nemendunni spurði ekki neitt, sko, því að allavega ekki sem þeirri kennslu sín sem að ég hef. Það var eiginlega betri kennslustund ef að nemendunum myndi spyrja. Já, það kemi smá kritík og debatt og gagnrýni. Kannski þetta merki bara veikleika fjölmiðla og maður tekið eftir því að svona blaðamannafundir eru ekki alltaf kröftugir á Íslandi, sko. Menn bíða bara eftir því að fá einkaviðtöl baku hurð. Já, og einhverju leyti þetta, það mismunandi tegund af akademíkurinn, þeir sem sko eru með sannleikan og eru að boðan eða við hinni sem eru kannski að leita hans og hann aðeins óvissari. En þannig allavega verið að boða áframhald á þessari stefnu sem við verðum að lýsa hérna sögulega. Það að segja að það á að ná ríkissjóðunum í nullið og þá að reka þannig og það eiginlega mín stærsta gagnrýni á, eins og ég kom nú að því í hennum miðbyggið, að því það skiptir máli í öllu svona, 5 ára átlum fram í tíman, hvar kemur inn, á hvaða level ertu kemur inn og það var slæmt við komum inn í mínus, við erum búin að vera með mínus við erum búin að auka skuldina, það eru 40% af landsframleiðslu eiga að vera 30 samkvæmt reglunum, búið að vera að bætast við 1% ári en hagvöxturinn hefur fleytt fyrir ríkisstjórnin í gegnum þetta því að alltaf að vaksa og þú færð meira tekjur og þá hefur komist upp með hinn lélega rekstur með því en svo komum við inn hérna á einhverjum stað og þarf aðeins að bæti í, taka aðeins auðlindagjöld til að ná í nullið en svo ætla þau, kynna þau þarna í þessu mikilvæga plaggi að sjá til þess að ríkið vaxi ekki í hagkerfinu. Og þá leyfi ég mér sem ritstjóri að benda á í byrjun mánaðarins ítarlega grein í vísbendingu ríkisfjármál 2013 til 2023. 10 ára saga aðeins farið yfir og 2013 í raun og veru þegar botnin eftir hrunið. 2008 hrunið og svo þannig en 2013 byrjar að fara að sjá fyrir endan og höftum, byrjar að koma inn stöðuleikagjöldin og allt það sem lagar, lagar skuldastöðu ríkisins. En og lífeyrissjóð og fleira svona þannig að sko en maður skoðar þessi 10 ár
og síðast ár var ekki komið inn þegar, en það er svona leikur á milli hluta og núna þetta árið líka því að kosningarna voru á svo röngum tíma að ríkisstjórnin núna er að keyra eftir fjárlögum síðustu ríkisstjórnar og það er á næsta ári út frá þessari fjármálaáætlun sem að þeirra aðgerðir fara að komast inn og það er, þú veist, það er þessi jákvæður punktar sem ég er að nefna en það er miðað við að þetta það sem við erum núna og það er búið að skila þessu sem ég er að búin að vera að lýsa að þá ekki að stækka ríki með við það og þá er það þrátt fyrir að grunnkerfin okkar séu fjársvelt þrátt fyrir að innviðinni séu vannærðir að þá að halda því bara og það er notað sem rökin við þurfum þetta til að ná niður verðbólgunni og allt það en þá ef maður og ég var að vona, ég byrti þessa grein tók hana fram fyrir aðrar ég var að vona nógu margir í fjármálaráðuneytinu myndu lesana því ég veit að þau þar eru áskrifundur af vísmyndingu að gætu átt að sjá því að því það sem þessi grein skýrir mjög vel að frá 2013 til 2023 og 10 ára tímabili þá hefur hlutdeild ríkisins í efnahagslífinu ekki verið að vaksa. Hún hefur raun og verið dreigð saman. Ef að þú leiðréttir fyrir, og þetta er svo mikilvægt, þetta er einföld starffræði fyrirgefið mér samt, það þarf að hafa tölunar á hreinu þegar maður er að tala um svona mikilvægar stóra tölur til svona langs tíma. Það er alltaf hægt að fleita sér áfram á frínum fréttatilkynningum með mikinn hagvöxt og að við höfum verið með meiri afgang en við byggumst við og ríkissjóður sé búin að lækka skuldirnar, en þú verður að taka tölur ríkisfjármálana og hins opinberi í heild, það gleymist nú reynda líka, það er eitt gagnrýnipunktur, það eru sveitafélögin sem skipta þannig máli líka og það gleymist ennþá. Sem eru mjög veika stöðu já, og þar er líka skuld raunverulega en þau hafa tekið yfir verkefni á þess að fá tekjur og eru raunverulega í mínus. En býðum með þann punkt, bara hér varandi ríkisfjármálana á þessum 10 árum að þá ef þú leiðréttir fyrir þessum einföldu faktorum sem er annars vegar mannfjöldaaukning verðlagsþróunin á þessum tíma og hagvöxturinn þú veist, þegar það er hagvöxtur og efnahagslíf er að stækka og ef að ríki fylgir því ekki þá eru hagsmunasamtökin að stækka og bæta vissi starfsfólki og hækka laun en ekki stjórnarráðið eða starfsfólki sem er að stýra menntakerfinu eða heilbrigðiskerfinu þannig að þá er hlutdeild ríkisins í raun að minnka En eru ekki að minnka mest vegna þess að það eru grunnkerfin sem eru fjárfrekust eins og heilbrigðiskerfi og menntakerfi að það er ekki að vaksa í takt við afl hagkerfisins. Það er lykilatriði að þú ert að veikja þú ert að minnka hlutdeild ríkisins. Sumum finnst það kostur og betra út frá hugmyndafræði að ríkið eigi að draga sig til baka og það er þá þýðir þá að það eiga að vera einkaaðilar að reka skóla eða leikskóla, einkaaðilar að reka læknaklínikur til að gera. Einkaaðilar bara reka stefnu samfélagsins að það sé rekið í takt við þetta svona Elon Muskism ykkur. En ríku eiga ráða því að þau eru klárust. En ef að þú ætlar að hafa heilbrigðiskerfi eða menntakerfi þar sem að allir njóti jafnræðis og það er ríki sem borgar það, þá verður að afla tekna til að ríki borgi það og hafa rekstrinum. En punkturinn þarna er samt mikilvægastu sá og ég tók bara dæmið af vegunum að því það er einfalt, en það á alveg sama við heilbrigðiskerfi og við þekkjum þetta. Ég bendi þá á heimildina vettvangi Jóhannes Kristjánsson inn á bráðamóttökunni síðasta haust að lýsa stríðsástandi þar á næturvöktum, sko. Og þetta er af því að bráðamóttakan hefur ekki vaxið í samhengi við hvernig mannfjöldin hefur vaxið og ferðamenninir í viðbót og hagkerfi hefur vaxið. Og það er þess vegna sem að ástandi verður svona. Og sama má segja um skólakerfi. Það hefur getað kannski af því að mannfjöldaaukningin er að hluta til innflutningur á vinnumönnum frá útlöndum sem eru ekki að vaksa hér upp sem börn og mennta sig og fara að vinna eða að flytja hinga með fjölskyldun. Við lendum þá bara í vandræðum þegar vinnumennir eins og þú segir þegar börnir þeirra kom í skólan. Já, ég meina ef að það gerist að starfsfólki sem hinga kom fer kannski að fella hugi saman og eignast börn eða hvað sem það er með innfættum eða sín á milli. Sem ætti að vera jákvætt og gott. Já, og það býr til hagvöxt framtíðarinnar og býr til fólki sem á að sjá okkur þegar við erum orðnir gamlir. Öldrun þjóðarinnar sem er kynnt sem oft kostnaður og hræðilegt sem er frábært að við lifum lengur og getum En þetta kallar á að
hið opinbera sem að sumum finnst vera rosalega neikvætt og ég að draga úr og minnka en í raun og veru spítalar, skólar að veginni sé ekki götóttir grunnforsendur góðs samfélags og kannski almenningssamgöngukerfi sem að ekki rekja á hagnaðarforsendum þannig að séu færri á bílum en þú veist, þetta kostar og þetta hlutdeild ríkisins í efnahagnum en það staðreyndin svo á áratögnum þar til í hitti fyrra og fyrir líklega alveg í sömu línu að þá bara út frá þessari stefnu sem við varst að tala sem við stýrt efnahagsmálum hér og lögin opinber fjármálar vissuleit alveg í vissum anda við og þessar fjármálareglur að þá bara þess gætt að umsvif hins opinbera séu ekki vaxandi og það það sem pólitík á að snúast aftur sem ég segi, hvað á það að vera mikið á það að aukast eða minnka en það má ekki vera þannig að umræðan séu skökk að því menn kunni ekki að leiða þetta fyrir mannfjölda, verðlagi og hagvexti að því það tala mjög hallin svo mikil á ríkis og útgjöldin búin að aukast svo mikið já, þau eru búin að aukast of mikið með við tekjurnar að því það var verið að gefa eftir hérna skattafætt en það ekki búið að aukast í samhengi við verðlagsþróun, hagvöxt og mannfjöldaaukningu þannig að þetta staðreyndin sem við komum inn á byrjun og ef að þetta baselineið, grunnlínan sem við komum inn í þessa fjármálaáætlun með núna og efnahagsstjórnunin miðar að því að það að sjá til þess að ríkið vaxi ekki að þá erum við að því ég best séð út frá þessari áætlun og plani ekki að fara að byggja upp mikið betra samfélagið að bæta ástand í skólamálum eða heilbrigðismálum heldur við erum að fara byggja gáma við bráðamóttökuna, við erum að fara að fylla í hólunur á vegunum en þá að halda umfangi ríkisins á þeim stað þar sem það núna sem að var staður þar sem fyrri stjórnvöld hafa markað þannig að þetta ekki stefnubreyting að þvílit Nei. Heldur þetta frekar kannski ríkisstjórn sem að segja að við ætlum að vera betri í að reka stefnuna sem að þið ætlum að hafa og taka fjármálareglunar inn og bæta við einni og aftur þannig svo regla góð út af fyrir sig til að fyrirbyggja mistökin frá síðast ári en við þurfum aðeins að ræða kannski síðasta hvernig ætlum við að bæta fjársvelti sem hefur verið í grunnkerfunum okkur áratugum saman hvernig ætlum við að vinna upp innviðaskuldina og þá það líklega að það væri markmið í sjálfum sér að bæta heilbrigðiskerfið, að bæta menntakerfið, að bæta innviðina vegna þess að með því væri við að byggja upp öflugra samfélag og sterkara samfélag. Já og til hvers erum við að setja fjármálareglunar? Þú veist, hugmyndafræðilega byggja það á því að það hættan á því að pólitíkusarnir fara að eyða á miklu því það svo þægilegt og mikið fjör og vissulega þetta benda á dæmi og sönnum það. Þau tóku reglun á samband út af COVID og út af eldgosum heldur áfram og fjármálin eru í -1%. Ja, en og ég get alveg sem fjármálaráðs fyrirverandi maður sagt gott að setja reglunar aftur í samband, gott að setja þessa nýju reglu þannig að það fari ekki slæti ekki svona í góðu og þegar það komi niðursveifla megi en við þurfum samt að hugsa aðeins þessi tvö mikilvæg atriði, annars vegar raunstærðin, hvar erum við stödd, hvaðan erum við að koma þegar við ætlum að halda okkur á þessu með það og hins vegar, hvert markmiðið með fjármálareglum og í teóríinu ég búin að vera að tala um þetta og markmiðunum þar, en það má ekki vera þannig að fjármálaregluna séu til þess að létta af pólitíkinni allir erfiðri umræðu og gera þetta einhvers konar sjálfstýringu í raun og veru svolítið eins og við erum búin að gera með seðlabankamálin og vextina. Það bara eins og það sé óumflýjanlegt að það séu svona háir vextir hérna og að verðbólgan komi niður bara með því að vaxta pína skuldsetta. En það mætti eiginlega orða þannig að þá væri við eiginlega búin að fella niður svona efnaðastefnu nýfrjálshyggjuáranna inn í lögmál og stjórnmáli verða að halda sinni hennar. Það er ólöglegt að fara að braut nýfrjálshyggjunar. Já, og svo hefur þannig svona manúverspeið, þú hefur þannig svona rými hérna til þess að hreyfa þig innan þess sem svona 11 miljardar af þessum 2000. Og það er valið sem að kjósendur hafa að velja á milli einhverja svona kratastjórnar eða einhverja svona hægri stjórnar það hvernig þeir ráðstafa þessu svigrúmi. Og þetta veldur mér og af hverju ég að taka þetta upp það eru grunnpuntanir sem ég þarf að koma að í lokin og bara endurómur af umræðum opinber fjármál í
Norðurlöndunum og Bretlandi og bráðum Bandaríkjunum líka, þar kemur þetta bara alltaf að loka hérna hinu opinbera, verði ekki borgað út og þau þurfa að semja eitthvað, en sko Spring Statement, Rachel Reeves hérna, vor yfirlýsingin hjá henni sko, var núna í síðustu viku, þegar að það kom fram uppfærð áætlun hérna stöðu hagsveiflunar frá fjármálaráðinu sem svona eins og fjármálaráð og þjóðastofnun þar, Office for Budget Responsibility, og hún það þá að bregðast við og segja hvað þau ætla að gera, ætla að fara í niðurskurð, ætla að auka skatta eða ætla þau að hérna og alveg eins í Evrópusambandinu, þar var tekin úr sambandi núna fjármálareglurnar þeirra eins og í COVID vegna útgjaldana í varnarmálin. Evrópusambandi að fara að byggja upp í raun og veru varnarbandalega því NATO að hrynja eftir að Trump komst aftur til valda í Bandaríkjunum. Þannig að þar eru teknir öll útgjöld til varnarmála fram hjá reglunum og það hjálpar efnaðum í Þýskalandi að díselbílaframleiðslan fer að vera díselskrýðdrekaframleiðsla sem svona klassískt eins og Ford tók að sér að framleiða Willys. Það var kannski deila um það hvort þetta sé góð fjárfesting til þess að byggja upp samfélaga eða í vopn. Og svona þessu peningu fer náttúrulega bara til þess að kaupa dót frá Bandaríkjunum. Já, og svo það umhverfismálin sem sko lenda allt og aftarlega í allir þess að því það í raun og veru svo vá. Meiri segja okkur. Þau lenda aftarlega í stefnu þessar ríkisstjórnar vegna þess að megi markmið okkar að ná niður verðbólgu, ná niður vöxtum, þannig við erum að bíða með aðgerðir í umhverfismálum. Og meðan kemur meira og meira af óveðrum sem valda meira og meira skada sem valda því eins og orðið í Bandaríkjunum að tryggingafélög eru hætt að tryggja hús á vissum stöðum, þannig það kemur fjármálaeffekt af í raun og veru hérna öllum þessum ástæðum. En ég ætla að koma að því sko að efnahags ástandi í heiminum sko út af Trump í Bandaríkjunum, bæði tollastríðsæfingunum hans og hernaðarbröltinu og NATO og því. Ég meina Svíar að fara upp í 3,5% landsframleiðslu í hernaðarútgjöld. Þú veist, úr 2 koma eitthvað. Þetta eins og við værum að fara að setja sko 1 stykki Landspítala í hérna herstöðina sko á ári. Við erum búin að vera held ég 7 ára byggjana, ég veit ekki hvað, dreifa því. Þú veist, þannig bara verið að sko, og þetta ekki einhver hérna 11 miljardar á 2000. En þetta svona 150 miljardar á íslenska mælikvarða. Já, bara í hérna og það hægt að segja sér svo að það óvíst hvort að velferðaríkið Svíþjóð lifið þetta af. Já, og þetta bara það, Bretland var ég að taka sem dæmi, þeir þurfa líka í hernaðarútgjöldum og þeir ætla ekki að eitthvað skatta sem nýja Labour-stjórn þar sko, þannig að þau eru að þrengjast þar og Evrópusambandið síðan bara breytir reglunum til þess að þetta í viðbót við að Trump að fara í trollasti sem mjög líklega að valda bara efnahagssamdrætti og ekki bara í Bandaríkjunum, mögulega sko ekki í öllum heiminum því Kína og þeir sjáum að redda stórum hluta af heiminum en í okkar vestræna svo kallaða hluta heimsins gætu alveg orðið mjög alvarlegar efnahagslegar afleiðingar. Ég meina ef maður lappar og skoða tómt rými í atvinnuhúsnæði í bænum og svona, það er hægt að finna allskyns merki að við séum mjög nálagt í að hlutinni geti farið á verri veg og þá það gæti orðið snögg breyting sem að hefur átt sér langan aðdraganda og þegar hún gerist þá verðum við hissa þegar hún sér að hvað hún getur orðið snögg og djúp. Já, og þá eru allar töluna farnar út úr kortinu og þá rosalega vont að vera með götóttavegi eða bráðamóttöku í gámum eða skólakerfi þar sem börn kunni ekki að lesa þegar klára eða þú veist, allt, þú veist. Þá setjum við eftir og segjum við hefðum átt og við hefðum átt og við hefðum átt og við hefðum átt en við gerðum það ekki. Það svolítið svona áhyggju, ég var að reyna að vera í svona jákvæðri byrjun og draga fram það sem gott og mjög jákvætt og mjög mikil bót frá fyrir ríkisstjórn en hérna og ég get alveg haft skilning á fyrir ríkisstjórn hafi verið í vandræðum út af COVID og eldgos þess en það bara ekki hægt að létta því af því að ef að þau voru bara vegna erfið samstarfs að gefa eftir þannig að hér bara búið að vera styðja við atvinnuvegi og rafmagnsbílaeigendur eða hvað við nú kalla það. Svikust að leggja á skatta sem að þau kannski mætti halda því fram að hafi verið saman og það ætti að gera.
Þeim skortir bara kjarki til að gera það. Og þú ert að gera það núna og seint, þá ertu bæði með hallan, þú ert að borga vexti af hallanum vegna þess að það var ekki gert strax. Og svo ertu með, nú lagaðar ekki þakkið, þannig þú ert að fara að gera það núna, innan samt þröngsramma að kaupa... Og jáfnvel á vitlausu tíma þegar það kannski dregst saman koma ferðamanna. Já. Og annars líkt. Og þá er það réttlega. Þannig að þetta er það sem fiskal outlook eða sem útlitið fyrir ástand efnahagsmála í heiminum sem hefur og okkur ástandi hérna innanlands og stöðuna að kannski tekst þetta bara vel og þetta lítur á mörguleiti mjög betur út en áður og ef þetta er að halda þessari stefnu koma inn þessum gjöldum að það er aftur býður þess að í þinginu áætlunin byggir á því að frumvörpin verði síðan samþykkt í þinginu, þetta sem í samráðsgáttum með auðlindirna, þetta regluna og þetta kílómetragjaldi, að því svo það í haust þegar fjárlögin sem verður að samþykja fyrir lok ársins, þá sem við sjáum niðurstöðuna úr þessu fjármála stefnumótunar ferli, en það er gífurlega mikilvægt að það sé, og það er í lögunum opinber fjármál og það er þessna sem ég verði að koma inn að til einn alveg frá þessi stöð byrjaði, að það sé upplýst opinber umræða opinber fjármál og pólitíkin áirinu verið að snúast þetta og hvað þið að gera og hvað áherslu, það er eðlileg lýðræðisleg umræða fjármálapólitík en svo hérna svona það er skjóta inn ykkur það með að ég veit að tala reglurnar sem að hérna er búið að lyfta í Evrópu varðandi varnarmál en við erum að bæta við og þær eru reglur fyrir hlustendur og þá er annars vegar hvað halli má vera mikill hversu skuldinnar mega vera miklar og nú er komin ný regla það hvort að útgjöldum megi hækka íkja hagsveifluna. Já, þau megi ekki hækka meira þau megi hækka minna heldur en hagvöxtunar en þau megi hækka meira heldur en efnahagssamdráttur til þess að en þetta ég hlustað á hagfræðingar sem að gagnrýna svolítið þessar reglur að það sé ekki gott að hafa það svona almennt. Þú tókst fram áðan að þetta voru mikilvæga reglur til þess að halda utan svona almennan rekstur, þannig að það sé ekki bara almennur rekstur séu rekið með halla. En maður heyrt hagfræðinga að segja að þessar reglur umverulega veiki ríkisvaldið og þar með almannavaldið í svona, ég veit ekki hvað það kalla á Íslandi, svona nation building að við ákveðum núna í lýðræðislegu samfélagi að gera stór átak til uppbyggingar, fjárfesta í einhverju, getur verið menntakerfi eða heilbrigðiskerfi, alveg eins og þjóðir gerðu á síðustu öld. Það getur verið að uppbyggja upp skipaiðnað eða byggja upp einhverju atvinnutækifæri og svo ég er að vitna í söguna eins og hafa verið teknað svona ákvarðanir. Og þetta hafi bara almennt og yfirleitt bara reynst þjóðunum bara mjög vel að nýta sameiginlegt afl okkar í því að móta samfélag og fjárfesta inn í því til þess að það getur orðið sterkara, við höfum menntaðri mannafla, við höfum heilbrigðari mannafla, að að fólk verði ekki bæklað og fólk nái sér að veikindum sínum og það er bara teknað svona stórar ákvarðanir og þjóðirnar skuldsetja sig í þeirri vissu að þau með því að fjárfesta með þessum hætti að þá fá þau tekjur sem að eru meiri heldur en það að greiða af skuldunum og þannig hafa samfélögin byggt sig upp. Hins vegar þegar við komum inn á hins svokallaða nýfrjálshyggjutíma að þá eru settar þessar reglur að sumu leyti er þetta pólitísk ákvörðun til þess að veikja ríkisvaldið, til þess að það geti ekki staðið sér fjárfestingu vegna þess að á baki liggur hugmyndin það að þessi betra að þessi fjárfesting verði hjá einkageiranum og hann stækki en ekki það sem að ríkið tekur ákvarðanir og þetta veikir hérna pólitísku umræðu líka ef að pólitíkusinn ætla að setja reglur bara og þannig að algoritmin geti séð að ákveða þetta og þá verður ekki þessi sem ég vil kalla lýðræðislega pólitíska Við leggjum það bara niður vegna þess að við segjum að við skulum rífast á pólitík Ásgeir en það verður að vera innan þeirra marka sem að nýfrjálshyggjan setur okkur þannig að þú mátt hafa hvaða skoðun sem svo framanlega sem að er nýfrjálshyggjan og þessi nation building sem þú ert að tala hún eiginlega kemur núna bara út frá varnarmálunum og sem það kom í COVID þá var þetta að fara í uppbyggingar og breyta allskyns hlutum sem var ómögulegt að breyta áður og núna er það varðandi
varnarmálin, en það hefði að minni ósk átt að vera gert fyrir COVID, eftir COVID, fyrir innrásarstríð og eftir það umhverfismálum fyrir séðum atvinnuumbyltingu sem að verði út af tækni þannig það eru mörg verkefni gervigreindin áhrif gervigreindarinn og samfélagsmiðlana á ungar kynslóðir þetta eru hinn stóru samfélagslegu áskoranir sem ættu að kalla á allskyns, ég vil ekki kalla átök heldur áherslur í hvar hið opinbera er að setja fókus, fjárfestingu mjúka og harða ekki bara húsheldur í fjárfestingi í þróun uppbyggingu og núna getur maður alveg verið að því að var nú með þemablaðum skapandi greinar og svona listur og menningu í vísbendingu núna í mars að það sko með við ástandi sem lýst þar af innan úr bara menningageranum og þú getur valið að hvaða list þú hefur mest áhuga á en bókmenntir, tónlist, leiklist, danslist af öllum þeim sviðum þrátt fyrir skýrslu frá síðast ári að framlag þessara skapandi greina sé á við fiskinn að þá það eiginlega bara kvikmyndaðinurinn sem fær einhverja svona 14 miljardar hitt í einhverjum 100 miljóna leikjum og þetta fólk sem vinnur í þessu af sko einhverju köllun býr til þetta sem ekki mælt inn í landsframleiðslunni framlag þó samt til landsframleiðslunar þannig að það ættu að vera með jafnöfluga hagsmunagæslu eins og LIU eða hvað við viljum kalla og ættu að geta verið með einhvers konar stuðning eins og hvernig sem að maður vil kalla það Hafrannsóknastofnun og landhelgisgæsla hvar Hafrannsóknastofnun og landhelgisgæsla hinna skapandi greina sko, og milljardarnir sem getur farið í ef við meinum eitthvað með því annað en bara í ræðum og hátíðistögum að menningin skiptir okkur máli og við ætlum ekki bara að taka hér við Netflix, það svolítið merkilegt öllum finnst fínt að borga Netflix mánaðagjald en öllum finnst hræðilegt að borga RÚV afnotagjald Ég veit ekki hvort hærra meira en að því að annað sem sagt opinberrekstur og þá sé það píning. Já, en hitt sé gott og svo getur maður líka tekið að býtu RÚV fær svona marga milljarða en svo örfá í 20 miljóna í aðrar fjölmiðlastofnanir þannig að aðalega þarna á pólitíkin að vera að tala hvað erum að setja penningan í, hvað erum að byggja upp hvað þarf að byggja upp, hvað þarf að bregðast við Já, en í samhengi við fjármálareglunar að því að þetta nær út fyrir bara hagfræði að ef að fjármálareglunar eru svo þröngar að raunverulega vettvangur stjórnmálana hefur svo lítið svigrúm það hvaða ákvarðanir hann getur tekið til þess að mæta áskorunum framtíðarinnar eða taka ákvarðanum hvernig samfélag við viljum byggja upp saman að þá eru þessar stóru spurningar sem að þú vilt hafa á vettvangi stjórnmálana þær eru ekki á dagskrá vegna þess að raunverulega hefur stjórnmálin ekki svigrúmi til þess en þá trúum við á sama tíma svörin munu koma frá einkageranum sem að mun búast til gervigrindina og mun standa fyrir atvinnuumbreytingunum og mun kannski bara ekkert svara loftslagsmálunum það getur græða bara ekki á því Við sjáum það bara frá Bandaríkjunum núna og stjórn efnahagsmáluna þaðan úr þessum Ég mæli með konungsinnanur úr Kísildal seríunni hjá lestinni á RÚV sem besti þátturinn að sko þá fær maður innsýn inn í gaurana sem eru þarna með forsetanum að stýra efnahagsmálum þeirra því stóra efnahagsveldis í heiminum og eru að fara líklega bara taka yfir hér Grænland og við getum alltaf talað hvort að við munum fylgja með Grænlandi ekki eða hvort að við ætlum að vera í Evrópu eða ekki að því að við einhvern veginn bara ráðum ekki við umræðina að því við erum með svo veika bæði fjölmiðla og stoðir innanlands til að sko en þetta að hreyfast svo hratt eins og með loftslagsmálin það að breytast svo hratt ég meina það farin að hrynja hér grjót úr hlíðum og ná bíla og drepa túrista á vegunum okkar ég meina þú veist þetta bara að gerast miklu hraðar en það búið að vera fyrirliggjandi og ef maður hefur ekki gert neitt og undirbúið sig þá verður maður rosalega hissa
við erum ekki tissa lengur þegar kemur eldgos. Við vissum að það var kvik og innskot, við erum með vísindamenn og rannsóknir og mælingar og tól, en á öllum þessum svona hinum mikilvægu sviðum í þessum rosalega miklu breytingum, þá getur maður verið sko ansi áhyggjufullur yfir stöðuna, við séum svona, þó að þetta líti vel út, við séum að bregðast vel við og þetta sé mikil bæting frá því sem var, að þá séum við á samt svo hættulegum stað í heiminum og svo veikum grunni með hvernig staðan var og hvað mikið sem þurfa að gera, að þá getur maður eiginlega orðið svona ekki nógu ánægður með hvernig útlitið af því að það sko, já, það er rosalega margt sem að breytast rosalega hratt og það við sáum það í COVID, það hægt að gera rosalega mikið, en það kallar á að maður skipti bæði hugmyndafræði eða svona hvað mental map og hvað maður trúa sér hægt, en það er ansi margt í þessu sem að gerir mig svona smá efins hvort það muni ganga, en það er líka hægt að snúa því út frá þessu til enn betri vegar. Það er hægt að eftir að búa að leiðrétta kílógjaldið og þorskinn að bæta í hvernig rukkað fyrir aðgangan að auðlindunum og frá ferðamönnum og frá orkufyrirtækjunum og þannig að við nálgumst Noregi í hvernig við fjármögnum okkur út frá sameiginlegum eignum, en það krefst pólitískrar umræðu, styrks og útfærslu og að menn skilji tölurnar og vöxtin. Við höfum svolítið slætað þetta á þessari ferðamannabólu frá 2013 og vextinu sem kemur á henni og allar hagtölur líta vel út og þetta hefur svona að reddast og ég segi svolítið aftur eins og ég hef kannski einhvern áður sagt því að hjá þér að ég er smá skeptískur á að þetta geti alltaf reddast sko. En vonandi er ég bara með óþarfa áhyggjur og þetta fer allt vel. Ásgeir Brynjar, takk fyrir þetta ferðalag úr fjármála áætlun og fjármála stefnu yfir í bara stæðstu mál samtímans. Takk fyrir. En við sitjum hérna áfram við rauðaborðið, erum alltaf reyna að skilja þetta samfélag og heiminn sem við lifum í. Næsti kapli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Muhammad Emin Kitsilkaya held ég hann heiti, doktorsnemi í félagsfræði við Háskóla Íslands og meðlimur í félagi Horizon, séra Matthildur Bjarnadóttir prestur í Vítalenskirkju og Emma í trúarbragðafræði og séra Sigurvin Lárus Jónsson prestur í Vítalenskirkju og doktor í Nýja testamentsfræðum. Þau áttu mjög áhuga umræðu fannst mér í vikunni með Gunnari Smára kristni og íslam á Íslandi, fordóma milli trúarbragða og hvernig skapa megi frið og sátt í samfélaginu. Ég hitti mann í vikunni átni sem sagði, ég held að íslam sé algjört eitur. Og svo bara labbaði hann í burtu. Og mér grunar sko að það séu alls konar svona eitthvað sem við getum hæglega að kalla ranghugmyndir í gangi. Já. Það er alltaf bara búið að vera svo mikil áróður líka gegn eftir þegar Íslam var beinlínis tengt við hryðjuverkin og svo leiðis þannig að þetta var öllu einhvern veginn grautað saman þetta. Svo leiðis að við getum alltaf líka sagt að kristni sé algjört eitur út frá einu sjónarhóttni sannarlega og mörgum sjónarhóttnum. En mér fannst í þessu spjalli komið fram mjög mikilvæg sjónarmið og þessi góða hlið á trúarbröðunum kemur þarna fram sem má líka alveg draga fram sko. Og ég vil bara mjög mikilvægt núna að draga þá hlið fram. Heldur betur, gjörðu svo vel. Gerist áskrifundur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, herðu, við ætlum að grípa tækifærið og tala kristni og íslam á Íslandi og ástæðan svo að það var svona málþing hérna daginn og ég fengið hérna fólk sem að stóða því. Hingað er komin séra Matthildur Bjarnadóttir sem prestur í Vítalenskirkju og Muhammad Emin
Kísikæja sem er doktorsnemi í félagsfræði við Háskólann á Íslandi, er Dani með kurdíska rætur og múslimi. Ég gleymdi að spyrja þig hérna áður, sko. Og Sigurvin Lárus Jónsson sem er líka prestur í Vítalinskirkju. Verið öll velkomin. Takk fyrir að bjóður. Ég veit ekki, maður getur ætlað að þetta væri svona ljúft umræðefni en það er eitthvað svona skjálfti í kringum þetta. Þetta er svona átök á Vesturlöndum í kringum þessa sambúð, þessara trúarbragða. Já. Sko tilefni að því að við héldum þessa ráðstöfnu sem að fjallar Íslam og kristni á Íslandi og var með yfirskriftina sambúð, samskipti og sameiginleg framtíð er svo að ég kynntist þegar ég var í Danmörku í námi manni sem heitir Stín Skóskó og hann er fyrrverandi prestur var tæp 30 ár prestur á svæði í Árósum sem að er í Brabrand og heitir Gellerup og Múhameð getur kannski sagt á eftir og ykkur aðeins meira frá því hverfi en það er skemmst frá því að segja að það hverfi hefur verið milli tannana á Dönum árabil og Lars Løkke sagði sem frægt var í sjónvarpi notaði ósmekklegt lýsingarorð, kallaði þetta ghetto og þar hefur jafnframt verið moska sem að hefur staðið mikill styrum í dönsku stjórnmálum og Stín er þarna sóknarprestur árabil og upplifir eiginlega þá breytingu sem að verður á þessu svæði þegar að þetta svæði breytist úr svæði þar sem að er fyrst og fremst iðnaðarmenn og verkamenn Danir yfir í það að vera meiri hluta útlendingar sem búa þarna mikið til Palestínu, Arabar og Sómalir og fleiri og í dag það gæti verið saga Fellakryfsins en ekki alveg sambarlega, það er ekki alveg samskonar fólk en það er gamalt svona verkamannahverfi sem er núna orðið stóru leyti innflytjendur sem búa þar. Akkurat og umræðan að einhverju leyti svipar til í Danmörku þó að sjálfsögðu ekki með sama hætti. Og í dag búa sem sagt 80% þeirra sem búa þarna í Gellerup-Parken eru sem sagt ekki Danir. Og Stín er bara góður maður og góður prestur og hann notaði sinn starfsfélag sem prestur í það að opna á samtal við múslima sem að flytja til Danmörkur rak árabil fræðslusetur Íslam og kristni og hefur skrifað marga bækur síðan eins og er góða menn að þá fékk hann bara stöðuhækkun og varð biskup og lauk svo sínum starfsferli í doktorsnámi í Árósum og skrifaði þá guðfræði, þar að segja nánar tiltekið dómstagshugmyndir í Íslam og kristni. Og núna komin á eftirlaun og var svo gjafmildur að koma og gefa tíma sínum og það sem vakti fyrir okkur Matthildi og í Vítalinskirkju var þetta að bara fá reynslu utan úr Evrópu það hvernig kirkjan getur gert gagn í þeim aðstæðum sem við erum í núna að á mjög skömmum tíma hefur samfélagsgerðin okkar breyst við erum að nálgast 20% þeirra sem að hér búa sem að eru ekki fæddir á Íslandi og við þurfum sem kirkja að takast á við það af eins mikilli fegurð og hægt er og þessna buðu honum hingað og þessi erindi að þau eru sýnilega á YouTube og Facebook og mikil reynsla sem að hann miðlar en síðan höfum við í kirkjunni unnið árabil með vinum okkar í Horizon frá 2014 þegar ég var prestur í Neskirkju að þá höfum við Múhameð og þau sem að eru í þessum félagskap Horizon unnið saman og unnið mörg verkefni saman. Já. Segðu okkur kannski aðeins frá Horizon og hvað Horizon er. Já, nú er ég orðin þáttarstjórnandi. Já, ég bara býðist að afsakna, ég tala svona 5 tungumáli, þetta er fyrsta skipti, ég tala íslensku fyrir framan svona sjónvarp, svo það, það er nú bara döðu hlutir, þú ert eiginlega bara að segja mér. Já, ef ég er með svona erfitt orð sem ég get ekki útskrift á íslensku, haldi ég bara áfram á íslensku. Það er oft hinga fólk sem tala mjög brotna íslensku og við tennum það að vera bara hluti að því halda út í umræðu að við heyrum líka íslensku tala með öðrum heldur en norrlenskum hreim. Já.
En jo, ég og nokkra vinnur mínir við stofnast Horizon í 2013 og þetta félag, svona NGO-félag sem að vinna með svona dialog milli trúa og menning, að það er svo mikilvægt sérstaklega í dag að við getum sitja saman og tala saman. Við þurfum ekki að vera sammála, en það er svona gott að hafa svona innblikk í öðrur menningar, hvernig fólk að lífa og hvernig fólk að vera í samfélagi. Så vi stopnum það í 2013 og svo erum búin að vinna með svona fleira verkefni, sérstaklega með Sigurvin, árlega erum búin að vinna saman og svo erum búin að skrifa nokkrar rannisverkefni Scandinavian Identity og já, við byrjuðum með að vera 3-4 sjálfboðaliðar í Horizon. Núna erum við með svona rúmlega 15-20 sem að vinna með okkar þegar svona í sjálfboðaliðar verkefni. Og svo erum við að vinna svona mikið með svona mentoring programs að hjálpa unga fólk sem ekki íslendingar í inngilding, að þeir að læra hvernig það að vera í samfélagi og hvað mikilvægt það að hafa menntun í Íslandi. Svo við erum búin að vinna svona mikið með inngilding og þá fyrst og fremst með krökkum sem að koma frá íslenskum heimilum eða? Já, jú. Eða hvað sem í... Nei, það svona fleiri sem kemur frá svona Tyrklandi og svona arabísku löndu. Svo Horizon búin að vinna sem ráðgjafa fyrir Reykjavíkurborg líka og við erum búin að vinna með lögreglan líka. Svo við erum svolítið fá, en við erum prófað að gera það sem best, og það að vinna saman með öðru fólk sem til dæmis milli kristin trúa og muslima og svona. Þau trúa á samtalinu. Já, og það heitir bara interreligious dialogue. Að vinna, já. Hvað er búin að vera lengi á Íslandi? Ég kem í 2013, það var september 2013, það var búin að vera 12 ár. Já. En ég faktisk í Danmörku. Já, og þar umræðan Íslam, sambúð Íslam við Danmörku búið að vera heitt pólitísk kartafla, líklega bara frá því þú manst eftir þér. Já, í Danmörku. Já, en ég svolítið vanir. Ég fá svona vikulega fá ég svona skilabóð frá fólk sem að skil. Til dæmis ég fekk svona, en það ekki bara, það líka, það hatursóræði bara í öll skandinavísku lönd. Það líka í Íslandi líka, ég fekk svona eina skilabóð frá einhver sem sagði að hann vil reynsa mig. Bara reynsa mig, að bara reynsa og þetta bara, það kemur svona skilabóð svona mjög oft og ég var að sýna þetta skilabóðin til vinur minn og hún sagði af hverju það ekki ringa lögreglan og ég sagði af hverju skal ég gera það, þetta bara eitthvað sem. Svo það og ég sagði líka að við vorum í bylgjan, ég sagði að ég trúi ekki hatur. Ég held að hatur þegar menn þekkir ekki fólk, þú ræð í það sem þú þekkir ekki. Þú trúir ekki að ill skuli með illu útreka? Nei, ég held að það eitthvað sem þú það kemur kannski eitthvað sem búin að upplifa, eitthvað sem já, eða fearing the unknown, to be more clear. Já, og óttast við óþekkta og þar af besta leiðin samtalið til að eyða því að fordómar nærast í myrkrinu. Já. Og málið að við Íslendingar, ég held nefnilega, ég hef svo miklu að trúa á okkur. Við höfum sýnt á og sannað að við erum nefnilega góð í því að takast á hluti, ræða þá og finna einhverja niðurstöðu. Og ef við skoðum bara sögun okkar, bara kvennafrídagurinn, 74, að hvað við höfum náð ofboðslegum árangri í þessum átökum sem fylgja því að fara inn í leyfa feminismanum að blómstra. Og ef við tökum fyrir bara réttindabaráttu samkynhneigða, hvernig við höfum sem þjóðfélag í alvörni
rætt saman, tekist á líka. Við höfum ekki verið hrætt við að takast á og við höfum gert það opinberlega og við höfum verið hugrökk. Mér finnst við vera hugrökk þjóð í að takast á því svona. Það var að segja að nú sé komið að því að við séum hugrökk varðandi stöðu innflytjenda á Íslandi. Það er nákvæmlega það sem ég er að segja og í gær var transdagur, sýnileikadagur trans og það er eitthvað sem við erum svolítið komin inn í, bara heyrðu, hér er fólk sem hefur verið á jaðrinum og líður ekki vel, við getum ekki bara látið að vera þannig. En það sem ég upplifi í þessu sem við erum að tala um núna, fjölmenning og samskipt og sérstaklega gagnvart múslimum, ég upplifi svona þögn og ofboðslega lítinn vilja til þess að tala, ofboðslega lítinn vilja til þess að finna út úr þessu og lítinn vilja til að fara inn í þetta sem við kunnum svo vel, að tala saman, takast á, finna út úr hlutunum og ég er svo hrædd við það hvað gerist ef við gerum það ekki. Af því að við erum að tala, þau eru prestar jú. Og kirkjan var ekki dugleg á kvennafrídaginn og kirkjan var ekki dugleg í upphafi frelsisbaráttu samkynhneigðra. Það voru ofboðsleg átök innan kirkjunar í sambandi við hjónabandssamkynhneigðra. Þau voru bara að rifna bara. Já, það var vegna þess að fólk var að takast á. Það var svo sannarlega verið að ræða þessa hluti og þannig að og þjóðin var ekkert endalega vitna því samtali en það voru mikil átök, fólk var mjög heiðarlegt og framfættist svo niðurstaða að auðvitað stendur kirkjan með samkynhneigðum og auðvitað blessar kirkjan og gefur saman samkynhneigt fólk. Það eru upplifun sem að margir hafa innan kirkjunar að þessi átök sem hafi verið hafi hvað ég var að segja, endað á blessunaríkan hátt. Þess að ég sé alltaf að það er svo biblíumála. Við kunum vel að meta það, alltaf bara áfram. En hins vegar vitum við að margir sem að tóku þátt í baráttunni fyrir samkynhneigða að þar eru bara djúp sár út af vonbrigðu með kirkjuna og þá anduð sem að fólk upplifði það. Já, það kostar að takast á og það er ekki einfalt og það að taka þá afstöðu, heyrðu, ég ætla ekki að þegja og ég ætla ekki að beita ofbeldi, ég ætla að standa í þeirri kristnu hefð sem er bara svona non-violence hugrekki, það kostar. Já. En það er þess virði og þegar maður er, og nú tala ég náttúrulega bara, ég er bara prestur og kristin manneskja, ég vil meina að þrátt fyrir áhættuna þá sé það þess virði að vera tilbúin að taka slægin, vera tilbúin að fara inn í átökin og þá meina ég laus við allt ofbeldi. Ég hef enga trú á hatri, ég hef enga trú á ofbeldi. Ekki auga fyrir auga og tönn fyrir tönn. Nei, og sigur að þú illt með góðu. Það er það sem að kristnin kennir okkur og það er það sem við erum að gera. Já. Við ætlum ekki og ég mitt hugsaði það bara í morgun að því að innst inni þá var svona lítið rödd bara nennir að fara í þetta samtal á samstöðunni. Það er allt í einu meðbyr með kirkjunni. Já. Ég get farið að hafa það rólegt og því maður þarf ekki að vera í átökum en það er ekki, við getum ekki samþykkt það að fólki sé ítt út á jaðarinn, að það sé þakka niður og það fá ekki að vera að tilheyra. Getum ekki samþykkt það. Ég var mjög ánægð að nefndir kvennabaráttuna og baráttursamkynhneigðra af því að Sigurvin veit það af því að ég fekk hann til þess að hlusta á viðtölu sem ég tók við öll biskupssöfnin að þá spurði ég þau öll út í þetta hvort að staða innflytjenda væri raunverulega stóra mannréttindabaráttan sem við staðum frammi fyrir af því að mann fannst sumir vilja vísa í söguna sem hefðu að gera af því að mann finnst þetta svo hrópandi og það er svo margir í íslensku samfélagi sem upplifa sig ekki velkomin ekki jafngilda öðru fólki og sem er hrópandi að er allavega eins og ég upplifi Kristína að það verður við höfum enga aðra stöðu sem kristi fólk heldur að standa með þeim sem eru útrópaðir. Og það er akkurat þess vegna sem við blésum til þessa málþings og það er þess vegna sem við erum hér. Okkur hættir svolítið til sem þjóð þegar við erum að tala um trúarbrögð að það er alltaf allt undir Ég man eftir því þegar ég byrjaði guðfræði á sínum tíma þá var ég spurður hvað með krossferðirnar eins og ég beri persónulega ábyrgð á því sem gerðist á 11. og 12. öld. Aðferðafræðin sem þú ert að lýsa, Matthildur, sem að við sem þjóð höfum notað er þetta. Við byrjum á því að setja málefni á dagskrá, það var kvennafrídagurinn og stofnun samtakana 78 svo við vísum í þessa sögu. Við setjum það á dagskrá og við erum tilbúin til þess að ræða. Síðan förum við í það að fræða,
auka sýnileika og kalla til samtals. Og það nákvæmlega það sem að sko, við verðum að gera núna þegar að svona stór hluti þeirra sem búa hér koma erlendis frá. Við þurfum að sko, setja mála á dagskrá. Og upplifu sig ekki velkomin. Og upplifu sig ekki velkomin. Það er bara staðreynd eins og Múhameð var að afsaka íslenskuna sína. Já, og engin ástæða til. Þú bara byggt á reynslu að hann þurfi að gera það. Já, þú talar frábæra íslensku Múhameð og hérna. Ekki að biðja afsökunar. Já, ég bið stundum afsökunar á dönskunni minni þegar við erum að tala saman á dönsku, sko. En hérna, sko, ég leik 2 skjöldum, ég kenni stundum út í Þýskalandi og fæ að gera það núna í sumar og þar stjórnarskrárvarinn réttur nemenda í skólakerfinu að læra eigin trúarhefð. Það er að segja, ef þú ert mótmælandi þá færð þú nám frá 1. til 10. bekkjar í grunnskóla mótmælandatrú og það skyldunám til stúdentsprófs. Ef þú ert kaþólskur þá gerist það sama. Ef þú ert múslimi í þýsku samfélagi þá átt þú sama rétt og það eru háskólamenntaðir kennarar í Íslam sem að eru í samstarfi við ákveðin samtalsvettvang múslima í Þýskalandi sem að veita þér, sko þetta í samtali og samstarfi við kirkjurnar og trúfélögin. Og það bara, þar sem ég að kenna í Nordrhein-Westfalen, þar segja reglugerði það, ef það eru 12 nemendur í einum skóla sem tilheyra trúarbrögðum, þá eiga þeir rétt að því að sé ráðin kennari sem sérfræðingi þeirra trúarhefð og þeir fái uppfræðslu hana. Og ástæðan fyrir þessu tvíþætt. Annars vegar snýst það sem við köllum lífsleikni hér á Íslandi. Það er að segja, ef þú styrkir fólk í þeirra trúarmenningu, trúarafstöðu, þá ert að styrkja fólk. Svo einfalt það. En hins vegar, til þess að geta átt samtal við aðrar menningarhefðir, aðra trú, þá þarf maður að standa föstum fótum hvar maður sjálfur. Og ég vil meina að það gangi lengra en svo að spyrja persónulegu trúarafstöðu. Við erum svo feimin Íslendinga að vera að spyrja, ertu trúaður, ertu trúuð? Það snýst það að við sem íslensk samfélag höfum ákveðin gildi og ákveðin viðmið sem að við teljum vera sjálfsögð en mörg þeirra koma úr okkar lútersk evangelísku hefð. Þegar við höfum samtal við múslima í okkar samfélagi að þá bara liðin svo tíð að við getum vísað í eitthvað hlutleysi, eitthvað mynd hlutleysi, enda þú kemur ekki að borðinu í samtal og segir þú ert múslimi en ég hlutlaus. Samtal sem á sér stað á vettvangi kirkjunar eins og við Múhameð höfum iðkað núna í meira en áratug. Það nákvæmlega þannig samtal að segja ég lútersk kristinn, þú ert múslimi, það margt sem ólíkt milli trúarbragðana og þess vegna svo dýrmætt að hafa prest eins og Matthildi sem trúarbragðafræðingur. Við þurfum trúarbragðafræði í samfélagið okkar. Við þurfum meiri þekkingu á trúarbragðafræði. En ég kristinn, þú ert múslimi, hvað við sameiginlegt, hvað ólíkt, hvar getum við fundið snertifleti? Og það það sem við höfum verið að vinna með. Nú hátíð, ekki satt, bara óska múslimum á Íslandi Eid Mubarak. Það stórhátíð í Íslam. Og við unnum meðal annars saman á þessari föstu. Ramadan fastan í Íslam og við erum að fasta inn í kirkjunni og fasta bæði í... Það nú að fáir að fasta. Já, ég ekki viss. Fasta þýðir, að neita sér matartegundur eða mat eins og múslimar gera. En inntak föstunar, bæði í Íslam og kristni þetta, að ég gangi inn í sjálfum mig og ég spurji, hvernig get ég verið betri manneskja? Hvernig get ég verið betri kristin manneskja? Hvernig getur þú verið betri múslimi? Og Félag Horizon bauð okkur nokkrum Íslendingum í iftarmáltíð sem að þegar við brjótum föstu. Segð okkur aðeins frá þessu. Já, þetta við vorum með veitinga, það sem heitir Dialogue Ramadan-dina. Þetta annar ár sem við gerum það. Og við vorum bjóða Sigurvin til að halda tölu og þetta að kennast við og borða saman, sitja saman, borða saman og sem Sigurvin var að segja við skulum vinna í þessa mál sem manneskja og ekki bara, við getum ekki vera 100% sammála en við erum bara allir mannskja, það alltaf mannskja fyrst og við erum alltaf svona leggja fókus í það þegar við erum með veitingar eða svona eitthvað verkefni með kirkjan eða með andra trúar að það alltaf mannskjan fyrst
og samtal bara svo mikilvægt í dialog að við getum sitja saman að tala saman og bæði ég og Sigrún við trúum í sama Guð við trúum í Jesus og Moses og Solomon þetta sama hvað heitir það syndabúð sem við trúum í og við þurfum ekki að vera sammála í allt en ég held að það svo fallegt að ég geta læra kristna trú og hann geta læra okkar trú og við getum setja saman og borða sama mat svo svo var Neskirkja líka með verkefni sem heitir Play Together and Pray Together svo við vorum unga fólk með íslamsk bakgrunn sem var bjóðast til kirkjunni og við vorum að leika saman og við vorum með brennamót líka í 2016 þetta var svona keppni brennamótkeppni milli og við erum sem marga svona mikið fjölmenning á sama stað sem var að hafa svona skemmtilega tíma saman og ég vil segja líka það svona mikið misskilning trúa í dag ekki bara íslamstrúa, líka kristentrúa og það svolítið tabú þegar við erum til dæmis gera eitthvað veiting að bjóða fólk að koma og þegar við erum segja þetta interreligious dialogue það fáir sem vil taka þátt trúa ekki svona trend í dag það svona svolítið tabú Það nú verið að tala að það sé kannski að breytast vonandi það sé auðveldur að tala trú í dag heldur en var kannski bara fyrir 10 árum eða í upphafi aldarinnar Við þekkjum það og þegar vantrú var með mestu lætina þá var svona önnur stemming það var verið að En Móni, að því að þú ert frá Danmörku og maður langar með að spyrja samanburðin á því að vera múslimi í Danmörku og hér. Er eitthvað munur eða? Í hvað tengsl? Í tengsl bara... Ég hef ekki upplifað það, þú hefur upplifað það. Já, sko það er alltaf, það er alltaf svona, ég vil ekki hvernig ég geti svarað þetta á íslensku, kannski það er gott að svara á englsku. Eða dönsku. Eða dönsku. Við kennum það líka. Ég vil freka kjósa enskuna. Já, ég ætla þú getur bara halda áfram að tala íslensku. I would say that the hate that I've approached, both personal hate but also hate that goes in the public, is often like I said before, is often due to lack of knowledge. So those that are promoting hate, it's either politically influenced or those that are influenced are people who just don't know or have never interacted with people of other ethnic background. So I've also gotten personal threats, and they all get resolved after 1 hour of conversation. I've had people threatening me personally, even here in Iceland. Once I sat in a fuel station in Breitholt. I was working on my project. There was a guy who came to me and said that, "Are you a Muslim? Do you know that if you walk on the streets in Reykjavik, there's a chance for you to get killed?" And I was like, "Okay, can you please describe what you are actually trying to say?" And so on. And he was like, "Yeah, we don't welcome your kind here," and so on and so on. We had a 3-hour conversation, and it ended up with lots of hugs. And so he was a very harsh and cold person in front of me, but I knew there was something behind, and there's always something behind. Always something behind. It is a misunderstanding very often, whether you have been socialized through this misunderstanding in your family or you have experienced an uncertain situation that make you generalize, which we call in sociology, we call it fallacy. So we ended up hugging, and he said, whatever happens to you, you can just contact me, and so on. So I've never seen, unless it's political discrimination is something different. It's people who are using these aspects to gain power politically. They are very hard to change. But people who are influenced by these movements, these hate movements, it takes just one conversation and they open up. The best people, really, the kindest people that I've met, have been people who used to have some hate, but it just
basically just Þú out hefur of mikla fear. trú á hérna svona hinnu enganlega Já. að þegar þú hittir manneskjuna Já. þá erum við öll manneskjur. Já. En það svona kerfisbundið andúð gagnvart hérna útlendingum og sérstaklega körlum frá Mið-Austurlöndum. Já. Ég býst við að við varum ég man eftir því þegar við varum í París þá var ég að horfa á mann frá Mið-Austurlöndum sem var svona með íþróttatösku við hliðina á sér. Já. Og ég sá áhrifin sem það hafði á alla í lestinni. Já. Þarna væri maður með íþróttatösku. Já. En af því að hann var frá Mið-Austurlöndum að þá geta verið með sprengju í töskunni. Og ég hugsaði, rosalega er þessi andúð sterk. Af því að kannski var ég mislesa en mér fannst ég geta lesið það í bara líkamshreyfingu allra og hvar fólk settist. Og ég býst við að það sem að þú kemur bara inn í bakari. Já. Að þá verður þú varfið annars konar viðtökur heldur en ef ég mæti, en kannski ekki ég að því ég svona notorious, en allavega ef að Sigurður mætir. Nei, þetta eitthvað, ég búin að upplifa það líka, þegar ég taka strætó með svona stóra taska og ég alltaf með tölvunum mínar í töskunum og kannski svona cable sem that is sticking out of the bag, en þetta bara lustnast þegar það er íslensku. Já, góðan daginn, má ég sitja hér bara einn góðan dag og þegar bara lustna sem sagt, það taka ekki lengur tíma til að lustna þessi mál, það er bara gegn samtals. En byrju, þá get ég spurt, ef að það er málið, að við þurfum bara aukið samtal í samfélaginu, af hverju höfum við það ekki þá meira? Því það er augljóst að vandinn er til staðar, eldurinn er þarna, en af hverju erum við ekki að, þú veist maður að segja að kirkjan ætti að stíga fram til, einmitt kannski til þess að opna fyrir samtal til þess að þetta fengi ekki að grassera í myrkrinu. Og við erum að reyna það. Já, og þú heyrir það líka einmitt að sko þegar að Horizon er að bjóða til máltíðarar samtals, það eru fáir sem þora að koma. Já. Og það er kannski svolítið það sem að við viljum setja orð og erum að upplifa, að fólk þorir ekki alveg inn í samtalið eða hugsa þetta kemur ekki við. Ég er ekki í miklum samskiptum við múslima eða hvað sem það er. Ég þarf ekki að vera partur af þessu. En það sem að ég óttast er að mér finnst óttinn og vantraustið vera að aukast. Og þegar við auglýstum málþingið þetta voru 350 athugasemdir eða ekki? Jú, og allar undir nafni. Allar undir nafni, það var enginn hrættur við að setja nafn sitt við... Athugasemdir hvað? Við byggum til viðburð fyrir málþingið og það var ekkert í raun og veru stuðandi við efni þessa málþings. Við erum bara að tala vinátt og virðingu milli trúarbragða. En það skrifuðu 350 manns undir þennan viðburð undir nafni andúð í garð þess sem vorum að gera. Allskyns athugasemdir, allskyns bara það, og mjög margar athugasemdir sem mætti flokka sem hatursorðræðu og það var enginn þarna hrættur við að skrifa það undir nafni, að koma fram undir nafni með þessa óðbóðslegu andúð og slíkt. Og það voru kannski 4-5 jákvæð. Þetta var sjokkrandi. Ég var óðbóðslega hissa á magninu. En það sem maður las var ótti og vantraust. Og það sem við vitum, félagsauður verður til í samfélagi það sem er ákveðu grundvallartraust. Það sem að þú mætir náunga þínum og þú út á götu og þú hugsar, heyrðu, þessum, hann er ekki að fara að kýla mig. Við erum bara að fara að segja góðan daginn og ganga framhjá vegna þess að við treystum því að það sé ákveðu grundvallartraust í samfélaginu. Mjög mikilvægt í samfélaginu. Mjög mikilvægt. Ég ekki með að þú ætla að svindla mér ef ég ætla að við viðskipti og það er bara mjög mikilvægt að við höldum svona eðlilegu traust í samfélaginu. Að það sé ákveðin bara samfélagssáttmáli, ákveðin gildi sem við erum sammála um og við treystum því að við séum sammála um þau. Þetta verður bara til í gegnum samtal. Þetta verður bara til í gegnum tengsl. Þannig brjótum við niður óttan og byggjum traust. Og ég held að ástæðan fyrir vantraustinu og ástæðan fyrir óttanum er að það er ekki samtala milli þessara hópa og ég held að múslimar séu of einangraðir, séu of mikið á jaðrinum og er ekki nógu augljós partur af íslensku samfélagi og það eru ástæður fyrir það er vegna að það vantar ákveðin vilja til að kynnast og til að eiga vinátt. En eftir ekki að segja þá að lausnin á þessu er alltaf í bara
hvað þau segja, svona einkanlegum samskiptu fólks. Ekki endilega, ekki bara. En hitt kannski getur búið til umhverfi, ég meina það mörg dæmi það að stjórnmálamenn geta kastað olíu á eldin eins og við orðið var við og ég býst við að ástæða fyrir því að þið fá svona mörg neikvæð viðbröð við þessu að það búið að hita það upp í almenn umræðu, það búið að ópeyja atrið. Já, og ég víst ótrúlegt stundum að ég ætla ekki að fara að nefna nöfn en að lesa greinar frá stjórnmálafólki í blöðum og viðtölum, það sem fólk leifir sér að segja án þess að bakka það upp án þess að hafa neitt fyrir sér og það augljóst pólitískt agenda. Og það sem ég langar, ég myndi hugsa það er nú bara eitt af markmiðunum mínum í þessu viðtali. Ég mun aldrei kvitta upp á það að kirkjan veri dregin með í eitthvað svona. Nei. Og við þekkjum það gegnum söguna. Þegar pólitískt agenda og það verið að úthýsa ákveðnum hópum, sérstaklega hópum sem ekki til kristni, að þá reynt að fá kirkjuna með sér. Og ég hef verið stolt af því að Íslenska þjóðkirkjan hefur hingað til ekki farið á þennan vagn. Bara kirkjan hefur ekki gert það og það ég vil trúa því að það sé vegna þess að við erum að gera okkar allra best að fylgja Jesú og Jesús hefði aldrei tekið þátt í hatursorðræðu og það sem hann gerði endalaust var að draga inn fólki sem búið var ít út á jaðarinn og það er það sem við verðum að gera. Þannig að allan það ég held að prestar kirkjunar upp til hópa ætla ekki að fara inn í þessa stemningu sem finnst að veri sér kynda undir. Og það allstaðar á Norðurlöndunum áhugi fyrir því af þeim öflum, pólitísku öflum sem að vilja draga útlendingaandúð inn í umræðuna að fá þjóðkirkjuna með sér í lið. Og ég hef séð það að þjóðkirkjurnar á Norðurlöndunum hafa einmitt sagt nei, við ætlum ekki að láta draga okkur á þann vagn. Og Stín er rödd úr dönsku kirkjunni en það eru dæmi víða Ég hef nú séð íslenska presta sem að starfa í Skandinavíu og vera svolítið harðir á þessu vagni. Ég get ekki tala fyrir hönd allar presta en þau viðbröð sem við höfum fengið og það samstarf sem við höfum átt innan kirkjunar. Það er svona kirkjuna sem samfélag, hún er ekki að taka þessa stefnu. En aðeins varðandi þessa neikvæðu... Og ekki yfirstjórn kirkjunar eða prestar heldur. Aðeins þessu neikvæðu viðbröð. Ef að ástæðan hefði verið sambúð kristni og búddisma, þið hefði ekki fengið neitt. Nei, það er engin hvort líklegast ekki, veit ekki hvort að gyðingdómur væri Íslam er vandamálið það liggur óttinn afstaða fólks til Íslam það er eitrið í samfélaginu mögulega það er þannig Já, þegar ég var að lesa umræði undir í Facebook, ég var ekki sjokkið. Þetta er sem sagt eitthvað sem ég var að sína það til kona mín og við vorum bara bæði að grína það. En það er bara rétt að ef það var búddíst og kristna, það vildi umræða við eitthvað öðruvísi en það sem við erum búin að sjá síðustu vikur, hvernig það var. En sem ég vildi segja, þess vegna, við vorum í Bylgjan, og ég sagði ég bara bjóð þessi fólk yfir harðfiskur og kaffi, við kunum bara tala saman og ég að hlusta svona mikið í Útvarp Saga þegar ég segja það, vinur mér alltaf svona leiða þegar ég segja það, ég að hlusta mjög oft í Útvarp Saga bara til að hlusta hverju fólk með þessi hugmynd og það sem sagt oft eldra fólk sem búið út í landi sem ekki búin að hittast við múslimar ég búin að upplifa fólk segja já þú fyrsti múslimar sem ég búin að hitta sem svo góður og svo spurði ég, ertu búin að hitta þess aðra muslima en mig? Nei, nei, þú fyrsta og svo En Móhamed, akkur þetta svona? Segjum að ráðstefnan væri kristni og búddisma. Þá myndi fólk segja, já, búddismi, það svona mannrækt og það svona gildi svona alheims sálinna og það fólk í líka í alls konar svona gæla við búddisma og hefur haft svona tölver áhrif svona út í. En Íslam, það ekki manngæska og það bara mannhatur og ilska og það verið að opna allt í vonda inn í okkar samfélag. Hvað þetta svona? Núna fer ég á englsku líka, dönsku. I think it has something to do with the recent event. I mean, we are living in a geopolitical world. So there is a sociologist named Ulrich Beck
And he calls the globalized world as a risk society. So whatever happens in another society, it affects us here in the North. So the Middle East have historically, recently, undergone a drastic change, a constant changes politically. Turkey went from Ottoman society to a secularist society, and now changing to a authoritarian society. So these changes create what we call anomie in sociology. An anomie is the lack of identity among a civilization or a population, which can take decades to recover. So the recent political issues that are happening and currently have happened and currently happening in the Middle East create fear in the other societies. But people forget about history. People forget that Muslims, Christians, and Jews have been living side by side for many, many decades in the Middle East. People forgetting about the science, the poetries, philosophy, sociology that comes from these areas. I mean, the Iraq, Syria, Damascus. These used to be the capital city of science, the capital city of philosophy. A lot of algebra and a lot of contemporary science that we have today comes from these areas. So I put a lot of emphasis on lack of knowledge. Lack of knowledge, whether it is lack of knowledge of a person or historical lack of knowledge, is what creates fear. But when people sit down and allow themselves to learn about the other person, not only as a person, but also in its history and in its value. I mean, Jesus is Jesus in our religion and in the Christian religion, and we see Jesus at the same way that the Christians are seeing Jesus, as in next love and pulling people to goodness, living for other people. Jesus sacrificed his life for other people. When people read about Islam or Christianity, or go back in history, they will actually realize that, wow, I've really been putting into this bubble of lack of knowledge or misinformation. So I strongly believe, and it's my strongest assumption, that the recent situation in the Middle East, and we are talking about 40, 50 years, have created this fear in the rest of the world, especially in the West. And as I said, I've been able to redirect, or I've been able to create love among, dialogue among people who are fearing me just by talking to them. But it's very difficult to change politicians because they have another agenda. Their agenda is just to use this fear for the sake of their own power gain. And it especially happens during elections. That's when we see these drastic, sudden agendas that are pulled on. Þegar það gerist, þegar verður hiti í umræðan á Íslandi innflytjendur og að það gengi ekki svona menningarblöndun eins og kom fram í síðustu kosningum. Það var verið að tala það. Alltaf einhverju sem hafa hagsmuna þeirri umræðu. Upplifir þú að þín stað á Íslandi sé þá svona veikar? Er það vondir dagar fyrir þig að fara í bakaríið þegar það er búið að vera? Þesslega þegar það er kostningar. Ég fíla það þegar ég fara í bakari eða úti á fólk að ég, til dæmis síðasta Ramadan, það var ég með svona markmið að smiling at every single person that I saw on the street. Að það var nokkra sem var bara, ég var svona góðan daginn og það var og sína er svo það gerast en þetta gefa mér meira motivation til að vinna með góða vinna frá kirkjunni, Sigurvin og aðrar trúa líka. En Múhameð, er það alveg þannig að þú segir að þú hlustar út af sögu til þess að heyra hvað fólkið hvað býr að baki og þú hittir fólk sem að sendir það óvild bara þegar þú brosir. Þú lætur svolítið eins og að þú læri bara þessu, en þetta hefur áhrif. Þú veist, það er ég held að við séum öll þannig byggð og ef við erum félagsverur, að þegar við verðum fyrir svona árásum og óvild og fleira, þá hefur þetta alltaf áhrif á okkur, sko. Alveg sama hvað við viljum vera brynjuð og slá þessu frá okkur, að þetta
Já, og þess vegna verðum við sko, sem samfélag að horfast í augu við hvað við gerum og hvernig við tölum og taka ábyrgð á því. Mér langar aðeins að grípa hennar bolta af því að hérna í þessu útvarpsviðtali sem þú nefndir áðan, Múhameð, að þá varst þú beðin að svara fyrir það sem að gerast í Íran. Og nú ert þú ekki persi og það munur á milli þess íslam sem þú tilheyrir og sko sunni, sía, allt það sko. Ég sem Íslendingur, sem þjóðkirkjuprestur sjaldnast stundum, en sjaldnast látum bera ábyrgð á því sem að sko gert í nafni kristninnar allan heim. Þriðjungur mannkins kristinn. Kristindómurinn notaður í þágu þjóðernispopulisma. Kristindómurinn notaður í þágu andúðar, haturs og ofbeldi í garð hinsegin fólks. Kristindómurinn notaður til að réttlæta innrásir, þjóðarmorð og svo framvegis. Ég ekki látin bera ábyrgð á því af því að fólk á Íslandi þekkir mig og það bara veit það að ég sé þjóðkirkju kristinn. Þú færð að tala og fólk hlusta. Ég fæ að tala og fólk fær að hlusta. Sko fjórðungur mannkins eru múslimar og það eins með kristni og íslam að það ansi margt gert í þágu sko pólitíkur, andúðar, haturs í heiminum. Þjóðverjar fara þá leið og sko þess vegna nefndi ég þessa kennslu mína hér áðan að sko þjóðverjar fara þá leið að leggja áherslu á textalæsi í grunnskólum. Það að segja, ef þú ert mótmælandi kristinn þá færð þú annars vegar trúarbragðafræðslu sem á að auka getu þína til að lesa fjölmenninguna í samfélaginu, en hins vegar ef þú færð upp fræðslu þína hefð þá það þá texta og þann grundvöll sem að þú byggir á og hann ólíkur milli mótmælenda og kaþólika þar að segja hvaða textar í forgrunni og aldeilis í íslam sko. Sko ábyrgð okkar sem Íslendingar, sem þjóðkirkjuprestar, sem guðfræðingur og trúarbragðafræðingur að tala inn í okkar samfélag og hér á Íslandi búa tæplega 20% þjóðarinnar fólk sem ekki evangelísk lúterst, íslensk kristið í Íslendingabók. Hvernig ætlum við að takast á við það? Og uppskriftin hlýtur að vera svo sem að þú varst að nefna hér áðan, Matthildur, þar að segja, við byrjum á því að setja það á dagskrá og eina leiðin til þess að gera það að spurja þig, Múhameð, hvernig upplifir þú það eins og þú ert að gera hér, Gunnar Smári? Hvernig upplifir þú að vera á Íslandi? Hvað má betur fara? Og sko mörg af þeim verkefnum sem við Múhameð höfum unnið saman að þau hafa verið algjörlega óumdeild. Sko þið skipulögðu Ashura máltíð í Neskirkju sem tyrkneskur siður þar sem búið til búðingur Nóa og svona leið til þess að fagna menningarfjölbreytni. Síðan komst þú inn í æskulísfélagið okkar í Neskirkju og lékst með okkur í Brenná og við báðum saman og skilurðu. En það var þegar við báðum saman í guðþjónustu sem að ég upplifði í fyrsta sinn að fá andúð yfir mig sem að þú segist hafa upplifað oft og það sé daglegt brauð, en það ég bara segi það bara beint út, það í fyrsta skipti sem ég hef upplifað að fá svona andúð yfir mig. Og það náttúrulega bara má ekki vera þannig að það sem að stuðar okkur við þetta málþing að fá þessi viðbröð upp á yfirborðið, að það sé daglegt brauð í íslensku samfélagi og að þú og allir þeir sem að hinga flytja sem að eru múslimar þurfi að sita undir því. Það má ekki vera svo framtíðarsýn sem við höfum fyrir íslensk samfélag. Það tengist þessari mannréttindabaráttu sem við vorum að tala áðan, kvennabaráttunni og samkynhneigðum, að fólk fá að koma fram og vera það sem það en líka vera bara manneskjan, þannig að það ekki bara að við spyrjum Múhameð hvernig hann upplifir að vera kúrdískum rótum í íslensku samfélagi, heldur líka bara hvernig hann finnst vínabrauðið í bakarínu eða sjálfsagður hluti eða hann sáttu við strætó samgönguna. Já, algjörlega. Eða hvernig finnst þið með vegakerfi á Íslandi? Skilur það líka að fólk fái að vera þáttakendur í íslensku samfélagi að fullu. Með fullri sömu stöðu, ekki alltaf í hlutu. En svo getur verið að við séum allt í hennu núna, þegar kemur að fjölmenningunni, þá erum við okkur vantar einhverjum smá hæfni til að ræða þetta. Ég gæti trúa því að það sé vegna þess að við erum búin að vera síðastliðin 20 ár svo óbúslega feimin við að ræða gildi líka. Og við erum búin svo feimin við að ræða trúarbrögð. Það nú svolítið misnotað orð þetta gildi, Ég fæ alveg græna bólur þegar ég heyri talað gildi. En við verðum samt við sem að senda vopn til Úkraínu til þess að verja gildi okkur. Ég bara ræði ekki við þetta. Nei, en við verðum samt að tala, en við verðum að tala um gildi. Við verðum að tala um það. Hvaða gildi fólk að tala um? Við þurfum til dæmis að ræða ofbeldi.
Við þurfum að ræða afstöðu okkar til þess. Hvað er ofbeldi og hvað er það sem við, hvar liggur línan? Eins og til dæmis með það hvernig ræðum við á internetinu. Hver er okkar gildi með umræðu á internetu? Hvenær er þetta orðnar árásir og ofbeldi? Við þurfum að geta rætt þessa hluti. Við þurfum að ræða traust. Hvernig byggjum við upp traust og gagnkvæman skilning og þetta eru gildi og jú, það eru alls konar svona hugtök sem sjálfsmildi og gildi og eitthvað svona sem við erum bara alveg alls konar tryggingafélög þykjast hafa gildi og svona sem eru bara kapítalísk fyrirtæki. Já, þau mættu hafa gildi og svolítið skýrari gildi. Ég held nefnilega að það fyrir allir að ræða betri gildi, ekki síst tryggingafélög. Þau sem hafa mest háttu gildi eru við fólk sem ekki að flagga neinu sérstöku gildum. Nei, það getur verið og það væri tísku hérna fyrir einhverju síðan að allir átt að velja sér einhver svona hafa og slóganinu sín einhver gildi. Traustöryggi og festa og já, allt þetta, en sko við höfum ekki bara að kunna orð, við höfum að vita hvað þýð og hvernig við iðkum þau og við höfum nefnilega bara verið í slóganinu, við höfum bara fundið öryggi, traust og sett það á einhver plaggöt og við höfum ekki rætt og við höfum ekki lifað þau út og við höfum ekki sko eins og til dæmis bara við, það er bara búið að vera þessi tilraun, allavega síðastliðin 20 ár, sko nú höfum við bara hérna svona hlutlust rými, trúabrögð og eitthvað svona fjölskyldugildi og eitthvað svona, þetta er eitthvað sem við gerum heima hjá okkur, við erum ekki að trufla hvort annað með þessu og það hefur orðið svolítið svona að mér finnst fátæklegt almannarými, frekar svona einhvern veginn sem átt að heita ógildislaðið en varð bara fátæklegt og ég held að við höfum mist niður getuna til þess að ræða þessa hluti og þekkingun okkar sjálfra. Við tókum trúarbragðafræðslu, kristinfræðslu út úr skólum og fólk var meiri sér feimið heima við að segja, þar sem að trúarbröðin átt að eiga heima, fólk var feimið heima við að segja börnunum sínum biblíusögur. Nú erum við með ungt fólk sem að er ofboðslega leitandi, þannig að það veit ekkert hvaðan menningin þeirra kemur. Það veit ekki, það þekkir ekki kristna trú, hvað þá önnur trúarbröð og við erum að sjá smá bylgju núna að ungt fólk er að koma í kirkju og það er allir ógeðslega hissa. Þetta er vegna þess að þau hungrar og þyrstir, þau hafa ekki fengið næringun, þau hafa ekki upplýsingarna, þau hafa ekki fengið fræðsluna. Við tókum þetta frá þeim, við ætlum að vera svo opaslega hlutlaus og flott og hrein og allt þetta, en við bara glutruðum þessu niður. Og þess vegna held ég líka að nú erum við, okkur fyrst erfitt að fara inn í þessu umræðu. Ég held að við finnum að við erum svo fákunnandi. Við finnum að við höfum kannski bara ekki nógu góðan grunn til að tala saman. Við vitum ekki, Íslendingar vita allir hverju þið eru og hverju við trúum. Já, sko mér langar aðeins að nefna akademíuna sko, nú eru nýjastafi rektorskjör við Háskóla Íslands sko þegar ég er að læra guðfræði 2001-2006 þá eru tvöfalt fleiri kennarar við deildina heldur niður í dag það er búið að skera það mikið niður í guðfræði það er ekki starfandi trúarbragðafræðingur við Háskóla Íslands að kenna trúarbragðafræði og þetta eru bara í Evrópu, í Danmörku, Þýskalandi, þess ég þekki til, þá eru þetta fögin sem er að standa vörðum og það er verið að auka í vegna þess að öll félagsvísindi, öll hugvísindi og öll samfélagsgerðin okkar byggir á því meðal annars að við höfum getuna til þess að tala sko menningarmunin innanfrá, ekki bara utanfrá, heldur innanfrá. Það er að segja hvað liggur að baki þeim hugmyndum sem við ræðum, hvað er Íslam, hver er munurinn á Íslam, hvað er kristindómurinn í grunninn, skilurðu, og til þess að geta átt þetta samtala þá verðum við að hafa þekkingu. Ef ég má taka undir þetta sem bara venjulegu leikmaður út í bæ, að ég hef áhuga á guðfræði og fleira vegna þess að öðru kosti þá hefði ég ekki aðgengi að því sem að maðurinn hefur verið að hugsa og skrifa stöðu sína í heiminum margar aldir áður en að Guð dó þarna þegar Nietzsche listaði yfir og þar leiðandi að maður hefur ekki einhverja innsýn inn í sko Guðfræði og slíka hugmyndir og ratar ekki einhver leyti þá er þetta bara blind, þá er þetta bara svartar miðaldir sem maður ratar ekki og það er alveg ótrúleg fórn fyrir nútíma mann að ætla að neita sér aðgengi að sko hugmyndum manna í frumkristninni og miðöldum bara stöðu sína í heiminum, ábyrgð okkar í samfélaginu og annað slíkt sem að meira og minna fór fram á þessum vettvangi sem er þá guðfræðin. Þannig að þetta er að vera bara lykilatriði að við ætlum að halda sönsum að við höfum einhverja getu sem samfélag í venjulegri umræðu okkar á milli hvernig samfélag okkar er að þróast einhverja sýn inn í sko heim guðfræðinar.
og þú getur alveg gert það og trúa því að Guð sé dauður og allt saman. Þú verður að geta ratað þetta svæði. Já, sko ég sótti ráðstefnu í Wuppertal 2007 þar sem að voru verið að ræða sem sagt ungt fólk í Wuppertal og þetta sko iðnaðarbær í Þýskalandi þar sem að mjög stór hópur Tyrkja sem að flutti þangað á 7. áratugnum til þess að vinna. Og þar voru bæði guðfræðingarnir, æskulísprestarnir og menn sem að vinna frábær starfum sem þú ert að gera ímama sem voru að vinna með ungum múslimum sem að sögðu allir það sama. Markmið okkar samtal. Markmið okkar það að ungir múslimar í Þýskalandi og ungir mótmælendur og kaþólikar í Þýskalandi að þeir þekki, virði, skilji og eigi vináttu sín á milli. Það sem að stendur í vegi fyrir því sögðu allir fræðimennirnir, prestarnir og ímamannir það að ungir þjóðverjar þekktu ekki sinn bakgrunn nógu vel. Múslimarnir voru með þá hreinu fyrir hvað stóðu og hvað þeir komu en unga kristna fólkið gerði það ekki og það stoppaði samtalið. Sko, þetta í landi þar sem að kristifræði skildufag frá fyrsta til 10. Ertu þá að meina það að sá sem ekki þekkir sinn bakgrunn, hann gengur að því að það sem hluti af hans trúarbragða bakgrunni, hann lítur á það sem almenngildi, sjálfsöggildi og þar alveg eiginlega óhæfur í samtal við annan sem öðruvísi. Það nákvæmlega það sem ég að segja og sko ég get nefnt dæmi úr annarri átt. Ég kenni grísku við Háskóla Íslands stundum sem stundakennari, fæ stundum að kenna það. Ég að eyða helmingnum af tímanum í það að kenna íslenska setningafræði. Vegna þess að til þess að geta kennt annað tungumál þá þarf þú að geta talað þitt eigið. Til þess að geta lært annað tungumál þarf þú að geta talað þitt eigið. Og það gengur miklu lengra heldur persónuleg trúarafstaða og það á nákvæmlega við menningu og trúarmun. Já, ég alveg sammála. Að þú varst að spyrja líka hvað örvis milli Ísland og Danmörku. Það sem ég búin að upplifa í sjálfboðaliða verkefni mitt hérna í Íslandi og við vorum talað það líka þegar ég var að vinna í Ráðhúsinu í þessum verkefnastjóra að það svo fá unga fólk hérna í Íslandi sem að taka þátt í sjálfboðaliða verkefni. Að taka þátt umræðu menning og dialog og svona. Í Danmörku það svo marga félag og fólk sem að vinna í sjálfboðaliða verkefni og við þurfum að kenna unga fólk í dag að taka hund mál, dialog og bara eða svona verkefni menntun og svona sjálfboðaliða. Taka þátt í að byggja upp samfélag. Að byggja samfélag, já, einmitt. Ekki spyrja hvað samfélagi getur gert fyrir þig, heldur hvað þú getur gert fyrir samfélagið. Einmitt, að við erum í þessi samfélagi, við þurfum ekki að bíða samfélagi til að gefa okkar brauð. Við þurfum að byggja þessi samfélagi upp saman og það erum við gera. Við erum með 30-40 unga fólk sem við erum að vinna með í Horizon og við erum nákvæmlega að byggja upp að taka þátt í samfélagi sem sjálfboðaliði. Þegar við erum að vinna með Pangea stærðfræðikeppni sem ég var að tala bara áðan, svo erum við 10-15 unga fólk með öðru bakgrunum sem að hjálpa okkur. Og bæði við í Horizon og kirkjunni búin að vinna svo vel saman með unga fólk í kirkjunni og unga fólk í Horizon vinna saman í svona keppni og eitthvað annað verkefni sem við erum búin að vinna yfir og það að breyta svo mikið að unga fólk sem ég að búin að bjóða í sjálfboðaliða verkefni í 2017, 18, 19 akkurat núna í dag að vinna með sjálfboðaliða verkefni. Svo við þurfum við erum að vinna með dialog, við erum að vinna samtali að tala saman en það svo mikilvægt að kenna ungu fólk hérna í Íslandi að vera sjálfboðaliða. Ekki biðja fyrir samfélagi til að gefa, við þurfum að byggja upp íslenska samfélagi saman. Þetta held ég að ungt íslenskt fólk þurfa að halda að upplifa að það hafi hlutverk og tilgang. Og að fólk stækki með því að þjóna öðrum. Líklega. En eitt í því að þegar maður hlustar á okkur og maður heyrir það víða að það svona trú á því að fordómar byggist á vankunáttu og við þurfum að setja ljós inn í myrkrið. En það eru mikla breytingar í heiminum og stundum finnst manni að við séum að gangi gegnum einhverja stórkostlega breytingar
Og stundum velti með fyrir sér að það sé hópur af fólki sem segir svona já, ég meina þeir eru bara að tala fyrir svona almennum humanisma og við höfum að bera virðingu hvort fyrir öðru og allir eigi að vera þessi raunverulega jafnir og við höfum að lifta upp þeim sem eru veikir og styðja þá og allt svoleiðis. Basically kristni sem þú veist að já. Og svona kannski stjórnmálarfur eftir því sáran einhver leiti þegar það var látið eins og allavega að samfélagin væri að stefna því að aukin jöfnur myndi vera blessun fyrir alla en mér finnst bara fleiri og fleiri segja í dag, já, ég veit þetta allt saman, en mér langar bara ekki í það. Ég vil búa í heimi þar sem hinn sterki fær að nota afsitt. Því að til hvers ætti ég að vera með mín forréttindi og mitt afl sem ég hef hérna án þess að fá að nota það. Það ég geti sagt bara eins og Trump, Guð gaf mér þetta afl og ég ætla að nota það. Annars væri ég að ekki að virða það sem að Guð gaf mér og ég ætla að kúga grænlendinga og taka það af þeim og ég ætla að henda út transfólki og ég vil ekki sjá þessa útlendinga og það sem hefur verið að eyðileggja samfélagið eins og ég veit nú í Musk bara of mikil samhygð. Við höfum bara staðið þeirri trú að við ættum að byggja upp samfélagið á samhygð. Það hefur gert við okkur veik. Já. Og þetta er bara sjónarmið sem eru bara blákalt. Öflin sem eru að reka áfram óttan og ófriðin í heiminu. Og það mér finnst við erum nefnilega, við erum búin að lifa óbúslega langa svona þokkalega friðartíma. Og allt í henni séum við blikur á lofti. Allt í henni séum við bara, það bara ófriður í Evrópu. Okkur við tekist á seinni heimsstyrjöldinni að halda svona, þú veist, þokkalegum frið. En þessu öfl eru nefnilega að þeim að vaksa fiskur hrygg. Bara, við þurfum ekkert að hugsa heildina. Við bara, ég má bara safna milljörðum ef ég geta og ég þarf ekki að hugsa það aðri svelta. Og ég má vegna þess að ég get. Og sama tíma eykst ófriður. Já. Og öryggisleysi. Já. Og líka í þessu okkar menning, bara horfðu á söguna síðustu bara áratugi, hún bara yfirburða menning með við ykkar menningu. Já. Akkur ættum við að fara að beygja okkur undir ykkar menningu. Þetta bara sjónamið sem bara vella út alla raufir í samfélaginu. Karl Marx að tala thesis og antithesis. Þegar við erum að vinna í þessi agenda, við þurfum ekki að stoppa. Já, það er alltaf eitthvað pólitískt í gangi, en þetta bara, þetta hvernig mannskjan Það thesis og antithesis. Svo já, það mikið pólitík í gangi, það var pólitík í gangi áðan að það vil vera svona í framtíðan líka. Við getum ekki breyta þetta samfélag svona 100%. En við þurfum að gera hvað sem við núna. Að það í Íslandi, við þurfum að vinna og það skiptir ekki máli hvernig það geopólitík. Í bylgjan það var spyrja mig spurning, en hvernig staðan í Íran? Ég ekki í Íran. Eða hvernig það var ekki sem spurning, en það spurning getur verið líka, en hvað með Trump? Já, það mikið geopólitík gangi, en þetta samfélag að byggjast upp í, sem Karl Marx að segja, thesis og antithesis. Og við getum kannski verið thesis, við getum kannski verið antithesis, skipta ekki máli bara, við þurfum bara að halda áfram. Og við erum ofta að tala svona negativ, svona nákvæð, en ég að upplifa meira svona, hvað það, positiv jákvæð. Jákvæð. Ég ekki að leggja til uppgjöf, ég bara að benda á að það fólk sem að segir já, ég heyri alveg hvað að segja, þið viljið ekki jöfnuð og það, en bara veistu það, ég vill ekki, segja. Já, og sko sagan undir, sko það getur vel verið eins og bendir á Matthildur að við höfum upplifað friðarskeið hér í Vestur-Evrópu en sko undanfarnir áratugir hafa ekki verið friðarskeið. Sko ekki annars staðar. Ekki í Austur-Evrópu. Falskur friður. Já, eða þú veist, ég meina það Vestur-Evrópa sem hefur verið í þeim forréttindum að geta staðið saman eftir stofnun Evrópusambandsins að vera í friði. En sko þetta með samkenndina þetta líkilatri og takk fyrir að nefna þetta. Sko Hannah Arendt, þessi magnaði hugsuðu sem bara varað okkur við og kortlaði hvernig að sko authoritarianism virkar, það að samkenndin mælikvarðin á það hvar við erum stödd. Og við höfum rödd núna sem bara segir samkennd bara bull og þær hafa verið til áður, það bara þannig. En það sem verra kannski það, og það aðri sem meira vita því en ég, að sko PISA-kannanir okkar að sýna það að samkennd meðal barna á Íslandi
að hún sko fer minkandi og þar verðum við sem kirkja, sem samfélag, sem uppalendur, sem fólk sem býr á Íslandi að standa saman til þess að hjálpa börnunum okkar að upplifa samkennd. Og leiðin til þess í gegnum nákvæmlega það sem þú ert að boða, Múhameð. Það það að við horfum á mennskuna. Og þegar ég að kalla eftir því að við sem samfélag horfumst í augu við það, við þurfum meiri þekkingu á sviði trúarbragðafræði inn í samfélagið okkar. Þá það til þess að kortleggja, sko, Íslendingar hafa oft á hugmynd að trúarbröðin séu bara allt sama tóbaki. Það ekki þannig. Hugmyndaheimur hinna ólíku trúarbragða ofboðslega ólíkur. Það á líka við kristni og íslam og hugmyndaheimur bara innan kristindómsins mjög ólíkur. Það þarf bara mikla þekkingu til að kortleggja það. En fólk allstaðar eins og hagi sér allstaðar eins. Við þurfum að þekkja hugmyndaheiminn hvaðan hann kemur og geta kortlagt hann og talað hann. En við Múhameð, við eigum fjölskyldu sem okkur þykir vænt okkur langar að verða betri manneskjur, við eigum það sameiginlegt. Mér langar að vera betri manneskja og ég kalla það að vera betri kristin manneskja af því að það svo trú sem ég á. Og það þýðir það að ég á að mæta öðrum að meiri kærleika, ég á að opna hjarta mitt og við eigum það sem sameiginlegt markmið. Fasta verkfæri til þess, skilurðu. Mennskan það sem sameinar okkur. Þannig að við þurfum bæði, við þurfum annars vegar að skilja og fræðast og tala saman og auka sýnileika eins og við höfum gert með öll önnur málefni sem við höfum þorað að takast á við sem samfélag. En í kjarnan erum við manneskjur. Já. Og ég held nefnilega að ástæðan fyrir því að þú veist að tala bara, við erum hérna bara svo farsælt samfélag. Það vegna þess að við höfum ástunda jafnrétti, við höfum barist fyrir jafnrétti, við höfum haft samkennd og virðingu og við höfum barist fyrir því að samfélagið okkar sé þannig að fólk fá að njóta sín, að það sé gert ráð fyrir öllum og við erum að nýta krafta allra kalla og kvenna. Það hefur ekki verið þannig að allir hafi bara rödd í þessu íslenska samfélagi. Það hefur ekki verið þannig. Nei, hvernig þá? Nei, ég bara, svona í almennu umræðu, þá misskipt hverjir hafa svona aðgengi að henni og við vorum að tala kvennafrídaginn og fram að þeim tíma og enn í dag þá hafa konur ekki alveg sömu röddina og karlar og það fólk hefur ekki rödd ef það til lágstétt og við nefndum innvíkingar út af því sögu. Það sem áhugavert að hlusta á það finnst mér stundum. Það sem maður heyri fólk hringja inn og maður heyrir á raddblæð þess að þetta fólk hefur engan til að hlusta og þess vegna byrjar það ofta á háasíðinu eins og sá sem búið að reyna að tjá sig en enginn heyrir, þannig það eru fjölmargir í slúru samfélagi sem og við erum að tala það hér, kannski þessu 70.000 manns á Íslandi sem hafa raunverulega ekki sama sess og fólk almennt og svo tökum við það eru innflytjendurnir, svo tökum við kannski öryrkjana sem eru 20.000, við tökum fátækt eftirlauna fólk sem eru kannski 30.000, við tökum láglauna fólkið í Eflingu sem hefur enga rödd nema Sólveig Önnu og þú ert kannski komið með meira en helmingin af þjóðinni sem hefur ekkert sterkar rödd í þessu samfélagi. En það sem að gerir okkur, og ég ekki að segja við séum fullkomið samfélag, en þú varst einmitt að segja að við erum stolt af því að hér hefur verið gott að búa. Við heldum að við værum að stefna að auknum jöfnuði og það væri samkomlega það. Svo allt í einu heyrir maður að byrja, það ekkert samkomlega það. Fólk veit bara, nei, við viljum meira og jöfnuð. Eða þú veist, ef því að endróma það sem að Trump og Musk segir sem hefur bara góðan hljómgrunn á Íslandi. Já, nákvæmlega og ég held að það sé afturför. Ég held nefnilega að jöfnuður og jafnrétti hefur verið gildi sem við höfum verið nokkuð sammálum og mér finnst nefnilega þessar raddir sem nefnilega heyrast og þær heyrast sterkar og sterkar vegna þess að þær hafa hljómgrunn annars staðar frá. Mér finnst þær tala gegn þessu sem að ég held að væri bara okkar íslensk gildi, ég held að við værum sammála það og höfum verið í svo langan tíma og barist fyrir einmitt kvenréttindum og réttindum samkynhneigðra og barist fyrir því að hafa stéttarfélög og það séu einhverjir raddir og ég meina við viljum að væri svona 85% af fólkinu væri bara á þessari línu. Já, maður hefði haldið það og ég held að við höfum verið þar nefnilega á löngu tímabili og svo koma hinna raddirnar og ég held að það sé ákveðin afturför og þess vegna þurfum við þurfum að tala saman og við þurfum að tala þessa bylgju líka vegna þess að það kannski einmitt helmingur þjóðarinnar sem að tapar á þessu, við viljum bara henni sterk og fá að ráða. Helmingur þjóðarinnar missir þá þessa rödd sem þau þó hafa. Sólveig Önnu og ekki hótelsög, út af sög og annað, þú veist, og það nefnilega
mér finnst vera blikur á lofti hvað þetta varðar. Og það eru svo margir hópar, það er ekki bara innflytjendur sem tapa þessu, það eru miklu fleiri hópar sem tapa þessu. Hópar sem hafa hægt og rólega verið að fá stuðning og hljómgrunn og mér finnst vera afturför. Já, ég er bara alveg sammála. Ég held að það er svo mikilvægt að gefa pláss fyrir alla hópar í Íslandi til að tala. Þegar ég er að segja til vinir að ég er að hlusta á Útvarp Saga, þeir eru alltaf að segja að hverju, ég hata Útvarp Saga. Ég hata ekki Útvarp Saga, af því þetta er svona fórum hver fólk getur tala hvernig það þeir að skoða heimlið frá augun sínar. Og svo við þurfum að gefa pláss til alla hópar í Íslandi til að tala, að nota þessi friði til að tala. En það er svolítið vandamál með hópar frá arabísku löndu. Þeir fá ekki pláss til að tala sjálfu sig. Þetta getur verið vegna vandamál með tungumál, en það er líka vandamál með inngilding í skóla og inngilding í samfélag okkar. Við vitum ekki hvernig við vinna með inngilding. Núna er ég í stóra verkefnahópar í Háskóla Íslands og við erum akkurat að vinna í þessi mál, hvernig inngilding er í Íslandi og það er stóra vandamál sérstaklega í skólakerfi inngilding, að kennara veit ekki hvernig þeir að vinna með svona hópar. Af því það er alltaf eitthvað svona já, en hvernig ser man á íslensku? Jeg skal prøve at gøre det her på engelsk. But are they doing it in Icelandic way? But are they seeing the society as an Icelandic? Ég er búin að heyra kennara segja það. En hvað er Icelandic way? Ert þú nógu mikil Dani? Já, ertu nógu mikil Dani. Ég er fættist í Danmörk og þeir kalla mig þetta third generation immigrant. Ég er búin að uppruna mér var með tröll og með þú veist, mamma mér var að lesa dönsk saga fyrir mig þegar ég var before I went to sleep. Svo máli er Þannig þú ert með danskan húmor? Já, ég er með svona, jú. Ertu Dani? Já, ég er Dani. Ertu kurdi? Nei, ég er Dani. Ertu Dani? Ég er Dani. Þú ert ekki kurdi og Dani? Sko, ég veit ekki hvernig það er að lifa í Tyrklandi. Afiðinn kom til Danmörkur, hvernig 73? Já, sko, Foreldræðin eru fættir í Danmörku? Nei, sko, mamma mín, hún kemur til Danmörku þegar hún var 30 ára gammal. 30 ára gammal? Já. En ég er Dani. En þú myndir segja bara ég er Dani? Já, sko, ég held að nationality er ekki svona í blóð. Þetta er hvernig þú er hér í hjartan. Þegar ég með dótturinn mín er faktisk í Íslandi, hún er með íslensk mittinafni, Esja, Merjam Esja, kemur frá Maria, móður Maria, og við tölum dönsk við Merjam sem fættist í Íslandi. Kona mín er með kurtnesk rætur líka. Við tölum dönsk. Við erum syngja svona dönsk og íslensk svona lullabies. Ég man eftir einni auglýsingu frá danska þjóðarflokknum. Þá var að mynda fólki að borða svínastegg. Já. Og með danski fáninn. Til þess að vera Dani þá þarf að borða svínakjöt. Já. Svo mannst þetta þessum auglýsingum? Já, þetta var svona aldamótin. Já, það er ekki sem dansk fjölskylda að borða svínakjöt. Og skilaboðin var náttúrulega það að þú ert ekki Dani. Já, fólk er að senda mér bacon myndur á Facebook til að sjá hvernig, til að bíða fyrir reaction frá mig. Þeir vera að senda mér svona, þegar við erum að umræða, svona bacon mynd. En sko þetta er það var hvað heitir hann, hvað heitir hann prestur? Steen Skårskov. Hann var að spyrja mig if Danmörku og Tyrkland er í fótbolta. Viltu halda með Danmörku og Tyrkland? Ég er 100% Danmörku. Ég veit ekki hvernig það, ég er ekki búin að vera í Tyrklandi síðan 2016. Ég veit ekki hvernig það er að lifa í Tyrklandi. Já, ég er með svarta hár og ég er með svona svart skegg og svona, en þetta er svona andlit. En hérna er Dani, og núna er það kannski meira íslensk en Dani. Af því ég er búin að búa í Íslandi í 11 ár og sem sagt, við þurfum að gefa pláss til alla hópar í Íslandi til að tala sjálfu sig.
Við getum vera ólíkt, við getum ekki vera sammála. Ég njóta svona mikið að tala við fólk sem svo öðruvísi en mig. Ég alltaf hugsað að taka þátt í að Útvarpssaga. Ég með plan kannski eftir nokkra ára að hafa umræði í Útvarpssaga. Þetta svo gott og líka skemmtilegt að heyra frá fólk sem ekki sammála þig og svo getum við tala saman. Þetta sem sagt samtal. Að gefa plássi allir í samfélagi að tala. Þú leggur áherslu á inngildingu sem það að þú getur komið inn í íslenskt samfélag án þess að kasta frá þér uppruna þínum. Það munurinn á því og aðlugun sem að væri þá að þú þarft bara aðlagað í íslensku samfélagi og út frá einhver svona hugmyndum hvað íslenskt samfélagi sem þá líklega samfélagi án innflytjenda. Ég held þetta ekki inngilding, þetta integration. Inngilding þegar ég get að tala um mig. Að ég get að tala menning frá heimalundis mamma og pappin. Það svo margir ungu fólk í Íslandi sem með andra upprunar sem með arabísku menning á heima og íslensk menning á Íslandi og eitthvað annað menning í Facebook eða social media að það svo erfitt fyrir þessu ungu fólk að navigate. Hvað ég? Og þegar það að þetta svo erfitt, spurning hver ég? Ég arabísk, ég Íslandinga? Og þegar við ekki að vinna með inngilding, það getum við tapað þessu unga fólk. Við búin að sjá það núna í Breiðholt, hvernig það gengur. Íslenski kennarar verið að hafa þessu unga fólk til að fylgja íslensk norm og á heima það bara arabisk. Svo inngilding ekki við þurfum að taka þessu hóp og svo kenna íslensku samfélagi, kenna hvernig það að vera Íslendinga. Nei, inngild að við getum talað saman. Já, ég Íslendinga, ég líka með suðlenska menning. Já, það með íslensk menning, hvernig það? Við skulum helst að borða saman. Þú gera íslensk mat fyrir mig, ekki gera síðlenska mat. Það sem við gerum í Ramadan Dialogue Dinner, það sem við gerum í kirkjuna, múslima í kirkjuna, akkur ekki? Má ég sljóta inn einu, þið talar svolítið mikið að borða saman. Já, matmenn. Matmenn. Sem mikilvægur hluti af menningu og samskiptum. Ég fæ snötu svona á Facebook svona kort og fekk daginn svona kort lönd það sem að þér líklegt að þér sé boðið upp á mat ef þú ert gestur. Og það náttúrulega í Miðausturlöndum það bara regla. Þú býður engum heimtíðin á þess að bjóða eitthvað. Einu sinni voru við svona. Ég var puttaferðalangur og ég fekk að sofa í hlöðunni en það var bara yfirleitt boðið inn. Svo þegar maður vaknaði morgunina þá voru ævintýraleg bara fermingarhlaðborð sem var verið að bjóða mann upp á. Þetta hluti okkar menningu. En ég fór það velta fyrir mig hvort þetta væri aðeins að fjara út hjá okkur. Ég held að við sem að þetta í að verða og maður sá það í Skandinavíu og þá þetta eiginlega það bara ólíklegt að kemur gestur að þessi búið upp á mat. Danir bjóður ekki heim. Nei, það mjög erfitt að komast inn á íslenskt heimili. Við erum óbáslega einhvern veginn, við erum ekki þá ertu komin alveg inn, erum komin heim. Ég held að þið hafið þrísvar sem verið að vísa í eitthvað sem að annarkur að bjóða okkur öðrum að bjóða brauð saman. En það ástæða fyrir því að það virkar. Það bara þannig. Og ég hef búin að skrifa nokkra greinar í Helsundum að þessi meira frambúða mér en eftirspurn með þessar greinar mínar. En við eigum eitthvað svo fallit myndmál á íslensku, þetta með það að setja við sama borð. Það sitja við sama borð á íslensku því það að við erum jöfn, við njótum jafnræðis og jafnréttis sem samfélag. Og ef við situm ekki við sama borð þá gengurum við skertan hlut frá borði. Við erum alltaf að tala um mat. Eðlilega því að við þurfum að nærast og líka með því að borða saman að þá, það er mjög erfitt að vera reiður við einhvern út að borða góðan mat. Það bara, Jesús vissi þetta, þess vegna var hann alltaf að borða með vinum sínum og Múhameð veit þetta, þess vegna hann alltaf að gefa með mat, Lúther segir það ekki að djöfullinn kennst ekki að manni sem með góðan mat í maga og góða sögu af vörunum í góðum félagskap. Já, Maslow var með þetta á hreinu líka. Þess vegna erum við með borðstofuborð, bara fremst í kirkjunni. Nákvæmlega, en það sem ég langar að segja þetta, að Sameinuðu þjóðirnar gáfu þá út í fyrra í 2 stórum yfirlýsingum að trúfrelsi væri stóra viðfangsefni samtímans og þá að vísa í átakasvæði í heiminum en ekki bara milli samfélagi heldur innan samfélagi. Trúfrelsi stóra
stóra verkefni okkar á 21. öldinni. Og hvernig lítur trúfrelsi út? Ég meina það eru nokkra leiðir til þess að nálgast trúfrelsi. Það ein leið sem að segir bara við höfum trúfrelsi en þú mátt, konan því má ekki bera slæðu og ég má ekki bera kross. Það ein tegund af trúfrelsi og það kallað trúfrelsi og svo náttúrulega til bara kommunismin sem segir við bara bönnum allt sem heitir trú. Fyrir mér þetta ekki sérlega frjálst og heldur ekkert sérlega íslenskt vegna þess að Matthildur byrjaði þetta samtal okkar á því að segja við aukum sýnileika kvenna, hinsegin fólks, transfólks, við fræðum og svo eigum við samtal. Trúfrelsi sem farsælt að mínu viti trúfrelsi sem byggir á jákvæðri forvitni. Það að segja ég það sem ég og ég stend föstum fótum í því en Múhameð, hver þú? Og hvað eigum við sameiginlegt og hvað erum við ólík og hvað getum við eignast vináttu og svo þetta með ótta og traust sem það enginn að vera bláeður hér það vandamál í heiminum og það vandamál á Íslandi en hvernig tökumst við á það vandamál aðeins að vilja gera mikið úr því sem við erum að gera í Vítalinskirkju við vorum með ráðstefnu fyrr í vetur sem líka að horfa á netinu sem að fjalla einsemd og við fengum það til okkar hjúkrunarfræðing sem eru að rannsaka einsemd á Íslandi og það sýna allar tölur alveg eins og að PISA að sýna okkur að samkenndin að minnka á Íslandi það einsemd að aukast og hverjir eru afleiðingarnar af því ef við leyfum því að gera sem samfélag að ungur múslim í Breiðholti sem þú ert að vísa hér í að hann fái bara vera í sinni einsemd afskiptur án þess að neitt rétt á töndina og segja hver þú? Allt ungt fólk þráir það að heyra þessi orð, hver þú, fyrir hvað stendur fyrir, hverju hefur þú áhuga? Við erum að ferma þessa dagana og því líka upplifun og horfi í augun á þessu unga fólki sem bara þráir að einhver sýni þeim athygli og hafi jákvæða forvitni í þeirra garð. Þannig eigum við að umgangast trúfrelsi að mínu viti. Það er að segja, trúfrelsi þekking og fræðsla en jákvæð forvitni. Jákvæð forvitni. Og ég held nefnilega að þetta sé líka lykillinn að því að vinna gegn þessari yfirráðahyggju sem þú ert að lýsa, sem að mér finnst vera að aukast, þessi yfirráðahyggja. Ég sterkari, ég má og mér bara sama hvað þeim sem ekki hafa rödd finnst það. Já. Með því að iðka bara það hugrekki að tjá sig og tala saman og vera standa fyrir kærleika, jafnrétti og virðingu sem eru sameiginleg gildi nefnilega. Við eigum þessi gildi sameiginleg og á þeim getum við staðið, kristnir og múslimar. Með því að gefa fólki rödd og vægi, þá vinnum við gegn yfirráðahyggjunni sem að treður ekki bara niður útlendinga, heldur bara líka einmitt. Fólk sem stendur höllum fæti, eldra fólk, konur, börn, fátæka. Þetta er valdið sem langar bara eignast meira og meira hér og bara drullu sama restina. Og ég vil meina að við á Íslandi við höfum verið frekar gegn þessu valdi, hinga til. Ég veit ekki. Það er margt sem bendir til þess að íslenskt samfélag allavega á síðustu aldar hafi verið jafnasta samfélagi í heimi. Já, og við höfum verið, mér finnst við hafa verið stolt af því. Já, og stolt af því og ánægð með það og hugsa, hér er félagsauður, hér við tökum mark á fólki, við höfum ástæð að treysta hvort öðru vegna þess að við erum að gefa allum rödd. Og við megum ekki glutra þessu niður. Við erum að sjá alls konar hluti eins og til dæmis bara lánasjóðurinn sem var hluti af þessu að hjálpa þeim sem að koma frá efnaminni heimilum að hafa aðgengja námi. Hann er eiginlega bara, hann virkar ekki lengur. Þannig að það er margt af því sem var byggt upp hérna síðustu öld. Til þess að við félagslega húsnæðiskerfið því við þekki það. Þannig að það er margt sem að við höfum En þetta orð sem þú nota, Matthildur, félagsauður. Hér erum við með mann sem er bara dæmi félagsauð sem er að vinna sjálfboðavinnu, að mentora unga kallmenn sem búa í Íslandi og vilja taka þátt í íslensku samfélagi. Þú ert ekki bara búin að læra hér á landi, þú ert að rannsaka íslenskt samfélag fyrir okkur, takk fyrir það. Félagsauður felst meðal annars í því að þessi 20% sem hingað var flutt til landsins á síðastliðnum 20 árum, það er raunverulegt tækifæri, þar er raunverulegur félagsauður. Þau fá blómstra og þar að leiðandi fáum við samfélag að njóta þeirra krafta, þeirra hæfileika. Öll græðu við á því. Allir græðu. Þetta er dæmt til þess að verða loka orðin. Við þakka ykkur sérar, Matthildur og Sigurvin og Múhameð sem er í að klára doktorsnemi í félagsfræði. Kæra þakkir. Gaman að fá okkur til þess að tala hérna Íslam og kristni en kannski bara fyrst og fremst samfélagið og heiminn sem við lifum í. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda.
Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Nú við lögðumst í smá sagnfræði með því að sýna í vikunni stiklu úr umræðu þætti frá 1974 fisk undir steini. Muniði eftir því? Rætum við Ólaf Hauk Símonarson, leikskáld, og Þorstein Jónsson, kvikmyndaleikstjóra, sem gerðu sem sagt á sínum tíma heimildamindir fyrir Ríkissjónvarpið. Á meðan Ríkisútvarpið og Ríkissjónvarpið var og hét, og það var alltaf verið að færa okkur eitthvað nýtt, nýja greiningu á samfélaginu. Fiskur undir steini fjallaði menninganeyslu í sjávarþorpinu Grindavík og fekk harkalegar móttökur. Þú manst nú kannski ekki. Nei, ég man ekki, þetta var bara rétt eftir, ég var 2 ára þarna en ég ætla að fara í hann helst ef ég kemst núna. Hún sýnd í Bíó Paradís á morgun held ég, eða á næstu helgi kannski. Já. Þessi mynd sko. Já. Og af því að þetta náttúrulega ekki smá kappar. Ólafur Haukur Símonarson og Þorsteinn Jónsson. Þetta Þorsteinn Jónsson gríðarlega góður kvikmyndagerðarmaður. Gerði með hann punktu koma strik og fleiri bara stórmyndir. Ég er nýbyrjuð að lesa bók sem hann skrifaði og gaf út fyrir jólinn sem heitir Vordagar í Prag. Já. Ég er alveg sko verulega spennt að lesa þá, bara sjónarhorni í honum og svo náttúrulega var maður í mikill aðdáandi Ólafs Hauks sem rithöfundar. Hann náttúrulega einn af okkar bara helstu rithöfundum þjóðarinnar. En þeir hafa verið ungir þegar þeir gerðu þessa mynd. En maður getur vel ímyndað sér að það hefur verið svona mikill kraftur þegar þeir lögðu saman og enda voru víst viðbröðin ansi kraftmikilega þess að hörkulegu virtist vera. Ég held að við höfum ekki verið komið með sjónvarp austur í Mývatnssveit þar sem ég var 74 en ég man eftir, ég las Tímann frá 4-5 ára aldri og ég man eftir umræðu þessa mynd og ég man eftir umræðu svona meðal bændahöfðingjana á Vogatorfunni, á Bæjarhólnum sem var að verða að fjalla þessa mynd og mér fannst nafnið á henni spennandi. Já, voru þeir ekki ánægðir? Nei, eru ekki ánægðir. með sem sagt, eftir að hafa lesið myndina í Tímanum. Já, þú veist, Tíminn var náttúrulega ekki frjálslindasta aflið á þessum tíma. Þetta var náttúrulega gamaldags íhaldsöm sjónarmið. Þannig að allt sem var svona róttækt og bylti hugmyndum okkar var ekkert endilega að finna í Tímanum og það fyrir eitthvað gagnrýni á það. En þetta er nú eitthvað líka varandi í tengslu við sko þína bók spillingur að þeir lýsa því Þorsteinn lýsa því í spjallinu sko Gunnar Smára þennan svarta lista sem hann var settur á sko. Já, hann var snemma til sá listi. Já. Einmitt. En við skulum endilega, þetta er skemmtilegt innslag, gjörðu þið svo vel. Sjávarþorp. Já, hvernig ætli sé háttað menningar og listalífi svona plási? Skyldu allir menn hafa tækifæri á að njóta fagurra lista og menningar? Er sjávarþorpið og lífið í því raunverulega eins og þessar myndir sína? Í útjaðri þorpsins þar sem hraunsjórinn mætir byggðinni stendur félagsheimili. Mikil bygging úr steinsteypu og gleri. Þetta hús hefur kostað milljónatugi. Þó aðeins rúmlega helmingur risinn.
Leikhús og bíóálma ennþá bara til á teikningunni. Hér áður var notast við gamalt kvenfélagshús fyrir samkundur og skemmtanir. Grindavík í frétta núna, það hefur verið það lengi, en nú ætlum við að ræða Grindavík kannski frá svona öðru sjónarhorni, þannig að á þarnæsta sunnudag, á Pálmasundag, þá ég held að sé kallað Bíótek sem kvikmyndasafnið með í Bíó Paradís, að þá verður sýnd sögufræg heimildamynd sem heitir Fiskur undir steini og fjallaði Grindavík á sínum tíma og vakti, ég myndi segja bara úlfúð í samfélaginu. Þetta var 1974, ég var 13 ára og mér finnst ég bara muna eftir þessu eins og það hefði gerst í gæri. Það voru auka þættir í sjónvarpinu minni til þess að ræða það hvað verið hæft í þessum árásum kvikmyndagerðarmanna á Grindavík. Og hingað eru komnir kvikmyndagerðarmennirnir. Það eru Þorsteinn Jónsson, leikstjóri, og Ólafur Haukur Símonarson. Hvað varst þú titlaður í myndinni? Það er ekki að vera höfundur að heimildamynd eða? Ég hef ekki hugmynd, það mann það ekki. Við unnum þetta bara saman. Þetta er myndin ykkar. Óli hélt á hljóðnemannum og ég hélt á myndavélum. En er þetta ekki rétt sem ég er að segja að það varð eiginlega allt vittlust við sýningu þessar myndar? Það er eiginlega hægt að segja að það hafi orðið menningarbylting í kjölfarið á myndinni. Og við vorum að vekja athygli á því að það væru mannréttindi að njóta menningar og hafa aðgang að henni, og förum þarna og ætlum að lýsa því og komumst að því að þetta eru vinnubúðir. Þetta voru vinnubúðir, fyrst og fremst. Svona verbúð. Já. Og við í byrjun myndarinnar þá stendur skýrt og skorinort að þetta sé ekki mynd Grindavík, heldur sjávarpláss á Íslandi á þeim tíma. Og þá fara allir að stað að sýna þessi menningarpláss, öll þorp og bæir út allt land fara að stað að setja upp leiksýningar og halda málverkasýningar og ég veit ekki hvað. Og umræðan gekk í heilt ár. Myndir hafi valdi menningarbyltingu í þeim skilningi að það var verið að fara að ýta undir menningu í sjávarplássun. Já. Já, ég held að mér nú fullir að þetta var ná svolítil áminning það að eins og allir vita að lífið var ekki bara snúst fisk og einhverju fiski tengt það er margt annað sem að setur lit á tilveruna, en það var svona, ég held þetta hafi verið svona frekar erfitt tímabil þarna í Grindavík á þessum tíma annars ég geti svo sem hafi nokkuð gögn sérstökum það, en það er enga síður ljóst að þarna var eitthvað deyfða tímabil. Það hafði verið þarna talsvert af listamönnum, þjóðþekktum síðar listamönnum sem komu til Grindavíkur sérstaklega í kjölfarið því að Kaldalón, læknir, hann var þegar Grindvíkingar skutu yfir hann skjólshúsi þegar að honum var eiginlega meinað að taka við héraðslæknisembættinu í Keflavík eins og tilstóð þegar að Jóns frá Hriflu skipaði hann héraðslækni og þá skutu Grindvíkingar yfir hann skjólshúsi og það var byggt yfir hann hús og allt það, og hann var náttúrulega þegar var þá orðin þjóðþekktur sem tónsmiður og og það síðan í kjölfarið á því streymdu til hans náttúrulega gestir, en þeir voru bara gestir þarna, en þá eru til þarna menningaverðmæti bæði sem að við þekkjum í dag. Þarna voru þjóðþekktir síðar myndlistamenn, Gunnlaugur Skeving og Þorvaldur og fleiri sem komu þarna, og Halldór Laxness kom þarna í heimsókn til Kaldalóns og náttúrulega fleiri, en svo líður tíminn og Kaldalóns náttúrulega fellur frá og þá tók svona svolítið fyrir þetta rennir í listamanna til Grindavíkur, en þú veist, hvert einasta pláss á Íslandi á sér þetta sína listamenn, en við náttúrulega rákum okkur það að þetta var svona freka döft á þessum tíma og bókasafni var til dæmis lokað og hafði ekki verið sýningar þarna mjög lengi af neinu tagi og það einasta sem að
gerðist í félagsheimilinu sem var risið þá festi, stórt og glæsilegt hús, það voru svona skröllum helgar, stundum ekki, og við vorum svona svolítið að fjalla þetta, þarna væri greinilega fullt af peningum í þessu plássi og það væri eflaust að þetta gera eitthvað skemmtilegra. Þetta var líka á því, mélið þarna að það var ekki byrjað að malbika götur á Suðurnesjum og í plássunum. Þetta var ein forar vilpa allar götur í Sandgerði, Keflavík og svona. Þetta var voða ráslagalegt. Þorsteinn, þú segir að þið hafi viljað segja ykkur að sögu og tekið Grindavík sem dæmi, þannig að þið farið þarna ungir menn með svona tilgátu það að í þessum plássum sé ekki mikil menning, heldur sé þetta fyrst og fremst vinnubúðir eða fólk vinna ég og sofa eins og eitthvað með það sagt. Já, það er nú ekki rétt að við höfum verið með tilgátu. Upphaflega hugmyndin var að fjalla almennt menningar neyslu og við komum saman og töluðum svolítið það hvernig við ættum að taka á þessu máli. Hvað væri menningarneysla, það var mikið talað þetta á Norðurlöndum og niðurstaðan var svo að við fórum í rannsóknarferð til Grindavíkur til að bara athuga hvernig var háttað menningarneyslu á svona dæmigerðum útgerðarbæ á Íslandi. Við fórum náttúrulega þangað vegna þess að það var styst, það var engin peningar til að gera þessa mynd, þetta var bara gert á svona amatörtæki og einfaldasta máta og sjónvarpið lét ekkert í þetta nema borgaði okkur kaup í, var ekki 2 mánuði. En er þetta framleitt af sjónvarpinu? Það er svona umdeilanlegt, hver framleiti? Þeir borguðu þetta kaup og sköffuðu aðstöðu fyrir klippingu og hljóðsetningu. Aðvíðandi fólk í plássum fyrr og síðar, það kemur inn í þorp eða borg og þetta sjá viðkomandi svona ákveðið yfirborð. En það getur verið með ýmsu móti og okkar aðferð var svo að við höfðum þarna sögumann, mann sem kemur bara með rútunni og gengur þorpið og skoða sig og myndin eiginlega segir frá því hvað hann sér. Þetta er túristi í Grindavík. Já, hvað hann heyrir og akkur bókasafnið lokað, akkur ekki að gerast í þessu stóra, flotta félagsheimili og er einhver að spila hljóðfæri svona opinberlega og fleiri þeim dúr og það verður fullt af peningum menn er að byggja dýr og mikil hús og þá fræg setning í myndinni skildi vera, ég man ekki nákvæmlega hljóðan orðana en skildi vera hamingjusamt ástarlíf og bakvið svona dýra útihurð. Það var eitthvað í þeim dúr, þetta fór náttúrulega alveg kolskakt í Grindvíkinga. En þetta mörguleiti er þetta merkilegu tími, 74, þarna skuttógarabyltingin sem verður í tíð vinstristjórnar 71 til 74, að það keyptur skuttógarar hringir í kringum landi, það uppbygging í sjávarútvegi á þessum áratug, 8. áratugum, að þá ekki fólksfækkun á landsbyðinni miðað við höfuðborgarsvæðið, er eina skipti bara á 20. öldinni. Af því að fólk var að flykkjast út og þú ert að nefna dýr hús og við þekkjum þetta í sjávarbyggðunum, það oft svona aðeins ofar í byggðunum að þá eru mjög stór einbýlishús sem eru byggð upp á þessu góðari sem að var á þessum tíma í sjávarbyggðunum. Voru þið þá einhvern veginn að hluta til að fjalla það að í þessu góðari að það væri kannski svona svolítið innihaldslaus uppbygging? Það vantaði eitthvað að þetta var... Það er náttúrulega stór fullýting að líf annara sé innihaldslaust. Ég myndi aldrei treysta mér í slíka fullýtingu en það er á þessu tímabili eins og Steini sagði þá er komið til sögunar þetta hugtak menningarneysla. Hvernig vegur menningin og menningariðkun og sem hluti af daglegu lífi og er það eitthvað sem í boði sem bara litið á það sem part af eðlilegu samfélagi að það sé menningarlíf í gangi
erum menn tilbúinir að leggja peninga í menningarlíf og það kraftaverk gerðist eftir þessa mynd sem var nú alræmd eins og þið segið sko, að þeir Grindvíkingar sko, þeim rann blóðið til skyldunar og þeir gerðu talsvert og mikið átak í sambandi við þessi efni, bæði að prikka bæinn sinn og það voru svolítið tímamót þannig og ég ekki að segja að þetta sé allt okkur að þakka en sumt. Já, það ekki alltaf lagi að vera svolítið stoltur á því en auðvitað var þetta sko, það fannst mörgum að þetta væri svona högg fyrir niðan beltistað sko. Ég fann það þegar jarðhræringarna byrjuði í kringu Grindavík að þá töluðum við mikið við Grindvíkinga hérna og eitt skipti fékk ég svona sagnamenn til þess að segja mig bara frá Grindavík af því að það var alltaf Grindavík í fréttunum að vita hvað þessi Grindavík eins og maður sé bara að kynna persónu og fékk meðal annars hann Aðalgeir, Alla Netamann sem að rak veitingastað þarna sem að þeir enda seldu svo og var líka búið til sjálfstæð heimildamyndum. Ég fann það í hans frásögn hvað þessi mynd raunverulega stór þáttur að þó að hann væri kannski ekki að fjalla myndina, hann hafnaði henni, hann sagði að það hefði alltaf verið mikil menning í Grindavík sem að þessir ungu menn sem að koma að gera myndina hefðu ekki séð eða fundið. En ég fann það í frásögn hans að hann var að ávarpa myndina. Já. Það var staðan sem að þú ert að segja frá Grindavík að þá var svona kafla í sögunni, þá snýrðir að myndinni og ert að andmælenni. Þannig að það rosalega sem að þessi mynd sterk í bara sögu Grindavíkur. Þannig að En það eitt í samvættu þessa mynd að hún sker sig úr í þeim myndum sem voru gerðar á þessu tímabili. Já. Sko, sjónvarpið það sendi fréttamenn og þáttagerðamenn út á land og það voru viðtöl við bæjarstjóra og það var talað um Malbik og það var talað um afrek bæjarstjórnarinnar og svo kemur allt í hennu þessi mynd og hún bara gerð eins og kvikmynd, eins og sem sagt myndirna tala. Hvað að sjá hérna í þessum bæ? Og sjónarhornin lækkaði niður á svona venjulegan mann. Nákvæmlega. Og þá kemur þetta í ljós. Og það kannski hvort sem það var fyrirfram ákveðið eða ekki að þá einhvern veginn okkar afstaða þessi að bara vera opnir fyrir því sem að gerast. Hvað fólk að gera hér? Hvað okkur sýnt hér? En hvers vegna ættu við að hlusta á það að kæmi ykkur drengir þarna úr 101 í Reykjavík að segja okkur hvernig lífið okkar þetta vera? Já, það þetta engin ástæða til þess. Það held ég að við svolítið ráðið, svolítið viðbrögðum. Hverjir eru þið? Það annað sem gerist líka, það Morgunblaðið sérstaklega og svona einhver hópur í kringum útgerðamenn taka málið upp og ráðast með offorsi á myndina og níða okkur niður í löngum greinum og viðtölum og það þetta æsir upp líka. Þannig eru bara vondir menn á ferðinni sem eru að reyna að bara draga í Grindvíkinga og alla landsmenn niður í svaðið. Eins og oft gert og ég var að vísa til að það verið að vefengja sögumanninn. Það sé eitthvað, hann með annarlega hagsmunni eða hann bara sérfræðingur á sunnan. Já. En þið, hafið þið búið eitthvað í sjávarþorpum? Já. Þú ert alveg upp í Vesturbænum eins og frækt Ég var hluta æskunnar í Vestmannaeyjum og þekki mjög vel til á Snæfellsnesi í sjávarplássunum þar. Búið á hellinum með Já, og mitt fólk hefur verið í útgerði í sjómennsku í gegnum tíðina, þannig ég þekki þennan veruleika mjög vel, sko. En en stundum líka bara allt í lagi að hnippa dálítið hressilega í fólk og þetta að þú ert ekki að segja sannleikann, þá meinar fólk náttúrulega sannleikann sem að það búið að búa til sjálft og það vill að fólk sjái þá sjálfsmynd sem það hefur búið til en svona utan að komandi eins og í þessari mynd maður sem kemur bara með rútunni og að leita að einhverju. Þetta
Þetta er ekki sagnfræðileg úttekt, þetta er ekki sko tölfræðileg úttekt á hvað menn lesa marga bækur eða þú veist, neitt svoleiði sko. Þetta er svona þessi impressjón sem aðvífandi maður fær. Og er klassísk leið og að sömuleyti er þetta svona klassísk heimildamynd. Minnir mann svolítið á svona sem var verið að gera í BBC svona kannski nokkrum árum á undan. Maður eftir svona myndum velska námubæi og fleira. Það var svona raunsægis sveifla sem að kemur þarna á 7. áratugnum og næra fram á þennan tíma. En við hefum ekki margar svona myndir. Nei. Og það var synd að þessu var ekki haldið áfram. Það við vorum þarna, gerðum einar, var ekki 5 myndir? Jú. Sem að voru allar svolítið svona sprengjefni og koma að stað umræðum allt mögulegt, eins og myndina unga fólki í Skunkinum, svo kallar það, í Hveragerði. Ein var öskukall, Pétur Sveinfjörð. Skunkinu sem var svona komuna. Komuna, já. Einum öskukall. Öskukall, Pétur Sveinfjörð sem að vann í öskunni og eftir þegar hann fekk útborgað fór hann og keypti eina flösku og eina bók. Og lærði og las allt sem hann náði sósíalisma og félagshyggju. Og síðan voru þannig myndir svona algengustu myndlist þess tíma, rammagerðar myndir svo kallar. Fórum að töluðum við iðnaðarmenn það og ég man ekki hvað hann hét. Síðan var daglegt brauð iðnverkakonur. Og þá voru fleiri hugmyndir. Við vorum með röð af hugmyndir sem við vildum gera en síðan var þetta stoppað. Stoppað? Já. Það var skipt útvarpsráð og nýtt útvarpsráð var ekki sátt við þessa framleiðslu. Já. Það var... Þetta verið að verða stjórnarskipti 74 sem er ríkisstjórnin sem satt til 78 sem er ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks sem misti áhugann á þessum myndum. Já. Það er þeir... Í raun og veru tók við í sjónvarpinu svo stefna að svona skemmta fólki frekar en að svona fá það til að hugsa. Og síðan hefur þetta eiginlega ekki komið aftur. Nei. En það er líka grundvallaratriði þarna að við erum ekki á vegum nefna. Við erum ekki að verja einhver ákveðna hagsmuni. Þegar litið er á heimildamindir margar að þá sérðu að það er einhverja hagsmunir á bakvið, það er einhverju sem styrkja myndina og svo framvegis. En þannig erum við algjörlega í raun og veru frjálsir að því að koma þarna og segja frá því sem við sjáum sem gerir þetta svolítið sérstakt. Það sem kom sko mest á óvart var voru viðbrögðin, þau voru svo ofsafengin og það var svona sigað á okkur sko helstu kanónum þjóðfélagsins til að svona kveða þennan ósóma alveg í jörðina og endanlega helst háskólarektor og fleiri svona mikil smetnir aðilar í þjóðfélaginu voru dregnir í sjónvarpssal til þess að svona brennimerkja okkur sem svona íkveikjumenn og og líka þegar við gerðum þessa mynd Skunkinum, þetta fólk sem var svona að pröfa það að búa sameiginlega, eiga sameiginlegt, halda sameiginlegt heimili, litla kommunu fyrir austan fjall. Það voru álíka svona ofsafengin viðbrögð. Það þurfti nú aldrei að kveða það í kútin að þetta væri möguleiki að bara eitthvað fólk rottaði sig saman og fari að búa saman í húsi, óskilt fólk og elda sameiginlega og borða sameiginlega mat og svo framvegis sko. Þetta okkur Steina þótti þetta bara svona saklaust mála að kynna þennan lífsmáta sem svo sem, við vorum ekkert að finna upp hjólið í því sambandi. Fólk hefur náttúrulega í gegnum aldirna búið saman að fólk af ólíku tagi en þarna var sko eiginlega árás á okkar gildi. Já. Það var litið á þetta sem árás á svona borgarlegt líf og borgarleg sko gildi sem var alls ekki bara, svo far át eins og krakkarnir segja sko. En er það ekki rétt munað hjá mér í svona þessu svartkvíta minni mínu frá þessu tíma
Var ekki umræðu þáttur fiskúti steinu eftir þess að þið voru svona teknir á teppið af mektarmönnum samfélagsins? Aldeilis. Hverjum mættuðu þar? Munið það? Það var Magnús Bjartfræsson og Guðlaugur Þorvaldsson, háskólarektor. Já. Og þeir... 820 til? Já, þeir voru með svona dagskrá í raun og veru að sko þó að við vildum tala að þetta væri svona einhver þverskurður af sjávarplássum og svona þessari vinnumenningu á Íslandi að þá bendu þeir umræðunni að Grindavík, að við værum að ráðast á Grindavík og tala Grindavík niður eins og verið sagt í dag. Já, og glemdum þarna öllu því góða sem gerðist í Grindavík í myndlistinni og tónlistinni Þetta verið fölsk mynd af Grindavík. Já. Vegna þess að, já, líka það við fórum ekki inn að tala við fólk og spyrja hvernig það hefði það og svona. Já, sérstaklega, þið töluðu náttúrulega ekki við bæjarstjóran og það náttúrulega, á þessum tíma var það mjög alveg mál að tala ekki við toppan í bæjarsamfélagunum. Þetta á þeim tíma sem að ríkissjóður byrja ennþá að þéra ráðherra. Já. Og það var eiginlega ekki talað við nema ráðherra og biskup og háskólarektor og það voru bara örfáir í samfélaginu sem höfðu rödd. Já, og yfirleitt fengu þeir að senda spurningarna sko á undan sér inn í sjónvarp ráðherrar og það slíkir. En þið eruðu fyrir það sem heitir að verða fyrir aðkasti? Ég hef búin að gleyma þess bara. Jú, þetta má kalla þetta. Þegar fengið í ykkur nokkra staksteina og það allt saman. Ég heyrði mann sem var lamin í klassu í Keflavík vegna þess að einhver hélt að hann væri ég. Ég lenti aldrei inn einu. Umræðan var samt svona óvægin að það var verið að halda þið fram að þið væri algjörir vitleysíkar. Já. Það var verið að reyna að ná af ykkur svona mannorðinu. Já. Það aðferðin sem er notuð. Já. Og líka þetta hefur þú þórað að fara til Grindavíkur? Það var spurning sem það fekk, sko. Já. Þú hefur þórað til Grindavíkur, eða ekki? Jú. Varst ekki með sýningu á myndinni einhvern tímann? Jú, en það er nú löngu síðar, sko. Já. Það kom mér mjög óvart að þeir vildu sjá hana. Já, ég á marga og hef eignast marga góða vini sko úr Grindavík og þeir hafa nú bara yfirleitt haft alveg skopskyn til að melta þetta mál allt saman. Ég hef aldrei orðið var við neina kergju þannig sérstaklega í allavega og þar á meðal eru skipstjórar og útgerðarmenn í plásinu og þeir líta bara á þetta í dag sko, eða gegnum tíðina hafa þeir talað þannig að þetta hafi nú bara verið ágætis áminning og ég hef ekki orðið var við neina hef aldrei orðið var við neina svona persónulega óvild út af þessu máli. Nei, og ég var að vísa til þess hvernig að myndin blandast inn í svona sögu Grindavíkur og hvernig fólk segir frá því að þá er það ekki svona óvild í ykkar garðs yfir því, það var svo athyglisvert hvað myndin er sterk að svona bara á kafla þá færi sögumæður sig og ávarpar eiginlega myndina er að tala það sem ekki er í henni, sagan sem að myndin misti af sem að þarna hafi alltaf verið mikið menningarlíf. Nú er þarna mikið íþróttalíf að þið eru að tala að koma í bæinn þegar ég hef komið til Grindavíkur þá sér maður að þetta er íþróttabær. Það er mjög ábyrrandi. Íþróttamannvirki það hafa alltaf verið bullandi tekjur þarna gegn tíðina. Miklu hærri heldur en almennt á Íslandi eins og hefur komið fram í tengsluvitan. Og þar alveg hefur þessi bæri byggst mjög upp og myndarlega og ég meðallegin þarna sko hafi verið miklu hærri heldur en í flestum öðrum sjávarplássum á Íslandi sko. Og þeir hafa alveg haft og höfðu á þessum tíma líka tök á því að gera vel við sig sko, sameiginlega. En það var eins og það hefur verið alltaf mikill svona einstaklingsmórall og þetta hefur verið eitt af sterkustu vígum sjálfstæðisflokksins og ég held að hver einast... Þá bæri sem að miðflokkurinn vann mest á í síðustu sveitarstjórnarkosningum. Það er mikil svona einstaklings hyggja þarna og allt, ég held ég aldrei sko, ég hef allavega ekki kynst sko fólki úr nokkurum öðrum stjórnmálaflokki
úr Grindavík. Þetta er allt sjálfstæðismenn sem ég hef kynst og en eins og ég sagði sko, þeir hafa aldrei nefnt þessa kvikmynd öðruvís en þetta hafa bara verið skemmtileg áminning. Aldrei orðið var við annað. Þorsteinn, nú getum við séð myndina 13. apríl á Pálmarssundag í Bíóparadís. Hvernig mynd er þetta? Er þetta góð mynd? Já, ég myndi segja að hún væri góð að þýleiti. Hún er með, hvað ég myndi segja, skýra sögu og hún talar máli kvikmyndarinnar. Við erum ekki við upptöku af einhverju. Heldur er þetta myndirnar segja sögu. Það er svona voice over sögumæðurinn sem stillir okkur inn. Hann kemur með svona sínar upplifanir en myndin svona segir sögu sko, myndrænt og ég held að það sé líka fróðlegt að sjá það líka fyrir þá sem er að vinna í kvikmyndum að það hefur smátt og smátt orðið breyting á tjáningunni í kvikmyndum og þá á ég við bæði heimildarmyndir og leiknarmyndir að þetta er erfitt að útskýra þetta en í raun og veru erum við að fara frá því að myndin tali yfir í það að myndin sé upptöku vel svona einhvert auga upp í horni á herbergi sem sér hvað er að gerast. Þannig að þetta sem við og ég lærði í kvikmyndaskóla að nota kvikmyndina eins og tjáningatæki eins og rithöfundurinn notar texta. Þannig ég var að sjá Grindavík gegnum myndauga þitt. Já, það er svolítið að hverfa og í staðinn kemur þetta bara við erum með auga sem horfir á eitthvað sem er að gerast og einhverjir aðilar er að gera eitthvað sem okkur þykir merkilegt eða ekki og aðalega er það þetta er frægt fólk sem er að gera eitthvað og verður þar að leiðandi merkilegt vegna þess að það er að gera það. Þetta er svona breyting sem ég sé á þessu tímabili sem maður hefur fylgst með kvikmyndum. Svo er eitt, ef maður sér myndin í dag býst ég við að maður sé að sjá heim sem er horfinn og það er til svo lítið af myndefni frá þessu tíma, auðvitað þessum að við lifum í dag það sem er til eiginlega mynd af sumir eiga mynd af öllum máltíðum sem við höfum að borða sko, frá því að fengum sér farsípa það er til svo ógrynni af myndefni í dag, en á þessu tíma er það ekki mikið. Nei, og það var þannig að þegar við birtust með myndavél og upptökutæki þá vakti það athygli, það tók allir eftir því eins og í Grindavík. Ég held að það hefði ekki farið til leynt. Við vorum þeir einu sem voru að taka myndir. Þannig að myndir á þessu tíma þá fá það líka fyrir utan að þetta meta sem verk, en þá er það líka eins og minjar. Já. Já. Þannig að það gæti verið áhugavert að horfa á hana á þess að maður sé neitt að hugsa myndina. Heldur bara að njóta þess að sjá eiginlega tíma sem er einhver leyti liðinn. Já. Sem er náttúrulega þessi tími svona verbúða og þessa hráslaga sem var í sjávarplássunum á sínum tíma. Það er náttúrulega mann til dæmis eftir myndum sem við tókum við höfnina. Höfnin var bara smá gat þarna í Brimgarði í samanburði við það sem nú er og flökin af bátunum lágu þarna bara eins og hráviði allt í kring. Þeir sem ekki hefðu hitt á gatið að komast inn í höfnina í Brimi og við erum þarna með bát sem bara hverfur og Njöldudal rétt fyrir utan hafnarminni. Þetta er náttúrulega tími sem er horfinn. Já. Og er svona áminning í myndin þetta harða líf, þessu lífsbartu sem er þarna. Já. Óli, hefur þú séð þessa mynd nýlega? Ekki nýlega, nei. Ég laka til að sjá hann og endur upplifa þetta. Ég hef ekki séð hann dálítið lengi. Þannig að hún fann að fyrnast fyrir mér í smæri atriðum. En þú veist, þetta er þetta batsins tíma og svo tækni sem að aðalega náttúrulega hvíldi á steina að koma þessu inn í græjurnar og við hefðum náttúrulega, ég veit ekki, þetta hefði þessi mynd
orðið allt öðruvísi ef að við hefum haft að græja sem í boði í dag en þetta var nú líka sko, þetta líka svona ákveðin sko partur af pródúktinu það þessi einfaldleiki sem að sem að græjurnar buðu upp á sko. Það sem býr til svona ákveði svona bragarform já. Og og þetta svona en sko okkar ætlan var einfaldlega svo að ég reyna að bæta heiminn sko með því að benda á að það væru hvað þetta staðar og það má gera betur það var svo augljós sko. Á það ekki við allt þitt höfundaverk að þú ert að reyna að bæta heiminn með skrifum og leikritum? Já, ekki vil ég spilla heiminum með því sem ég geri sko en þarna var við vorum talsverðir hugsjónamenn allavega á þessum tíma og við vildum vel með þessum myndum sem við gerðum. Við vildum líka bara svona varpa ljósi á hliðar mannlífsins á Íslandi sem að okkur fannst vera annarkort mistúlkaðar eða vantúlkaðar. Minna, eins og Steini var að nefna, það hafði engum dottið í huga að gera heimildamynd öskukall á Íslandi. Þangað til við gerðum það og í rauninni vorum stáluhefnir, við fundum þarna merkiskall og lýstum bæði honum og hans vinnu og verksviði og það út af fyrir sig líka sko stórmikli heimild. Það mætti ríkisstjórnin mætti taka og sýna þessar myndir, þessar 5. Já, okkar vegna. Það hefur ekki verið gert. Það hefur nú einhvern tíma verið endursýnt eða ekki í Fiskur undir steini. Það finnst þess að við séð hana eða hvað? Jú, ég held ég að séð einhverja eina endursýningu. Svo voru það sýndar á Skjaldborg fyrir nokkrum árum, allar 5. Ríkisútvarpið ætti náttúrulega þetta ætti að vera stolt af þessari hlutasögunni. Svo líka því að það var við umræður og eftir. Ég var Pétur Gunnarsson var í helgispjalli hjá mér daginn og þá rifjuðum við upp að þegar hann gaf út punktinn, þá var hann mættur bara í sett að ræða punktinn. Það var nú mjög jákvætt alls af hann. Það fekk ekki svona skammir eins og þið. En þá man maður eftir því að ríkisútvarpið átti þetta til að bara skella í umræðu þátt ef það var tilefni til og það var svona meiri einhvern veginn frjálsara að mörgu leyti þó að þið hafi verið teknir á teppið að þessi svona meiri mann finnst þessu ríkisútvarpið vera sömuleyti frjálsara heldur í dag. Það svo svona rosa kvaðir á En það mátti hins vegar á þessum tíma þá mátti helst ekki gagnrýna einn eða neitt eða eitt eða neitt og ég var nú umsjónarmaður menningar þáttar í ríkisútvarpinu á þessum tíma og Björn T. Björnsson var mér til aðstofar að fjalla myndlist og tók sér til á undir minni ritstjórn að hann gagnrýndi almanak sem hafði verið búið til í sjónvarpinu sagði það væri langt fyrir neðan eðlilegan standard og þetta væri illa gert og vanhugsað og það var til þess að bæði Björn T. Björnsson og ég voru reknir frá sjónvarpinu og svo yfirðust þeir nú eitthvað gjörða sinna þarna frá og ringdu í mig og Steina og buðu okkur að gera þessa þætti þessar 5 þætti. Þetta kannski sárabót? Ég veit það ekki beint, ég get ekkert fullir það en það allavega gerðist í þessari röð og og það var svolítið einstæmi eins og Steini lýsti á hann að við fengum frjálsar hendur eflaust hafa þeir síst af öllu búist við því að við færum þá leið sem við fórum sko en þannig var þetta nú tilkomið. Það var ótti hjá yfirmönnum sjónvarpsins við þetta sérstaklega þessa fyrstu mynd Fiskur undir steini að þeir sem dæmi að þá vildu dagskrárstjórarnir ekki taka að sér dagskrárstjórn eða semst að vera yfir þessu verkefni
og Pétur Guðfinnsson sem var framkvæmdastjóri í Sjónvarpsins, hann varð að stofna sérstaklega dagskrárdeil til þess að koma þessu á koppinn. Síðan þegar myndin var til og þegar þið sáu myndina og þá þorðu þeir ekki annað en að sýna útgerðarmönnunum. Þeir komuð þarna stormandi inn í Sjónvarp fyrir tilviljunna, þá mætti ég þeim í lyftunni og þeir vildu að myndin yrði bannuð. En niðurstaðan var svo að sýna hana með umræðuþætti beint á eftir. Já, til að leiðrétta. Segja áhorfendum hvað þeim ætti að finnast kannski aðstæðlegt, mér finnst þetta skemmtilegt að þessi sýnd mynd og svo bara umræða eftir eins og hlutinni skipti bara miklu máli. Mér finnst að ég saknaði svolítið úr sjónvarpi. Ég man ekki eftir svo ég laði síðan að Hrafn Gunnlaugsson hann átti þetta til þegar hann var dagskrárstjóri. Gat skellt á umræðu þáttum með furðulustu mál og fengi furðulusta fólk til þess að stýra þeim. En svo kom ég ljósa að þessi umræðu þáttur hann var aldrei hent eins og flestum þáttum. Þannig að hann til og hann verður sýndur á eftir myndinni á sunnudaginn. Já, sem þá ráðlegging útgerðarmannana að eina leiðin til innbyrðis að mynd að taka hann umræðu þáttu eftir. Hafið þið séð umræðu þáttin? Já, ég sé. Og hvernig lístu ykkur á þessa menn sem að ykkar ungu menn á teppinu? Ég held að við höfum litið betur út heldur en í dag. Finnið þið til með þeim að fá þessa trakteringar? Nei, ekki get ég sagt það. Maður endurnýjast á 7 ára fresti, líffræðilega. Þú kannast ekki alveg fullkomlega við hann að mann kannski? Nei, hann nú svona orðin svolítið fjarlægur, en eins og ég sagði áðan, við vorum mjög vel meinandi og vildum vel og ég held að þessi mynd hafi, þú veist, ef maður bara horfir hlutlægt á þetta, hún hafi gert gagn. Ég alveg sannfærður það. En það var mikil hiti hérna í Ríkisútvarpinu þegar þú varst að tala á það, þá líklega á svipuðum tíma þá var ekki Olga Guðrún að lesa uppreisnina á barnaheimilinu? Jú. Og það kostaði nú aldeilis skammir fyrir hana? Menn voru mjög svona viðkvæmir á þessum tíma. Það voru svona klaka, það var verið að hrista af sig einhver klakabönd samfélag hvað mátti segja og hver mátti segja og á voru tími. Herðu, en þið fáið svolítið sterkar stofnanir samfélagsins á móti ykkur Þorsteinn, þegar þú horfir tilbaka, heldurðu að þetta hafi haft svona áhrif á svona þinn feril, mína möguleika í íslensku samfélagi? Við höfum svolítið verið að tala um það hérna við rauðaborðið að svona það einhver öfl í samfélaginu sem að eru mjög grimm að halda aftur að gagnrýni á sig og það getur verið fólki bara dýrkeypt að nota rödd sína. Þegar þú horfir tilbaka, heldur þetta hafi haft áhrif á svona þau tækifæri sem þú hafðir sem kvikmyndagerðarmaður? Já, alveg örugglega, því að sjónvarpið var eini starfsvettvangurinn á þessu sviði. Fyrir utan sjónvarpsauglýsingar og sem dæmi að þá sótti ég held ég 7 sinnum starf þarna þar sem ég var með mestu menntun og reynslu fekk alltaf nei. Svo man ég eftir einu tilviki þegar ég kom þarna, þá var auglýst verkefni sem að sjónvarpið ætlaði að standa fyrir félagslegar afleiðingar Vestmannaeyjagossins og það átti að auglýsa það meðal kvikmyndagerðarmanna. Ég sendi þarna inn hugmynd og kostnaðaráætlun og þegar ég mætti með þetta þá horfir starfsmaðurinn, ég ætla ekki að nefna hann vegna þess að þá segir hann veist ekki að þú ert á svartalistanum? Svona Ísland. Ólafur, á ég að spyrja þig á sömu spurningu? Er þú náttúrulega svo ég hafði náttúrulega hafði alltaf annan starfsvettvang og þannig að ég fann ekki fyrir þessu eins og Steini sem að hans vettvangur náttúrulega að gera myndir og það er meira umstokki kringu sig, það er að vera kvikmyndaríkstjóri eins og vera hljómsveitastjóri, þú ert alltaf að fá hljómsveit með þér.
Það er erfitt að vera kvikmyndaleikstjóri einn. Já, þú gerir ekki einn. En svo náttúrulega eftir á þá er maður bara fegin að hafa ekki lokast inni í einhverju starfi þannig í sjónvarpinu. Já. Þannig að þú veist aldrei þó þú sért órétti beittur kannski af því að þér finnst hvernig það endar, það getur alltaf orðið til góðs. Áttu við þessi skömminni skárra að vera á sostulista heldur en kannski að vera augnakarlinn í búri. Já. Herðu, takk fyrir að koma og mér hlakka til þess að sjá myndina og ekki síður umræðu þáttinn. Þetta er mikil menningaverðmæti sem við sjáum. Já, er það ekki bara, ef ekki bara sammælast það? Já, einsinn inn í sjávarbyggðir, einsinn inn í þennan tíðaranda og líka einsinn inn í svona menningu sem þarna var. Hvernig er gaggrið tekið á gaggrinni, þetta er verklift. Og ég ætla að hvetja Ríkisútvarpið til þess að nýta þau verðmæti sem það eiga að sýna þessar myndir og kannski skella í umræðu þátt um þær og af hverju varð ekki framhald af þessu svona, hvað hefur við kallað þetta, svona raunsægis heimildarmynda skráningu á íslensku samfélagi sem að þeir voru að reyna að berja og innleiddu til Íslands líklega bara af reynslu annarra þjóða að þetta er gott fyrir þjóðir að eiga svona myndir, eða ekki? Jú, ég er ekkert að bera okkur saman við til dæmis Michael Moore í Bandaríkjunum, sko. En þú veist, þetta er af sama meiði sko, að spyrja krítiskra spurninga og hann kemur oft fram líka í þessu gerfi, hann kemur fram sem lambi sem að spyr úlfinn akkur ætlar að gleypa mig. Það er klassísk spurning. Já. Herðu, Þorsteinn og Ólafur kallaðu Steini og Óli. Mér það skemmtilegt, minnir mig á eitthvað paranafn. En líka, ég hef tekið eftir því að þessi svona gælunöfn er eiginlega hverfa hjá yngri kynslóðum. Það eru færri Steinar og Ólar í dag. En takk hérlega fyrir komin á segur frá fyrst Steini. En við setjum inn áfram við rauðaborðið og höldum áfram að reyna að skilja söguna og samtíman. Næsti kafli eftir augnablik. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Og við fjölluðum brottvísun í vikunni. Jón Sigurðsson lögmaður segir okkur frá máli Sara Hussein og Mara Mohamed, dótturinnar. Þeirra mál er flókið, föður vísað á landi, settur í herinn og leiði hans niður aftur og síðast spurist til hans var hann særður, en síðan eru liðnir nokkri mánuðir. María Lilja er okkar sérfræðingur í þessum málum og hún fjallaði þetta. Svona, manni finnst að áhugi í fjölmiðla á brottvísunarmálum og flóttamannamálum sé eiginlega í frjálsu falli. Það er ekki mikið fjallað um þau mál núna, finnst mér. Ætla að sé komin einhver nýr konsensus að þetta kom okkur ekki við bara. Já, ég er bara búið að fjalla nóg þetta og líka kannski svo ég rætti við mann sem var að fylgjast með fréttum varandi Palestínu þjóðarmorðið og fór sko svona markvisst í gegnum fréttaflutning Ríkisútvarpsins og sendi raunverulega kvörtunarbréf. Finnur G. Olgursson, hann sem sagt var eiginlega að segja að það væri augljóst og að fréttirnar mættu ekki vekja upp neinar tilfinningar. Það væri svona verið að draga auðvitað bara sjónarmið sigurvegarans inn og afsakið. Já, við erum bæði með einhverja slæmsku. Já, maður getur ekki alveg bara, maður talar Netanyahu og maður bara getur ekki alveg nefnt nafnið. Fari í hálsinn bara. Já, hálsinn bara neitið það. Nefna það. En það er engu líkara en að fréttaflutningur í Íslandi sé öfugur, þar að segja að þau bara geti valla nefnt flótta fólk lengur eða sérstaklega ekki ef að flótta mannaströmmurinn er frá Palestínu, þá er komið tvöfalt stigma á það. Við megum aldrei hætta að vera menn og við þurfum að huga að okkar minnstu bræðrum og þeim sem að eiga í vanda. Gjörðu þið svo vel. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube.
Komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér Jón Sigurðsson, lögmaður og formaður í samtaka talsmanna flóttafólks. Vertu velkomin. Takk fyrir. Þú ert hér komin til þess að segja ykkur frá ákveðnu máli og svona, þú ert náttúrulega vinnur í þessum málaflokki flóttafólks og við höfum rætt áður hér að það svona ákveðin alda brottvísana í gangi núna. Það reyndar bárust fréttir bara núna rétt í þessu að dómsmálaráðherra hún að breyta þarna einhverjum lögum eða leggja fram frumvarp að fólk sem brotið yfir af sér, það hægt að svipta það leyfi og svo þessi 18 mánaða biðtími og mannúðarsjónarmiðin, þetta detti allt út, það verði fellt út úr núgildandi lögum. Þetta var bara að gerast þannig að ég lágu þér ekki að hafa ekki séð þetta. Nei, var ekki búin að sjá það. En bara svo, já, einmitt, þetta mjög lifandi og alltaf í umræðinu þetta. Málefni flóttamanna, þó þetta sé nú örfá og hræður. Þú ert núna með nokkuð alvarlegt mál, mæðgur frá Sómalíu. Getur þú sagt okkur aðeins frá? Já, það mál þessara mæðgna frá Sómalíu. Það komið hingað til lands í ágúst 2023, sóttum alþjóðlega vernd, en voru með vernd á Kýpur. Það komið hingað til lands sérstaklega vegna þess að eiginmaður konunnar og maður stelpunar, hann var með alþjóðlega vernd hér á landi, en þessi vernd hefur svo síðar verið afturkölluð í hans máli vegna þess að það komið fram upplýsingar í máli mægnana sem að leiddu til þess að Útlendingastofnun taldi að hann hafi ekki sagt alveg satt og rétt frá í sínu máli. Það svo sem annað mál og ég held að það sé fullt tilefni til þess að efast þá niðurstu, en allavega það sem að gerist þá að þær missa svolítið það tilkall sem þær hafa til þess að koma hingað til lands fyrst að hann var farinn. Það að segja að það þessi sérstöku tengsl sem hægt að byggja á og svona lítið að byggja á í málinu nema þó að mamman var með mjög slæm til heilsunar og hún var slæm í heilsunni, slæm til heilsunar þegar að málið var til skoðunar hjá yfirvöldum en fengur endalega úrskurð frá kæranefnd útlendingamála í júní 2024. Hins vegar eftir að það á sér stað þá hefur henni versnað mjög mikið til heilsunar og hún hefur þróast mál þannig að hún núna þarf að notast við hjólastól, bara almennt mjög lasin og þarf að fá mikla aðstoð við daglegt líf. Og það hefur fallið svolítið að herra stelpunar sem ekki orðin 17 ára gömul, fædd árið 2008. Og á grundvelli þess að pabbinn væri farinn frá landi og ég gleymdi að taka fram að hann fór ekki til Kýpur, heldur fór hann aftur til Afríku, fór til Eþíópíu og þannig að hann ekki til staðar í Kýpur. Og kannski bara farin úr þeirra lífi. Já, allavega eins og staðan og reyndar, þær hafa ekkert náð í hann í nokkuð tíma og hann reyndar, það nú önnur saga, en hann lenti svo í einhverjum stríðsátökum þar og var fyrir skoti og þannig að það bara alls óljós hvort þessi maður sé á lífi. Þetta svo rosalegt og alltaf þegar maður talar þessi mál og ég held að og ég vona að flesti gerir sér grein fyrir það eru þetta manneskjur með svo svakalega sögu þarna á bakvið að þetta eru þetta bara ekki bara eitthvað svona númer á blaði, heldur eru þetta einstaklingar sem að eru raunverulega að koma úr mjög erfiðum aðstæðum. Alveg skelluðum aðstæðum, já. En þær eru eru með vernd í Kýpur. Pabbinn hér á landi, hann fer svo brottvísað í rauninni. Já, hann fer enda sjálfviljur, en hefði verið brottvísað. Já, og eru núna týndur einhvers staðar í Afríku. Þær eru tvær eftir. Stúlkan 17 ára og mamman í hjólastól og hvernig og þær fá þá endalega synjun, en hvernig svo staða þeirra núna? Hvernig? Já, þetta gerist þær fá synjun í júní 2024 og svo gerist þeir vel ekkert í málinu þeirra en þá fá þær stutt tækifæri til þess að fara sjálfviljugar heim
sem maður kjósa að gera ekki og þeim það raunverulega bara ómögulegt sko. Og þá komin í málið þeirra svona framkvæmdarhæf ákvörðun synjun og en hins vegar gerist ekkert, lögreglan hefur aldrei samband, þetta var í júní og svo núna komin apríl og þá allt í einu haft samband við þær í tengslum við framkvæmd brottvísunar, þá á að fara að senda þær til Kýpur og aðstæður í Kýpur, bara svo þessi tekið fram að þær eru svona með skelfilegra móti, flóttamannamálin eru í miklum ólestri í Kýpur og flóttamannabúðirnar, þar eru alveg svona, hafa verið ámyndar af alþjóðasamfélaginu og alveg oft og ítrekkað bara fyrir slæmraðastæður. Já, akkurat og svona eitt af verri löndunum sem að falla undir þetta Evrópusamstarf og auðvitað það þannig að það erfitt fyrir hvert sem að komast með málið sitt í svokallaða efnismeðferð þegar þau eru með vernd og það vel að búið að gera nánast ómögulegt núna en þegar það komið þá var ekki búið að breyta lögunum. Ég var svo bara með það er bara nýlega búin að leita til mín og ég verið með það í ferli að reyna að leggja fram endurtekna umsókn fyrir þær sem hefur verið lögð fram. Það spurning hvort að það sé á seint hins vegar, því að nú bara búið að koma heim til þeirra og færa þær í svona eitthvað millibilsúrræði, það búið að birta þeim ákvörðunum að það megi ekki hverfa frá því úrræði og stendur til að framkvæma brottvísun bara í nótt. Í nótt og það liggur fyrir nú þetta kona sem í hjólastól og hún einhvern veginn upp á dóttur sína svolítið komin og hennar aðstóð bara við aðhafnir daglegs lífs. Ég og stúlku á sama aldri, fædda 2008 og þetta eru börn. Þetta bara barn. Þetta bara barn sem hefur einmitt svona bara séð foreldra sitt í langa tíma. Eitthvað ég meina, eitthvað rökstuðningar þarna bakvið eða hefur vilja útlendinga yfirvöld ekki skoða þessi gögn og ég meina þessa nýju breyttu stöðu? Ég get sagt það að ég lagði fram bæði beiðnir til ríkislögreglustjóra og svo til Útlendingastofnunar og kærunefndar útlendingamála og ég hef ekki fengið svar ennþá frá kærunefndinni né heldur frá ríkislögreglustjóra. Útlendingastofnun þegar búin að synja, þau halda ég fram að það sé svona ekkit sem bendir til þess að það séu nægilega breyttar aðstæður til þess að það myndi ekki bara vera komist að sömu ákvörðun ef málið skoðað aftur. Ég held að Útlendingastofnun hafi ekki mikla forsendur til þess að komast svona fljótt að þeirri niðurstöðu en það þeirra mat. Þetta er auðvitað skelfileg staða. Veistu, nærðu einhverju sambandi við þær? Veistu hvernig þeim líður akkurat núna þar sem þær eru? Já, þeim líður bara alveg ömurlega sko. Ég búin að vera í sambandi við stelpuna. Það eins með lögmannssamskipti og annað sko. Hún algjör milliliður, það hún sem leitaði til mín og það hún sem einhvern veginn að reyna að berjast sko. Mamman bara hreinlega ekki í stöðu til þess að gera mikið sjálf og og þetta ákveð brota og barnasáttmálum hlýtur að vera að setja barn í þessa erfiðu stöðu að þurfa að sinna svona fullorðinsmálum. Það má alveg færa rök fyrir því að hér sé alls konar brot að ræða og til dæmis var ekkert tillit tekið til þessarar sérstöðu þessa barni og að sinna móður sinni með svona miklum hætti þegar komist var að þessari niðurstöðu á sín tíma. En þetta hlutverk hefur líka aukist hjá henni síðan þá. Þetta var í júní og það hefur mikið gerst síðan þá. Hún hefur versnað mikið og allt þetta sem við erum búin að tala hefur raunverulega gerst síðan þá. Að pappinn fari og það liggi fyrir að hann sé ekki til staðar á Kýpur til þess aðstoða þær sem var eina forsendum niðurstöðu kærunefndarinnar að hann væri þar og hefði rétt til dvalar og geti þó aðstoðað þær við daglegt líf á Kýpur. Hvernig kemst Útlendingastofnun að þeirri niðurstöðu að hann sé á Kýpur? Að hann sé á Kýpur? Já. Já, sko, nei, hún kemst ekki beint að þeirri niðurstöðu. Hún segir hann hafi dvalarrétt á Kýpur. Hann hins vegar í Afríku. Það liggur alveg fyrir. Því ekki haldið fram að hann sé á Kýpur heldur að hann bara hafi rétt til að vera þar. Þannig að það megi þá bara vísa þeim þangað því að hann geti þá bara einhvern veginn komið sér þangað sem
svona áhugaverð nálgun sko. Og reyndar bara eins og ég nefndi áðan hans mál allt saman mjög flókið og því haldið fram að hann sé með vernd á Kýpur hins vegar eru ósannfærandi gögn það og gögn liggja fyrir í hans máli frá Flóttamannastofnun Sameinuðu þjóðanna sem gefa til kynna að það sé ýmislegt svona óupplýst í tengslu við hans mál á Kýpur og það er mál sem mig langaði nú alltaf að taka lengra en hann kaus sjálfur að fara eftir að hafa fengið svona endurteknar synjanir og afturkallanir þá gafst hann bara upp og fór hann hafði samt aldrei alveg mál sem hefði geta mögulega farið lengra fyrir dómstólum. Og nú hann mögulega dáinn. Já, við vitum ekkit hver staðan hans í dag. Þetta er ótrúlegt. En þegar það er alltaf verið að tala um að auka skilvirkni og laga kerfið en það verðist alltaf vera samt sem áður þrengdur ramminn og kerfið gert flóknar og erfiðara með hverri lagabreytingunni. Ég velti fyrir mér hvernig þegar það kom upp svona sér aðstæður sem að einhvern veginn falla svolítið utan allra ramma er engin nauð heimill eða eitthvað svona sem að getur bara aðstofa fólk í þannig stöðu? Það er takmarkað sem hægt er að gera. Kerfið hefur verið gert þannig að það er rosalega erfitt að fá niðurstöðum snúið eftir það liggur fyrir endaleg niðurstaða hjá kærunefndinni. Það er engar svona tryggingar fyrir því, engin svona nauðheimill raun og veru. Maður getur lagt fram beiðnir eins og ég hef gert í þessu máli að málum sé frestað en það er algjörlega happa glappa hversu hratt brugðist við því. Stundum er bara ekkert brugðist við því og eins getur maður leitað til Mannréttindadómstóls Evrópu og óskað eftir svona mann ekki eins og hvað heitir á íslensku, það heitir interim measures á ensku sem er svona það sem að dómstólinn getur stigið hratt inn í og stöðvað eitthvað. Það til dæmis bara er eitthvað úrræði sem bara kemur ekki til grein í þessu máli af því að þetta er að gera svo hratt. Já, þetta gerist einmitt bara svona fyrirvaralaust. Þetta gerist bara í dag, eftir hádegi í dag og þeim verður bara brottið svo í nótt. Það er ekki getur ekkert stigið inn bara strax. Kveðja sína vini hér eða taka saman dótið sitt eða stelpan sem er er að mennta sig er í Flensborg og bara útrúlega búin að mynda mikil tengsl hér á landi gríðarlega sorglegt. Þetta er alveg svakalegt mál. Glöggir hlustendur hafa nú kannski heyrt lítinn hláturpúka hér í horni en það er ekki það að okkur finnist þetta fyndið. Það er auka gestur í myndveri. Aðstofamaður lögmanns sem er að horfa á mjög fyndna mynd. En Jón Sigurðsson, takk fyrir að koma hérna og skýra betur út þetta erfiða mál og ég vona að það bara einhvern veginn leysist úr þessu núna bara á næstu tímum en við bíðum spennt og fáum kannski eftir að heyra í þér seinna með það. Já, takk fyrir, við vonum bara besta. Já, takk og Dogi við það meira hér handa við hlið. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Nú, einn liður er hér sívinsæll. Það er Sigurjón Magnús Egilsson sem að á miðvikudögum alla jafna fær til sín fólk sem að kalla reynslubolta. Og í vikunni þá fekk hann hér að Rauðaborðinu Ólínu Kjærúlf Þorvarðardóttur, Óla Þórn Harðarsson, Kristinn Sigmundsson og Kristján Möller ræddu fréttir vikunar. Kristján Möller var að koma hérna í fyrsta skipti og það er þingmaður Samfylkingar og ráðherra fyrrum. Já. Og mér finnst alltaf svo gaman þegar fólk er að koma hérna í fyrsta skipti. Já. Það stækkar okkar umræðu panel dag frá degi. Við erum stundum náttúrulega með sama fólki en alltaf þegar fólk kemur hérna í fyrsta skipti þá, hvað þetta er professionali á ykkur og svo sest fólk hérna við þetta rauðaborð og fyrr en varir þá er það bara búið að gleyma því að það sé einhverju hlutverki og mér finnst þetta bara alltaf svo áhugavert. Merkið hvernig vettvangur verður til. Þetta er svona svo bíflugnabú, það safnast hring eftir hring eða er ekki bíflugnabú í hring eða er það getungabúin. Allavega svona
ramma eftir ramma eða lag eftir lag ofan á lag og þannig verður svona vettvangur til fólk einhvern veginn gengur ekki, þetta er ekki bara einhver vínill á borðinu eða þetta er það er einhver svona hefð sem fólk stígur inn í og finnur að það er að búa til, að það er að víkka út vettvangin með því að koma og taka þátt. Einmitt, það eru 2 starfsmenn sem að gleymir stundum að hrósa vegna þess að þau eiga mjög stóran þátt í þessu umhverfi og andrúmslofti. Það er Laufey, okkar tæknimaður og Pétur Fjölsteð að þau taka alltaf á móti fólkinu, fólki sem kemur hingað að rauðaborðinu þarf að fara fram hjá þeim og öllum tæknibúnaðinum og það skiptir máli hvernig er tekið á móti fólki og þau 2 eru nú alveg til sérstaklega geðaflokki líka. Jú, taka á móti okkur og eru bara með okkur í samræðinu um það hvernig við byggjum þetta upp. Hald okkur uppi frá móti kvölds. Saman í þessu. Já, en við skulum fá reynsluboltana og heyra hvað þeir hafa að segja. Já, komið sæl. Reynsluboltar heitir þessi kafli. Ég er með 4 gesti og ég hef trú að því það verið mikið talað í þessum þætti. Þetta er fínt fólk. Það er Kristján Möller, Ólafur Þórn Harðarson, Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og Kristi Sigmundsson. Verið allir velkomin. Takk fyrir. Það er allt þið 2 hérna, Kristján og Kristin, þið hafi ekki komið áður hérna eitthvað. Jú, ég var hjá bróðuðinum hérna daginn. Já, auðvitað. Ég hef ekki komið hér áður, nei. En veistu, Kristján, þegar þú hættir í pólitíkinni þá sögðu sumir að síðust í kratinu væri hættur á þingi? Nei, nóga krötum. Ólína var hérna líka tengdadóttir Alþýðuflokksins á Ísafirði. Má ekki segja þessu svo? Jú. Nei, það er fullt af krötum að það sem betur fer, en kannski ekki allir með sama uppruna gottur. Nei. Hér er nú uppruna að það gengur allt út á uppruna gottur hjá Evrópusambandinu, þannig að við segjum við sem höfum Alþýðuflokks uppruna gottur. Já, við segjum stundum við erum bara eðalkratar. Það er hellingur af þeim en þá. Þeim fyrir bara fjölgandi maður. Betur fyrr. Herðu, það var að koma nýja skoðanakönnun fylgiflokkana á landsvísu og í borginni. En á landsvísu, Ólar, það er Sjálfstæðisflokkurinn bætir ögn við sig, en samfylkingin er bara enn á uppleið. Já, það er nú ástökkvari. Svo sem ekki mjög mikið að marka kannanir svona á miðju kjörtímabilinu, en þó fróðlegt. Og það sem það er fróðlegt þarna er að samfylkingin er að gera mjög gott mót, betra heldur en í kosningunum sjálfum. En almennt talað flesta heilaflokkana þá eru þeir bara á svipuðu róli og þeir voru í kosningunum, munar fáinum prósentum. Flokkur fólksins er að fara þarna dálítið niður, en þegar að menn velta því fyrir sér þá er rétt að hafa í huga að alveg frá 2017 segi ég, þá hefur það verið einkenni á mælingum og flokki fólksins að þeir fá yfirleitt meira upp úr kjörkossunum heldur þeir hafa verið að mælast allt kjörtímabilið. Og við gerum vel grein fyrir þessu í bók sem við í kosningarannsókninni gáum út núna fyrir kosningadar, lognmolla í Ólgursjó. Og það er farið í gegnum það hvernig sem sé fylgi á miðju kjörtímabili, rímar síðan við úrslit kosningana og þetta er alveg sérstaklega ábyrrandi með flokk fólksins, þannig að í rauninni þá er það að hann fari eitthvað niður í rauninni bara það sem að mátti við búast. En svo náttúrulega tók maður eftir því líka að Gallup greindi í sundur fylgi flokks fólksins fyrir og eftir afsögn Ásthildar Lóu og flokkurinn var með 7% fyrir afsögnina en 9% eftir afsögnina, þannig að það kom í ljós sem ég bjóst við að þessi uppákoma með Ásthildi Lóu væri líkleg til þess að styrkja flokkinn frekar heldur en veikjan og ég held að þessar uppákomur með flokks fólksins hafi alls ekki veikt ríkisstjórnina, ef eitthvað er kannski þjappað ríkisstjórnarflokkunum saman. Það var ekki komin talan stuðningsmannafjöldan við ríkisstjórnina í fréttinni í gær, en í fyrstu 2 mælingunum þá mældist ríkisstjórnin með 69% stuðning og 67% stuðning. Það er svipað og flestar ríkisstjórnir hafa byrjað með eftir hrun og svo hefur hallað undan fæti, hvort sem það gerist núna
ekki. Þannig að ríkisstjórnin þó að stjórnarandstaðan hafi sótt mjög að henni og sumum hafi fundið þessi fyrstu 100 dagar erfiðir, að þá stendur hún bara mjög vel að mínu mati í augnablikinu. Hérna, Ólína, í þessari könnu líka þá kemur, það er valla sjónamunur á milli Framsóknarflokksins og Sósíalistaflokksins. Já. Þeir eru bara á sömu klústinni. Já. En eins og Ólafur segir, sko, það er stuttur tími liðin að kjörtímabilinu, lítil reynsla komin á ríkisstjórnina og svona kannski ekki alveg að marka miklar fylgisbreytingar, en það er áhugavert samt að sjá að sósíalistarnir, þeir eru þarna komnir og pari við gamla Framsóknarflokkin, sko. Þetta er alveg ótrúlega. En sá sósíalistaflokkurinn náttúrulega var í langan tíma fyrir síðustu kosningar að mælast yfir þröskuldinum, en fór síðan niður fyrir hann í kosningunum sjálfum. Og næstu könnun og eftir var hann aftur yfir. Já. Þannig að hans fylgi í könnunum hefur ekki skilaði sér ekki síðast í kjörkorsunum. Ég tek undir það. Ég held sko að þessi uppákoma með Ásthildi Lóu, ég held að það hafi, ef eitthvað þjappað stjórnarliðinu saman og líka kallað fram ákveðna almenningssamúð með ráðherranum og sem að er að skila sér örugglega í fylgiskönnunum, því að Ásthildur brást svo hratt við og fumlaust, ekki fumlaust kannski, en hún brást mjög hratt við og brást í raun og veru alveg rétt við. Hvað svo sem okkur kann að finnast um fréttaflutningin og hversu vel var farið með staðreyndir og annað, það var allt mjög ónákvæmt, allt á hennar kostnað, en hún áttaði sig á því sem stjórnmálamaður að hún ætti engar annar að kosta völ til að létta umræðunni af bæði ríkisstjórninni og sjálfri sér. Og ráðuneytinu. Og gerir það, sko. Þetta minnir svolítið á það sem Guðmundur Árni sagði þegar hann sagði það sér. Var til að skapa fríð í ráðuneytinu og betur ég fari. Það fyrir að sé alltaf verið að... Já, og svo náttúrulega þegar hún er vikin úr skotlínunni, að þá fyrir ýmislegt að koma í ljós og þá fara að koma bakþankar inn í umræðuna og annað og myndin fyrir að fá á sig annan blæ. Þannig að hún gerði rétt í þessu. Ég bauði henni að koma núna, hún sagðist ekki vera tilbúin. Nei, ég skil það nú líka vel. En Kristi, hvernig líst þér á hvenna bílþjókunar og konur komnar alla pústa? Bara frábært. Já, ég samanlega. Ég meina, konur eru, það er saman hvað maður lítur, sko, í skólakerfinu til dæmis. Það bera af allstaðar. Einhverja hluta vegna, þá standa þessi betur og þær eru betur menntaðar svona yfir heildina. Þannig að þær eru bara að fá það sem þeir eiga skilið. Það má segja að það hafi verið söguleg skuld sem verið innheimta núna. Innviðaskuld. En auðvitað hefur maður kannski áhyggjur af því svona til lengri tíma litið með kynjahlutföllin í menntakerfinu. Það er sko að staðreyndin er svo að það 70% þeirra sem sækja háskóla á Íslandi í dag eru konur, 30% eru karlar. Og þetta er náttúrulega eitthvað sem við viljum kannski ekki sjá til lengri tíma. Þetta væri í lagi sem sveifla meðan pendullin er að jafna sig eftir náttúrulega árþúsunda misrétti. En sem langvarandi ástand viljum við nú kannski ekki sjá þetta. Og þess vegna finnst mér nú ástæða til þess að fara svona huga að því hvernig hægt er að jafna kynjahlutföllin í menntakerfinu. Þetta segja að þetta sé 70-30 á öllum sviðum. Já, ég sko á heildina og í flestum, og konur í meirihluta í flestum greinum í háskólanum. Það voru einhverja greinar sem voru ennþá kallagreinar, en ég er ekki viss um að sé nein orðin eftir, að minnst hvort eru þær þá örfáar. Konurnar hafa tekið nánast allar greinar yfir og víða er gott ef ekki. En það er sko, það er eins og sé það er einhverjar samfélagslegar undirliggjandi ástæður þarna sem þarf að greina betur. Það þarf að fara að laða karlmennina eða gera menntakerfið einhvern veginn meira bjóðandi fyrir unga karlmenn og svona eitthvað sem mætir þeirra áhugasviðum betur heldur en augljóslega er, sko. Heyrðu, fyrsta máli sem ég ætla að ræða reyndar, það er þessir 100 dagar ríkisstjórnarinnar.
að það sem mér þykir, búin að fylgjast lengi með þessu, mér finnst svona ásýndin svona mýkri og betri og svona, já, mér finnst það. Ásýnd ríkisstjórnarinnar alveg allt önnur heldur en hefur verið og mér finnst mjög vænt það. Já, þetta alveg rétt. Þetta auðvitað það sem við vissum. Þær allar góðar, allar þrjár, forystu með ríkisstjórnarflokkana. Já, og systir þín líka. Takk fyrir það. Kristrún náttúrulega sem forsætisráðherra við sem þekkjum hana og höfum við starfað með henni frá því við vorum svo heppin að hún kom til okkur og var tilbúin að taka sér flokkinn. Hún náttúrulega ber af, ekki bara, hún ber bara af á stjórnmálumennu sem á ferðinni í dag og maður fer langt aftur í tímann. Og maður heyrir það bara og sér á samfélagsmiðlum, hún nýtur mjög mikils traust. Ríkisstjórnin þessi 100 daga hafa verið góðir, þeir hafa verið atvorkusamir, það mikið gert og mörg mál að koma fram. Það tekja ýmsum málum sem ekki hefur verið tekið á áður. Hugmyndin sem var að almenningur gæti sent inn tillögur að sparnaði ríkisrekstrinum, þær virkuðu vel og auðvitað tekur tíma að vinna úr því, það hefur ekki gert bara í mánuðunum og eftir að klára, það tekur tíma en allt hefur þetta virkað vel. Það einhvern enda störfum í því. Já, sem að verður og ég meina það þarf að kafa í gegnum og eitthvað svona, það eins og gengur og gerist en ég segi fyrir mitt litið, ég held að það fara í gegnum ríkisapparatið á mjög mörgum sviðum og draga saman og spara. Maður segir nú stundu í tíð vinstri stjórnar Sjálfstæðisflokksins, undanfarin 7 ár með Framsókn og Vinstri grænum, fjölgaði ekki opinberu starfsmönnum 30%. Það að hafa í huga að það bæjarstarfsmenn í því líka. Kerfið hefur þanist út. Miklu meira heldur en kannski tekjuflæði til ríkisins. Ég hef stundu sagt að þetta sé að teiknast upp því miður sem einn stór kerfisvilla, það allir skattar í hæstum hæðum, eitthvað auðlundagjöldum sem hægt að hækka og það, en skattar á almenning í hæstu hæðum, en samt vantar allstað pening. Og þörfin fyrir þá mikil. Og þörfin mikil, og ég meina öllu sögðu vantar, þannig að ríkisstjórnin bara með þetta, plús það að ná hraðan yfir verðbólgu heldur en ætla var, fjárlagahallanum fyrir út. Var þetta ekki þannig að viðskilnað vinstri stjórnar Sjálfstæðisflokksins voru ekki, hvað voru það, 74 milljarðar eða 144 milljarðar í vaxtagjöld hjá ríkissjóði. Það munar ef það hægt að lækka þetta allt saman, þá kemur það fram, en bara eins og þú segir, þessi 100 dagar hafa skilað sér vel og viðstuðningsmenn þessara ríkisstjórnar alveg sérstaklega stuðningsmenn samfylkingarnir með okkar formann í broddi fylkingar erum auðvitað mjög ánægð með þetta. Ég hef stundum sagt ég vildi óska þess að allir aðrir flokkar á Íslandi eru svo heppnir að geta átt möguleika að fá slíka formann eins og Kristrún Frostadóttir hjá okkur. Það væri bara gott fyrir land og þjóð. Já, það er gott, Kristján, við ánægð með formann. Gott að Kristján er glaður. Jú, hún er svona öðruvísi. Ég meina Kristrún náttúrulega kom alveg eins og stormsveipur inn í stjórnmálin. Ég er ekki lengur í samfylkingunni, ég tek það fram, þannig að ég er ekki að tala sem flokksmaður. En mér finnst alveg gríðalegur munur og yfirbræði samfylkingarinnar eftir að hún kom til sögunar. Og þetta spræka fólk með henni. Ég meina Jóhann Páll að standa sig feikilega vel. Alma Möller náttúrulega er bara þjóðardýrlingur og þetta er það komin annar bragur á umræðuna, á stjórnmálaumræðuna, það bara talað hlutina, rökræðan bara tekin. Kristrún geysilega sterk í efnahagsmálum til dæmis og það veður enginn neitt upp á dekk hjá henni í þeirri umræðu sem að skipti gríðalegu máli og ég tók bara eftir því eldhúsdagsumræðunum í vetur, hvað var bara það var bara frelsandi að hlusta á þingmenn samfylkingarinnar. Það komin einhver svona kjarkur í þá sem var nú ekki á tímabili. Það nú ólíku saman að jafna stöðunni tíma. Heyrðu, en Inga Sæland var í löngu samtali við okkur bræður á sunnudaginn og þá var hún svona bundin trúnaði. Hún mátti ekki segja alveg frá, en hún var að segja að okkur myndi bregða á mánudeginum eftir, því að þá kæmi fram einhverjir mikil áhrif frá flokki fólksins
eins og til dæmis með kjör öryrkja og eldri borgara og þetta sem hún var búin að vera að lofa og svo kemur þetta fram alveg eins og hún hafði raunverulega sagt á þess að geta nefnt það nákvæmlega og þegar var að því að þessi blaðamannafundur að þá hvernig sko Kristrún var mikil stóð og stytta Ingu á blaðamannafundunum hvað hún kunni þetta vel að hæla Ingu þetta frá flokki fólksins og þau aldrei orðið nema að því að sko er þetta ekki svolítið sætt? Jú. Já. Þetta er drengilegt sko og það er komin einhver svona bragur á ríkisstjórnarsamstarfi sem að ég held að fólki falli vel í geð. Þessi blaðamannafundur þeirra 3 ég held að flestir PR-menn myndu segja að hann hafi verið afar vel heppnaður. Það gerðu þetta mjög vel meðal annars það sem Ólína að lýsa hvernig Kristrún peppaði upp Ingu en þetta í rauninni sá bragur sem að hefur verið á ríkisstjórninni allan tíman og tölvert öðruvísi heldur við eigum að venjast kannski af því að þeir allar konur að einhverju leiti en líka hvernig þeir hafa tamið sér svona hreinskiptni og tiltölulega stutt svör og reyna að láta skína í gegn traust og vináttu milli þeirra 3 en þá sýnist mér það hafa gengið bara príðilega en það þarf náttúrulega líka að hafa í huga að ríkisstjórnir yfirleitt í byrjun njóta velvildar. Nú ég sé að stjórnarandstaðan og sérstaklega Morgunblaðið hafa verið að túlka þessa fyrstu 100 daga ríkisstjórnarinnar þannig að þeir hafi reynst henni mjög erfiðir og jafnvel að velta fyrir sér hvort að ef að það kæmi aðri slíkir 100 dagar að ríkisstjórnin myndi lifa þetta af. Minn lestur á þessu allt annar. Mér sýnist að stjórnarandstaðan hingað til hafi verið gríðarlega máttlaus og þessi svokölluðu hneykslismál varðandi flokk fólksins held ég að séu fyrst og fremst bara stormar í vatnsglasi sem að munu ekki til lengri tíma hafa mikil áhrif. En búin hafa það náttúrulega? Já, meinarðu að ráðherra varð að víkja? Já, ráðherra varð að segja af sér að sjálfsögðu það, já, en ég að tala í rauninni stærri myndina. Frekar held auðvitað skiptir það miklu máli að Ásta Lóa var rakin úr embætti fyrir litlar eða engar sakir nema það að hafa heimsótt konur sem var ráðherra átt ekki að gera í því embætti en almennt held ég að ríkisstjórnin geti bara vel við unnað. Hún líka að setja fram mörg mál og nú hamast stjórnarandstaðan við það að ráðast á hana fyrir að leiðrétta útreikningsgrundvöllin fyrir veiðigjaldinu án þess þó að fara í einhverjar strúktúrbreytingar á kvótakerfinu og nú auðvitað eðlilegt að menn hafi skiptar skoðanir á þessu og það við því að búast að einhverjir landsbyggðarmenn færi að segja að þetta bara landsbyggðarskattur en miðað við það sem ég les í skoðanakannir meðal almennings kvótakerfi og veiðigjöld bara undanfarin ár og áratugi þá kæmi það mér mjög á óvart ef að þessi áróður að það væri verið að kippa rekstrar grundvöllinum undan útgerðinni með þessu að það kemur mér mjög á óvart ef að það fengi einhvern umtalsverðan hljómgrunn meðal kjósenda. Það hefur verið sýnt fram á held ég að hagnaður í útgerðinni hefur verið einhver 24% á sama tíma og almenni hagnaðurinn einhvers staðar í kringum 10% og ég held að Íslendingar trúi því bara ekki að stórútgerðirnar sérstaklega lepi dauðan úr sker. Hins vegar það kannski flóknara hvernig á að taka á minni útgerðum og eitthvað þess áttar og vel má vera að það þurfi eitthvað að huga því meðferðinni í þinginu en ég held að þetta sé ekki mál sem að muni skora mikið fyrir stjórnarandstöðuna og síðan vekur það sérstaka athygli minni líka með stjórnarandstöðuna að á þeim alvarlegu tímum sem við lifum núna á að þá minnir málflutningur stjórnarandstöðunar í þinginu á svona krakkafundi morfís
Það er að segja að menn hlaupa upp í þinginu, eru með aulabrandara, eru með svona skítkast á stjórnina. Þetta er að vísa ekkert nýtt. Þetta hefur alltaf verið, en mér hefur alltaf fundist þetta ósiður og ég tek líka sérstaklega eftir því að núna þegar að veröldin er váleg og við búum við skelfilega stjórn í Bandaríkjunum, heimskerfið í heimsmálunum sem Bandaríkjamenn komu á upp úr stríðinu riða til falls, eða kannski ekki alveg til falls, en það eru miklu brestir. Bandaríska stjórnkerfið sem ég kenndi í áratugi og taldi að það yrði aldrei háski á því að lýðræði liði undir lok í Bandaríkjunum og að mannréttindi væru þar hundsuð, að nú eru menn sem að vita hafa á með raunverulegar áhyggjur af þróun í þá átt í Bandaríkjunum. Og þetta er auðvitað ný staða og ég hef tekið eftir því að Íslendingar hafa mínu mati brugðist mjög skynsamlega við þessum breyttu tímum. Menn átta sig á því að auðvitað er nauðsynlegt að reyna að halda í varnarsamningi við Bandaríkin, en hann er bara ekki jafn sjálfgefinn og hann var. Það er augljóslega nauðsynlegt að Ísland halli sér meira að Evrópuþjóðunum sem að eru núna í forsvari fyrir frelsi, lýðræði og mannréttindi í heiminum. Bandaríkin eru það ekki lengur. Og hér á Íslandi hef ég sérstaklega tekið eftir 3 konum sem að hafa mínu mati talað af meiri yfirvegun og skynsemi þessi mál heldur en aðrir. Það er forsætisráðherrann Kristrún Frostadóttir, utanríkisráðherrann Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir og fyrrverandi utanríkisráðherra, sjálfstæðismaðurinn Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, sem að hefur, og sérstaklega hún Þórdís, þar sem að hún hefur til málana að leggja á þessum tímum, er af allt öðru tagi heldur en það sem að stjórnarandstaðan í þinginu í sínum morfístælum leggur til. En Þórdís náttúrulega er að mínum mati einn merkasti stjórnmálamaður samtímans, þó að Sjálfstæðisflokkurinn hefði ekki getað notað hana sem formann á nýlegum Getur þá landsfundi. skýring á því, af hverju það var? Ég held að það hljóta að vera bara vegna þess að hún hefur metið að þannig að hún ætti ekki möguleika á kjöri, að það sé nægilegt. Og það er ég veit þetta auðvitað ekki, en ég held að það sé stór hópur sem við getum flokkað svona hægra megin í Sjálfstæðisflokknum sem að vill bara ekki Þórdísi Kolbrúnu, telur hana of nálægt miðjunni og mörgum þeirra líkaði mjög illa hvernig hún brást við varðandi sendiráðið í Moskvu og þeim hefur heldur ekki líka hvað hún hefur gekk hart fram í að láta Ísland styðja Úkraínu í innrásarstríði Rússa gegn þeim. En auðvitað veit þetta engin nákvæmlega. En við verðum að taka fram að við vorum að tala í Bandaríkjunum að þátturinn þessi er tekin upp áður en við sjáum tollana sem að Trump allar að leggja á. Við veitum ekki. En það er eitt sem að ég vil nefna sem eru gleðifréttir frá Bandaríkjunum sem ég sá áðan. Það er að segja að það var verið að kjósa hæstaréttardómara í Wisconsin. Þar kjósaðir hæstaréttardómara og Elon Musk, brúnstakkurinn Elon Musk, setti gríðarlega fjármuni í það að reyna að koma í veg fyrir að frjálslyndi frambjóðandinn Susan Crawford næði kjöri, en almenningur í Wisconsin reis upp. Það var hannað slagorðið fólkið gegn Elon Musk og Susan Crawford vann 55%, 45% og það kæmi mér ekki á óvart að við myndum sjá í framhaldinu meiri sem sé svona vakningu meðal heiðarlegra og frjálslyndra Bandaríkjamanna að nú sé allt og langt gengið og það þurfi raunverulega að mæta á kjörstað og mæta þessum skelfingum sem að Trump er að leiða yfir bandarísku þjóðuna. Sko,
Ég ætla að spá því að Trump verið búin að losa sig við Tesla, Elon Musk, innan 6 mánaða. Þá verður hann búin að gera allt vitlaust og pressa verður svo mikið að þeir henda honum á haugana og farið hefur þá fyrir betra. Ég upplifi mig skyndilega í mjög mikilli óvissu út af þessum áhrifum Trump sem að ég hafði nú ekki séð fyrir þegar ég fekk tilkynningu Fulbright-styrk núna undir lok síðasta árs. Ég með fyrirhugaða rannsóknardvöl við Berkeley háskóla næsta haust. En þá bara gerist það bara skrúað fyrir allar styrkveitingar og vísinda samstarf, það er allt búið að vera í óvissu vikum saman og þó það horfi nú síðan útlit fyrir að Fulbright muni geta staðið við sína skuldbindingar, þá er það samt ekki komið endanlega á hreint. Þannig að það er svolítið skrítið að vera Íslendingur í pínulitlum háskóla hér heima á Íslandi og vera allt í einu bara farin að upplifa það á sjálfum sér að tilskipanir af hálfu Trump-stjórnarinnar eru farnar að hafa beinleinis áhrif bara hingað á akademíuna, Já, okkur eru líka mjög sérstakt að fræðimenn sem eru að fara ráðstefnur og fleira í Bandaríkjunum, þeir bara afbóki sig. Margir afbóka sig. Það er komin orðalisti, það er komin bannorðalisti frá stjórninni og á þessum lista eru kyn, gender, sex, women, men, equality, þetta er 100 orð eða meira sem ekki má nota í styrkumsóknum eða í rannsóknum yfirleitt. Þannig að þetta gerir allt vísindastarf nema kannski eðlisfræði marklaust. Og það var ég veit þetta því að bekkjabróðir minn gamall, hann var í samstarfi, læknir, hann var í samstarfi við lækni í Bandaríkjunum og þeir voru að sækja styrk til þess að athuga áhrif ljós á tíðarhring kvenna, ljóslótunar, hvort það væri mismunur á norðlægum slóðum og það sem sólar nýtur meira allt árið. Og hann sagði þetta sleið út af borðinu alveg leið. Það voru náttúrulega konur og kyn þannig að þetta er svo idiotíst eða gay er orðið bannorð og trans og í Pentagon þar er búið að þar hefur verið farið í skjalasöfn sem til er að Pentagon og orðið gay er alltaf þurrkað út allstaðar. Flugvélin sem kastaði kjarnorkusprengin á Hiroshima eða Nagasaki heitir Enola Gay, þurrkað út. Hvað? Já, og þetta heitir og flugmaðurinn skýrði vélina í höfuðið á móður sinni. Svo er einhver aðmírall eða einhver svona háttsettur hershöfðingi með alveg bara svona svo skeljaskrímsli. Hann heitir Geiað eftir nafni, allar upplýsingar hann og myndin og allt saman þurrkað út. Þetta er svo idiotist að það næri ekki nokkru tali. Það er náttúrulega búið að vera ljóst ekki bara núlandi Trump heldur í nokkra áratugi að repúblikanar hafa í vaxandi mæli talað gegn vísindum. Þeir hafa efast vísindarlega niðurstöður, sagt að niðurstöður vísindamanna séu bara skoðanir, allt séu bara skoðanir, það séu engar staðreyndir, það séu bara values eða gildi og fyrir okkur sem að höfum trú á því sem sannara reynist er þetta náttúrulega mjög alvarlegt. Það er ekki þeir eru komni með heilbrigðisráðherra sem tala nú ekki en það sem að mér finnst sérstaklega háðulegt kemur í beinu framhald af því sem hann Kristján var að segja að þetta lið í kringum Trump sem að er nú ævinlega meira og meira að svipa til brúnstakka Hitlers og svartstakka Mussolinis að þetta lið hatast sérstaklega við þar sem þeir kalla woke. Upprunalega þýddi nú woke bara það að þeir sem voru woke, það voru þeir sem að héldu til haga mannréttindum og börðust gegn rasisma. En þetta lið sem að ræðist sérstaklega á vinstri menn fyrir það sem kallað er pólitískur rétttrúnaður
að þeir standa fyrir slíkum pólitískum réttrúnaði að vinstri pólitíski réttrúnaðurinn bliknar algjörlega í þeim samanburði. Hvað eru þeir að gera? Þeir eru að ráðast á vísindin, þeir eru að ráðast á vísindarlega þekkingu, þeir eru að banna bækur í löngum bunum, þeir og taka fólk úr umferð, þeir taka fólk úr umferð, þeir sko hneykslast á því að það hefur eitthvað verið það í Suðurríkjunum að þar hafi verið brotnar niður styttur af herforingjum þeirra sem að studdu þrælastríðið, studdu þrælahaldið í Bandaríkjunum í borgarastríðinu og þetta hefur þeim þótt til marks gífurlegt ofstæki. Nú má við deilum það hvort að þeir brjóta niður styttur eða ekki af vílmennum, en hins vegar sko, það sem þeir eru að gera nálgast í rauninni óþægilega mikið fasisma. Því miður það bara þannig. Og svo heyrum við enduróma þessu hér, að hér eru menn að reyna að gera vókað einhverju máli. Það hefur gjörsamlega mistekist, það mistókst í kosningabaráttunni. Hér voru menn líka í síðustu kosningabaráttu og það var nú það sem mér þótti ánægilegast við hana, að það voru ákveðin öfl þar sem að héldu að þeir gætu gert innflytjendamálin að aðalmáli kosninganna. Þeir voru að segja okkur að eitt helsta vandamál Íslendinga núna væru það að innflytjendamálin væru stjórnlaus. Þessi áhersla mistókst gjörsamlega í þessum kosningum. Eitt sem að hefur breyst finnst mér líka í stjórnmála lífinu hjá okkur Íslendingum. Svo ég hætti nú að hugsa Trump, sko, talandi þetta með síðustu kosningar, að mér finnst, mín tilfinning svo að árin fyrir bara á undan þessu kjörtímabili, vinstri stjórn Sjálfstæðisflokksins og árin þar á undan hafi einkennst voða mikið af svona ákveðnu innihaldsleysi og aðgerðaleysi. Þá varð innviðaskuldin alltaf þyngri og þyngri og ákveðnu hlutir sem voru látnir reka á reiðanum. Núna ég með þá tilfinningu, mér finnst eins og á þessum fyrstu 100 dögum ríkisstjórnarinnar hafi jafnvel meira verið gert heldur en í stjórnartíð ríkisstjórnarinnar og undan. Sko, þetta bara tilfinning sem ég hef. Hvort að hún helgast af málflutningi eða framgöngu, það kann að vera, en til dæmis þetta með veiðileyfagjöldin, þetta er bara, þú veist, afgerandi aðgerð sem er ákveðin og þessi aðgerðaáætlun sem að kom fram þarna með aðgerðir í þágu öryrkja og ellir lífeyrisþega og fleira, sko. Það er ykkur svona, fólk fara að fá tilfinningu og það er ykkur svona verkgleði í gangi og það er svo frelsandi eftir allt sem á undan er gengið. Einu höfðu þeir getur, þeir sem hafi verið í þinginu, mér finnst svona í upphafi, sko, þingvetrar, þessar tímabils að það vantaði alltaf mál, sko, þau voru alltaf að tala sko, nefndirnar höfðu ekkert að gera, kom ekki mál frá ríkisstjórninni, ég var búin að heyra þetta í áratugi, en svo núna bara streyma mál. Akkurat, veldur hver á heldur, segir máltækið, sko. Það segir sko, allt í einu, ég undrast þetta í mörg ára, það er bara ekki fundafært, það er ekkert að gera, en núna er bara En nú er gangur í hlutunum, sko. Já, og meira sé að skammast yfir því að það sé ekki búið að undirbúa veiðigjaldafrumvarpi nægilega vel. Það hefði eftir að geyma það í nokkra mánuði að koma því fram. Nú mun náttúrulega hefjast mikið áróður stríð eins og gerðist þegar Jóhannustjórnin setti veiðigjöldin á. Það mun hefjast mikið áróður stríð og það verður mikið talað að það sé verið að leggja niður landvinnsluna og svo framvegis. En hafi nú nokkur, sko, haft áhrif til hins verra varðandi landvinnsluna í þessu landi, þá er það náttúrulega stórútgerðin. Því að það er náttúrulega hennar vegna og vegna kvótakerfisins sem að sjávarútvegsplássin flosnuðu upp hringinn í kringum landið. En það er bara önnur umræða, sko. En þetta verður þetta einfaldasta aðgerðin sem að þessi ríkisstjórn gat gripið til þess að ná fram einhverju jafnræði í sambandi við sjávarútvegsmálin, það var að fara í veiðigjöldin því að það er náttúrulega alveg fyrirséð og náttúrulega reynsla sýnir að tilraunin til að breyta sjálfu kerfinu, það er bara virðist alltaf að vera óvinnandi vegur. Já, þetta er náttúrulega, sko, þetta er nýja ríkisstjórn, kemur þó með þetta, en þetta er alveg rétt sem þú segir, sko, að hér áður fyrir, við erum að hafa fyrra kjörtíðanbil síðustu ríkisstjórnar,
það var ekki nema 2 ár. Svo tók COVID yfir, embættismenn og COVID. Þannig að þau sátu bara í sínu stólum. Það var ekkert að gerast. Seinna kjörtímabilið var eins og það var og besta lýsingin á því náttúrulega það sem að Svandís Svavarsdóttir var að segja í Sprengisandi síðustu helgi að þau áttu að hætta í þeirri ríkisstjórn og sprengja hana í ársbyrjun 2023. Við erum bara að verða þess áskynja betur og betur og fá staðfestingar á því á þessum lélugu mánuðum og árum sem síðasta vinstri stjórn Sjálfstæðisflokksins satt. Það sem lítið gerðist og besta lýsingin auðvitað á þessu. Plús það náttúrulega bara að þegar Bjarni gefst upp og sprengir hana og efni til kosninga þá eru niðurstaðan á stjórnarflokkunum eins og hún sem reyndar að verða bara lenska út allan heim, sitjandi ríkisstjórn bara refsað og nýkosin í staðinn, sáu við bara Grænland og fleiri lönd. En þetta hárrétt sem hún segir, það mikið verklag og verkstjórn og mál að koma fyrir inn og ég segi fyrir mitt liti, ég hefði alltaf sem regla þegar ég var ráðherra að gera öll mál klári yfir sumarið og kom með inn í byrjun, þannig að kláruðist fyrir jól. Ég hef tekið eftir málum frá heilbrigðisráðuneytinu frá systeminni, þau komu snemma inn og það búið að samþykkja held ég 3. Hvað langt liðið síðan Alþingi kom saman. Bara finito og búið að krossa við frá. Bara fínt mál. Þetta breyting. Má ég kannski aðeins Sigurjón benda í varandi þetta og síðustu stjórn að í bókinni sem ég nefndi áðan Lokbát og í Ólgursjó þá sýnum við fram á að megin ástæðan fyrir því að ríkisstjórn Katrínar vann kosningarnar 2021 var COVID og það að íslenskir kjósendur upp til hópa töldu að ríkisstjórnin hefði staðið sig afar vel í viðbröðunum við COVID. Í öllum öðrum kosningum eftir hrun hafa ríkisstjórnir tapað meirihlutanum og við erum núna félagarnir í kosningarannsókninni að skrifa grein sem að birtist væntanlega í júní og það sem vakti athygli mína þar meðal annars, það margt mjög forvitnilegt þar, en þar kemur fram að við höfum í þessum kosningarannsóknum spurt kjósendur hvaða flokkur sé með bestu stefnuna í tilteknum málum og það ekkert endilega þannig að allir nefni bara sinn flokk. Til að mynda hefur það verið áberandi í undanfarin ár að flokkur fólksins eða flestir kjósendur eru þeirra skoðunar að flokkur fólksins sé með bestu stefnuna í málefnum eldri borgara. Sjálfstæðisflokkurinn, og það talað um að menn eigi mál, þetta kallað issue ownership, Sjálfstæðisflokkurinn hefur lengi átt efnahagsmálin og 2021 þá voru það milli 30 og 40% sem sögðu að Sjálfstæðisflokkurinn væri með bestu stefnuna í efnahagsmálum og þá eru þeir sem sögðu að enginn væri með bestu stefnu og þeir sem sögðu veit ekki, þeir eru inn í þeirri tölu. Ef við tökum þá burtu þá var það helmingur kjósenda sem sagði Sjálfstæðisflokkurinn með bestu stefnuna í efnahagsmálum. Eftir kosningarnar 24 hann ekki lengur efstur varðandi efnahagsmálin. Hann fer úr 36-7 ef ég man rétt niður í 24%. En það sem er kannski merkilegast að Samfylkingin sem besti flokkurinn í efnahagsmálum miðað við mat kjósendana fer úr 5% í 2021 í einhver 26%. Þannig að 2024 greinilegt að það eru fleiri kjósendur sem telja að Samfylkingin hafi haft bestu stefnuna í efnahagsmálum heldur en þeir sem töldu að það væri Sjálfstæðisflokkurinn. Og ég held að það sýni að málflutningur Kristrúnar og breytt ásýnd Samfylkingarinnar og meiri áhersla á það sem þau kalla hefðbundna jafnaðarstefnu og meira kannski svona kjör venjulegs fólks
sem að reyndar margir krataflokkar í Evrópu hafa verið að taka upp vegna þess að þeir hefur gengið illa og margir talið það vera vegna þess að þessir gömlu verklýsflokkar, þeir hafa orðið svona menntamannaflokkar, lagt áherslu meiri á mannréttindamál og ýmislega þessar, en kannski gleymt sínum gömlu umbjóðendum, en þetta finnst mér mjög athyglisvert og við pærum líka rök fyrir því að alveg eins og COVID var kannski meginskýring á sigrinum 2021, þá hafi staða efnahagsmálana verið kannski meginskýringin ásamt fleirum á hruni ríkisstjórnarflokkana 2024. Sko, tími líður hratt og við erum örg. En mér langar að ræða þessum menninguna. Já, það var komin tími til. Í gær heyrði ég frétt eða viðtal við forstjóra Hörpu sem segir að það er bara einhver 100 milljón króna 300-400 milljón króna hagnaður af Hörpu sem að var náttúrulega umdeilt á sínum tíma, hefðum haldið áfram að byggja hana í hruninu allt það, en þetta er mikla menningahús. Hvernig, hvað segir heimsöngvarinn? Hvernig að syngja þar? Það er frábært að syngja þar. Já. Eldborgin er einhver besti tónleikasalur sem ég þekki. Sungið víða. Já, en það segja það allir sem koma hingað, sko. Það sé úrvals, virkilega hinir salirnir er ekki eins góðir, sko. En það skiptir engu máli. Þessi salur er algjörlega frábær. Og gleðilegt að skuli vera komin hagnaður af rekstrinum, það er bara íra stórgóðslega. Já. Það var svo dásamlegt þegar Harpan í raun og veru reis eftir hrun. Hún var svona ég man svo sko sjónrænt eftir þessu. Að þetta dásamlega fallega hús bara kom þarna eins og gimsteinn, eins og bara ný von eftir þetta hrikalega hrun og allt sem að því fylgdi. En svo hafa sko deilurnar og skoðana ágreiningurinn í okkur Íslendingum í kringum alla hluti, líka þá sem veit okkur von og vísa fram á veg. Það er svo típist og er svo leiðilegt að verða vitna að því svona árum og áratugum saman. Það stóð, já, stóð alltaf styrum Hörpuna og það lá við að það væru svona ófremdar óskir uppi. En mjög gott að sjá það að þetta menningarmusteri okkar Íslendinga er að þjóna sínu hlutverki vel og stendur vel undir sér og ég má nú til með að nefna aðild rannsóknarsetur sem skapandi greinar sem er nú vistað við Háskólann á Bifröst, þannig er í eigu allra háskólana. Það er rannsóknarsetur sem er aðeins bara 30 ára gamalt en er að beita sér fyrir einmitt úttektum og rannsóknum á áhrifum skapandi greina í okkar samfélagi og þessi rannsókn er meðal annars einn liður í því. Gaman að geta getið þess í þessu samhengi því að auðvitað því þetta er sko að mörgu leyti sko vanræktur eða vanmetin þáttur í samfélagsgerðinni. Það eru skapandi greinar því þær teygja sig eins og æðakerfi út í raun og veru alla atvinnuvegi þjóðarinnar og hafa náttúrulega gríðarlega möguleika. En núna horfum við fram á það bara hver söngskólinn eftir öðrum til dæmis er bara að leggja blöfana. Það er nefnilega það, sko. Þetta verður ekki til af engu. Þess vegna þarf að hlúa að þessu starfi. Við sko allt þetta fólk tónlistafólk sem skara fram úr út allt. Ólafur Kjartan, fasta gestur í Bayreuth, Stefán Ragnar Höskuldsson, fyrsti flautuleikari Berlínarfílharmoníunar, þar áður fyrsti flautuleikari Chicago-symfóníunar og þar áður fyrsti flautuleikari Metropolitan-óperunar. Sko þetta er... Svo Dísela, er hún ekki að gera það gott líka? Dísela, já. Og fullt af fólki sem er að... Það er gaman að heyra þetta á stórsaukvarannu með Hörpuna og Eldborgina. Það er náttúrulega alveg sérstaklega gaman að koma að það. Alveg. Dýrlegt alveg. Man leggur það nú ekki saman að sitja í Laugardalshöllinni eða fara þarna, því það er nú ekki hægt að leggja það saman. Eða Háskólabíó. En sko, að þú segir sko, hún er fyrst skipti að skila hagnaði, sagði það ekki? Jú, ég held það. Sko, ég var að hugsa til þess í ríkisstjórn þegar bankakerfi hrundi. Ég man nú ekki hvað var komið langt, hvað var búið að steypa mikið að Hörpunni, en þá voru umræðurinn í ríkisstjórn hvort það væri hægt að halda áfram, eða hvort það er að stoppa.
og þá var einn sem að nefndi það hvort að menn ætluðu virkilega að hafa þennan grunn sem minnisverða bankarhraunið á Íslandi og hvort það verið ekki nauðsynlegt að halda áfram og klára og það var niðurstaðan sem betur fer. Já, sem betur fer. Ég meina, hagfræðin þannig að ríkið á að vera í framkvæmdum þegar erfiðleikar eru. Akkurat. Hagfræði 101 þegar prófessor. Algjörlega. Og halda svo að sér höndum. Og það var gert þarna ásamt ýmsu öðru. Ég get nú bara nefnt að á þessum árum ennþá Íslandsmet í framkvæmdum í samgöngumálum, það 2008 og 2009. Það ennþá, það stendur ennþá. Þrátt fyrir COVID-tíma það sem þurfti ekki að slá upphæðir í Seðlabankanum með einhverjum háum upphæðum milljörðum eða milljarðahundruðum í skuldabréf og íta svo á print á þeim tíma. Þrátt fyrir þetta þá stendur Íslandsmetið ennþá. En harpa nú að gerða og þvílíkt og annað eins, þetta glæsilegt. Ég vil taka undir allt sem hér hefur verið sagt og ég minnist þess einmitt eins og Kristján var að nefna að það voru ýmsir sem sögðu eftir hrunið að við hefðum nú ekki efni á því að fara að setja meiri peninga í þetta monthús, hörpuna. Það væri hins vegar mjög við hæfi til að minna Íslendinga á sín eigin fíflaskap að hafa hálfbyggt húsi þarna sem minnisvarða fíflsku í fjármálum. Það var hins vegar ekki ofan á og ef ég man rétt tóku þær höndum saman, auðvitað konur, Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra og Hanna Birna borgarstjóri og áttu þátt í því að það var tekin svo gáfulega afstaða að klára þessa byggingu þó að auðvitað hafi einhverju fleiri komið þar að. En ég hef sjaldan orðið eins glaður eins og þegar að harpan var opnuð og hef verið þar tíður gestur síðan og þetta er algjörlega stórkostlegt hús. Það er líka sérstaklega eftir þetta verk sem að hann Kristinn var að nefna þó að við eigum nú kannski að hafa hóf á sjálfshólinu en það er með ólíkindum hvað Íslendingar eiga mikið af listamönnum í fremstu röð sem eru algjörlega á heimsvísu í mörgum greinum lista en ekki síst í tónlistinni og menn þurfa auðvitað að hlú vel að tónlistaskólanum. Ég held að það hafi skipt sköpum, ætli það hafi ekki verið 1968 eða þar bil, þegar að Gylfi Þ. Gíslason, þáverandi menntamálaráðherra, lét samþykkja lög tónlistarskólana á Íslandi og ég hef heyrt marga tónlistarmenn dásama að þessi framkvæmd hafi skipt gríðarlegu máli fyrir framþróun tónlistarinnar í landinu. En ég er nú svo heppin að eiga konu sem er mikill óperuunnandi og hún fór að láta mig hlusta óperur fertugt og nú er ég orðin algjörlega forfallin og auðvitað kemur upp í mann lítið svona þjóðarstolt eins og til að mynda þegar ég var fyrir mörgum árum í San Francisco og fór þar ásamt frú Hjördísi til þess að hlusta á stórsöngvaran Kristinn syngja þar í Hollendingnum fljúandi sem að hann gerði náttúrulega með miklum sóma og var mér að sjá svo rausnarlegur á þessu litla landi að bjóða okkur baksviðs eftir sýninguna og núna í ágúst þá sá ég Ólaf Kjartan í 2 sýningum í Bærúð og núna bara alveg á dögunum fórum við til Barcelona og hlustuðum á Ólaf Kjartan í Lohengrin sem var algjörlega stórkostleg sýning. Og þó að það séu þetta ómetanlegt að geta fengið að njóta heimslistarinnar hér á Íslandi, þá getum við pensjónistar sem erum á þokkalegum eftirlaunum, það verður því miður ekki allir, við getum líka farið til útlanda til þess að sjá Íslendinga brillera. En mér hefur nú samt, og líka til að vera hér í Pollýönnuleiknum, að mér hefur nú fundist að það hefur komið skýrar og skýrar fram seinni árin hvað listirnar eru ekki bara einhver fjárhagslegur baggi heldur eru þær að skapa gríðarleg verðmæti fyrir íslenskt þjóðarbú. Mér hefur líka fundist að það hafi heldur minnkað þetta nöldur varðandi þá opinberu styrki sem að eru til
menningarstofnana. Auðvitað er það þannig allan hinn vestræna heim að bæði hægri stjórnir og vinstri stjórnir telja nauðsynlegt að styrkja myndarlega helstu menningarstofnanir, óperur, leikhús, listasöfn og þar fram eftir götunum og mjög margar þeirra líka telja líka mikilvægt að styðja myndarlega ríkisfjölmiðla. Hér hefur verið nöldrað yfir þessu öllu en mér hefur einhvern veginn fundist að nöldrið hafi farið minnkandi og allar kannanir sem ég hef séð benda til þess að þessi skoðun að þetta sé bruðl og óhóf sé skoðun tiltölulega lítils hóps öfgasinnaðra einstaklinga. En ég hef nú ekki nákvæmur mælingar þetta reyndar en þetta er mín tilfinning. Haldið ekki að COVID hafi svo litið hjálpað til varðandi það að fólk fór kannski að læriði betur að meta eða átta sig á hlutverki lista og listrænar aðþreifingar. Ég er ekki frá því. Þá myndaðist, munið ekki eftir það myndaðist þessi stemning að fá söngvara heim og íta undir svona eitt og annað listrænt til þess að létta fólki lífið í einangrun og innilokun. Og fólk, maður sá, ég varð vör við að því ég er nú mikið á Facebook að þá kom þessi umræða, hvað ef söngurinn hljóðnaði nú? Það kom bara þessi hugsun og hugsið ykkur það að það væri engin tónlist, engin myndlist, ekkert sem gleddi auga. Ég er ekki frá því að COVID hafi aðeins vakið okkur svolítið til umhugsunar ágæti góðra bóka og góðra tónlistar. Kosturinn við COVID var auðvitað sá að hraðin í lífinu minnkaði og sumir fengu ofurlítinn tíma til þess að hugsa og njóta raunverulegra gæða í lífinu. Já, nefnilega, það er nokkuð til í því Jæja, ágæta fólk. Nú er klukkusundin okkar liðin og þetta búið að vera mjög gaman. Kristín, Ólína, Ólafur og Kristján, ég þakka ykkur mikið fyrir komuna og svo heldur rauðaborðið áfram eftir augnablík. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. En það má hrósa sumum starfsmönnum meira en öðrum starfsmönnum fyrir að vera duglegir að fara með hljóðnema út úr húsinu og Marja Lilja okkar og Oddný Eir sem hér situr við borðið. Það fóru einu sinni sem oftar með hljóðnemann á loft. Hvað fóruð þið í þjóðabókhlöðina? Já. Hvað voruð það að gera þar? Já, við vorum eiginlega svona að pæla í því hvernig hvort að ungt fólk bara hvernig hlusta á fréttir og hvort að fréttaflutningur snerti það sérstaklega þessa vikuna. Það var eiginlega spurningin. Hlustar ungt fólk á fréttir? Já, mér fannst það kom í ljós að fólk eiginlega fylgist vel með og er jafnvel bara meðvitað hvaðan fréttirnar koma einhverjur. En þetta var, við náðum nokkrum góðum röddum inn á band og það var einmitt makalust hvað þau eru. Ég spurði þau á eftir hvort þau hefði eitthvað komið fram í málfundafélögum eða nei, þau hefði ekki gert það en voru eitthvað svo viljug að koma í spjall og voru góð að tjá sig en svo voru svolítið svona lendi í svolítið góðum og djúpum samræðum við fólk sem síðan vildi alls ekki koma, það var eldra fólk sem vildi alls ekki að það tekið upp og það skildi ég þetta mjög vel en svona þegar maður svona blaðasnápur þá var þetta svo skemmtilegt sem fólk var að segja maður var dálítið spældur að ná því ekki inn á bandið. Já. Mér finnst ég alltaf að hitta fleira og fleira fólk á miðjum aldri sem að segir ég er hættur að fylgjast með fréttum, þetta bara, ég ræð ekki við þetta en ætlaði mig ekki líka því svolítið við strút sem stingur haus í sand að kannski ekki besta viðbragði í heimi þótt að sé sársaukafullt að vera með hausinu upp úr sandinu. Jú, en kannski stundum ég hugsa að það sé mitt það er alveg rétt að það er svona eins og strútur en maður skilur fólk vel. Já, kannski að taka sér stundum pásur. Mér finnst það, ég geri það nú stundum svona eins og fyrir Ef ég væri ekki að vinna við þetta þá veit ég ekki þetta er kannski einhver kulnunar engin en þá dettur mér oft í hug og færi maður upp í sveit og
og ég myndi bara vera með sjálfsvörtabúskap, ekkert internet og ekki neitt. Er það kulnun? Nei, ég held að það sé bara skynsemi, sko. Þakkaði fyrir að sjá það í svo mildu ljósi. En við skulum fara í þjóðarbókhlöðun og aðtöga hvað fólk hefur að segja. Gjörðu svo vel. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Hvernig fylgist þú eitthvað með fréttum? Ekki mikið, sko. En er eitthvað sem hefur verið í fréttum undanfarið sem hefur snertið að þér hefur fundist eitthvað athyglisvert? Ég veit ekki, við sáum bara að það var gosið aftur í skólanum í gær, sko. Ég veit ekki. Fylgist ekki svona daglega tjekkar á fréttum? Nei, bara það sem mamma skoðar, sko. Og eitthvað sem hún segir þér bara þá? Já. Ég kíkir samt alveg stundum, en ekki allt. En hvað finnst þér um gosið? Bara smá leðilegt örugglega. En nú veit ég að þú spilar á hljóðfæri, finnst þér eitthvað að vera nógu mikið um svona tónlistarfréttir? Og svona fréttir úr tónlistarheiminum? Já, eða nei, ekkert sérstaklega. Ekki nógu kannski mikið af svona jákvæða fréttum? Nei. En maður spyrja hvað heitir? Sveindís. Takk fyrir Sveindís, spjallið. Ég var eitthvað spökulara, hvaðan færð þú þínar fréttir? Hvernig fylgistu með fréttum? Nú náttúrulega frá kvöldfréttum á RÚV. Mikið að fólkdrar mínir að horfa á það. Ef ég vil horfa á eitthvað þá kannski BL eða eitthvað. Og er eitthvað svona sem hefur verið í fréttum undanfarna daga sem að snertið þig að þér finnst eitthvað sérstaklega áhugavert? Nei, en náttúrulega bara ástandið í Bandaríkjunum. Það er kannski alltaf eitthvað sem maður fylgist með núna og alltaf í fréttunum. Hvað finnst þér svona um þetta, hvernig heldur þetta snerti okkur, þessi þróun þar? Að miklu leyti þá er, hvað maður segja, þessi endalausa tala að skatta vörur frá löndum náttúrulega hafa áhrif á bara styrkleika sambanda á löndum og þetta tolladæmi. Tolladæsl og það geti haft áhrif á okkur og Evrópu og allt og miklu nátt. En hvernig finnst þér þetta umræðan þetta tækni auðveld sem er eiginlega að verða til og svona áhrif þess á lýðræðið og raunverulega hugmyndir sumra þarna að bara að lýðræðið sé bara ekkert mjög gott mál og það eigi frekar að vera bara svona tækni auðræði eitthvað? Ég held náttúrulega líka bara að tæknin er svo ný og þú veist, þegar koma ný kynslóðir eins og bara núna þá sést miklu meira það að krakka sig í símanum sínum. Ég líka, ég er ekkert sérstaklega frá því að þetta hjálpar svo mikið og þetta er bara dóminn, þetta er bara svolítið neysla vissuleyti. Þannig þeir fá svo mikinn pening á endanum finnst mér einhvern veginn, þá munu þeir byrja að horfa í aðrar áttir eins og á pólitíska átt eins og Elon Musk mætti að vera að gera núna. Og heldur þá að við verðum kannski bara svolítið auðveld fórnarlömb af því að við erum einhvern veginn orðið bara soðin í símanum? Já og nei, einhvern veginn. Ég vil aldrei horfa á það sem þannig. Ég meina, kannski að vissu leyti, jú, peningar eru mikilvægir, en á einhvern tímúti ef ein manneskja er alla peningana, það skiptir ekki máli að þetta er bara pappír. Ert þú að stúdera eitthvað svona, mennta þig til þess að veita þessu viðnám, þessari þróun? Nei, ég er nú bara í menntaskóla að læra í MR, síðan vonandi kemst ég í læknisfræði og þá, en það snertir mig ekki þannig séð. En nú er líka svolítið mikið talað um gervigreindina. Notar þú gervigreindina við námið? Nei, ekki svakalega mikið. Það er lagt mikil áhersla að við gerum það ekki og námið er sett upp þannig að við þurfum þess ekki. Þannig það er ekki mikið hjá mér. En maður spyrir eina spurningu að lokum. Finnst þér vera svona nóg í öllu skólakerfum, líka sem að grunnskólakerfum, þannig finnst þér vera nógu mikil svona samræða við? Hefur þú fengið að tjá svona þínar skoðanir og
að því nú ertu til í að koma í þetta spjall, þú veist, hefur þú fengið svona æfingu í því? Nei, ekkert endilega. Það er náttúrulega bara að tala við vini sína og spjalla pólitískt ástand, en ekkert svakalega mikið. Ekkert eitthvað sem skólakerfið hefur gert fyrir mig endilega. Mætti kannski vera meira eða hvað? Já og nei einhvern veginn. Mér finnst eins og ef þú vilt fara í þannig bransa og sérst að tala þína skoðanir, þú veist eins og til dæmis pólitík, þá ætti það kannski að vera meira á menntaskólaleveli. En það náttúrulega bara ekkert upp á mig. Þetta er ekki í pólitík sem sagt? Nei, ég er ekki alveg þar. Það er að fara í læknisfræðina? Já, helst. Verður erfitt. En gangi nú vel og takk fyrir spjall. Ef maður spyrja hvað þú heitir? Ég heiti Hrappur og ég er Pálsson. Kæra þakki fyrir, Hrappur. Takk. Mér langaði bara að spyrja þig sko fréttir núna svona undanfarið. Er einhver frétt sem þú hefur lesið í blöðum eða heyrt sko, sem að kemur þér eitthvað við eða þér finnst eitthvað sérstaklega áhugaverð? Þá bara almennt eins og í fréttablaðinu og Morgunblaðinu? Nei, ekki sem ég man eftir. Ég man alveg bara eftir fréttum sko, sem ég fæ inn á Outlook sko, sem bara svona 100 dagar í háskólanum. Það var skemmtilegt, en það er engin önnur frétt sem ég man eftir eins og í augnablikinu. En erlendir miðlar til dæmis, fylgist eitthvað með svona, þú veist, hvaðan færð þú þínar fréttir? Daily Mail, sem er ekkert eitthvað sérstaklega góður fréttamiðl, en þetta er aðalega mjög mikið talað það sem Elon Musk er að gera. Hvernig líst þér svona það sem hann er að bralla? Ekki vel, ekkert sérstaklega vel. Hvernig líst þér á þetta svona þetta raunverulega ógn sem talaði svona við eiginlega tækni risarnir séu orðnir svona ógn við lýðræðið? Hvað finnst þér það? Þetta er mjög opin spurning. Svona já og nei, ég get ekki svarað því. Ég er ekki búin að ná það miklum upplýsingum til þess að geta gefið eitthvað svar sko. En getur þú samt eitthvað ef þú segir að þér lítist alls ekki á Elon Musk, af hverju ekki svona? Getur þú sagt það eitthvað? Hann er bara svolítið að hugsa raskatið á sjálfum sér og engan annan. Það er ekki það sem hann vill fyrir heilt samfélag. Eða fyrirtæki sem hann er með. En kemur þú hingað til þess að stúdera? Stundum, já. Er þú góður í svona einbeitingu? Fer eftir. Oftast samt. Það er oftast næðið á uppi. Má ég spyrja hvað heitir? Þöll. Kæra þakki fyrir að koma í svona óforvarandi spjall fréttir. Takk fyrir. Það er stann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Og við ætlum enn að halda áfram að fjalla flóttafólk og vinnumarkað með þeim Þorbjörgu Þorvaldsdóttur, Samtökunum 78, Sögu Kjartansdóttur hjá ASÍ og Vilhjálmi Árnasinni, Sjálfstæðisflokki og Fítu Abu Líbdeb sem hún er varaþingmaður Framsóknarflokksins, átti einmitt alveg skínandi ræðu í vikunni undir annarkvort voru það óundirbúnar fyrirspurnir eða liðurinn störf þingsins og mjög gaman að heyra í henni. Við skulum bara ekki hafa frekari orðum það, heldur bara vinda okkur í þá umræðu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og við ætlum að ræða flóttafólk að þessu sinni. Það er auðvitað af nægu að taka. Þetta er svona heit kartafla sem að flokkar og fólk eru að kasta á milli sín og það eru alls skipta skoðanir á hvaða leiðir eru bestar á hér að opna landamæri, á að loka þeim hreinlega og þar fram eftir götunum. Hingað komin Fíta Abu Líbdeb og Vilhjálmur Árnason, Þorbjörg Þorvaldsdóttir og Saga Kjartansdóttir. Verið velkomin. Takk fyrir. Takk. Ég ætla kannski að fá að byrja á þér, Tobba. Ég las svo magna greina pistil eftir þig sem birt var á Vísi í síðustu viku.
þar sem að þú varst að tala mikilvægi fjölskyldusameininga og þetta er svona eitt af þessum svona grunnstóðum flóttamannakerfisins einmitt að frelsi til þess að hafa samfélagið sitt og fjölskylduna sína nærri. Akkurat. Og að þínum mati hefur þetta svolítið svona, dottið upp fyrir og Já, það kom mér bara rosalega óvart þegar ég heyrði af því að ríkisstjórnin hefði ekki framlengt samning sinn við IOM, sem er alþjóðlega fólksflutningastofnunin. Hann rann út núna 31. mars. Og verandi úr sveitastjórn, þá finnst mér að skipta svo rosalega miklu máli að við höfum í raun og veru öll þau tæki til þess að hjálpa fólki að bara koma undir sér fótum í samfélagunum okkar. Og eitt af því er að hafa aðgang að fjölskyldusameiningum. Og þarna er í raun og veru verið að binda hendur starfsfólk okkar. Þau hafa ekki sömu tækifærin til þess að koma á þessum fjölskyldusameiningum og það bara finnst mér ekki gott og mér finnst heldur ekki gott einhvern veginn að það verist engin umræða hafi farið fram þetta. Þetta kemur ekki einu sinni fram í fundagerð ríkisstjórnarinnar frá 14. mars en samt er vísað í fund ríkisstjórnarinnar 14. mars í tölvupósti til sveitarfélaga. Þannig að ég átta mig ekki á umræðuleysinu og mér finnst þetta vanhugsuð ákvörðun og ég held að svona almennt þá bitnar aukin harka í málefnum flóttafólks auðvitað á fólkinu sjálfu en ekki síður á samfélaginu sem að síðan taka við þeim og þar finnst mér skipta máli að við sem erum á sveitarstjórnarstiginu segjum eitthvað. Þetta hefur ekki góðar afleiðingar. Lásuðu þið pistilinn á Tópi? Ég las það ekki en ég er búin að akkurat var að kynna mér máli í gær og að samningin við barnafélagsmálar á þeirra rann út og það var ekki endurnýjað og ég var einmitt að tala við Rauða krossin í gær og þá fekk ég að heyra 4 börn, ég ætla bara að lesa Asma, Amal, Fathi og Sultan sem hafa fengið samþykkt dvalarleyfi á Íslandi á grundvelli fjölskyldusameiningu. Pabbi þeirra er á Íslandi og þau eru þannig Íslenska ríkið búin að viðurkenna að þau eru neyðarástand og þau búin að fá leyfi á Íslandi og svo er hann að reyna að fá þeim hingað en það er náttúrulega búið að segja upp samningin og þau eru stödd norðurhluta Gaza þar sem hjá UNICEF þar en samninga aðalega sem er að flytja fólk með lögrétt eiginlega með að búa á Íslandi, með dvalarleyfi á Íslandi eða stofnanir sem er sá flutningi þeirra til Íslands. Það er búið að segja samningin upp, þannig þau komast ekki en við erum samt búin að viðurkenna að þau eru í neyð og hafa leyfi til þess að vera á Íslandi en segjum svo upp samningin til þess að flytja þeim, þau eru bara föst á Gaza, norðurhluta Gaza, komast hvergi og faðurinn veit ekkert við hvernig á að tala, að búið að segja upp 3 samningum við Rauða krossins. Þannig þau eru ekki búið að segja upp kjölfar þess 13 starfsmönnum. Þannig þau eru ekki með starfsfólk til þess að geta svara faðurinn. Og það er engin svör það einhvern veginn hvað á að taka við. Þú veist, ég meina ég skrif þessa grein, hún vakti enga athygli. Mína? Já, þína. En þú veist, þannig að ég átta mig oft ekki, þú veist, ég veit ekki hvað og ég held að við eiginlega enginn fengið neinn svör það nákvæmlega hvað á að taka við í þessum efnum, þú veist, í raun og veru bara verið að koma í veg fyrir fjölskyldusamningar þeirra sem að búa við verstu mögulegu stöðuna, fólki sem að á fjölskyldu á stríðshrjáðum svæðum. Já. Þannig að, og líka, þú veist, af því að það er eins og fínt að vera að segja, þetta er fólk sem hefur rétt á að sameinast fjölskyldunum sinni en það er bara verið að gera þennan svo miklu erfiðara og stundum ómögulegt en líka bara þau þurfa hugsanlega að leggja það í miklu meiri fjárútlát og koma sér í alls konar slæmar aðstæður til þess að láta það einmitt takast. Fara eftir ólöglegum leiðum hugsanlega og svo líka það var annað, það var þessi samningur við þessa stofnun en það var líka verið það var ekki endurnýjaðir samningar við Rauða krossin varðandi fleira, varðandi félagslegan stuðning sem þau hafa verið að sína vera með fyrir umsækjendur um alþjóðlega vernd og gistiskýlið í Borgartúni sem mér fannst agalegt að heyra af því að það er úrræði þar sem að sofa skilst mér 10 einstaklingar á hverri nóttu og þetta eru einstaklingar sem að komast hvergi annar staðar inn, komast ekki inn í gistiskýli Reykjavíkurborgar eða annarra sveitarfélaga og þetta fólk er bara leiðin á göttuna þar sem að það er svo útsett fyrir misneytingu, fyrir mansali þannig að við höfum ágjörð þessu og finnst þetta eiginlega bara agalegt sko.
og að taka í burtu einhvern félagslegan stuðning til að hjálpa fólki bara að halda geðheilsu einhvern veginn á meðan að þessu ferli stendur. Vilhjálmur, þinn flokkur hefur nú kannski, var og hafiði svona svolítið harðlínustefnu svona undir það síðasta og breytti meðal annars lögum fjölskyldusameiningar og sem að reyndar verið að skerpa á og breyta aftur einhvern veginn núna en ekki til hins betra, það verið að herða enn frekar. Við sátum saman á fundi núna fyrir nokkrum dögum síðan í Háskóla Íslands sem var virkilega góður fundur og ég hugsaði með mér mikilvægt að hafa svona opið samtal oftar. Þannig að sérstakt hrós fá þeir sem stýra þessum fundi. Þú talaði svolítið svona með öðrum hætti. Mér fannst svona ákveðin svona stefnubreitingi í því sem þú hafði fram að færa. Mér fannst þú bara frekar, mér finnst bara það sem þú sagðir frekar fínt. Hvernig horfir þetta við þér? Hvað kemur þessi stefnubreiting? Já, það er nefnilega málið að það sem er kannski að gerast þarna að þú upplifir þetta sem stefnubreitingu að ég held að þarna hefði bara verið eitt fyrstu skiptunum sem að okkur sjálfstæðismönnum tókst að fá að koma því í gegn sem við höfum alltaf sagt. Stefnan okkar hefur alltaf verið mjög skýr í útlendingamálum en þetta sýnir bara hvernig umræðan hefur verið þennan stóra, flókna en mjög mikilvæga málaflokk að það hafi ekki alltaf verið allar staðreyndir upp á borðum og fólk stundum að tala í sikkur áttina og það sem var kjarninn í mínu máli þarna og hefur alltaf verið frá því að ég kom að því að ræða þessi mál innan flokksins og innan alþingis en líka bara eins og ég fór yfir á fundunum, mín aðkoma alveg frá því ég var lögreglumaður á Keflavíkurflugvelli og tóku móti hælisleitendum og hefur með þess að tekið þátt í að fylgja þeim aftur til síns heima og var svo í allsherjar- og menntamálanefndinni á þinginu í gegnum breytingar á útlendingalöggjöfinni og umræðu þessi mál að þá skiptir svo miklu máli að við erum að tala tvö mismunandi kerfi. Annars vegar atvinnu- og dvalarleyfiskerfið þannig að fólk bara kemur hér að eigin vilja og sækir dvalarleyfi eða atvinnuleyfi og þau uppfyllingu skilur og þá komast við gegnum þetta kerfi. Og svo það verndarkerfið sem við höfum sem aðilar að sáttmála Sameinuðu þjóðanna alþjóðlega vernd þar sem við höfum búið til félagslegt kerfi sem við viljum hjálpa fólki í neyð og þar viljum við að aðeins færi fólki gegn sem að það þurfa að halda og hafi rétt þannig að þeir sem að vilja fá betra líf en kannski uppfyll ekki þau ströngu skilyrði sem í verndarkerfinu að þeir hafi þá aukin tækifæri til að koma gegnum hitt kerfið. Þetta hefur alltaf verið skýr stefna Sjálfstæðisflokksins. Við erum frjálslyndur flokkur í því leytinu til að við trúum á einstaklinginn og veruleika hans óháð uppruna og kyni og aldri og trúarskoðunum öllu saman og því hann velkomin í okkar samfélag en við erum mjög íhaldssum á okkar íslensku kristilegu menningarlegu gildi sem náttúrulega bara kærleikurinn og manngæskan og allt þetta. Þau þurfa ekki að trúa á Krist eða verið þeirri trú en það bara þau gildi sem okkar samfélag byggt upp á og við höfum gert okkar samfélag svona gott og þannig að það svona grunnurinn okkar samfélagssáttmála og við erum mjög íhaldssum að halda í það. Nú, ætla ég bara að skjóta inn í að því að þú nefnir hérna kristilegu gildi, ég meina þetta auðvitað bara, þetta allt sömu gildin en allra trúarbragða, þetta allt sami guðinn. Ég veit það, ég að segja við byggðum okkur upp frá þessum og ég að segja að það þurfi ekki allir að trúa á því eða vera í kristinni trú, ég segi bara svona okkar samfélag byggt upp, ég bara tala það og það þessi menningarlegu gildi sem ég að tala það sem við erum mjög íhaldssum og við getum alveg látið líka hluta hvort við köllum hann kristilegu eða ekki, bara okkar menningarlegu gildi
sem að við erum mjög íhaldsumum og viljum fylgja. En hver eru þessi gildi? Og þessir innviðir. En hver eru þessi gildi? Þau eru nú fyrst og fremst á mannréttindalegast toga sem ég talaði áðan. Þessi kærleikurinn og það að við höfum trú á einstaklingnum. Og þannig að við viljum bjóða alla þá velkomna sem að vilja standa hér á eigin fótum og fara eftir okkar gildum. Þannig að það eru svona þau grunnskilyrði, en svo bara vil ég benda á það að bæði kerfin eru svona einhvern veginn reglusett til þess að halda þessu í einhverju formi. Það er ekki hægt að hafa hvorugt kerfi algjörlega galopið. En við segjum bara því opnara sem hið almenna kerfi er, dvalarleyfis og atvinnuleyfis, því ætti þá að vera minna álag á verndarkerfið og þá ætti verndarkerfið að vera betur í það stakk búið að takast á við þá sem það raunverulega eiga heima. Og svo bara þeir sem að fá svo vernd og uppfylla skilyrðin þar, þeir geta farið inn í almenna kerfið. En það sem að við erum svolítið... En eins og staðan er núna, þá er almenna kerfið bara eiginlega ekki til fyrir fólk utan Schengen. Það er eiginlega rosalega lítið svona sveigrúm til þess að koma hingað og sækja atvinnuleyfi. Fólk eru auðvitað alls konar, við erum átt okkur af því og við þurfum líka að taka á móti öryrkjum og fólki sem er í mjög slæmu ásökumulagi alls konar og andlega, líkamlega, allt þetta. Við bara berum okkur skildur gagnvart alþjóðasamfélaginu. Þær skildur eru settar inn í verndarkerfi, annarkvæmt uppfyllir skilyrðin þar eða ekki, en hinir koma svo í gegn. En það sem ég er að reyna að koma eru þessar sérstöku aðstæður til dæmis sem voru teknar út úr lögunum og það verða þannig og það þetta sveigrúm fyrir þennan hóp sem kemur kannski úr ofsóknum þó að heimilandið sé ekki á skrá yfir hættuleg lönd útlendingastofnunar, þú veist, þau eru með lista, þá fellur þessi manneska einhvern veginn á millikerfa. Já, sko, það viss skrá það, hvort að það bara eitt að vera frá einhverju landi sé svona hættuleg, en við erum líka með í okkar verndarkerfi að eiga að líta á málefni hvers einstaklings og taka það þannig En það gert? En það er ekki gert? Jú, lögin verða að vera, við verðum líka átt ykkur því og við erum búin að breyta þessu töluvert og liðka fyrir sumstaðar og gera hlutina skýrari annar staðar. Það búið að vera gríðarlega miklu þverpólitískar breytingar á þessu kerfi alveg frá 2014. En þú myndist á verkalýðshreyfinguna í Já, og það er í þessu almenna kerfi að eins og því ég tel að lang 99% af fólkinu sem hefur komið og sótt hér alþjóðlega vernd sé bara gott og duglegt fólk sem vil koma hingað og eignast betra líf. Já. En stór partur af því og full stór partur eru efnahagsflóttamenn sem að komu inn í kerfið að því þeim var seld þessi hugmynd gott líf og þau hafa bara þessa leið að reyna á það hvort þau uppfylli skilyrðin alþjóðlega vernd eða ekki að því að þau eru utan EES eins og fólk frá Venesúela, bara mjög duglegt og gott fólk og ekkert fjarlægt okkar menningu og þannig að þau að því bara fyrir eitt að vera frá þriðja ríki, sem sagt ekki innan EES-samningsins, þá geta ekki bara sótt hér atvinnuleyfi nema að vera með einhverja sérfræði þekkingu eða að það sé búið að auglýsa starfið sem þau eru að fara að vinna í á evrópska efnahagsvæðinu. Og kannski er þetta sérfræðingar en þau eru bara ekki konið með vinnu samkvæmt þessari sérfræðing og þá komast þeir ekki inn. En af hverju, af því þú nefndir að verkalýðshreyfingin hefði staðið svolítið í vegi fyrir þessu og ég ætla kannski að gefa bara, fylgdistu með rauðborðin fyrir? Já, ég gerði það, já, ég hlustaði á viðtalið. Já, og var eitthvað svona, eitthvað í málflutningi vilja sem að svona stakk þig? Já, það er raunir rosalega margt sem ég geti sagt, en mér langar að byrja kannski að taka fram til að efnahagsflóttamenn eru bara fólk sem er að leita sér að tækifærum í öðru landi og möguleika á að skapa sér betra líf. En ef við ræðum þetta atvinnuleyfakerfi,
þá fór ég nú bara, af því að þegar þú bauðst mér í þáttinn, þá fór ég og skoðaði umsagnir Alþýðusambandsins aftur í tíman, alveg til 2002, sem sagt, alls konar breytingar á lögum atvinnuréttindi. Og það bara sama stefið þá og við segjum núna, við viljum bara geta passað og haft gætur á kjörum fólk sem kemur hingað að vinna. Og fólk sem frá löndum utan EES margt hvert, ekki allt. Við fáum líka forritara frá Kanada og Bandaríkjunum og svona, og við höfum minni áhyggjur af þeim á vinnumarkaði, en margt hvert frá löndum þar sem að laun miklu lægri en hér, kjör verri, og fólk kemur hingað, það þekkir síður réttindi sín heldur en aðrir, líklegra til þess að samþykkja lægri laun og jafnvel undir kjarasamningum, og ólíklegra til að leita sér aðstoðar af því að þau hérna á grundvelli þessa leyfis. Þannig að okkar varnaglar varðandi breytingar sem á að gera á lögum atvinnurétt útlendinga hafa alltaf verið fyrst og fremst á þessu. Bara að við getum tryggt að við getum haft eftirlit með kjörum þeirra, því að við viljum að fólk getur komið til Íslands að vinna og skapa sér gott líf fyrir sig og börnin sín. Við viljum að það getur fengið fjölskyldusamningar. En við viljum ekki að það sé gert að þau lendi að þau séu hérna að vinna í slæmum störfum við slæm kjör og það myndist einhver mjög lagskiptur vinnumarkaður sem við sjáum alveg vísi á núna. Við viljum ekki festa það í sessi, þið vitið. Og það eru okkar varnaglar alltaf. Ég meina við sjáum þriðjungur félagsmanna Alþýðusambandsins eða aðildarfélag Alþýðusambandsins fólk með erlent ríkisfang. Og auðvitað fæstir af því samt frá löndum utan EES, en þó 10% þeirra sem við hittum í okkar vinnustæðaeftirliti eru sem sagt fólk utan EES, svo kallega þriðjuríkisborgarar. Og alvarlegustu málin sem að koma inn á okkar borð, og ég get bara nefnt eitt mjög opinbert mál, walk-on málið, það var það þriðjuríkisborgara sem eru hagnýttir með þessum hætti eins og við erum öll búin að heyrum. Þannig að það eru réttmætar ástæður fyrir því að við skilgreinum fólk á þessum leifum sem berskjaldaða hópa, sem að þarf að hafa sérstakt eftirlit með að þeirra kjör sig í lagi. Þannig að það nú svona grundvallapunkturinn. Ég kannast ekki við allavega kemur það ekki fram í þessum umsögnum Alþýðusambandsins að vera prinsipalt á móti því að fólk komi hérna að vinna frá þriðjuríkjum. Við þurfum hins vegar að hafa einhverja varnagla og við höfum til dæmis talað fyrir því og gerðum það núna á síðustu árum að leyfunum væri breytt þannig að fólk væri minna upp á atvinnurekandan komin og því var til dæmis breytt þannig að atvinnuleyfið ekki bundið lengur við tiltekinn atvinnurekanda heldur atvinnugreinina. Það gefur allt sem að valdeflir fólkið sem að hefur leyfið gott á okkar mati því að það eykur líkurnar á að þau gerir kröfur og þau leiti til stéttarfélagsins og framvegis. En ég bara tek fram að það allt þetta sem sagan nefnir að það á við að mjög stóran part af vinnumarkaðnum í dag og það eru margir berskjaldar þó að sé kannski fleiri frá þriðjuríkja, en það á bara við mörg lönd Evrópu líka sem að fólk berskjaldar og við þurfum hvort sem að þessi opið fyrir fólk frá þriðjuríkja ekki að koma að hafa þetta allt í lagi. Við viljum og atvinnulífið, verkalýðshreyfingin og stjórnvöld hafa verið að vinna saman að þessu með vinnustaða heimsóknunum og vinnustaða eftirlitunum. Vísu var nú kvarta yfir því að það hefur verið erfiðast að fá aðkomu að verkalýðshreyfingarna fylgja því eftir, en hvað það að við viljum ekki að fólk sem að kemur hingað og vinnur hjá okkur búið við slæm kjör og því höfum við verið að gera það allt saman. Þannig að það sé einhver afsökun fyrir að halda girðingunum of háum finnst mér ekki vera bara, þetta er verkefni sem við þurfum að finna lausn á hvað sem fólk frá þriðjuríki að vinna þetta ekki. En nú þú valdið að svona svolítið ykkar megin í svolítið langa tíma. Og það er það sem við höfum verið að gera. Við höfum verið að reyna að rýmka þetta jafnt og þétt og við höfum náð að koma þá rýmri kröfum fyrir þá með sérfræðiþekkinguna. Þannig höfum við náð að geta rýmkað og aukið tækifæri sérfræðinga og fólk frá þriðjuríkjum að koma. Við höfum verið að reyna að gera aðeins fyrir námsmenn líka og við höfum verið að lengja hvað námsmenn með verið lengi, hvað auperar og fleiri með verið lengi þannig að við höfum alltaf að reyna að rýmka þetta. En ég ætla samt alveg að taka fram að í þessu eins og öðru þá þurfum við samt alltaf að hafa einhverja reglusetningu. Þannig að
að það verði ekki of einsleitur hópur eða það verði þannig að við fáum bara fólk frá Venezuela en ekki frá einhverju öðru ríki sem fólk langar líka að koma að vinna hérna frá, þannig að það einhver hlutfallaskipti. Skiptir það máli samt? Já, byrju. Ég bara að segja að það kannski... Skiptir það máli? Fíta? En byrju, ég ætla kannski frekar að segja að það sé þá ekki bara kannski umskipti heilli atvinnugrein og annað slíkt, þannig að við þurfum líka að tryggja bara fjölbreytileikan og að við sem samfélag og þannig að við viðhöldum þróuninni, þannig að við getum fyllt þróuninni með þessum eftirlitskerfum. Heldur þú segja að þetta sé ágefni að hér komi bara taki heil þjóð yfir eða einhver ákveðna vinnugrein? Ég hef ekki sérstakar ágjör á því sko, en mér langaði að segja af því að Vilhjálmur nefndi til dæmis au pair, þessi vistráðningarleyfi sem að voru rýmkuð núna nýlega. Á sama tíma þetta eru fólk, yfirleitt unga konur frá löndum utan EES sem koma að vera au pair á íslenskum heimilum og það hefur orðið mun algengara núna að það eru að koma í staðin fyrir áður komið að meira og minna frá Evrópulöndum, oft frá Þýskalandi og svona, en núna eru það mikið að koma frá Filippseyjum og það svona eitthvað trend sem við erum að sjá og þetta miklu meira vesen að fá au pair frá Filippseyjum heldur en frá Evrópu, þú þarfst að fara í gegnum miklu meira pappisunni og svo framvegis og dýrara en það mjög mikil ásókn í þetta og það voru nú bara leyfi vegna svona vistráðninga voru yfir 100 2023 og þetta hefur bara farið mjög færst mjög í aukana og á sama tíma og við erum að rýmka þá var Noregur að banna au pair frá löndum utan EES vegna þess að það komu upp misneytingamál trekk í trekk og vegna þess að þau sagði bara við getum ekki tryggt öryggi þeirra, þær eru inn á heimilum fólks, það enginn sem getur raunverulega haft eftirlit með þeim og þær eru bara í þannig stöðu, þær mega ekki vinna á Íslandi, það er ekki litið á þetta sem vinnu, en við höfum séð hér á Íslandi mjög, heyrt bara mikið af frásögnum og sé með merki það, þarna sé verið að ná sér í ódýrt vinnuafl inn á heimilið, í þrif, í barnagæslu, til að brúa bilið og svo framvegis. Og þessu höfum við áhyggjur af og þetta akkúrat finnst mér vera svona dæmi sem að sýnir þessi sjónamið sem við erum að tala það er annars vegar að vilja að gera fólki kleift að koma að vinna á Íslandi sem að verkalýðshreyfingin ekki á móti, síður en svo. En ef við getum með engu móti tryggt öryggið þeirra, hvers konar samfélagi erum við þá að búa til, þú veist, og ég vil ekki búa í samfélagi þar sem við erum með þjónustustúlkur á heimilinu, þið veitir, það er ekki það sem við viljum, sem eru eiginlega án launa. Brúnar þjónustustúlkur á heimilinu. Já. Mér langaði svolítið að tala vegna þess að þú nefndir gildi og allt svoleiðis. Ég velti fyrir mér hvort að þessi gildi, þau birtast auðvitað í gegnum löggjöfun okkar, ekki satt. Þú veist, þannig að mér finnst það sem mér finnst auðvitað skipta máli er að fólk sem kemur hingað, það fylgir íslensku reglum og íslensku lögum. En þá hefur ríki líka ákveðna skyldur gagnvart fólki að upplýsa þau, þú veist, vel það, bæði, þú veist, einhvern veginn hvaða gildi við höfum í hávegum, það er að segja til dæmis varðandi mannréttindi, kvenréttindi og annað slíkt. En svo líka bara hvaða lög gilda og þannig fyrir mér snýst þetta miklu frekar það að einhvern veginn að gefa fólki tækin til þess að geta þá gengið inn í þetta samfélag frekar heldur en að við séum einhvern veginn að horfa til þess að við viljum helst ekki fara fólk frá þessu ríki eða þú veist eitthvað svoleiðis að reyna að stýra því hvaðan fólk kemur. Ég held að það sé í raun og veru bara óraunhæft ef við ætlum að rýmka það, þú veist að fólk geti sótt dvalarleyfi og atvinnuleyfi og annað slíkt, þá stýrum við því auðvitað ekki hvaðan fólk kemur og það verður, þú veist, fólk mun koma frá ríkjum þar sem er kannski litla atvinna hafa og annað slíkt en þá skiptir bara rosalega miklu máli að kerfin okkar séu undir það búin og geti þá, þú veist, við getum hjálpa fólki að bara skilja Íslands samfélag til þess að geta svo tekið þátt í því. Ég ætla bara kannski að taka undir með gildin að við gerum kröfur að fylgja lögin sem gilda á landinu en ekki gildin okkar, gildi sjálfstæðisflokkana, gildi framsögða, mismunandi myndli einstaklinga okkar gildi. En svo segjum við að já, fylgja lögin en til dæmis segjum að ég væri ekki með íslenska ríkisborgararétt og ég keri bara brunanir alþingi núna og fæ sekt upp 200.000 kall, þá get ég ekki sótt ríkisborgararétt. Mér að segja, lögin ekki heldur
eru ekki svona jöfn á alla, ekki fyrir fólk sem koma frá þriðja ríki. Ég má ekki, ég passa mig á Reykjanesbrautina, ekki fara áfram, ég segi bara svona. En við erum að ekki bara að fylgja okkar lög í landinu, heldur líka íþyngjandi lög sem eru bara, já, fólk af, flotta fólk mega ekki vera mannleg, mega ekki gera of hratt, mega ekki gera hitt og þetta, þá hefur það áhrif á þeirra dvöl, þeirra framtíð barnanna þeirra. Við erum að ganga of langt með að láta þeim að fylgja lögin. Og svo einmitt þetta með eins og með inngildinguna og þetta tungumálið. Við tölum það á fundunum en það er svo mikið atriði að gera fólki kleift og þar gæti vinnumarkaðurinn til dæmis bara bætt sér stórkostlega vegna þess að fólk þarf að læra íslensku og það þarf að læra íslensku á vinnutíma og það eitthvað sem ef það á að komast almennilega inn í íslensku, þetta flókið mál. Ég langar að bæta hér við að bara af reynslu að ég komast inn í íslenska samfélagi og menningin þegar ég byrja að tala máli. Það mjög mikilvægt og skildi alveg hvað að gerast í kringum mig og hvað tekið þátt í umræðuna, ákveð að gefa kost á mér á þingi, ekki af því ég af erlenda uppruna heldur að ég vil taka þátt í umræðuna nýsköpun, orkumálum, bara vera með í þessu og háð hvaðan ég kem. En svo nú ég, í vinnu og á þingi og svoleiðis, en ég teka mér að kenna íslensku fyrir fólk af erlenda uppruna kvöldið fyrir fólk sem eru ólæs. Það ekkert í boði fyrir þá. Ekki að vinna tíma og stór hluti á hópin sem kemur frá Venezuela til dæmis eru ólæs. Og það ekkert að benda þeim á appum eða gefa þeim hádegishlé til að hlusta á einhver fyrirlestur. Það að kenna þeim á arabísku, á móðurmáli sitt eða á spensku. Þannig þetta alveg aðgengi, það tók mig, en það back in the days, fyrir 29 árum síðan, tók mig 10 ára að klára menntaskóla, ekki af því ég eitthvað illa gefin. Mig líka. Já, ég gat ekki klára stúdinspróf fyrir en ég var búin að taka íslensku uppi 400. Það bara engin undan þá ekki neitt og háskólanámi tók ég á ensku. Við erum að biðja útlendinga eða fólk sem að flytja hingað. Þeir ekki að flytja hingað af því þeim líst vel á Íslandi eða gott viður en eitt þannig. Þeir eru neyð, þeir að leita tækifærum og við erum að segja, ok, komi hingað, hérna lefi, en þú ert bara först norður hluti Gaza í smá tíma, þá við erum búin að ákveða hvernig ætla að koma ykkur hingað, ok, þeir eru komið hingað, þeir verða að læra málið, hvar, hvernig, þeir verða bara að gera. Og fyrir hvaða peninga, því að námskeiðin eru dýr. Þó við viljum fá duglugt fólk, við erum að gera þetta svo erfitt fyrir þá að gefa tilbaka til samfélags. Við erum að jaðarsetja fólk. Og það alveg rétt og ég líti ekkert á þetta að sé verið að setja peninga, það bara verið að fjárfesta í þessu. Það verið að fjárfesta því að fá að njóta hæfileika þessa fólks og við erum að fjárfesta því að þau fá að njóta okkar samfélags. Og það gríðarlega... En hræðilegt og mér finnst fjárfesti fólki hljóma en ég læta líka milli hluta. Já, bara þegar þú ert að tala peninga þá verðum við að þola það til þess að upp á skilíki. Og við líka á endanum, þú veist, að því við erum að tala peninga og fólk sem að, ég skil vel að setja fólk svona pínu, en það líka sparnaður í því fólkin. Að taka vel á móti fólki. Þú veist, við erum að koma í veg fyrir alls konar vandamál, þú veist, sem að bara eru fyrirsjáanleg en hægt komið veg fyrir. Bara félagsleg og heilsufarsleg og það nefnilega ábáslega mikilvægt að hlúa vel að fólki. Mér langar rosalega að velta einu upp, varðandi atvinnuþátttöku fólks frá þriðaríki, af því að nú erum við nú þegar með hóp sem dvelur á Íslandi og dvelur löglega en má eiginlega ekki vinna, eða það eru mjög mikla girðingar settar og nú ég að tala umsækjendur alþjóðlega vernd sem hópur sem á landi hverju sinni og að bíða eftir þessi fjallaði málið þeirra. Þau mega tæknilega sér vinna en það eru alveg gríðarlega háar girðingar að því. Þú þarft að flytja út úr húsnæðinu leið og þú fær vinnu, þú þarft að finna þig leiguhúsnæði, borga fram tryggingu, sjúkratryggingu og alls konar svona girðingar sem að ýta fólki út á svartan vinnumarkað, af því að fólk vil vinna, þú veist, og það er engum greiði gerður með því, held ég, að halda fólki mánuðu saman einangruðu horfandi á vegginn, Þá erum við bara að skila, og ég meina hluta af þessu fólki fær svo vernd og verða íbúar á Íslandi og aðrir fara eitthvað annað.
en þá erum við bara að skila fólki verð út, sko. Þannig að ég velti fyrir mér það, og mér langar að varpa spurningun til þín, Vilhjálmur, þú veist, myndi þið vilja að umsækjendur alþjóðlega vernd gætu unnið á Íslandi? Nei, sko, það er nefnilega þannig að kemur að kjarna málsins. Það sem við erum búin að ræða hér, ok, ASÍ segir að við þurfum að fara varlega í fólk frá þriðja ríkja því það er í veikari stöðu og annars lík. Við erum búin að tala hér að við viljum ekki velja of mikið hvaðan fólki kemur. En ef við ætlum, en ég vil bara benda það, allir sem að koma á hér og vinna gegnum alþjóðlega vernd eru þá frá þriðja ríki, ekki rétt? Jú, betur, en ef fólki sem kemur gegnum verndarkerfi frá þriðja ríki og fær að vinna hérna, er það ekki þá sama áskoranir eins og nefniðu fólk sem kemur bara sjálfviljugt frá þriðja ríki. Þannig að það skiptir ekkert máli hvort að allar þessar hættur sem Saga fór svo vel hérna yfir áðan, þær eiga við hvort sem þú komir í gegnum verndarkerfið eða gegnum hið. Og það er nefnilega út af þessu sem að ástæðan fyrir girðingunum í verndarkerfinu og það er erfitt að fá vinnu. Það er þess að draga úr hvatanum að koma í gegnum rangt kerfi, heldur viljum við stýra fólkinu yfir í rétt kerfi. En það er ekki til. Og vandamáli jú, það er til, en það er bara ekki nógu opið. Það er ekki nógu aðgengilegt. Það snýst þessi kjarni. Og ef að almenna kerfi væri opnara, eins og við höfum talað fyrir, og að þá ertu að fá fjölbreyttur hóp þar, ekki bara þá sem að hafa trúaður komist í verndarkerfi en komast svo ekki. Þannig ég sko nú starfa ég með geimflóttafólki. Ég er í stjórn Solaris og ég fór til Egyptalands í fyrra og svona greiddi götu einstaklinga til þess að með fjölskyldu sameiningar til þess að koma yfir landamærin og frá Gaza úr þjóðarmorðinu og hinga til lands í gegnum IOM. Þannig að ég hef aldrei að þessum tíma sem ég hef verið í þessum málaflokki sem sjálfboðaliði hef ég ekki hitt þá mannesku sem að kom hingað til þess að misnota verndarkerfið. Ég hef hitt hundruð. En það tók ég það fram áðan að fólki þetta er svona non-issue. Nei, þetta er miklu meira kerfið og þeir sem að stýra fólkinu í kerfinu og þeir sem að búa til tækifærin fyrir fólkinu. En þá á bara að vera eitthvað sem að getur sagt herðu, það væri nú sniðuðara fyrir þig að sækjum í þessu kerfi. En það er ekki þannig. Nei, sko, málið er það að þú getur ekki bent fólkinu að sækja með almannakerfinu sem við viljum fá það í gegn, af því að það eru svo mikla girðingar að það eigi ekki séns þar. Og hverjum er það kenna? Stjórnvöldum og við höfum bara ekki verið í meiri hluta og það hefur það er nú reyndar þið eru búin að vera í minni hluta í korter. Nei, sko við erum bara átt ykkur á því að þetta er bara flokknar þegar eru 8 flokkar á þingi og 3 ríkisstjórn og við erum ekki meira hinn, en eins og ég er búin að fara oft yfir, við erum búin allar tillögur til þess að opna almannakerfið koma frá okkur og við hefum barist fyrir þeim í gegn, bara svo það sé á hreinu. Og það sem hefur hjálpað flokkunum sem að vera með okkur í samstarfi og aðra á þingi eru umsagnir verkalýðshreyfingarinnar sem að hefur hálfgert neitunarvaldi gegnum Vinnumálastofnun að þurfa að auglýsa fyrst á Evrópska efnahagssvæðinu áður en að verkalýðshreyfingin gefur leyfi fyrir Mér langar aðeins að leiðrétta þetta því að verkalýðshreyfingin eða stéttarfélögin gefa ekki út leyfin. Það er eitthvað sem heitir umsóknarréttur, það er að segja umsóknin þarf að fara í gegnum stéttarfélag sem fer yfir ráðningarsamninginn til að athuga hvort allt sé í lagi. Það er alltaf Vinnumálastofnun sem gefur út leyfið. Stéttarfélögin geta ekki gefið út atvinnuleyfi. Nei, en þau geta bent að það er ekki búið að auglýsast það fyrst þarna og það þarf að fara gegnum þetta kerfi og þetta er bara, þetta er orðið svo þungt að þú ert búin að fá annan starfsmenn á hann og kemst í gegnum þetta kerfi. Og það er bara þannig að þetta virkar bara eins og neitunarvald. Og Ertu sammála þessu? Nei, ég er ekki sammála því, alls ekki. Umsóknarrétturinn er notaður til að miðla okkur upplýsingum til umsækjandans, til að gera athugasemdir við ráðningarsamninga ef hann er í ólægi og svo framvegis og til að koma upplýsingum til Vinnumálastofnunar. Það er hins vegar að Vinnumálastofnun getur samþykkt umsókn þó að umsókn stéttarfélagsins sé neikvæð og svo framvegis. Það er stjórnvaldi sem að bera ábyrgð á því að gefa út leyfið. Og þetta kerfi er búið að vera búið til bæði gegnum kjarasamninga og gegnum umsagnir á lagafrumvarp og allt og þetta er niðurstaðan sem að fékkst úr þessum samráðu þessu
og búið að vera lengi til umræðu og í þróun og við erum ennþá stödd á þessum stað og þannig að fyrir vikið þá miklu meiri hvati til þess að fara í verndarkerfið, það eini möguleikiðinn og þess vegna leitar þangað. Það eru rosalega fáir sem kom í gegnum verndarkerfið. Við skulum bara, leggja þessu spilin hérna. Það eru mjög fáir sem komast í gegnum verndarkerfið. Það eru bara mjög fáir sem sækja hér alþjóðlega vernd. Þetta eru örfáar hæðir. Það eru 1000 manns á ári. Jú, þetta eru 1000 manns. Þú veist, Venezuela, Úkraínu, þar eru við með... Já, en við skulum líka hafa á hreinu. Við erum í þessu kerfi, við erum í þessu EES samstarfi og þegar það verður til að þá jafnframt hækka girðingar gagnvart fólki utan EES. Það er að segja þriðaríkisborgurum. Þannig gerist þetta. Á sama tíma erum við á margra milljón manna vinnumarkaði sem að geta komið hingað að vinna ef þau vilja. Og hefur ekki skapað vandamál. Og hefur ekki skapað vandamál, en það voru vissulega áhyggjur af því þegar EES stækkaði og það var ekki bara í verkalýðshreyfingunni. Ég held að það hefur allir áhyggjur af því að vinnumarkaðurinn væri bara ekki tilbúin til að takast á þetta og það má færa rök fyrir það að við höfum ekki verið tilbúin og við erum ennþá að glíma við ýmislegt og þó að margt hafi verið gert eins og lögum starfsmannalegur og ýmislegt svona girðingar settar en það hefði alveg verið hægt að undirbúa það betur. Lögum keðjuábyrgð og fleira. Já, en við erum í þessu á þessum evrópska vinnumarkaði og leið voru girðingar hækkaðar út af við og það er þetta ekkert yfir gagnrýni hafið, þetta kerfi, þetta er þetta ekkert alveg lógist kerfi að halda fátækari ríkjum utan við evrópska vinnumarkaða. Og eins og Vilhjálmur nefndi, það voru áhyggjur af eins og stækkun, eins og með Rúmeníu og svo framvegis, það voru áhyggjur að hér myndi bara allt fyllast af fólki. Kemur ljós að vilja ekkert rosalega margir búa. Nei, ég held að það sé nefnilega, við erum ekki alveg nafli aðeins sem við verðist þetta. Eru það þeim íslensku gildi? Akkurat. Við erum harðgerð, við erum harðgerð, en mér langar líka aðeins að koma inn á að það eru því miður sem að fylgir þessu bara allan heim skipulag glæpastarfsemi. Þannig að... Mér finnst við ekki geta talað þetta í sömu aðdrani. Þú veist, flóttafólk og skipulag brotastarfsemi. En við verðum samt að tala fólki viðkvæmur í stöðu. Já, en tölum þá frekar félagslega undirbúð sem náttúrulega það sem að þaðan spretta áhyggjur verkalýðshreyfingarinnar að það veri svindlað á fólki og að launastigið lækki fyrir alla. Já, og er þetta ekki það sem við erum búin að ræða hér, að við erum búin að reyna að gera allt í sameiningu, allskyns löggjöf, allskyns eftirlit og annað til þess að koma í veg fyrir það. Við erum öll sammála það. Það er engin ágreiningur það. En mér finnst við megum samt ekki bara að horfa fram hjá alvarleika málsins. Hér erum við með fólki mjög viðkvæmur stöð sem að koma hingað og leita sér að betra lífi. Og ef það skipulag glæpastarfsemi sem að benda þeim á þessa leið, að selja þeim farmiðan hingað sem bara staðreyndin. Þetta bara, og við getum ekki hort fram hjá því. Þú segir staðreyndin, en því að nú veit ég ekki í hvaða dæmi þú ert að vísa. En ég þarf ekki endilega... Ég náttúrulega bara að vísa í áratuga reynslu mína inn í þessu kerfi, gegnum lögreglu og annað slíkt, að það fólk sem að... Það til fólk sem misnota kerfi. Það bara... Já, nei, ég bara að segja að það sé mjög stór partur af því, að segja við getum komið hér í betra samfélag, þú bara borgar okkur fyrir það og þú kemur og sækir vernd og þú bara gerir það svona. Já, svona sem að gera sig á millilið. Já, og svo ef þú fær vendina, þá ertu að borga toll eftir að færa vendina. Þú losnar ekki út úr tollinum um að útvega 3-4 viðbót eða alltaf 5 og hæsta talan sem ég hef heyrt. En ef þú færð ekki vendina, þá ertu búin að tapa peningunum og situr uppi aðstofalaus og það mörg dæmi það að sveitastjórarnir sem að Vinnumálastofnun hefur útvegað þessum umsækjendum húsnæði í að fá reglulega fólki sem kemur og spyr hver vinnan sín sem þeim hafi verið lofað. Hver vinnan mín? Við vildum koma hingað til þess að vinna og mér var sagt það því ég keypti ferðina hingað og hver þessi vinna? Og svo fær fólk ekki vendina og það situr hér upp í marga mánuði. Já, en þetta samt einhvern veginn... Þetta bara rosalega stór partur af þessu kerfi. Mér finnst við bara einhvern veginn ekki að vera að tala svolítið epli og appelsínu. Nei, alls ekki. Af því það út af þessu sem að girðingarnar í verndarkerfinu þurfa að vera skýrar
og að til þess að skipulega glæpastarfsemi sé ekki að misnota þetta. En það er ekkert í verndarkerfinu sem kemur í veg fyrir það að einhver manneskja misnoti aðra í heimalandi sínu. Jú, það er nefnilega, leiða mér að klára. Jú, það er nefnilega algjörð þannig. Þannig að því skýrar sem þetta er og því hraðar sem við vinnum úr þeim umsóknum og annars slíkt og það sýnum við fordum og því sögðu að það væri ekkert mjög margir umsækjendur hér. Af hverju hafa aldrei verið margir umsækjendur hér? Já, því við erum í og ballarhafi. Nei, það er nefnilega ekki út af því. Það er út af því að við lögreglan hefur alltaf séð trendin. Herru, það koma svona margir frá þessu landi núna. Það er tekið afgreitt hratt og þeim vísa tilbaka og þá sjá þeir sem eru að selja þessar ferðir, skipulega glæpastarfsemi, að þetta gengur ekki og þá kemur frá einhverju öðru landi og enginn frá landinu. Þannig að sýna festu í þessu og skýra reglur og að sé eftir þeim farið og þá erum við ekki að opna þetta tækifæri. En mér finnst samt líka... Svo bara þeir sem að uppfylla skilurinn, þeir geta að koma og þeir fara í gegn. Þú veist, en mér finnst algjörlega þess virði að reyna að vernda fólk fyrir því að þau séu misnotuð á þennan hátt. Þú veist, ég er ekki alveg vissum að, þú veist, leiðirna sem að þér finnst við að fara séu rétta leiðin til þess. Þú veist, hvernig bera landamæraverðir eða hvernig ber útlendingastofnun kennsla á það, þú veist, að það sé verið að misnota fólk vegna þess að yfirleitt, eða ég allavega með því það sem að ég heyri innan kerfinu á þess að vera nokkur sérfræðingur, er að fólk upplifir bara að því er eiginlega gert að vera glæpamaður þangað til úr sínu fram á eitthvað annað. Þú veist, þetta er nánast þannig, þú veist, þetta byggir á vantrausti og maður velti fyrir sér hvort að þetta sé endilega nálgunin sem er að fara að hjálpa fólki. Já, nei, ég bara byggi það á, eins og ég segi, áratuga reynslu. Þið sjáu bara gögnin. Það kemur margar umsóknir frá einu landi þetta árið. Lögreglan sér hvað er í gangi, stoppar það, vísan undir landi og það er ekki reynt að koma með fólk bara þessu. En við þurfum líka átt okkur á því að flóttafólk talar sér saman, sko. Ég hef ekki, ef ég má aðeins, ég hef ekki séð það. Sumir koma líka þannig. Já, en ég hef unnið mikið með flottamönnum og unnið með lögregluna á Suðurnesjum og ég hef ekki séð svona dæmi. Ég veit ekki hvort þessi reynsla er bara back in the days. Það er ekki þannig í dag. Það er mikið svona skipulega glæpastarfsemi en ekki í þessu, ekki að flytja fólk og taka hluti af launið þeirra þegar að fá vernd og ég hef ekki séð þetta dæmi að gerast, heldur bara þessar smiklarar sem þau eru að borga fyrir bátinn og svo að koma til Íslands en ekki heldur áfram, en það er mörg dæmi þegar fólk er að fá dvalarleyfi og atvinnuleyfi hérna á Íslandi, ekki tengt flottamönnum. Sem þú veist, eins og Ogon og svo leiðist, það er mörg dæmi það, en ekki einasta dæmi sem... Ekki í flóttamannakerfinu. Það eru til dómsmál það, en vísu þegar að lögreglan og Suðurnesjum hefur ætlað að fara með þetta dóm, þá hefur sá sem að hefur stýrt þessu flúiland og þannig að máli kannski ekki gengi allar leið, en það eru til alveg rannsóknir. Já, en þetta, þú veist, þetta sko, svolítið það sem þú ert að boða, finnst mér vera þetta... Ég er ekki að boða neitt, ég er bara að upplýsa. Já, að við séum svona að refsa einhverju mengi fólks í mikilli neyð vegna þess að það er svo auðvelt að misnota það og í gegnum þriðja aðeila sem er ekki svona í Íslandi. Ég er að segja að lögin og framkvæmdin þarf að vera skýr svo að við setjum ekki fólki í þessa stöðu. Þannig að þeir sem eiga rétt á vendinni og uppfylla skilyrinn, þeir fara í gegn. Það er bara þannig og það er færfullt af fólki vendi hérna í gegnum vendakerfi, sko. Það er nefnilega ekkert rosalega margir vendi það. Jú, en ég tek alveg undir það og þau eru sendt tilbaka og þeir sem ég fór með. Já, þau eru sendt tilbaka, einmitt, Dyflin er náttúrulega bara stórkostlega misnotuð, ekki bara mínu mati, heldur hefa Sameinuðu þjóðirnar hreinlega ámynd Ísland fyrir að ofnýta þennan neyðarheimil. Flækja fólki viðkvæmari stöðu í skipulag brotastandsemi. Ég vil ekki að löggjöfin okkar sé það að hún gerir það. Ég tek alveg undir það að mikið af flóttafólki tala saman og ef það fréttir að það eigi séns þarna þá kemur það sjálfurlugt. Þetta er blandað þessum hópum og svo er hópunum sem er bara sannilega neyð og kemur hingað og þau fara alveg í gegn, en það er heldur ekki skrítið og líka meðal annars og sérstaklega út af Dyflinnarreglugerðinni að það sé ekkert margir sem fari hér í gegn að því að við eigum svo það eru svo rosalega fá landamæri hjá okkur
sem eru ytri landamæri Schengen. Og það er Fólk þarf alveg þannig sem virkilega að hafa fyrir því að komast hingað. Og það er þannig sem Dyflin misnotuð af því að þú þarft að millilenda einhvers staðar í leiðinni og yfirleitt þú kemst ekki gegnum flugvelli, í gegnum lönd án þess að sækja eða skrá þig með einhverjum hætti og fólk náttúrulega bara, það er bara misjafnlega vel að sér í þessum málum, það kemur kannski með fullt af börnum í eftirdrægi eða kemur eitt og er hrætt og það lendir í einhverju landi sem flóttamaður, Evrópulandi, það kemst til Evrópu, þá þarf það til þess að komast út úr landinu eftir, þá þarf það að sækja einhvers konar vernd og það er þetta sem að við græðum óbúslega mikið á og ofnýtum Dyflin fyrir. En kannski það ekkit, en það ekkit víst að fólk sem flúið og komið innan Schengen endilega vilja og að hagsmunir sé endilega best borgið á Íslandi. En þau langar við hingað. Þau vilja kannski vera nær sínu lofslagi og sínu menningu og sínu tungumálum. Ef þau eru á leiðin hingað, þau eru komin hingað og þau eru sannarlega viðurkennd stimpil, flóttamaður, samþykkt frá öðru Evrópulandi, þá engin leið fyrir þau að koma hingað af því að þau fá ekki eins og efnismeðferð. Þeim bara skellt. Og eins og við þá eru þau búin að fá efnismeðferð í öðru landi. Og eins og við þetta vitum að þá eru aðstæður flóttafólks í hinum ýmsu ríkjum Evrópu bara mjög slæmar og misjafnar og mér finnst þetta líka af því að nú ég líka úr hinsegin hreyfingunni, þú veist, við sjáum hinsegin fólk sem að kemur svona í gegn og þú veist, og fast í flóttamannabúðum þar sem það verður fyrir ofbeldi, þú veist, það kemur til Íslands og sent aftur, þú veist, þetta fólk býr oft við mjög ótryggar aðstæður í þeim ríkjum þar sem þau hafa fengið efnislega meðferð eða stimpil eða hvað nú og þá veltir maður líka fyrir sér bara til hvers erum við að taka þátt í þessu samstarfi ef ekki til þess að reyna að hjálpa fólki. Þú veist, mér finnst við einhvern veginn svona, þú veist, að því við fókusum svo mikið á það hvernig við ætlum að takmarka þetta og hvernig við ætlum að koma í veg fyrir einhvers konar overwhelm á kerfinu okkar, þá finnst mér stundum bara að missa sjónar á því, til hvers erum við að taka þátt í þessu, af hverju finnst okkur að skipta máli, það ekki til þess að reyna að koma fólki í neyð til aðstoðar, þú veist, og ég get alveg skilið þín sjónarmið eins og með þetta að við viljum ekki að fólk sé misnotað og það sé að sé ykkur að nýta sér neyð þeirra og svo framvegis, við getum alveg að vera sammála um það og ég er líka sammálaður með það að við eigum að opna fyrir að fleira fólk geti unnið og komið í gegnum það kerfi en við erum sannarlega eins og Marja sagði þú veist, þá erum við með flóttafólk sem að kemur svo til Íslands og svo bara sendt aftur í flóttamannabúðir. Já, ég get sett frá mjög erfiðu máli sem að ég vakti í alla nótt yfir mæðgur frá Sómalíu hann kom lögmaðurinn þeirra að Rauðaborðin gær, greiddi frá þeirra máli hann fekk það bara upp í hendurna fyrir ofboðslega stuttu síðan það var þá úlingstúlka sem að nemi í Flensborg sem að hefur samband við hann las hann í fjölmiðlum og sagði bara hjálp þá að senda mig og mömmu til Kýpur og það er ekkert þar og ég myndi þetta er alveg svona það er svona leyerar svo ég sletta þess bara af bara erfileikum og bara svona flækjustegum í þeirra máli það er hægt að lesa það á samstöðum.is allt þeirra mál það er þannig að faðir sem er ekki lengur í myndinni hann er hugsanlega dáinn hann var sendur héðan og í land þar sem að hann hafði engin réttindi þetta er einmitt eins og ég segi þannig að þú veist þetta er við sem erum kannski svolítið vakin og sofin yfir mannlegu hliðina á þessu við fyrir okkur eru þú veist þessar girðingar sem að við upplifum á skinni okkar eigin skinni í gegnum fólki sem við erum að hjálpa þær skipta kannski minna máli það sem að skiptir kannski mestu máli er bara mannlega hliðin að við getum tekið þú veist þetta eru 1000 umsóknir og við ættum að hafa fulla burði til þess að fara yfir og opna veita hverjum einasta einstaklingi bara 1000 efnismeðferðir þetta er ekkert gríðalegt magn. Já, byrju, þá vil ég spyrja ykkur á móti hvað er að hafa fulla burði? Er það að hafa
tilbúna húsnæði, félagsþjónustu, sálfræðinga, heilbrigðisþjónustu fyrir þess að 1000 og svo 1000 og 1000. Það náttúrulega breytist þegar fólk fara að vinna, en það vantar sálfræðinga. Hvernig þjónustu þarf fólk? Hvernig taka móti fólki á flótta? Hvað að hafa fulla börð? Hvað geta innslískir innviðir tekið á móti fólki? Við erum með mjög gott kerfi, eins og staðan núna, allavega sé ég það virka mjög vel inn í Garðabæ. Þar sem við erum með samræmda móttöku flóttafólks, þannig að fólk sem fær stöðu flóttamanns kemur inn í það kerfi og það er bara ansi gott. Sveitarfélögin að fá greitt náttúrulega frá ríkinu með hverjum flóttamanni í 2 ár og þar, þú veist, þar kemur inn félagsþjónustan, þar kemur inn aðstoð með húsnæðismál, þar kemur inn aðstoð í skólunum og við allavega erum að sjá bara mikinn árangur af þessu og þeirri vinnu sem unnin hjá okkur í Garðabæ. Já, og hvað getur þið tekið mötu morgun? Hvað verður þetta kerfi gott? Við erum með samræmda móttöku fyrir 100 og ég held að séu 140 manns, eitthvað svoleiðis. Hvernig myndi ganga að kemur allir 1000? Sem við erum að taka á móti. Það gerist aldrei. En það myndi ábyggla bara ganga vel líka. Ef við fengjum, við þurftum náttúrulega ef samfélagi stækkar, þá stækkar maður samfélagi, það er bara svolítið þannig. Já, og þú veist, og þetta og við þetta sveitafélögin hafa verið hvött til þess að koma inn í þennan samning og það hafa ekkert öll sveitafélög gert það, en þessu hefur, þú veist, við tökum í raun og veru bara móti þeim sem við getum tekið á móti, þar að segja, sem að húsnæði til fyrir. Og þess vegna lækkuðum við samningin úr held í 180, 140, eitthvað svoleið, vegna þess að við áttum okkur á því, að ríki kemur og segir, við erum hérna með flóttafólk og við áttum okkur á því að við ættum ekki til húsnæði til þess að bjóða fólki. Við erum bara með ár hér sem var 5-6.000 Já, ég veit, en þarna vorum við líka að díla við neyðarástand út af Úkraínu og við vorum að díla við ástand hvað ég að segja, sem í raun og veru sjálfstæðisflokkurinn býr til með því að opna á sérstaka vernd fyrir fólk frá Venezuela sem að mér fannst frábært og það fólk auðvitað flest allt bara í vinnu, allt það fólk sem kom og gengur vel og svo framvegis. En stór hluti þeirra var sendur tilbaka já, fyrir utan það og einmitt, ég geti talað endalaust um það líka en ég en það sem ég að segja þetta 2500 umsækjendur á ári, bara búm, búm, búm já, og það var, þú veist já, bara gangi okkur vel þetta glas óslega gott, ég taka mútið 33 millilítrum en á mútið 1000 millilítrum en það var tekið, þar voru en eins og staðan núna, þá erum við með þetta hæliskerfi sem við höfum, þetta það byrjum 1000 umsækjendur á ári þú veist, það bara staðan eins og hún við erum ekki, ég veit ekki til þess allan að stjórnum þetta að opna eitthvað sérstakt fyrir einhver önnur lönd núna þú veist, þessi stöðu já, til dæmis en það er svo mörg lönd sem við ættum að opna fyrir hvað eru það komið 10.000 mann? Ég meina þó að það kemur hérna 10.000 manns sem að myndi bara sækja í gegnum bara eitt Selfoss á hverju ári þá þyrftum við að stækka samfélagi, við þurfum átt okkur á því að við erum bara að gera jörðina óbyggilega hér á ansi mörgum svæðum með hernaðar og hvernig ætlar að stækka samfélagi svo við náum að halda og hlúa að þessu fólki, ekki að tala um fólki viðkvæmur í stöðu eða? Jú, við viljum gera hvernig ætlar að hlúa því? Hvernig tekst okkur að hlúa okkar viðkvæma fólki? Það hlúir líka að sér sjálfu það fær inngildingu og tækifæri til Jú, en við erum öll bara eitt en þurfum við ekki bara að sníða okkur stakk eftir vexti og gera eins vel og við getum og tekja móti eins mörgum og höfum burði til og fara eftir skýru reglum. Ég sé að það brennur eitthvað rétt áður en að ég slepp ykkur einn. Það var bara spurt að flottamannamóttöku og allt sem sveitafélögin að gera mjög flott en mér finnst allavega hvernig ég sé það við erum að hætta þessi hræslu og búa til áróðu taka vel á móti fólk þið eru ekkert að fara að breyta okkar gildum, okkar trúabröðu og okkar samfélag. Mest áhætta frá þeim bara fleiri falafelbúðir og shawarmabúðir sem verða til staðar. Það eina breytinga sem mun verða. Það allavega eina breytinga sem ég hef helstar á að gera að vera bara aukin rasismi og hægri öfgahyggja á Íslandi og hryðjuverka. Sama og ríkislögreglustjóri segir. Já, þannig fólk, þetta bara auðlind fyrir samfélagi. Ég horfi á það þannig. Við þurfum að taka vel á móti þeim, ég veit bara það sem kerfi lifur og með svona tali ekki að fólk finnist þau tilheyra, þá erum við ekkert að fara náninu árangri. Eina sem þetta fólk þarf, og ég tala bara fyrir þeirra hönd, að finnast að við tilheyrum, við erum ekki einhver ögn á samfélagi, við erum engin áhætta,
við erum bara samfélagi líka. Ekki þetta fólk og hitt fólk tilheyra. Fá bara tækifæri til að blómstra. Ég veit að kostnaður samt, ég veit að tekur tíma og kenna tungumáli og komast inn í samfélaginu, en með svona viðhorf og áráðu að þau eru að koma hingað, breyta okkur og þetta verður bara eitthvað eins og í Norðurlöndum og hitt og þetta. Það fær mér til að hugsa, verð ég nokkuð tími hluti af þessu samfélagi? Vil ég gefa tilbaka? Og það sláandi að heyra þetta, Vili. Ég meina, þú þekkir Ég var aldrei að segja það. Ég var aldrei að segja þetta, og hugsaði þér bara, þú veist, bara svo við förum í það eins og mannlegu nótundan, að fítu þurfa að líða þannig í íslensku samfélagi vegna þess, og hún að segja þér hérna nákvæmlega bara, svona þetta. Hér ég manneskja frá þriðja. Við skulum bara hafa þetta, við skulum á alveg hreinu að ég var aldrei að tala um þetta sem hún að tala hér. Eina sem ég bara spyr, við erum alveg sammála um það að þetta tækifæri og þetta mannlega og við þurfum að hlúa vel á fólkinu, það var það sem ég spurði. Og það sem spurningi mín sem startaði þessu umræðu var þessu, hvað ráðu við að hlúa mörgum í einu? Og við Fíta þekkjum það nú úr okkar góða samfélagi í Reykjanesbæ, eins og ég fór nú yfir á fundinum, að það hefur ekkert samfélag tekið á móti jafnmörgum innflytjendum eins og Reykjanesbær. Og það hefur enginn gert það eins vel á Reykjanesbær, ég bara fullyri það. Og í Myllubakkaskóla fyrir 10 árum síðan voru að mér minni 60 eitthvað þjóðerni og 45 tungumál og það gekk bara vel. Æðislegt. Og ég hef aldrei séð annað heldur en það að sveitarfélagið Reykjanesbær sé mjög fjölmenningarlegt samfélagi með mjög mikið umburðarlyndi. En á þeim tíma sem að fjölgunin var gríðarlega mikil, þá fór rasismin, hræðslan og andstæðan að koma. Þess vegna ég bara að segja það, við skulum gera þetta vel, en ef við ætlum okkur að of mikið og taka móti mörgum án þess að vita fyrirfram hvernig við ætlum að gera það og við ráðum við það, þá fyrir við að búið til rasisma og átök og hræðslu og það ekkert að hjálpa okkur í markmiðinu. Og stjórnmálafólk auðvitað líka verður að grauta ekki saman skipulegum og það þarf mótvægi við þessum rasisma og við hatursorðræðu og þú veist, ég meina það kom fram, það var plan sem var lagt fram á síðasta þingi sem var drepið, sem að ég held að, þú veist, það var ekkert fullkomið en þú veist, en það þarf samt, þú veist, það þarf markvissar mótvægisaðgerðir við rasisma, að auka menningarlæsi fólks, að búa til staði þar sem fólk getur komið og tala saman, þar sem fólk getur kynst, þú veist, þessi hlutir samfélög, lítil samfélög og þetta er allt eitthvað, þú veist, og allt kostar þetta tíma og vinnu og peninga, en allt skilur þetta sér. Já, en þarna bara umræðan sem skiptir máli og það á ekki bara að treysta það að stjórnvöld setji pening og komi lausnir til þess að kenna öllum íslensku eða hjálpa fólki. En til þessu eru þau? Nei, byrju. Er það ekki? Ég er ekki að segja að eigi ekki að gera það. Já, nei, okay. Ég er að segja að við getum bara ekki treyst á það. Við sem samfélag þurfum að taka upplýsta umræðu og fara saman í þetta og tala tækifærin í því að því að ef að atvinnulífið fer ekki á fulla ferð í þetta, ef að félagasamtök kom ekki fulla ferð með okkur í þetta, ef við ætlum bara síðan að bíða eftir að ríki reddi þessu og þá gerist ekki neitt. Við þurfum að gera þetta sem samfélag. Þannig að no borders eru, til dæmis Solaris, þetta eru svona samtök sem við þurfum bara öll en kannski, við þurfum öll að sjá tækifærin og saminast í að gera þetta. Ég held að við séum bara öll sammála hérna, hér er þverpólitísk sátt akkurat það. Þakka ykkur kærlega fyrir að koma og ræða þetta. Ég verði endilega bara að fá ykkur öll aftur að borði því að við höfum svo margt að fara yfir einhvern veginn og það var virkilega gaman að fá okkur. Dokið við því að það er meira hér handan við hlé. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. En við höfum orðið vitnað ákveðnum væringum í kringum sósíalista núna síðustu vikur. Það er nú ekki nýtt að það séu átök inn í stjórnmálaflokkum og Margrét Tryggvadóttir, hún átti mjög áhugavert spjall hér við Gunnar Smára borgarhreyfinguna. Manst þú vel eftir borgarhreyfingunni? Ekki vel, jú, nokkuð vel og það var bara mjög þarft afl og ég held að það sé alveg nokkuð ljóst að þegar að fólk kemur saman og bindst einhvers konar böndum að þá skilar það sér á einhvern hátt
oft. Það er líka í listum, sko. Jafnvel þótt að jafnvel samstarf af einhvern nátt mishefnist, að þá oft, þá fer einhvern veginn krafturinn samt áfram, sko. Og mér finnst þarna, en það þarf að hjálpa oft til. Og mér finnst eins og Margrét, hún skrifar þarna bók og ræðir í þessu spjalli Vikunarsmára sem ég hafst vera sérlega áhugavert, sko. Af því hún er ekki með neitt svona, ég veit ekki, hún er ekki að tala illum neina, en hún er ansi svona opin ská. Og fjallar stærstu mistök sem hún hafi gert. Já, og mann finnst þess að svona umræða sé ekki til þess að festa okkur niður í einhverjum óvinna tjaldbúðum hernaði heldur, sé hún til þess að hleypa kraftinum áfram, sko. Og það er ekki vanþurfa á núna. Nei, borgarhreyfingin náttúrulega klofnaði og sprakk, en það er samt forvitnilegt eins og þú nefnir að sko sprengjubrotin hafa kannski hlaðið aðra orku, eða maður getur sagt sem svo, eða haldið áfram í einhverju mynd að vera orka. Kannski vond líking hjá mér. Nei, en samt, ef maður er jákvæður, sko, á jákvæðum degi, þá sér maður þetta svona. En svo kannski eins og hún er að segja, sumir náttúrulega bara brotna niður kannski og eyða allri sinni lífsorku í eitthvað svona, en mér finnst þetta ekki svolítið svona jákvæmt að hugsa það þannig, einhver sem hún eyðir sinni lífsorku eða gefur sinn kraft inn í svona baráttu, að hann sé ekki bara, það hafi ekki verið til einski, sko. Mér finnst einhvern veginn svona jákvæmt að hugsa það þannig. Samanlega, mjög góðu tónn í þessu viðtali, gjörðu þið svo vel. Já, við höfum oft hérna við rauðaborðið verið með viðtöla sem verður svona safnað saman mósaík í svona íslenska stjórnmálasögu, einhver kannski þá sögu sem að tengist, já, við getum kallað bara frelsisbaráttu almennings, það er svona alþýðu stjórnmálin. Og daginn að þá hérna sá ég á Facebook eins og maður sérstundum Margrét Tryggvadóttir, fyrrverandi þingkona borgarhreyfingarinnar og hreyfingarinnar, núverandi formaður rithöfundasambandsins, var að skrifa eitthvað átöki sem hafa verið inn í Sólstafloknum. Þetta myndi sig á hérna borgarhreyfinguna, eða svona tímabili í hennar sögu. Og ég ákvað að fá hana til að ræða það, ekki til þess að ræða átökin í Sólstafloknum. Margrét Tryggvadóttir, þetta er velkomin. Takk. Þú skrifaði náttúrulega bók. Já, ég þurfti aðeins að gera þetta upp og hérna eiginlega bara, ég fann það eiginlega bara strax og ég var komin hérna inn að þetta voru ótrúlega merkilegi tímar og það var svo margt merkilegt að gerast að ég svona eiginlega ákvað strax að ég myndi skrifa bók þetta og hélt ýmsu til haga, svona hélt utan gögnum mín og svo þegar hérna þingsetu minni lauk þá bara vatt ég mér í það verkefni og það var líka bara, þetta voru miklir átakatímar, þetta tók á mann. Já, þetta er bæði sko átökin sem eru í samfélaginu. Já. Og þetta er líka hvernig stjórnmál götunar geta mótast og formast og hvernig svo hreyfingar. Bara einhvern veginn menningunin á þingi og málin sem við vorum að takast á og þetta bara hrunið og hérna hvernig unni var úr því og bara hvað áhrif það hafði á mig líka og þetta er líka svolítið mín saga og þetta sko, ég tek það bara alveg fram í formála þessa rit sem ég man nú ekki alveg orðið frá því meirinn 10, það eru 11 ár síðan kom út þessi bók að þetta sko, þetta er mitt sjónarhorn, ég er ekki að þykjast vera óháður sagnfræðingur, þannig er ég að greina frá alls konar átökum hérna bæði inn á þingi en líka annar staðar sem ég var þáttakandi í og það er bara fólk verður að hafa hérna bara vera meðvitað það þegar það les Þetta er vitnisburður Þetta er ekki sagnfræðileg rannsókn og bara ekki bara þessa bók heldur bara hérna bækur sem stjórnmálamenn almennt skrifa, við skrifum þetta frá okkar sjónarhóli og hvernig málin horfðu við okkur og stundum skrifið náttúrulega ekki eitthvað Já, svo er það líka það Það bent á daginn að það væri merkilegt að við æfis og ekki sortið það sem var ekki í bókinni Já, ég hef ekki lesið hana, nú veit það ekki Herðu, en varðandi hérna, það rifjaðist upp þegar ég var að lasa þarna Facebook statusinn, þannig já, alveg rétt Borgarhreyfingin var stjórnmálafl sem var til í skyndingu við hafa búið skömmu fyrirvarandi kosninga að sömuleyti var rótað saman hópi sem hafði tekið þátt í að mótmæla fólk sem sagði við viljum þetta ekki kannski ekki alveg ljóst hvað við vildum þá í staðinn þannig að það bara vannst ekki tími til þess að móta slíka hreyfingu
En þið bjóðið fram og þá er bara frábært kjör, 4 þingmenn. Já, við fengum held ég 7,2% sem var bara rosalega fínt og sérstaklega í því landslægi vegna þess að þú veist, 2007, þetta var 2009, þá bauð Íslandshreyfingin fram eitt held ég 40 milljónum í kosningabartu og náði sko 2,5% og það voru allir að segja við ykkur, þú veist, þetta gengur aldrei, þú veist, það er bara fjórflokkurinn og það er svo ofsalega erfitt fyrir nýtt aflað ná inn. Þetta var náttúrulega tíminn til þess. Þetta var það svolítið, en samt ekki, vegna þess að almenningur var enn í myrkri. Það er ekki fyrr en árið eftir þegar bestiflokkurinn bara tekur borgina þegar að skýrsla rannsóknarnefndar Alþingis er komin og fólk var búið að átta sig á bara hvað hafði í raun og veru gerst og hvar ábyrðin lá sem að og þá vorum við kannski búin aðeins að þú veist velta steinum úr göttunni Þarna var spilaborgin enn að hrynja. Já, og ég menna og þú veist, Jóngnar kemur bara þarna og segist, þú veist, ætla að þú veist, hafa ísbjörn í húsdýragarðinum og bara fólki þá kom andofsfylgið Allt annað en þetta Akkurat og við getum allt eins haft bara trúð í borgarstjórastólum eins og núverandi Þið náðu ágætiskjöri og fínt fólk sem að fyrir á þing svona utan frá séð þetta alls konar persónulega átök þar inni en það var, þú ferðin á þing Birgitta Jónsdóttir, Þráinn Bertelsson og Þór Sari Ég held að það sé allt saman sóma þingmenn. Já, og ég held að við höfum öll stað okkur vel og við höfum unnið með ólíkum hætti. En stuttu síðar, bara þeir eru alla komin inn á þing, að þá verður mikil átök inn í hreyfingunni. Já, þau byrja fyrr og þetta er í raun þannig að borgarhreyfingin verður til 6 vikum fyrir kosningar. Þú veist, þeir sem koma að henni eru 2 hópar og svo fólk eins og ég sem að bara koma inn á götunni. Annar hópurinn kendi sig við Reykjavíkur akademíinu. Það hefur verið að hittast þar og vera með kannski svolítið menntaspjall hugmyndir án þess að það væri einhver menntunar þröskuldur þangað inn. Þar var til dæmis Birgitta Jónsdóttir og Þór Sari. Hinn hópurinn sem var svona stóru ábyrjandi var hópurinn sem hafði staði fyrir borgarafundunum sem að kannski muni ekki allir muni eftir Austurvelli og þeim mótmælum en það var annar hópur. Margir eftir fundunum í Háskólabíói, þið eru ekki þjóðin sem að mun hafa kannski ekki verið sagt. Sem var einmitt ekki held ég sagt, heldur einhvern veginn öðruvísi en það hefði verið fundir í Iðnó, þessi fundur og fleiri sem er í Háskólabíói. Gunnar Sigurðsson, leikstjóri, fundarstjóri. Akkurat, já. Þegar að listunum er svo stilt upp það var, ég kem ekki þarna inn bara fyrir en 3 vikum fyrir kosningar eða eitthvað og úr verður að ég leiði listan í Suðurkjördæmi Þráinn sem kom líka af götunni, hann leiðir 1 lista svo eru þess að 2 oddvitar sem hefur verið í borgarafundunum og 2 úr Reykjavíkur akademíunni þegar að tekið upp úr kjörkossunum að þá er þarna 1 hópur sem er færingan fulltrúa og það held ég að sé að mörguleitur svona rótað vanda. Sem er þá hópurinn sem tengdist borgarum. Já, en hins vegar, ég lendi þarna, kem þarna bara inn á götunni, hendi mér út í kosningabaratu og er bara með mínum hóp í Suðurkjördæmi. Ég áttaði mig engan veginn á að það logaði allt stafnan á milli. Því að það var þannig og þannig að þessi átök og átökum hvort að þetta eru formaður eða ekki formaður og allt strúktúr og hver ætti að ræða, hver ætti að vera talsmaður og allt þetta þetta hafði allt verið að malla og ég hafði ekki hugmynd það. Ég er bara kynnist frábæri fólki sem er með mér á lista í Suðurkjördæmi við rúndum kjördæmi, þetta var rosalega stutt. Ég tek þetta að mér bara sem ég ákvað bara að gera eitthvað á hverjum degi. Ég var sjálfstæð starfandi á hverjum degi ætlaði ég að gera eitthvað mæta á mótmæli, hvetja til ykkur, skrifa ykkur að greina, gera eitthvað það var ég búin að ákveða bara frá því stuttu fyrir og hafði gert alveg bara frá hruni nánast
og þetta, mér fannst að ganga til liðs við borgarhreyfinguna var bara eitt hlut af því og ég hugsaði, ég get tekið mér hérna frí frá mínum störfum eða hliðra þeim til í 3 vikur og ég til í þetta bara. Þetta verður þá bara eitthvað ævintýri. Og þú veist, borgarhreyfingin í Suður kjördæmi, hreyfin, fylgið það mældist ekki einu sinni. Þú veist, ég gerði aldrei ráð fyrir andinn á þingi, En svo bara var þetta þannig að ég á þessum tíma voru sem sagt þættir í ríkissjónvarpinu fyrir hvert kjördæmi og þetta var bara eiginlega keyrt á einni viku og það bara gekk bara rosalega vel hjá mér. Og mikill pólitískur áhugi með almennings. Já, og allir horfðu alla þáttina, Þannig að ég bara einhvern veginn flaug þarna inn á þing á einni viku, að því ég var algjörlega fullkomlega óþekkt manneskja í samfélaginu fram á þessu. Svo gerist það í raun bara strax daginn eftir kjördag að þá átta ég mig á þessari óánægju. Þá, sem sagt, það náttúrulega kosið allt á laugardegi. Á sunnudegi erum við beðin að koma semst, til að stilla okkur upp semst, nýjum þingflokki fyrir myndatöku í Mokan. Og við gerum það hitt, förum hérna á kostningaskrifstofuna sem áttu nú bara að taka niður daginn eftir og stillum okkur upp það voru skilti úr búsahaldabyltingunni, helvitis fucking fuck og allt þetta og við setjumst þarna bara við eitthvað borð, það tekið mynd og myndatakstin þingflokkur borgarhreyfingarinnar fundar og það verður allt brjálað bara yfir þessar myndatöku. Þingflokkurinn farin að funda án grasrótarinnar, þau eru að stela völdum, það sami rassinn undir öllum stjórnmálamönnum, þau eru orðin gjörspillt og svona bara hélt þetta áfram og það var alveg bara frá þú veist, algjörsamlega frá fyrsta degi. Þá var þetta svona og þetta gekk allt sumarið og það og framan af að því ég hafði ekki verið í þessum deilum að þá var ég nú einhvern veginn bara svona svolítið utan við þetta. Það fór til dæmis stór hópur meðal annars Birgitta og Þór, ég man ekki hvort Þráin fór líka en svo líka semst fólk úr grasrót borgarhreyfingarinnar fóru bara saman og hittu eitthvað hjónabandsráðgjafa til að reyna að miðla málum og en það, þú veist, það duði ekki neitt. Svo sinnast Þráni við okkur og hann þegar hann ekki búin að tala við okkur í 2-3 vikur bara og ekki heldur neitt með grasrótinni, hann var bara alveg sér og þá ger ég alveg hann kemur svolítið svona utan að eins og þú já, við tvö gerðum það nei, hann gerði það ekki þetta voru eiginlega við tvö utanfrá og svo þessi 2 hópar og þá ger ég náttúrulega bara einn stærsti mistök í mínu lífi. Ég hef miklar áhyggjur af honum einhvern veginn og skrifa bréf til konu sem var í stjórninni og fer á alla stjórnina. Þetta var svona einhver postlisti, ég gerði bara ríflega á hana, það fór samt á alla og þetta var nú samt bara held ég 7 manna stjórn, þetta hefði ekki átt að vera stór mál í neinum, ég hef bara viðrað það, ég hef bara áhyggjur af honum og við þetta náttúrulega springur endanlega. Og þetta fer út allt, þetta sleitið þess að þú ert svona efast svona andlegt frekans. Já, ég bara byrti það svo og viðbröðin í bókinni og og já, bara hef áhyggjur af honum kallinum en að því að hann hafði ekkert við okkur talað í bara 2 vikur og við þetta eiginlega springur allt endanlega. Og hvernig, ég meina, hann Þráin kýs að fara yfir í markið? Já, það gerir hann ekki fyrir löngu seinna. En hann eiginlega klífið svo út úr þingflokknum? Hann gerir það í kjölfarið á þessu. En þið sem þingflokkur, þið 3 sem eftir þið starfið áfram? Já. En svo klofnar á milli ykkar og, hvað er að kalla það, grasrótina eða þá sem að taka að sér að vera grasrótin? Já, það sem að í raun við gerðum að lokum og þá komið fram í september þá hefðu við einhvern veginn bara verið undir gjörsamlega stöðum árásum. Á þessum tíma það var ekkert Facebook þannig sé virt eins og við þekkjum í dag en það voru svona spjallborð út allt
og það var til dæmis svona spjallborgarhreyfingarna sem var bara opið öllum og það bara lásu þetta allir sér til skemmtunar og þar sem var kannski annað í netmenningu á þessum tíma sem við sjáum minna núna að langflestir skrifuðu undir einhverju svona dulnefni eða nafnleysi. Þannig að fólk varð, þú veist, það var verið að tósi spotta og maður vissi að fólk var með marga aðganga og svo voru kerfin ekkert fullkomin og vefirnir hrundu og þá náttúrulega skapaði það ennþá meiri tortryggni en við reyndum alveg óbúslu og ekki bara við í þingflokknum, heldur fullt af fólki reyndum að lægja öldur og það voru ótal sáttafundir og þú veist allt einhvern veginn reyndað svona, já, róa hlutina og þú starfa saman og bara byrjum upp á nýtt og allt þetta en það voru svona ákveðnir aðilar og mér finnst ekki skipta máli núna hverjir það voru sem voru alltaf að hræra í hlutunum. Til dæmis það, þú veist, þingið átt að starfa í 4 vikur þannig sumarið það starfaði út ágúst og svo var bara strax eiginlega næsta þing sett en það voru gert hlé út af æsefmálum í kringum verslunarmannahelgina. Ég man ekki hvort það voru 1 vika eða 2 vikur á þeim tíma. Það hefði við löngu áður fyrir hrun ákveði fjölskyldanna var í húsaskipti sumarið og það stóð og sem sagt ég hafði sagt bara bless við eiginmann minn og son og og flutt heim til tengd og því var að lána húsið og ég nýtti tækifærið og stökk til Spánar og eftir þeim og það var til dæmis varamaður, einhvern sem hringdi í varaþingmann minn og bara ég væri nú að fara úr landi og hvort ég ætti ekki að kalla hann inn en það náttúrulega þannig að þú getur ekki kallað inn þingmann nema þings í starfandi. Þannig að þú veist, allt var gert tortryggilegt að þú veist en svo það sem við gerum svo, við sáum okkur bara ekki fært við 3 sem sagt og fólk sem var með okkur, við vorum ekki ein. Við vorum með bara alveg töluverðan stóran hóp með okkur. Sem var algjörlega sjálfsbrottin því að við vorum ekki að smala. Við vorum alltaf bara að reyna einhvern veginn að lægja þessar öldur. Og við eiginlega bara sjáum ekki annað í stöðunni en að kljúa okkur frá og gerðum það á blaðamannafundi þarna eftir að þingið hættir og rétt áður en þingið er svo sett aftur. Þannig í byrjun september minni mig og stofnum hreyfinguna, tökum upp bara stefnuskrá borgarhreyfingarnar eins og hún lagði sig og hún var bara mjög stutt. Það voru bara nokkur mál, það var svona hit and run framboð. Við ætlum bara svona að keyra á kerfið og það var bara ný stjórnarskrá réttlæti í þessum lánamálum fyrir almenning og þú veist, þetta voru allt þessi hrun og endurbyggingamál. Var þetta pólitísku ágreiningur að hluti af hreyfingunni vildi reka eitthvað til þennan pólitík sem að þið gerðu ekki? Nei, þetta var nefnilega engin pólitík í þessu. Hvað snerist þetta þá? Þetta snerist til dæmis peninga. Þetta snerist Það voru ekki alveg sömu styrki til stjórnmálaflokka þá og eru núna, eða urðu seinna? Þetta var náttúrulega fullt af peningum. Við, sem sagt, fyrsta árið, það náttúrulega var ekkert greitt út fyrsta árið, 2009, en næstu áramóti greitt, þá var sem sagt, held ég greittur út 25 milljónir króna. Svo var það eitthvað lækka, en ég held þetta, sem sagt, á þessum 4 árum hafði þetta verið 96 milljónir. Og það náttúrulega þetta rífast alveg fullt og þú veist Þannig þetta var eins og erfðamál í fjölskyldu? Já, þetta var það svolítið og fyrir okkur snýrst þetta aldrei peningana og við vorum mjög meðvituð það, við færum að þá yrðu peningarnir eftir og þeir yrðu það og við vorum sérsagt bara hreyfingin átti enga peninga. Þegar sem þingflokkur fái náttúrulega stuðning frá þinginu til þess að hafa aðstofa fólk. Já, það var eitthvað orðið meira í seinni, þetta hafi minna ummynda þá. Á þeim tíma gat formaður verið með aðstofamann. Við vorum ekki með formann og þá sagði þingið þá fáið ekki aðstofamann, þannig við þurftum að koma okkur upp leppformanni og gerðum það og vorum bara með hann. Þau tóku það í raun upp hjá okkur eða bara þau eru náttúrulega að hluta til sprottinu upp úr hreyfingunni
og og hafa gert þetta eins og þannig að það var formaður, svo var peningur, það var ekki umtalsverðir fjármunir. Það dugði ekki til dæmis til að ráða starfsmann, þetta var meira, við notuðum þessa peninga til dæmis til að greiða fyrir, einhverja svona sérfræðir ágjöf og eitthvað svoleiðis, það var mjög lítið slíkt. Já, þetta svona lögfræðilega yfirlestur eða eitthvað slíkt. Já, akkurat, eitthvað umfram það sem að þingið gerði, Nú þekkjum við oft í svona uppreisn og ég meina það er spurning hvernig á að túlka búsáhaldabyltinguna, að það myndast mikið hópefli, margir sammála að við viljum þetta ekki sem er og ég meina það er oft notað sem að voru á fundunum Austurvelli sem eru burt með ríkisstjórnina, burt með stjórn Seðlabankans og burt með stjórn Fjármálaeftirlitsins. Þetta er bara burt með allt saman. En í svona það sem almenningur rís upp og vill varpa af sér kúgun eða stjórnvöldum, síðan kemur tími þar sem ákvað en hvað viljum við í staðinn? Þá kannski fyrir ljósa hópurinn sem var allir saminaður að vilja ekki sem það að hann er ekki endilega sammála. Nei, nákvæmlega. Er þetta dæmi slíkt eða því að þú leggur áherslu á þessu persónulegu mál og peningana og brotin metnað og annað slíkt? Já. Er þetta fyrst og fremst þannig eða er eitthvað í þessu sem Ég held þetta sé fyrst og fremst þannig og það eiginlega sannaðist á árunum eftir þegar við erum bara farin, við verum hreyfingin, við höldum áfram á þingi, við erum með grasrót þar sem er opin, við höldum allir okkar fundir, eru opnir og erum með töluvert félagsstarf á þessum tíma þótt við ættum ekki, það var bara vesen að finna húsnæði fyrir fundi og annað því við höfum ekkert húsnæði en það rættaðist nú allt en þessi hópur sem hélt áfram að vera borgararhreyfingin og stjórn þar hún hélt áfram að rífast þessa peninga og það endaði hreinlega í dómsmáli sem að ég held að hafi klárast 2011 þetta er nú allt í bókinni þetta er farið að fenni yfir þetta hjá mér þá voru kannski mestu ófriðarsegirnir farnir með tölvört fjörendar en sem að þeir höfðu greitt sér fyrir ýmislegt þá saminast hreyfingin og borgarhreyfingin aftur það er svolítið eitthvað fallið til það við fórum í raun það var haldin og auðvitað við erum ekki ég er ekki á þessum fundi, nú er ég bara þekki þessa sögu það var haldið aðalfundur held í borgarhreyfingunni þar sem að stjórn var falið að koma á samtali aftur. Við höfðum á þeim tíma unnið með þessu fólki að ákveðnum málum. Þannig að þetta var ekki málefna ágreiningur. Við höfum til dæmis sendt inn kvörtun til ESA út af þessum lánamálum og fylgt henni eftir í Brussel. Þetta gáttum við gert saman, skiluru, þegar eftir hennar klofning. Þannig að það er fyrir að ræða saman að aftur og upp úr því kemur dögun sem að sannsagt bauð svo fram 2013. Þangað sem að þú ferð. Já, og ég var tók virkan þátt í því allt síðasta árið sem ég var á þingi að stofna það og búa til lýðræðislegan stjórnmálaflokk þar sem að öll stefna og það væri stefna og hugmyndafræði í öllum málum og þetta var nú bara svolítið góður jafnaðarmannaflokkur ég verður bara, þetta var bara þannig og á þeim tíma fannst mér hann betri en Samfylkingin en en ég fann það með svona stefnusgrá sem að hitti betur hún var kannski, já, ég held hún hafi verið það vandamál í samfélaginu ég hvet fólk ef það hefur nennu að leita þetta uppi bara á tímari.is og lesa kostningastefnu dögunar 2013 hún er sömuleyti merkilegt plagg og hluti af sögu búsáhaldabyltingarinnar og ég meina hún er unnin í lýðræðislegu ferli og það voru allir málefnanefndir allar opnar og við lögum gríðarlega vinnu í þetta á sama tíma komu svo Píratar Birgitta byrjaði með okkur og við lásum það í blöðunum að hún var að stofna Pírata með öðru fólki en það voru þær hennar áherslur meira þar, allt í fínum með það Lýðræðisvaktin Já, lýðræðis maður hefði alveg getað séð það að bæði Píratarnir Birgittu og Lýðræðisvakt Þorvaldar og félaga hefðu flotið með í dögun En lýðræðisvaktin er klofningur úr dögun
verðtryggingaraðlögun. Þar voru menn sem svona höfðu kannski ákveðnari hugmyndur til dæmis verðtryggingu sem þeir vildu haldi en við vildum kasta og það var svona, þú veist, bara hugmyndalegur ágreiningur. Já, þar var hugmyndalegur ágreiningur þótt að sko í 95% var þetta bara sömu stefnumálin. Það var unnið aðeins öðruvís og hraðar en svo spratt upp bara rétt fyrir kosningar sko, hægri grænir sem var náttúrulega Guðmundur Franklín. Hann kópiraði bara, hann var bara sko í copy-paste sko, rokkastefnurmál og þú veist, hann og einhver einn gaur við eldsborðið skjá sér og þóttist það var samið allt sjálfir og svo flokkur heimilana sem út að saga. Sem var út að saga og það sem var sko, mér fannst mest svekkjandi er að þarna voru öll þessi smá framboð. Við, þú veist, ég man ekki hvað við vorum að fá. Píratar lentu inni. Við fengum 2,5. Flokkur heimilana 3,1. Við fengum 3,1. Og flokkur heimili, ég man ekki, ég held að þau farið yfir 2,5. Lýðræðishreyfingin var rétt undir og fekk ekki ríkistyrk. Nei, og ekki heldur hægri grænir eða hvað? Já, en þú minna þarna voru náttúrulega, þú veist, stórir hópar sem voru sko málefnalega sammála og hefðu átt bara að vera saman en það sem ég fannst mest svekkjandi er að svona hinn almenni kjósandi hann sá hann gerði mjög lítinn greinamun á einhverju alvöru lýðræðislegri vinnu sem var að taka heilt ár og einhverjum tveimur köllum sem sömdu þetta, þú veist, í eldhúsinu heimi hjá sér. Og það var mjög svekkjandi, sko. Að því við nefnir þessar kostningar, þá bara fletti þessu upp. Já. Að það er sem sagt, flokkarnir sem maður má lýsa sem svona hluta af henni breiðu búsáldabyltingu og hún var mjög breið. Það var hluti sem var svona vinstri sinnaður og kratískur og það var líka svona borgararlegur hluti sem og við sjáum þetta ennþá, ég meina þetta að vísa til flokks fólksins sem afsprengi af búsáldabyltingunni eins og þar er til Ragnar Þór og Ásta Lóa sem kom á... Ragnar Þór var að lista hjá mér í borgarhreyfingunni. Já, semst í borgarhreyfingunni. Og í Dögum líka. 2009, já. En það er sem sagt Pírata fara inn með 5,1, síðan kemur Dögum með 3,1 og flokkur heimilana með 3, lýðræðisvakti með 2,46. Ég tek tvo stafi þarna því það var deilt það hvort þetta ætti að vera 2,5 eða ekki. Hægri grænir með 1,7 og svo var regnboginn sem er svona þar mætti kannski orða að þess var í hluti litla leifar af villiköttunum í VG sem að vekka 1,1% og svo var hann að landsbyggðarflokkurinn Sturla Jónsson og húministaflokkurinn sem að fekk 0,07 og alþýðufylkingin 0,06. En svo sko á þessum tíma sem við erum að stofna sko Dögun, þá er til dæmis Lilja Mósdóttir með Samstöðu sem fekk sko gríðarlegt fylgi í skoðanakönnunum en svo bara hrappaði niður í rauninni eiginlega ekki neitt og hún lýsti því náttúrulega yfir að hún ætlaði ekki að leiða flokkin. Já, sko, þau ákveðu að bjóða ekki fram og hún var gríðarlega vinsæl og meðan hún var ennþá inn í VG og var sko þar svona ákveðin skynsemisrödd upplifði fólk en leiðum að komin út að þá hafði hún ekki þessi ítök og þá döluðu nú svona vinsældirnar En er þetta einsaga eða er þetta tværsugur? Annars verður þetta að segja upplausnin inn í borgarhreyfingunni þar sem að vera að deila eitthvað erfðagóss og mér heyrist þú lýsa því þannig að þeir sem að stóðu kannski fyrir þeim átökum að þeir eiginlega fóru út úr pólitík. Já, að mestu, já. Það er ekki að rekja Nei. En við getum eiginlega rekið flest hinn. Það er hægt að lesa bókina, sko. En já. En svo þú ert í Samfylkingunni í dag. Jú, Birgitta stofnaði Pírata. Þór Sari hefur verið í frambóði fyrir sósíalista. Þráinn fór í VG. Þannig að þetta er allt fólk sem heldur áfram starfi. Já, og bara fyllt af fólkir okkar grasrótríka sem hefur látið til sín taka, sko. Já, við nefndum Ragnar Þór og margir sem að hafa tóku þátt í hagsmunasamtökum heimilana sem að tengdust þessu mjög virk í bara líka í almennir umræðu eins og Marino og fleiri og margir tekið þátt í pólitík.
þegar það líður á kostningunum 2013 og þær eru sögulega kostningar vegna þess að þá tapast mikið af Já, ég held að bara aldrei hvorki fyrir niður síðar svo marg atkvæði fallið niður döð. Ég leikið mér að því að teikna upp þingið eins og að hefði orðið ef ekki hefði verið fyrir 5% þröskuldin og þá hefði Þorvaldur verið inn á þingi og Pétur Útvarpi Sögu og hinir og þessir sem hefðu náttúrulega endurspegla miklu frekar stöðuna í íslensku samfélagi 2013 til 2016 heldur en að ykkur svona súper meirihluti Framsóknar og Sjálfstæðisflokksins sem að varð sem að þau fengu eiginlega að gjöf. Já, og líka bara þetta kerfi þú veist það hyglar sem sagt kerfið okkar, það hyglar stærstu flokkunum, þeir fá yfirleitt auka þingmenn, þannig að sveiflan verður það meira og sérstaklega við þessar aðstæður og þetta mér þetta náttúrulega bara mjög alvarlegt í lýðræðinu að svona einhvern veginn sem fari með atkvæði Ég held að við mista miklu með því að hafa ekki þing 2013-16 sem endurspeglaði hugmyndir þjóðarinnar. Já, akkurat. Því að þetta þing gerði ekki, alveg svo þingi núna, það er að data fram að þingi núna endurspegla ekki alveg að það er líka bara á þessum tíma var það voru allir virkir í pólitík, það voru allir búnir að vera að hugsa ofsalega mikið pólitík í 4 ár og krifja málin þannig að það var alveg, þú veist, þetta var alveg rosalega skemmtilegur sögubottur. En ég hef heyrt svona þig segja að þegar þú ert að tala reynsluna að þá heyrir maður alveg að auðvitað pólitík rosalega mikilvæg og gefur okkur mikið en henni fylgir líka oft hún er erfið persónulega þessi endalausu átök við samherja og veist þú oft hafa endurspegla það? Já, ég held þetta sé bara eiginlega erfiðast sem ég lendi að lendi í þessum átökum. Þetta var alveg, já og það er átök í þinginu, þau geta alveg verið harkaleg og þau geta verið bara, en þú veist, í langflestum tilfellum þá býður fólk góðan daginn og það er ekki, þú veist, það er ekki alvöru illindi og allir eru sammála þetta sé málefnalegur ágreiningur. En að vera í að maður hélt góðum hópi sem er ekki góður, það er bara hrikalega erfitt. Og líka bara af því að þetta þú veist, netið er bara frekar nýtt á þessum tíma. Ég byrjaði á Facebook 2008 vorið og þegar ég var í þessari kosningabortu, ég held ég var 350 vini Facebook og ég þekkti það alltaf mjög persónulega. En þú veist, en svo ertu bara inn í einhverjum svona heimum, þetta er bara allt svo nýtt, fólk kunni ekki alveg láta og þetta er allt meir og minna í nafnleysi og þú veist ekki hverjir eru að hræra í pottunum og þetta var bara, þetta tók alveg rosalega á. Þá var verið að saka þig að vera að svíkja? Já, við vorum náttúrulega bara öll svikarar. Við hvað? Við það að setjast í valdastóla. Sem er að sitja á þingi? Já, sem er almanna þjónusta. Ég reyndi að segja fólkinu í borgarreikunni 2009. En svo var þetta líka. Það er að vera ráðherra en að vera þingmaður. Já, og skiluru, þú veist, þetta var svo surrealist og eftir að hyggja þegar maður þekkir þetta kerfi svona vel þá er þetta ennþá surrealiskara þannig að þess að til dæmis þarna bara strax eftir, þú veist daginn eftir út af myndatöku vorum við fann að funda án grasrótar og svo sem sagt fengum við bara strax frá bara kjöri og þú veist þá er ekki búið að samþykkja kjörbréf, stjórnarflokkarnir eru að tala saman og koma sinni að málefna sínu plaggi og þing er ekki sett fyrir mánuði setna. Þennan mánuð þá vorum við undir sífelldum árásum fyrir að vera ekki að gera neitt. Við vorum ekki farin að vinna, við vorum ekki búin að fá formlegt umboð til að gera neitt og þing var ekki starfandi. Við hefðum ekki gert neitt. Þar sem við vorum alveg bara, já við verðum bara að gera eitthvað, settumst og náttúrulega funduðum og auðvitað, þú veist, við hefðum alltaf fundað bara hvernig við ætlum að hafa hlutina og
og vorum að senda frá okkur einhverjum svona yfirlýsingar, sendum fréttatilkynningar, hvetja stjórnarflokkuna að taka saman og listum svona einhver mál sem að, þú veist, þannig að við reyndum bara með mjög skapandi hætti að vera einhvers konar þingmenn á þess að þing væri komið saman vegna þess að þrýstingurum var svo gríðarlegur að við værum að fara að gera eitthvað, þú veist, landið, heimilin að brenna og þið sitji bara á rassinum á einhver inn á þingi og gerið ekki neitt. Þetta var alveg, og manni finnst þetta eiginlega sko, núna eftir að hyggja bara, þú veist, pínu skondið sko, en það var líka vegna þess að fyrir hrun það voru stjórnmálin eiginlega svona, þeim var haldið svo frá almenningi. Almenningi bara kom ekki við vorum búin að útvista lýðræðinni til einhverju stjórnmálaflokka og við vorum ekki virk þar inni, það var engin að pæla í þessu en svo allt í einu voru bara augu allra landsmanna meira og minna á stjórnmálunum. Ég meina, einhverju seinna þá tók ég þátt í að stofna stjórnmálaflokk og ég talaði við fólk meðal svo Pírötum og eitthvað úr borgarhefingunni líka og þá upplýði ég að í þessum tveimur flokkum, Pírötum og að þá væri það svolítið upplifum kannski þeirra sem að urðu fyrir því að verða kjörni fulltrúar, að þeir væru kannski allt inni komnir með 600 yfirmenn sem var að segja þeim hvað þeir ætti að gera. Já, miklu meira sko. Og sem er ekki hægt að standa undir. Alveg, sko. Já, nei, það er ekki hægt sko, en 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 sko ég var einhvern veginn þannig, ég var mjög samviskusum í þessu starfi. Ég reyndi til dæmis að svara öllum erindum og fólk var að senda bara, þú veist, bæði flokksmenn og aðrir og ég reyndi alltaf að ná einhverju samtali og bara hvert að pæla og eitthvað og eftir að hyggja eru það oft sko dýrmætustu málin, þannig að þú læri bara svo mikið á því að venjulegt fólk setur þig inn í þeirra mál. Þú ert ekki að kvart undan því? Nei, ég er alls ekki að gera það en þú veist, þegar að áreitið verður svona mikið, þá er hættan svo að kjörni fulltrúin bara, þú veist, hætt að skoða póstinn sinn og ég bara veit mörg svoleiðis dæmi að, þú veist, það bara flæðir inn og stundum á þessum tíma var náttúrulega mjög mikið verið, ég held að það gerist nú meira á samfélagsmiðlum núna, verið að senda kannski bréf, allt í einu bara yfir helgi komið 900 bréf sem voru eiginlega öll eins, þú veist, þetta er náttúrulega ekki vinnandi vegur, meðfram sko mjög krefjandi störfum. Það er svolítið munur á þessu sem getur verið áreiti venjulegs þingmanns. Já. Eða það að vera hluta ykkur hreyfingu þar sem að allir líta svo á að þeir séu að þú sett í vinnu hjá mér og ég geti sagt þér hvað ég er ánægð með og óánægð með og ég er mjög ósáttur við að þú skildi segja þetta því ég hefði kosið að þú segðir hitt og þar er þetta gott á. Mér fannst í raun og veru yfirleitt bara ef ég gæti tala við fólk þá var þetta allt í lagi. Og jafnvel þótt að fólk væri ósammála hitt og þetta, það var bara í fínu lagi. Það var þetta, sko... Þessi netsamskipti. Það var þessi netsamskipti sem voru yfirleitt nafnlaus, sem voru langerfiðust. Vegna þess að þú vissir ekki við hvernig þú varst að eiga. Það var langerfiðust. Hefði þetta getað farið einhvern veginn öðruvísi? Sérðu fyrir þér að borgarhreyfingin hefði einhvern veginn náð að beisla... Já, svona kröfur búsaldabyltingarna sem eru breiðar eins og ég var að segja á þann. Það voru bæði svona vinstri og hægri hugmyndir. Það er svona borgarlegu hluti sem var kannski æseif og sumleiti hagsmunasamtök heimilana sem snerist að venda kannski eignarétt. Vinstri megin voru kannski að horfa á sko, svona óréttlætið að hvernig það birtist svona félagslega. Að það voru hópar sem að voru skildir eftir og annað slíkt og svo líka svona mat á því í hverju fólkstrunið vinstra megin var kannski að segja að svona svo pólitík sem hafi verið rekið fram að því var að hrynja og við þurftum að búa til nýtt Ísland þannig að ég heyrt þetta það var svolítið talað um nýtt Ísland nýja Ísland og hefði verið eitthvað möguleiki á því borgarhreyfingin hefði getað sko beislað kannski ekki allt þetta? Nei, sko að hluta til, þú veist, gerðist það seinna á kjörtímabilinu þegar við fyrir að búa til dögun og þar nýttist það náðist það heldur ekki, þá byrjar að kvartast út úr því Birgit og Píratarnir Þorvaldur og Lýðræðisflokkur það er rétt, ég veit það ekki Hægri fólk reynir að stela þrumunni með flokki heimilanna og hægri grænum það sem var líka bara svo erfitt í þessu að það var engin tími til að búa til borgarhreyfinguna. Það voru, hún var stofnuð, það er búið til kosninga og það er eftir 6 vikur. Það er hendi innan flokk. Það er bara farið í mjög, ég var ekki hluta þessu málefnastarfi. En
það er bara farið í þessi sko bara 4 mál og aðeins, þú veist, fullt gjald fyrir auðlindir, þú veist, stjórnarskrá, þú veist, einhvern veginn stjórnlagaráð, þjóðaratkvæðagreiðslur. Þetta voru svona, þú veist, þessi lýðræðismál, aðkoma fólksins og í raun og veru, þú veist, þetta krafa meira lýðræði og svo bara svona kannski réttláta skiptingu og uppgjör í hruninu. Það þú veist, það er þetta, taka þetta niður í þetta. Svo það bara, sko, og ég fann það bara svo rosalega þegar ég var búin að vera í þessu, fara svo í dögun, sem að, þú veist, var jafnaðarmannflokkur án þess að vera það, sko. Án þess að vera með þessar rætur í norrænu stefnuna, sósíaldemókratismann. Að þá fann ég bara að ég ætla að starfa í stjórnmálum, þá þyrfti ég að vera með styrkari hugmyndalegan bakgrunn. Ég fann það líka sko í þessu sem ég finnst ofsalega falleg hugmynd að vera ekki með formann, vera með flatan strúktúr. Píratar, hreyfingin, borgarhreyfingin og dögun voru öll með flatan strúktúr til að byrja með. Í fullkomnum heimi það frábært. En í praxis það líka oft þannig að sá sem með mestu reynsluna, hann tekur sér völdin og hann ræður af því að hann svo reynslu mikill og allir stóla á hann. Þannig að þetta hugmynd sem ég held að gangi ekki alveg alltaf upp og sé, þú veist, stundum bara betra að valdið sé sem sagt formfastara og það sé ljóst hvar það liggur og líka hvernig það sko, hvaða taumhald haft á því. Og að það sé strúktúrið en aðalega fannst mér eftir hennar tíma að mér vantaði bara sko meiri hugmyndafræði á bakvið. Og ég fann það líka sko þegar við náðum ekki árangri, ég var rosalega ánægð með hvernig hreyfingin, dögun var til að byrja með 2013, en svo þegar að þú veist, hún hélt áfram að starfa, þú veist, að þurftir bara skilur eitt rasista skilur, þá var þetta orðið rastaflokkur þú veist, þótt að við værum með í okkar stefnu bara þú veist, réttindi fyrir alla óháð, kynþættu uppruna og reyndum að vera með eins mikla sko, varnagla og hægt væri að það bara, þú veist, þetta bara erfitt. Það fækkaði náttúrulega fólkinu þegar það náðu ekki árangri 2013. Já, en ég meina, samt sko... Svona eftirleikurinn var kannski ekki góður fyrir dögun og endaði í frambóði 2016 sem var miklu veikara. Já, og ég var farin annað þá sko og hef ekki alveg innsýn í hvernig það var. Þegar þú varst að tala svona kröfunar úr búsátabyltingunni, ný stjórnarskrá, hún kom ekki. Já, hún náttúrulega farin að virka því hún til, þetta plagg til og þótt að sennilega það mun aldrei taka gildi, nú þetta náttúrulega bara gamalt plagg, svo langt síðan. En sko fæst að þessu hefur náðist fram og réttlátt eftir hrunið, það endaði með í þessari leiðréttingu Sigmundar Davíðs. Sem var nú ekki alveg svo ég hefði kosið að hafa hana. En ég hef nefnilega þá kenningu með þessa stjórnarskrá, það vinna sem skilaði sér vegna þess að þótt að hún hafi ekki tekið gildi að þá allt í einu voru við með bara landsmenn sem höfðu lesið núgildandi stjórnarskrá og annað og við sem bara borgarar erum farin að setja önnur viðmið. Þegar ráðherra lýgur þá hugsa margir bara, heyrðu, í nýju stjórnarskránni segir bara ráðherra má ekki ljúga. Það ekkert það í þeirri sem að gildir núna og bara allt þetta með auðlindirnar að fá sanngjarnt verð fyrir það og það náttúrulega út af auðlindunum sem þetta var stoppað. Það er bara barnaskapur að halda öðru fram. Nú erum við í miklum hörðum átökum kannski ekkert svo rosalega hækkun auðlindagi. Nei, nákvæmlega. Og það bara, þannig ég held að mörguleiti sé hún farin að virka. Þótt hún hafi ekki tekið gildi. Vegna þess að við erum annað viðmið. En ætti ekki að vera þannig í lýðræðslegu samfélagi að borgarnir vilja nýja stjórnarskrá og þá fá þeir nýja stjórnarskrá? Að sjálfsögðu. Og sérstaklega það þjóðaratkvæðagreiðsla. Já, en við lifum ekki þannig samfélagi. Nei, það mikið svekk. Valda öflir sem geta stoppað. Já, akkurat. Stoppað almanna vilja. Akkurat. En það því þú nefnir þetta með ræturnar að það sem gerist í svona
uppreisnum það oft svona, þá árið 0 og nýja Ísland og svona, það var að vísi það sem er svona hugmyndum að nú sé árið 0 og nú hefur við að búa til eitthvað nýtt og þú talar um þess að betra starfa í flokkjaþjóð í samfélkingunni sem eigi þá eitthvað svona hugmyndalega rætur. Já, það er ekki, ég er betra, þú veist, þér líður betur í slíku umhverfi. Ég ákvað að það væri komið nú af þessum tilrauna stjórnmálum í mínu lífi. Já. Þannig að finna einhverja þræði úr eldri frelsisbaráttu almennings og reykja sig eftir þeim. Þú ert ekki að fara mjög um þetta. Við stofnum sósíaldaflokkinn einmitt út af þessu. Það er ekki stjórnmál sem vilja byrja árinu 0 einhvern veginn. Það er þú þarft að gera samkomulag eiginlega um allt. Já, ég meina þú þarft að, og mér fannst sko mjög merkilegt að fylgjast með Pírötum framan af því að þau hefðu svo gríðarlega trú á tækninýjungunum og upplýsingagjöf. Að ef að þú veist bara yrðu alltaf upplýsingar að þá myndi allir taka þú veist, rétta niðurstöðu sem er náttúrulega mér hefur alltaf feitist bara fullkomlega óskiljanlegt vegna þess að þú veist, það er bara fer eftir sjónarhornið á upplýsingarnar er ekki það sama þótt þú setjum sumu upplýsingarnar sko og hagsmunirnir er ekki það sumu og stjórnmál snúast alltaf hagsmuni frekar en bara að fá upplýsingarnar, þetta hjálpar mjög mikið af upplýsingar og Píratar hafa hjálpa alveg gríðarlega að gera bara stjórnsýslun og allt bara miklu og ná fram bara gögnum sko og krefja þau og En núna er á þingi kannski 2 flokkar sem við getum vísa til búsáldabyltingarnar, það er náttúrulega miðflokkurinn og ég nefni hann vegna þess að Sigmundur Davíð var stórt númer í æsif. Já, og náttúrulega fór inn bara eiginlega svolítið á hruninu, inn á þing sko, var kosin formaður Rannsóknarflokksins. Sem er svona gagnrýni rödd eftir hrun. Já, en ég menna þegar að Framsókn býður fram 2009 að þá er þeirra, sko, hann styður minnihlutastjórnina sem tekur við eftir, og þá er hann bara með það leiðréttingar og stjórnlagaþing sem er nýja stjórnarskrá. Þetta eru semst skuldamálin og þetta eru aðalmálin sem hann setur þarna en snýst svo algjörlega gegn sko stjórnarskrámálum. Ég held meira þess að það hafi verið þannig að á flokksþinginu þar sem hann er kjörið formaður að þá hafi Framsókn samþykkt að horfa til Evrópusambandsins. Já, gott ef ekki, jú, það var ég held að hann hafi sjálfur aldrei sko mælt fyrir þeim hugmyndum, en það var ákveðið á sama en hann trommaði þarna upp í þing utan þings þá með þetta þrennt sko. En svo hefur við Flokk fólksins sem á vissa rætur yfir í eins og Hagsmunasamtök heimilana sem er Ásta Lóa og Ragnar Þór. Já, og líka bara í dögun, ég meina þarna eru það er fólk sem starfa núna í Flokki fólksins sem að var í dögun á sínum tíma sko. En svo Helga Þórðar sem var formaður dögunar síðast, eða ekki? Jú, ég held það sko, og var einn á odditónum 2013. Þannig að þessi saga er enn þá að vinda fram. Og Ragnar Þór náttúrulega. Já, Ragnar Þór. Já, og bara fínt, en sko borgarahreyfingin, ég held að þarna hafi verið sama komið sko reiðastu fólk á Íslandi og kannski hefði þetta bara aldrei óháð öllum peningum alltaf farið í hund og kött sko, ég veit það ekki. En það var svona það var rosa mikið, fólk var mjög mikið að rjúka út og reykja svolítið og rjúka svo inn aftur, það var svona einhvern veginn svolítið stemning, svo var náttúrulega, það var rosalega auðvelt að vera með þú veist, að fá fólk til að vinna með okkur og líka í hreyfingunni þarna fyrstu árin, voru svo margir atvinnulausir og fólk var bara alveg til í að vera í svona samfélagsverkefnum en þess að það hafði ekkert betra að gera sko. Og var líka náttúrulega meiri pólitískur áhugi og meiri svona hugmyndur það að það veri okkar að breyta Íslandi. Já, algjörlega, og ég menna að nú væri bara komið að fólkinu í landinu sko. Sem er náttúrulega borgurunum. Sem er náttúrulega tilboð sem er alltaf í gangi. Já. En fólk svarar bara misjafnlega. Já. Herðu, Margrét Tryggvadóttir, gaman að fá þig hingað að rifja upp gamla tíma sem þetta eru sárir. Já, en þetta var samt bara eftir á að þykja
er maður ótrúlega þakkláttur fyrir þessa lífsreynslu og að fá tækifæri og þetta var gríðarlegu skóli og þú veist alls ekki sjálfgefið og ég er eiginlega bara þakklátt öllu fólki sem var að vinna með mér hvernig sem þetta Samt er þetta svona erfiðasti kaflinn í þinni sögu? Já, þetta var mjög erfitt. Bæði bara þú veist, þetta var bara rosa svakalig vinna að vera þarna á þingi eftir hrun. Þú veist, við vorum bara þú veist, komumst allir í helgafrí þarna í 4 ár, sko. Þetta var ekkert svona þægilegt innitjóp á þeim tíma. En þessi átök voru alveg hrikaleg, sko. Og þá var það að tala átökin við Samherja, ekki átökin við Bjarna Ben og Sigmund Davíð. Nei, þau voru miklu bærilegri. Já, herðu, gaman að spjalla við þig. Takk sem leðis. En við setjum áfram við rauðaborðunum allar inn að skilja söguna og samtíman og sjálf okkur. Næsti kafli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstöðin hefur nú ekki verið þekkt fyrir að fjalla mikið íþróttir en við vorum nú samt með skák innslag daginn og nú hefur okkur dottið í huga að verða best í heimi allra fjölmiðla á Íslandi í því að fjalla bridge af því að það er enginn að fjalla hugaríþróttina bridge. Við getum kannski orðið bara best í því. Það má setja markið hátt, ég segi ekki meir. Veistu hvað eru margir sem að fylgjast með bridge á Íslandi? Nei. Giskaðu? Ég veit það ekki, en ég veit bara ég var ekkert eitthvað svakalega spennt fyrir þessu innslagi, þessu þætti bridge, að því ég hef aldrei spilað bridge, veit varla hvað það er. Og fannst þetta svo sérhæft, skilur, og þótt að þú segir mér einhverju tölu hvað eru margir sem fylgjast með því, þá var ég samt ekki samferð, sko. En hins vegar fannst mér mjög gaman að hlusta á þetta vegna þess að líklega eins og mér finnst gaman til að lesa skák, jável skákfléttur, lesa sögur fólks þáttöku í skák og jável hugarfarið, sko. Og aðferðirnar og svo leiðis og það var mjög gaman að hlusta á þetta spjallið mitt að þessu, þótt maður vissi ekki deila hvaða leik máli snerist, sko. Þá er fólk bara þessi afstaða leikmannana til leiksins og til samleiksins og margt sem komur óvart, sko, til dæmis að þetta væri bara virkilega góður leikur fyrir þá sem eru með ADHD. Já. Það eru margir ADHD menn og konur sem að ná hyperfókus í bridge og við þekkjum það náttúrulega ADHD ef maður hefur áhuga á einhverju og þá bara er eins og að maður geti farið enn lengra inn í kjarnamála en við erum í smá vanda þegar við höfum ekki áhuga á efninu stundum. En það eru sko 20.000 bridge-spilarar í rauninni virkir á Íslandi og sennilega fleiri sem að fylgjast með bridge þannig að það er eftir tölu að vera að slægjast og þetta er mjög þakklátur hópur og ég held að þetta sé einn af næstu verið að prófa að hafa þátt alltaf eins og við erum að spá í á 2 vikna fresti fyrir þennan hóp. Það var mér fannst í sammála því bara sem að þú segir, mér fannst takast vel til, mér fannst gestirnir skemmtilegir og lifandi og þetta er auðvitað heimur sem að er sko strákurinn minn, ég tók eftir því að Starkaður heitir hann, ég tók eftir því að hann var mjög ungur þegar hann fór að horfa á YouTube myndbönd hluti sem að er ekki nokkur leið að skilja en fannst það bara forvitnilegt og ég held að það sé kannski þú hafi svolítið verið að upplifa það með bridge að stundum bara finnst mann svo gaman að heyra fjallaði með eitthvað sem maður botnar samt ekkert í af því að þeir eru svo margir kímanir sem að En finnst fólki sem finnst gaman að spila bridge finnst því skemmtilegt að tala bridge og hlusta á aðra tala bridge. Það er svolítið, þá eftir að koma ljós þá núna. Já, við hefum kannski eftir að fá mælingar það. En mér fannst þetta að fara ágætlega að stað og já, við verðum nú kannski ekki mesta íþróttastöð alheimsins en hugaríþróttir falla ágætlega að okkar umræðu borði finnst mér. Þannig að ég vona að þetta hafi gengið ágætlega. Við skulum hverjir voru þetta nú aftur sem voru með mér, ég þarf nú að rifja það upp og finna það. Það voru sko Matthías Imsland, framkvæmdastjóri í Bridge-sambands Íslands, Sigurpáll Ingibergsson sem er á leiðinni á hrossakjötsmót á Hala í Suðursveit. Það mót hófst í morgun, laugardag, hrossakjötsmótið á Hala í Suðursveit. Er það bridge-mót? Bridge-mót, alveg stór skemmtilegt bridge-mót. María Haraldsdóttir Bender, Anna Guðlaug Nílsen og Hallveig Karlsdóttir.
Þetta eru allt saman frábærir bridgespilarar sem við skulum hlusta og sjá þau. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Komið þið sæl og blessuð og velkomin í nýjan þátt hér á samstöðinni bridge, hugar íþróttina bridge. Bridge er spil sem stundum stillt í sömu hillu og skákinni. Spil sem þekkt að spila á ýmsum level, á margs konar stigi. Við ætlum svona í þessum þáttum meira að fjalla þá sem ekki taka bridgespilið allt og alvarlega en verðum einnig með sérfræðinga stundum. Nú með mér hér í settinu þennan ágæta morgun, þessi þáttur tekinn upp að morgni fimmtudags, Matthías Imsland sem framkvæmdastjóri Bridgesambands Íslands, vertu velkominn. Og Sigur Páll Ingibergsson, hann á leiðinni á bridgemót á Hala, velkominn einnig. Í síðari hluta bridge-þáttarins sem nú að hefja göngu sína koma hér 3 kunnar bridgekonur. Ein þeirra læriði bridge ekki alls fyrir löngu en hinar 2 eru ansi reyndar. Þær ætla að svara þeirri spurningu hvað heillaði þær við bridge-íþróttina. En það eru einmitt konur sem eru í meirihluta þeirra sem sækja nýliða námskeið núna. Það ekki bara að þær séu farið að stjórna öllum helstu stofnunum landsins heldur að þær að fara að leggja undir sig bridge-íþróttina líka. Það hjálpar þeim að taka ákvarðanir, hafa þær sagt. Og bridge svo sannarlega spil sem að þú þarft að taka mjög margar ákvarðanir og sæta afleiðingum. En það eru þær María Haraldsdóttir Bender, Anna Guðlaug Nílsen og Hallveig Karlsdóttir sem að koma hér í seinni hluta þáttarins. En áður en lengra haldið þá rak ég augun í það sem ég myndi kalla bridge frétt vikunnar. Laufey tæknimaður, þú mátt gjarnan skella upp hérna mynd sem gleður. Það sá ágæti héraðsmiðill Skessuhorn sem að fjallaði bridge fyrir nokkrum dögum undir hérna það sem blaðið, þessi héraðsmiðill birti myndir af kempum að ég tel. Fyrirsögnin hjá Skessuhorni var Atli í toppbaráttunni á sínu fyrsta spilakvöldi í bridge. Og nú kann nú einhver að verða hissa því að þið hafi kannski verið í hópi þeirra sem að teljið að enginn geti náð neinum árangur í bridge án þess að hafa spilað bridge í 10 ára eða svo. En Atli afsannaði það nú. Og það segir í þessari frétt Skessuhorns: nýliðun nauðsynleg í öllum félögum ætli þau að halda velli til lengri tíma. Það var því ánægjulegt í gærkvöld þegar 3 ungmenni settust í fyrsta sinn við spilaborðið í Logalandi þegar bridgefélag Borgarfjarðar hélt vikulega keppni sína í tvímenningi. Helgin áður hafði Ingimundur Jónsson, driffjöðurinn í starfi félagsins, haldið námskeið á Kleppjárnsreykjum þar sem hann fór yfir helstu reglur, punktatalningu, sakkkerfi, útspil og köll og æfði með hópi ungmenna. 3 þeirra létu svo vaða til þáttöku í sínu fyrsta keppnisbridgi. Þetta voru þau Kristín Eir Hauksdóttir Hólager, Baldur Karl Andrason og Atli Jónsson. Vanir spilarar tóku ungmennin að sér sem makkerar. Baldur Björnsson spilaði við dóttursson sinn, Baldur Karl, Anna Heiða Baldursdóttir, takið eftir, landsliðskona í bridge, spilaði við Kristínu Eir og Atli spilaði við föður sinn Jón Eyjólfsson. Keppni kvöldsins var eins og hefðbundið en Ingimundur liðbeindi nýliðunum eins og þurfti meðan þeir voru að stíga sín fyrstu skref við spilaborðið. Þetta svona ungur nemur, gamall temur og alveg ótrúlega fallegt þema hér í bridgeheiminum að það að færast í vöxt að jafnvel landsliðsfólk að spila við nýliða og leiða þá þannig inn í spilið. Og sumir myndu nú segja að það væri af sem áður var þegar keppnisharkan var slík á mótum innan Bridgesambands Íslands
að nýliðar jafnvel svona röktust frá. Það akkurat allt annað viðmót núna og við munum fjalla það í þessum þáttum. En já, ég ætla kannski aðeins að fá viðbrögð ykkar tveggja á bara þessa mjög svo krúttlegu briddsfrétt, Matthías. Já, þetta náttúrulega bara virkilega skemmtilegt að sjá og það akkurat þetta sem þarf. Það náttúrulega eru margir nýliðar að koma í gegn og margir að læra og það svo gott þegar það verið að svona ykkur reyndur tekur einhvern að sér og kemur í gang. Já. Svona kannski 1-2 skipti. Já. Og þá það svo miklu auðveldara að halda áfram. Einmitt. Og fólk sér að þetta miklu skemmtilegra, þetta miklu þægilegra heldur en það heldur. Einmitt. Fólk kannski miklar upp með sér að mæta svoleiðis að þetta alveg, mér finnst þetta virkilega jákvætt. Og svo líka sko að sameina kynslóðirnar. Ég man að einu sinni voru við með eitthvað innslag þar sem var 70 ára aldursmunur á spilurum sem sátu hlið við hlið. Já, akkurat. Ég held meira að það hafi verið meira. Var það meira? Já, ég held að það hafi verið 75? Já, nær 75. Já, einmitt, hugsaði sko. Að nýræður spilari kannski með 15 ára barn, annarkvæmt sem makkar eða andstæðing. Akkurat. Já, það magna. Finnst þér þetta ekki skemmtilegt, Sigurpáll? Þetta mögnu frétt og rifjar upp hérna þegar ég var að byrja. Þá var ég Hornafirði og þá tóku 2 spilarar, það sér voru kennarir í skólanum líka og kendu okkur og við vorum hann í þá sem sá 9. og 10. bekk. Það var mikill áhugi og mér sé að við vorum þegar við vorum búinir í fótboltanum þá fórum við að spila sveitakeppni. Sveitakeppni? Já. Já. Tókum svona 1 blaði 16 spila leik og eitthvað svoleiðis sko. Þannig að þetta svona nostalgía sem að greip maður þegar maður sá þetta. Akkurat, svo var tíðin sko. Ég gerði ekkert annað í menntaskóla en að spila bridge. Ég varla mætti í tíma. Ég var bara að spila bridge. Var það svipað með ykkur? Ég náttúrulega var á Laugavatni í skóla og þar var sko bara leið og skólinn var búinn og það var mætt og spilað þangað til við fórum að sofa. Einmitt. Svo það var... Þú þekkir þetta? Við þekkjum þetta. Já, einmitt. Sko, það alveg lygilega stór hópur sem spilar bridge, kæru áhörfundur. Okkur sagt að það séu 20.000 manns sem að kunna mannganginn og hafa áhuga á bridge og jafnvel þessi hópur að stækka núna síðari misseri því það eiginlega fullt á hvert einasta námskeið sem að Bridge-samband Íslands og Bridge-skólinn eða hvað þetta heitir að halda fyrir nýliða. Þetta mjög áhugavert vegna þess að það stemdi í að Bridge-in myndi deyja út fyrir ekkert svo allt og mörgum árum. Þá var okkur Bridge-urum að fækka meir og svolítið óeiningin í hreyfingunni og ekkert svona sérstök stemning, engin nýliðun. En upp á síðkastið þetta að snúast og ekki síst samanber þetta með þáttöku kvenna sem ég nefndi áðan. Og einnig nýtt eða endurvakið ungliðastarf í framhaldsskólanum. Og hvers vegna skiptir það máli fyrir samfélagið? Kann einhver að spyrja? Jú, það skiptir nefnilega mjög miklu máli vegna þess að sum okkar finnum okkur kannski ekki í neinu öðru og erum mjög góð í þessari hugarflugs íþrótt sem Bridge-in Það mikill félagsskapur sem að fylgir þessu. Þannig að það ekki bara við sem að tala íþrótt, heldur við líka að tala lýðheilsuleg áhrif, félagsleg áhrif og allt það. Og sumt ungt fólk finnur sig einstaklega vel í Bridge-inum. Þannig að þetta skiptir allt miklu máli. En nóg af mínu blaðri í þessum óvinnu langa inngangi, þar sem að þetta fyrsti þátturinn. Og ég ætla að víkja sjónum okkar að þessum 2 góðu gestum. Eins og ég sagði áðan, hér í seinni hlutunum mæta 3 Bridge-konur og rabba við okkur. En ég ætla aðeins að heyri þér núna, Sigurpáll. Þú hér fulltrúi spilara sem eru á leiðinni á mikið Bridge-mót. Hvað á Suðausturlandi, getur þú sagt okkur frá því? Já, þetta kallað Hrossakjötsmótið. Hrossakjötsmótið. Sagan á bak við það mjög skemmtileg. Þetta minningamót Torfa Steinþórsson. Hann var mikill félagsmálafrömuður og dreif alla svona með sér og hann hafði mikið náða Bridge og þeir spiluðu mikið þarna í Suðursveit á Hrollaugstöðum og
svo var alltaf hérna í lokin þegar vorið var að koma þá hérna var haldið svona hátíð og hann dæmdi öllum saman og það var spilað og svo var endað á því að borða hrossakjöt og honum þótti hérna segir hún þótti feitt hrossakjöt sælgæti og síðan gerist það á 2009 þá hérna eftir hrun þá hérna ákváðu hérna þau að hérna viðhalda svona arleiðinni og þetta mót hefur verið haldið síðan. Já, þau blása til Britsmóts, er það á Hala? Það er á Hala, í Þórbergsetri. Já. Og þetta er rosalega skemmtilegt mót, rosalega hérna skemmtileg umgjörð í kringu það, mikið saga og svo er þetta svo falleg svona hugsun þarna sem að Torfi var hann hérna, þú veist að tala hann þessar 3 kynslóðir, þetta tengið saman, hann var náttúrulega að spila, svo voru börnin hans og svo barnabörnin að spila, þarna voru 3 ættliðir. Þetta var þess að orð sem að mér finnst rosalega, það er félagsauður, mikil félagsauður. Social capital. Social capital og rannsóknir sína að hérna þjóðir sem hafa mikið af því, þeim gengur betur. Satt. Það er miklu færi vandamál. Þannig er það bara. Þannig að við fáum eina birtingamynd þess með þessu framtæki. Já. Það er mjög jákvætt við þetta. En þetta er svona í röð skemmtilegra móta sem eru, það er sérst Halamótið, svo minningamóta Borgarfirði Eystri, Þorsteinsmótið á hérna Borgarfirði og svo núna Borðeyramót sem er. Þarna eru hnallþórur á borðum, oft. Maturinn þarna er alveg gríðarlega góður og umhverfið er alveg mjög glæsilegt, flott umgjörð. Og allir vinir. Allir vinir og keppnisstjórinn hefur ekkert að gera enga kærur. Keppnisverku ekki fyrir að fara. Nei, og bara ánægjan og það er eins og einhver sagði sko að spila þarna í umgjörðinu, þetta er eins og að hafa dreifið tromp í lífinu. En sko, þetta Halamót sem að er núna helgina, er það ekki? Það er hérna svona uppbytunarmót á föstudagskvöldið. Annað kvöld. Og síðan er byrjað klukkan hádegi 13 á laugardaginn. Þá er hérna aðalmóti sko og spila alveg fram á tvímenningur og spila alveg fram á hérna kvöld. Síðan hérna laugardagskvöldi þá er náttúrulega hrossakjötið boðið upp á það og á sunnudeginum. Borða allir hrossakjöt? Flestir. Allir sem taka þátt í þessu móti. Já, það er innifallið í hérna skráningunni sko. Og svo er sunnudagurinn frá 10 til 2 sem er spilað og þá það er mjög góður matur og fólkið þarna er einstakt. Já. Sko, og eru verðlaun, er hrossakjöt í verðlaun líka? Nei, það er með sleppa við það. En ég var einhvern veginn að spila og vann til verðlaun og fekk bleikju. Já. Mjög halableikju. Já. Og þarna eru þið meir og minna öll undir sama þaki og hristist vel saman. Já, og það er það góð stemming að hérna flest allir sem eru núna þeir skrá sig á næsta mót. Þannig það er eiginlega orðið fullt árið 2026. Já, og hérna skráning á þetta mót henni var bara lokað hérna fyrir þó nokkru. Þetta er alveg magnað. Sko hérna er fólk með margs konar getu á þessum móti? Er það sem sagt þannig að jafnvel nýliðar eru innan þraut reyndaspilar? Já, þarna eru sem er að stíga sín fyrstu skref en svona flestir eru af Austurlandi og svo höfuðborgarsvæðinu og Suðurlandi eru duglegir að mæta Selfyssingar og nágrenni. Það er Íslandsmóti á Matthíasi núna næstu helgi á eftir sko og hérna þannig að það er nú svona
öflugustu spílarnir eru að undirbúa sig fyrir það, sko. Já. Þannig að En mér finnst þú einmitt hafa dregið vel fram í þessu stuttaspjalli, kynningu á þessu móti, þennan félagsauð, eins og þú kallar það, og svona þessa svolítið nýju tíma í bridge. Þú kannski kannast við það eins og ég, að þegar við vorum að byrja að spila, þá var þetta svona mikil alvara, keppnisharkan, hún var ofar öllu. Já, já. Þetta hefur breyst mikið. Ertu ekki sammála því? Jú, það er jákvæða við þetta, sko. Já. Einmitt. Þessi móti, eins og sagði áðan, engar kærur og þess aftur. Sem þýðir það að bilið fyrir fólk sem hefur bara verið að spila heima hjá sér, að taka þátt í kannski einskvöldstvímenningum eða svona mótum, helgamótum, það er miklu auðveldara fyrir svona hinn svokallega almenning sem bara svona fiktar við bridge að koma og keppa núna heldur en var fyrir einhverjum áratugum, eða svo er allavega mín reynsla. Já, það er rétt matjaður. Já, en þakka þér fyrir að koma og segja okkur frá þessu móti. Fara allams, þau sem fara hérna frá höfuðborgarsvæðinu, eru þau saman í rútu að einhverju leyti eða? Já, það er líka mjög flott hérna hjá þeim að það er búið upp á rútuferð. Hún fer 12:30 frá Bridge-sambandinu á morgun, föstudaginn, og svo náttúrulega tilbaka. Já. Og hérna þetta er bara sjálfbært líka, umhverfisvænt. Já. Og það gefur þennan möguleika fyrir alla að komast. Já, þakka þér kærlega fyrir þetta spjall. Matthías, þú ætlar að, mig langar næst að spyrja þig mjög stórar spurningar sem ég veit að verður nú ekki svarað með í örfáum orðum. En það er eitthvað af fólki sem er núna að annarkot að hlusta á okkur eða horfa á okkur og það veit ekkert hvað við erum að tala um, af því að það hefur orðið svolítið rof í því að við séum með spilastokkin að spila. Við erum meira og minna bara komin í síman á internetið og eitthvað svoleiðis. En getur þú reynt að svara spurningunni, hvað er bridge? Já, ég get reynt það. Það er þannig margir þekkja náttúrulega vist og kana. Já. Sem er í raun og veru grunnurinn að bridge. Bridge er svona félagsleg íþrótt. Já. Það sem vinir og kunningjar koma saman og er að spila. Yfirleitt 2 saman, stundum 4 saman, mismunandi form. Já, maður þarf makker. Maður þarf makker, en svona fyrir þá sem er að byrja þá er bara aðstofa við að finna einhvern slíkan. En svona þeir sem eru að taka þetta allra lengst eru náttúrulega með sinn fasta makker og gera kannski hlutina flóknari heldur en þeir þurfa að vera fyrir þá sem eru kannski eins og ég og fleiri sem erum bara að gera þetta til að hafa gaman. Þú ert nú alveg ágætur í spilinu, gerðu nú ekki lítið úr eigin hæfileikum. Einmitt. En út á hvað gengur svo, þú segir þetta sé ekki alveg ósvipa kana og veist. Hver er þá munurinn á bridge og kana og veist fyrir þá sem þekkja þau spil? Já, aðal munurinn er sá að þú ert með sagbakka með þér og þú ert að reyna að segja samherjaðinum hvað þú sért með á hendinni og þú tekur upp spjald sem segir kannski 1 hjarta og þá ert að segja frá því að þú sért með ágætt spil og hjartalit. Svoleiðis að þetta er kannski svona meira þannig að það bætist óna og þú ert að gefa þessar upplýsingar á milli við þinn makker. Svoleiðis að það er kannski munurinn. Þetta vist er ágætis grunnur en síðan bætist við þarna svona, þú ert að reyna að miðla upplýsingum til þess að komast í réttan samning. Er ekki rétt skilið hjá mér að vist, þá er þetta í rauninni bara 1 sakhringur og það er pass sem að kannski flestir segja, svo getur þú sagt grand, no-lo og alla sagnir trompa, no-lo, það er veikasta sögnin, svo er hálsólo, heilsólo og spaði tromp, er ekki vist einhvern veginn þannig og það líkur sögnum eiginlega jafn skjótt og það er hefjast, en sagnirnar í bridge, þær geta staðið yfir mínútum saman og það geta verið 10, 15, 20 sakringir. Það sem lýsir spilunum. Akkurat, þú ert með löglegum hætti. Algjörlega, þú situr kannski á borðið og eitt hjarta eins og ég sagði áðan og þú segir já, ég er hérna með hjarta og þinn makker segir á móti, kannski 1 spaða, þá er hann með spaða og svona fyrir þetta hring eftir hring og svo endar ykkur sögn segjum bara 3 hjörtu og þá er það samningurinn sem er spilaður
og það alltaf plus 6 svoleiðis að í þessu tilviki þegar þú hjörtu þá þarf þetta að fá 9 slagi. Já, og svo færðu svona áhættu þóknun því meira sem þú leggur á spilið. Þetta snýst allt það að þú fáir og nýtir það sem að Guð gefur þér hverja hönd hverju sinni. Já, það akkurat þannig vegna þess að það eru allir í salnum að spila í raun og veru sömu spilin. Já, á svona mótum. Já, svoleiðis að þú í raun og veru þó fáir ekkit endilega góð spil, þá það ekkit endilega slæmt, heldur bara hvað þú gerir ef þú fyrir vondspil, þá ekkit endilega slæmt. Það bara fyrir eftir í hvað þú gerir með þessi vondu spil, sko, þú veist, þannig að það getur vel verið að hinir í salnum, sko, þeir standi sig ennþá verð, sko, og þá þú allt í einu komin í toppmál. Einmitt, þú ert með tóma hunda en það reiknaðar út samanburðurinn á þér og öllum hinum sem að fá líka sömu hundana og þannig kann að vera bara útspilið þitt sem betur heppnað í vörninni gegn einhverju samningi, það skilir þér bara 100% skori. Já, nákvæmlega þannig, sko. Og þannig þetta náttúrulega tækifæri fyrir alla og þetta mitt, sko, á þessum mótum að þá fólk að mæta sumir nýbúnir að læra, sumir búin að vera í mörg ár. Já. Svoleiðis að það mikil svona mismunandi reynsla og þekking í salnum. Já, þannig að það eru alls konar töfrabröð sem þú getur notað, þú getur þróað einfalt sagkerfi eða mjög flókið sagkerfi, þar sem þér tekst með löglegum hætti með þessum sögnum að lýsa hendinni þinni, þú ert að dansa við makkarðinn, þú ert að láta hann hafa upplýsingar, hann að láta þig hafa upplýsingar og svo leitið þið að besta lokasamningnum, þar sem að áhætta, að taka sem mesta áhættu er það sem að gefur mest að sér. Mikið adrenalín einmitt sem að fylgir því fyrir svona spilara í fremstu röð að vera alltaf í þessari áhættu, þetta er eiginlega algjör, sko. Þetta er ótrúlega spennandi spil og svo þegar sögnum lokið og þegar teljið ykkur hafa parið sem með betri spil eða sóknvænlegri spil búið að finna besta og hæsta samningin sem hægt að spila, þá gerast þau undur miðað við vist og kanna að einn leggur niður spilin sín. Já, það þannig sést sá sem á samningin, segjum bara eins og ég sagði á hann, sko, þrjú hjörtu, þá spilar sá sem vinstra megin við, hann spilar út anstæðingurinn og samherjiðin leggur niður og þá þú í raun og veru. Fá kannski mynd af þessu Laufey, svona þessu formi af spilum þar sem að við sjáum já, akkurat, þarna þetta, einmitt. Og þarna það sést þannig að spilin sem þinn makkar með, þau eru leðniður og þú spilar raun og veru fyrir makkar. Já. Og eins og þú spilar kannski litlu hjarta frá makkar upp á ásinn hjá þér þarna og svo getur þú spilað í raun og veru og þú ákveður hvað sett í borðið sérst fyrir hönd makkars þegar þú ert sagnhafi. Já. Ég held að sá sem að bjóð til þessa mynd, þetta á Wikipedia, hann kunni ekkert í bridge. Þarna bendir margt til þess að það sé verið að spila tíkla sem tromp af því að það raðað þannig niður í blindum. Mér veist höndin ekki benda til þess að það sé þannig. Nei. En sókn sem sagt að spila spilið. Já. Þá spilarðu fyrir makkarðinn sem að leggur niður blindan eins og við köllum þetta og andstæðingarnar eru þá í vörn. Og hérna í bridge-fréttinni áðan frá skessuhorni var einmitt talað köll og þá erum við að tala svona alls konar varnarmekanismi það sem hvert og eitt spil sem þú hendir að þér, hundarnir svo kvölduðu, þú átt ekki slegin, það getur haft mjög mikla merkingu og þýðingu. Já, akkurat, sko, svona einfalda útgáfan af því til dæmis að ef þú ert í vörninni og makkarinn þinn segjum bara hann setja út spaða á sinn og þú átt kannski gott í spaða á móti þá spila þú lægsta spaðanniðinum og það svona þýðir það þú vilt að hann haldi áfram með spaðan. Ef þér líst ekkert á að hann haldi áfram með spaðan þá setur þér kannski 8 og svona láta vita því að þú viljir ekki meiri spaða. Munið þið báðir strákar öll 52 spilin í hverju spili sem er spilað á hverjum tíma alveg niður í tvist? Sko, það fyrir mig það mjög mismunandi. Ég man oft betur sko eftir mótin
spilin. Ég að reyna að einbeita mér að því sko að þegar maður að spila og byrjar á næsta spili sko bara einhvern veginn að loka af gamla spilið bara því ekki að trufla. En síðan eftir mótið að þá getur maður kannski farið yfir og þá mann maður merkilega mikið og þetta er bara eitthvað sem kemur með reynslu. En það er bara allavega. Þetta er náttúrulega bara skemmtiatriði í fermingaveislum þegar sko venjulegt fólk sem ekki spila bridge verður vitna því að kannski 2 bridgearar sem voru að spila bridge þeir þylja upp hendurna sínar líkur við sko mánuð aftur í tíman og þeir eru alveg með þá að reyna að kannski fyrir 2 vikum þá átti ég Kongo þessa 10-50 í spaða ég átti litlu hjónin 4, ég átti ásannan og kongannan og fólk bara hvernig manstu þetta en rannsóknir sýna að það sem ef þú hefur svona áhuga á þessu og þú ert sjálfur að gera þetta þá límist þetta en er það ekki? Er minnið þitt gott þarna? Já, eins og Matthías sagði þá maður öll spilin eftir sérstaklega slæmu spilun stundum á maður svona erfitt með að sofna eftir svona ef maður gerir eitthvað af sér en það er þetta samtala milli spilara og menn geta haft það lengi en eins og sagði fyrir það sem eru ekki inn í spilinu þá er þetta alveg bara latína sko. Já sko ég hef heyrt það að svona meðal venjulegu maður hann geti alveg þjálfast upp í það að muna öll spil sem spilað er svona niður í 10-9 en svo sem mjög erfitt að muna það niður í 8-7 og þeir sem muni öll spil niður í tvist þeir séu gjarnan á einhverju rófi og það er nú svo skemmtilegt með það ég var að fjalla skák daginn stórmerkilegt bridgemót sem hafi verið haldið í Skjólbrekku í Mývatnssveit og þar voru stórmeistarar sem komu jafnvel erlendis frá og þar eru þeir held í skákinni svolítið að gera svipaða hluti og við bridgearar að þetta er svona að verða almenningsvætna og ekki alveg mikil áhersla bara á keppnina en þar var umræða þetta. Heyrðu, en sko við ætlum að fara bráðum að hleypa konunum að Matthías, þú tókst við ég man eftir þér þegar þú varst aðstoðarmaður ráðherra og það var svona að voru margir sem voru svolítið hissa á því þegar þú allt í einu dúkkaðir upp sem framkvæmdastjóri Bridgesambands Íslands fyrir nokkrum árum. Hvað var það svona sem að orsakaði það að þú heldir þér út í það að taka við framkvæmdastjórinn Bridgesambands Íslands? Já, það sko þetta kom nú mörgum óvart sko í kringum mig en það er þannig að þeir sem þekkja mig best sko þetta kom kannski ekki þeim óvart vegna þess að sko ég náttúrulega lærði bridge í menntaskóla og hef alltaf verið mikill áhuga maður bridge og haft gaman að bridge og þó ég segi sjálfur frá það var ég nú all efnilegur á þessum tíma og svo tók skólagangan við í háskóla og fór út í nám og svona datt út úr þessum svona alvöru bridge en hafði einhvern veginn alltaf þessar tengingar og svona löngun og svo svona fylgdist maður með bridge spjallinu og þetta og sem er Facebook og svona svo kemur þessi breyting að það er verið að leita nýjum framkvæmdastjóra og þá fannst mér einhvern veginn svona að þetta væri bara hálfgerð köllun sko. Þetta væri bara ég skuldaði sjálfum mér að fara og uppfylla einhvern veginn þetta sem svona einhvern veginn þegar ég var yngri sko, svona, manni fannst einhvern veginn að vera leiðin sko og það var eiginlega aðal ástæðan sko og svo var það líka þannig sko að þetta kannski var búið að vera erfiðu tími í bridgeinu og maður svona sóknarfæri og fór þegar ég sá að verið að leita og fór maður strax að hugsa hvaða tækifæri væru til staðar svoleiðis að þetta er eiginlega svona ástæðan maður svona reyna að gera eitthvað gefandi og í lífinu og
eitthvað jákvætt og uppbyggjandi og kannski það sem maður hefur áhuga á og það er ekki svona sérstaklega þegar maður eldist að þá metum maður meira þessa þætti. Ég meintist einmitt á þann að sko, ég veit ekki hvað ég vil segja, 10-15 árum þá sýndist mér að briddsíþróttin væri bara að deyja út og það er bara heilmargt sem hefur dáið út í félagslegu samneyti manna á millum vegna internetsins og vegna samfélagsmiðla og vegna breyttrar hegðunar. En ég held að það verði nú að hrósa þér fyrir það að síðan þú tókst við þá hefur orðið ansi mikil snúningur, ansi mikil vending. Já, hver er lykillinn að því tilurðu? Já, takk fyrir það. Sérst, ég held að það sé í raun og veru stæðsta breytingin er svo að fólk átta sig á því hvað í raun og veru þetta er, maður kallar bridsi vöru, hvað þetta er góð vara. Það er þannig að við erum með ansi vel heppnaða vöru og þegar að fólki sem hefur gaman að þessu britsar þetta sjálfur, þegar þeir byrja að vera svona jákvæðir og tala hvað þetta sé skemmtilegt, þegar það kemur fleira fólk inn og fattar hvað þetta er skemmtilegt, þá smitar það alltaf meira og meira bara út í samfélagið og við séð það til dæmis eins og þú nefndir sko varðandi nýliða brits og varðandi kennslu, britsnámskeiðin hafa bara verið núna í 3-4 ár hafa þau bara verið, hvert einasta námskeið hefur verið fullt, þannig að fólk er að koma, það heyri hvað er gaman. Og langmest konur, eða tölvöld meira? Já, svo það hefur verið 70% af þeim sem hafa verið að læra eru konur. En það er til dæmis að fara á stað núna á mánudaginn, nýlega námskeið, það er ennþá nokkuð sæti laus þar, svoleiðis að ykkur sem er að fylgjast með og hefur áhuga, endilega fara á brits.is og skrá sig á námskeiði. Það eru spilað 5 kvöld, kennarar sem eru fara yfir reglurnar, þetta er á mánudum milli 7 og 10 og er 5 mánudaga í röð. Það er mjög gott tækifæri að koma og fólk er eftir þetta námskeið þá er það bara orðið svona ansi slagt færi í að spila. Einmitt. Hvetjum við ekki líka spilara til að skrá sig undan keppni Íslandsmóts í sveitakeppni sem er hvenær? Í næstu viku? Jú, það er aðra helgi er undan úrslitinn. Fjölbrautaskólanum í Ármúla? Já, Fjölbrautaskólanum í Ármúla. Við erum ansið góðu samstarfi. Þetta er 3 árið röð sem við höfum undankeppnina þar. Já. Og svona til gamans að þá er líka verið að bjóða upp á Brits áfanga í Fjölbrauti í Ármúla og það eru nemendur þaðan sem koma til okkar í Britsins. Við erum með bjóða upp á 3 og 5 einingar val áfanga í framhaldsskólum. En já, við hvetjum fólk endilega til að koma, þó að fólk hafi minni reynslu væri gaman að mæta og spila í undanúrslitunum. Svoleiðis að það eru nú þegar hvað ætla að sé 35 sveitir skráðar og vonandi verður þetta eitthvað staðar í kringum 40 sveitir og það eru þá svona 4-6 í hverri sveit, svoleiðis að þetta verður vonandi skemmtilegt mót. Og 12 fara áfram í úrslit. Já, 12 efstu sveitirnar fara áfram í úrslit og það hefur verið svo skemmtilegt að undanfarin ár og þá hafa svona verið óvænt úrslit. Það hafa verið að svona sveitir sem allir hafa haldið að myndu fara áfram. Og jafnvel með miklum misturum þær hafa bara ekki komist áfram og svona minnisbámenn komist áfram. Akkurat, svo kallar er minnisbámenn. Það er alltaf svo gaman þegar þeir komist áfram. Það er svoleiðis og það er líka svo það er einhvern veginn halda allir með þeim líka það er svo gaman að allir britsarar sem eru að fylgjast með alltaf þegar kemur svona 1-2 sveitir sem koma óvart þá halda allir með þeim Akkurat. Matthías, þú átt eftir að koma hérna vonandi nokkur reglulega og ég segi ekki að það séu líkur á að þú verður eins og grár köttur hér í þessum britsþáttum en við höfum eftir að fá að njóta krafta þinna heilmikið, það er mjög margt sem að þú hefur að segja en við látum gott að sinni, kæra þakki fyrir komuna. Sigur Páll, ætlar þú að taka þátt í undankeppni Íslandsmóts í sveitakeppni pluss halamótið? Já. Ég spila mikið núna, ég er nýlega orðin 60 og þetta er bara að þjálfa heilan. Heilin er eins og vöðvi og þetta er bara til þess að
fækka elliklöpum. Já, ég sammála þér. Og manni gengur bara raunverulega betur í lífinu ef maður að þjálfa heilan í bridge. Já, og síðan tíminn svo ofsalega fljótur að líða. Þú mætir á mótni og svo allt í hennu bara kvöld. Þannig að hann hverfur. En bara enda þetta á því að ég bara rosalega ánægður með Matthías og hvernig hann hefur stjórnað þessu og lyftið þessu upp og ég bara vona að verði sér lengst. Já, ég tek undir það. Takk fyrir það. Þetta er þrekvirki sem hefur hér verið unnið. En kærar þakkir Sigur Páll og Matthías og ekki fara langt, árandi góður eftir andartak, 3 öflugar bridgekonur, 1 nýliði eða svona mannski sem hefur ekki spilað lengi og 2 reyndari. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakarí, íslenskt handverk síðan 1834. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið þið sæl aftur. Þá eru komnir heldur betur góðir gestir hér í seinni hluta fyrsta bridge-þáttar samstöðvarinnar. Það eru 3 konur sem allar spila bridge, þeir eru kannski búin að gera það mislengi sem að gera það líka að áhugaverðum viðmælendum, að sjónarhorn þeirra sem hafa spilað bridge stutt kann að vera annað en sjónarhorn reyndra landsliðskvenna. En María Haraldsdóttir Bender, vertu velkomin. Takk. Og Hallveig Karlsdóttir, þú ert í hópi svona þeirra sem hafa ekkert spilað bridge allt og lengi hér við borðið. Velkomin. Takk. Og Anna Guðlaug Nílsen, gaman að fá ykkur allar hér í settið, velkomnar. Takk. Kannski að byrja þér, Hallveig. Hvað er langt síðan þú lærið bridge? Það er svona það bil 3 ár. Já. Það er ekki lengra. Manstu af hverju þú tókst á ákvörðun að læra bridge eða prófa að læra bridge? Já, ég man það. Sko, ég hef alltaf verið mjög mikil spilakona. Já. Og þótt mjög gaman að spila. Já. Og er alinn upp við það, manni og félagsvist og eitthvað svo leis. Já. Og svo voru bræður pappa mikið að spila. Og þá langaði mig að læra. Já. En ég gerði það samt ekki fyrr en einn bróðirinn fjall frá. Já. Og það var haldið mann minningamót. Og þá lofaði ég sjálfur mér því að þegar næsta minningamót yrði haldið, að þá væri ég búin að læra bridge. Já. Já. Þannig að þetta í rauninni verður til af svolítið sorglegum ástæðum. Já. Því miður, það hefði verið gaman ef hann hefði kennt mér bridge. Já. Af því hann var alveg frábær, sko. En hefur spilið fært þér gleði síðan? Já, mjög mikla. Mjög mikla. Þetta er bara skemmtilegasta spil sem ég hef spilað, sko. Er það ekki? Þetta er bara ótrúlega skemmtilegt. Já, ólíkt öllum öðrum spilum. Já. Hvernig hefur þið gengið? Herðu, það hefur bara gengið ótrúlega vel. Já. Alveg merkilega vel. Það er náttúrulega upp og niður, en já, minn helsti árangur er með Hermanni Friðriksinni. Við vorum Suðurlandsmeistarar í tvímenningi. Já. 2023. Glæsilegt. Það var alveg frábært. Og kannski myndur ekki þekka þessar góðu konur sem eru hér með okkur. Nei, nákvæmlega. Það eru æðislegar, sko. Það er líka bara, það hefur verið mjög gaman að fá þig inn í hreyfinguna. Mikill áhugi og ástríða sem hefur fyllt þér. Þannig að við erum þér líka þakklátt að þú sért komin í okkar raðir. Já, takk fyrir það. Heyrðu María, þú hefur nú marga fjöruna sopið í bridgeinu. Alveg frá því olían fraus. Manstu hvað var skömmulega árið sem þú byrjaði að læra bridge og hvernig kom til? Já, ég var segin og sama hún. Ég var alinn upp fyrir það að vera alltaf að spila. Já. Og það var í telti mikið líka. Já. Og bara við kallmenn, sko. Já. Það var ekkit það að kvenfólk væri að tefla. Nei. Og mér minnir að sko, og við vorum að spila alls konar spil, kana og vist og þetta, en bridge kannski því ég var svona 16 ára kom inn, þá var ég að vinna á skrifstofu og við spilum alltaf í hádeginu, bridge og ég skilja það ekki ennþá, við kunnum ekki neitt, það var svona vínakerfi gamla en samt gáttum við verið að gera þetta í hverju hádegi og það er svona upphafið af þessu og
og Guðrún Óskarsdóttir sem nú einn betri spilari landsins kvennabritsinu pappi hennar kendi mér svolítið mikið og svona svo bara heldi maður sér út í þetta það bara hella sér út í hlutina Þú ert náttúrulega búin að vera sigur sæl, hefur þú tölu á þeim Íslandsmeistaratitlum sem þú verið unnið? Það einhverjir nokkrir. Búin að vera oft í landsliðinu? Eitthvað. Og gerir lítið úr þessu öllu? Já. Varðin uppmálið? Hóvarðin uppmálið? En sko, manstu árið sem þú byrjar að keppa í Brits eða hvað þú var skömmul? Sko, þetta var þannig í Sigtúni þegar við vorum að keppa. Hvað ár var það? Sem árin þar Já, það gæti að vera svona 8-10 og eitthvað svolítið mikið Hvenær eru við heimsmeistarar? 91 Og svo ég takki það nú sérstaklega fram að þá eru konurnar voru Valkyrjur 4 sem eru Norðurlandameistarar árið 1990 Já, akkurat Og svo tölum nú það líka að það eigum við náttúrulega stórmeistara og atvinnuspilara, hann Hjördís Eyþórs Já, hún náttúrulega einn af 3 Hún var heimsmeistari 2013 Já, Hjördís Eyþórs sem einmitt hefur búið í Bandaríkjunum mjög lengi gríðarlega sterkur spilari kannski fyrirmynd Ég man eftir henni, ég var að fylgja svolítið mikið með henni Þér fyrirmynd kannski? Já, alveg rosaleg og ég man alltaf eftir því, í Sigtúni í Kanada að þá var hún að spila og ég sem hún dáni í þessu sko því að það var kóngurinn blankur og hún satt í 5 mínútur og hugsaði og svo feld hún hann tók á hann og feld hann svo fór ég að spyrja hana hvernig, akkur gerir þetta þá rökstuði hún það alveg þessi var búin að sína þetta marga punkta þetta var svona og hins einn og búm og fljótlega upp úr þessu fór hún erlendi sko þarna Hún og Ásmundur Pálsson voru náttúrulega alveg gríðarlega erfiðir andstæðingar við munum það það var ekki tækt að vinna Manst þú eftir þessu? Já Hvað varst þú gömur þarna? Byrjaði svo ungur rata því að Anna byrjaði eitthvað 7 ára að spila Nei, ég var 11 ára þegar ég byrjaði að spila keppnisbrits en ég var eiginlega bara ég var nýri Sigtúni þannig að það hefði verið sko 93 Er það? Já Þegar Við erum í ruglinu með tímasetningar. Já, þið eru í tómi. Já, emmi. Það rennur allt í eina hér. Já. En ég byrjaði mitt þar. Og þá voru þau voru að spila sko síðustu árin saman áður en hún fór út sko. Bara þegar ég var að byrja. Já. Og þetta var mjög svona glæsilegt par, margt fallegt við þetta par. Hann háaldraði lögfræðingur og hún frekar ung kona og við vorum að ræða fyrir hlutanum að sko það eru dæmi það að aldursmunurinn sé kannski 75 ár á milli spilara við sama borðið. Þetta náttúrulega þetta alveg einstakt sko. Gerir þetta spilu þessa hugaríþrótt alveg gríðarlega sérmælandi. Og á þessum árum þá var þetta alveg rosalega margt fólk. Já. Og var þetta ekki Breiðholtinu líka? Þetta var út um allt. Og þannig fjölmiðlar voru alltaf að fjalla Brits. Áðan þurfti ég að vitna í Skessuhorn til þess að finna einhverja Brits-umfjöllun en við þökkum Skessuhorni kærlega fyrir það að þeir voru að flytja mjög skemmtilega Brits-fréttum bara krakka sem voru að taka þátt í einmitt með landsliðs vinkonu okkar henni á Vesturlandi hvað heitir hún aftur? Stólið voru mér en aðeins þá að þér, Anna Gulla, eins og við köllum þig, við sem þekkjum þig, sko, ég man líka eftir þér. Þú þegar þú byrjar, þegar þú tekur þinn fyrstu skref, segir að þú hefur 11. Já, ég var 10 ára þegar ég byrjaði að læra. Já. Og pabbi reyndi að kenna mér eitthvað smá. Hún tókst það nú ágætlega. Nei, hún tókst það ekki. Ekki? Nei. Ég kunni 1 lauf og þá var hans kennsla bara búið. Þetta var bara komið gott. Sko. En ég man allavega að þú náttúrulega skarst þig svo rosalega frá öllum öðrum spilurum. Þarna komið þið að spila, þú og pabbiðinn. Þú ert 11 ára. Já. Og sko það ekki bara að þú sett barn, heldur ertu kona. Já. Og ég hugsa að bara þú hafir verið ansi mörgum fyrirmynd og svona breytt stækkað þennan heim
fyrir mörgum sko. Já, það höfðu rosalega fáir trú á mér þegar ég byrjaði. Já. Sem að mér fannst rosalega svona óþægileg upplifun sem bæði ungur krakki og sem kvenmaður. Vegna þess að, þú veist, ég upplifði það svolítið að það var frekar svona neikvætt orðspor og svona, eða neikvæð tilfinning gagnvart konum í bridge. Og ég sá að svo þegar ég var orðin, í kringum úlingsárin. Já. Svona 17-20 einhver staðar þar, að þá voru að koma inn fullt af svona yngri spilurum sem voru drengir. Já. Og það var rosalega mikið og vel tekið á móti þeim og það voru eldri spilarar og mikið reyndari spilarar sem voru að taka á móti þeim sem að ég upplifði ekki og ég náttúrulega var svolítið föst við að spila upp pappa, viðurkenna það og ég var mjög hlédræg og svona tilbaka þannig að ég var kannski ekkert framfarnasti einstaklingurinn en það hefði verið mjög gott og það er það sem að mér finnst vera breyting í dag að það er miklu meiri svona hvað segjum við miklu meiri svona nánd þú veist, fólk nálgast nýliðana betur í dag heldur en var gert áður. Já, ég tek undir það. Við vingumst við nýliðana, við fögnum nýliðana. Við spilum við þá líka. Já, spilum við og við reynum að taka fallega utanum það núna. Já. En sko, mér finnst þetta mjög áhugavert sem þú segir. Já. Ég var einmitt hérna í fyrirhlutanum aðeins að tala um að sko, ok, ég var ekki barn og ég var ekki kona. Nei. Mér var samt ekki tekið mjög vel þegar ég byrjaði að keppa í Bridgefélagi Reykjavíkur. Þar áttu bara allans að vera þeirra albestu, bara snillingarnir. Já. og hérna, mér finnst mjög áhugavert þetta sem þú ert að segja, að þú hafi bæði goldið fyrir að vera barn og fyrir að vera kona. Já. En svo sem að því ég kom samt inn og það var aldrei neitt einhver vondur með mig, ég get ekki sagt það, en þetta var samt svona já, þetta er bara einhver krakk við bara hérna rúlum yfir þetta barn og svo ef að það gerðist ekki þá var bara, býtu, hvað er í gangi? Býtu, við ætlum bara að koma að rúlu yfir krakkan en ég meina, svo er hann bara með einhver stæla en hérna en þú veist og líka munurinn á hérna á viðmóti og svoleiðis bæði við konur finnst mér í dag hafa breyst og svo finnst mér líka viðmót við nýliðin hafa breyst rosalega, eins og þú segir að nýliðarnir þeir voru svona þeir áttu bara að vera annars þar því hérna voru þeir sem ætluðu sko virkilega að gera vel og ætluðu að vera betri heldur en allir aðrir og ætluðu bara að spila sín á milli og meina, þeir æfðu sig ekkert á því að vera með einhverja nýliða en það er bara ekki hugsunahátturinn í dag er þetta miklu meira orðið félagsleg íþrótt og það bara að fá nýliða eins og Hallveigu inn og þú veist, það er bara myndast ákveðin vinskapur og þetta verður svolítið meira eins og fjölskylda, maður kemur niður í briddsamband til dæmis miðvikudögum í dag og það bara, nei, hæ, er þú hérna og sest niður og það er alveg sama hver er og sama hvort það vart nýbyrjaður eða hvort það vart búin að spila í 13-20 ár það bara þetta er svona eins og fjölskylda þetta er svona eins og að koma heim til sín bara. Já, við erum kannski farin að leggja meira upp úr framkomu og hvernig við komum fram hvert við annað heldur en bara árangri sem var einblínt á. Já. Er það ekki svolítið þín? Jú, og líka þetta eins og ég sko að við erum með hérna, það er haldin ásatíð kvenna einu svona ári. Já. Alltaf og við erum búin að gera alveg í hvað ætlaðs ekki 50 ár? Já, Bridgefélagana. Alltaf. Já. Og við náum einhverjum 80 til 100 konu. Já, einmitt. Og hérna, þetta eru margar konu sem eru bara heima að spila bridge. Er ekki í keppnisbridge. En þar koma ásatíðina. Já.
og sko þannig að það þarf að fjölga þeim bara að fara í keppnisbrits. Þetta er ekkert svona eins og var í gamla daga sko. Það geta alveg komið inn. Já. Og þetta eru konur sem eru kannski, það er náttúrulega mikið núna námskeið á Brittsambandinu. Já. Og þau eru allir uppselt og svona og meira og minna uppselt og þarna eru konur sem eru nýbyrjar á þessum námskeiðum. Já. Og þóra var alltaf, nei ég get ekki verið að koma á þessu ársætti, ég kann ekkert í Brits, ég sög bara, þú veist, víst getur alveg komið. Það eru 70% þeirra sem að læra Brits konur, kom fram hjá Mattíasi hérna fyrir hlutunum aðan. Þannig að þetta er ansi skemmtilegt, þú veist, þá höldum við svona ársættið og þá bara byrjað morguninn og svo er hérna matur og svo spilum við allan daginn og það keppnistjóri og svona. Já. Og þannig er bara all flóra. Já. Frá sko... frá þeim sem eru bara nýskriðnir úr Britsskólanum og í þá sem að hafa spilað í mörg ár en svo eru líka bara margir sem hafa spilað og allir hafa gaman að. Já. Hallveig, þegar þú heyrir Önnu lýsa sko hennar reynslu fannst þú fyrir þessu fyrir 3 árum? Alls ekki. Það var tekið bara rosalega vel á móti mér. Þannig að það bara heiminn og haf. Já. Akkurat. Bara fólk var bara mjög almennilegt og tilbúið til þess að leiðbeina og hjálpa og það var bara frábært sko. Myndirðu segja að það væri bara lýsandi fyrir móralin í Britshreyfingunni á Íslandi í dag? Já, ég myndi segja það. Já. Algjörlega sko. Já. Og fólk ætti ekkert að vera hrætt við að spila keppnisbrits. Þú veist, það er bara það er líka eiginlega mikilvægt að mæta á mótin ef þú ætlar að verða betri spilari. Já. Af því að þegar þú mætir á svona mót þá er þetta svona meira agað heldur en þegar þú ert að spila heima og það er bara gott fyrir mann að spila aðeins þannig líka og þú hefur tækifæri til að spila við bara marga mjög góða spilara og það er það sem er svo ótrúlega mikilvægt og maður læri svo mikið af því að spila við einhverja sem eru betri en maður sjálfur. Heldur betur, akkurat. Þannig að ég bara hvet fólk til þess að mæta á þessi mót af því að það er ekkert mál og það skiptir engu máli þó að maður lendi í síðasta sæti. Nei. Það er bara... Það skiptir engu máli. Nei, þetta á bara að vera gaman og maður er bara, að læra á. Akkurat. Sko ég held að það var talan sem ég nefndi í fyrirhluta þessa þáttar og hún er höfð eftir þeim hjá Brittsambandinu. Það talið að sko 20.000 Íslendingar kunni mannganginn í Brits og séu að spila Brits. Og hérna það er alveg augljóst að einhver hluti þeirra er inn á heimilunum, spila kannski einu sinni viku eða einu sinni mánuð eitthvað, langar að tékka á klúbbastarfseminni, langar að taka lítið skref og keppa. En þau halda kannski að mórallin og stemningin sé eins og hún var þegar þau prófuðu fyrir 30 ára. Og hérna, en þetta er bara gjörbreytt, það er bara þannig. Það er ekkert að óttast að taka þetta skref sem þið eru að tala um. Nei, það er ekkert að óttast sko. Og það er ofsalega margir sem maður hittir og pappi spila Brits og hvað heitir hann og maður bara aldrei séð hann og ekkert heirt um hann. Sko, þá eru þeir ekki að koma. Þá eru þeir með klúbba heima hjá sér. Já. Og þeir eiga einmitt að koma. Já. Þú veist, það vantar að bara fjölga svolítið í þessu. Já. Og svo er einmitt það sem að Britsfélag Reykjavíkur sem er núna ekki þessi aðal Brits eða svona elituklúbur eins og þetta var hérna áður en þetta er rosa þægilegur klúbur í dag. Núna í dag eru klúbarnir miklu svona þægilegri en þar eru þeir einmitt með einskvölda mót öðru hvoru sem eru vanir og óvanir saman og þá eru bara þeir sem eru vanir, þeir koma bara stakir og svo koma bara óvanir líka stakir og svo eru þeim bara mattsa saman þannig að þá erum við komið með sko, þá ertu komið með vanan spilara að spila við þann óvana og allir eru á svona svipuðu leveli og þá getur þú bæði lært af spilarunum sem þú ert að spila við og líka ert að koma í eitthvað svona umhverfi þar sem að þú ert ekki bara fara kannski að vera í neðstasætun allan tíman eða eitthvað svoleiðis af því að ef að það er eitthvað sem að er að hræða fólk að vera neðstur þú ert komin svolítið svona jafnaða grundvöll og líka þetta er til þess að fá fólkið inn og líka sína að þú veist
þó sérst vanur þá getur alveg gert mistök ekkert alveg bara eins og hver annar eins og var sagt við mig þegar ég var yngri og ég var alltaf skítrætt bara ég settist niður og ég er að fara að spila í anstöð við Jón Baldur ég veit ekki hvað ég á að gera og það var bara sagt hann er mannlegur þetta er bara manneski svo þú hann er mannlegur, hann getur gert mistök jú, hann er frábær spilari eða var frábær spilari ekkert að því, ekkert að setja út af hann en þetta er bara spurningin hver gerir minni mistök Jón Baldursson var líka alltaf þægilegur við borðið hann var það, mjög svo það er ekki hægt að segja það sama alla sem voru í fremsta flokki alls ekki fara að nefna nei hann var mjög þægilegur við borðið en þetta var bara, hann var heimsmeistari og maður var að setjast niður og fara að spila við heimsmeistara hvernig áttu maður að fara að spila við heimsmeistara það er bara ekki hægt en það er bara hægt, þetta er bara af því að líka eins og í dag þá er þetta svo miklu meiri sósíal heldur en bara allir að fara að keppast þessi svaka harka sem var hérna áður og orkan sko umræðan hún snerist alltaf hérna bestu kallana það fór öll orkan á tímabili í brittsreifingunni í það og við vorum alltaf að hampa þessu afreiki frá 1991 þegar við eignuðum 6 snillinga kalla sem unnu heimsmeistaratitil í Brits enginn tekur það frá þeim að það var stórkostlegt en við vorum kannski aðeins og föst í því að einblína á afreks kallana og hitt satt svolítið hjá varð út undan en því hefur verið snúið við núna og það er hreyfingunni til góðs það er sennilega það sem er að valda því að okkur er aftur að fjölga eftir svona pínu erfiða tíma Akkurat. Það er ekki? Jú, þetta er það er bara matta að þakka svolítið Eimsland að hann er búin að gera bara rosalega breytingar í þessu og vinnur opbáslega vel vinnuna sína og hún er bara að skila árangri og gott fólk í kringum hann sem hefur lagt mikið á sig mjög mikið sjálfbúið að vinna hjá mörgum þú ert nú búin að vera betri en enginn þú ert alltaf að hérna á BBO að græja útsendingar á internetinu. Já, ég á samt fleirum, sko. Já, en bara þú ert hérna við borðið. Já, og örugglega þið líka í alls konar vinnu. Og kannski get ég bætt mér í hópin líka. Já, þú ert búin að standa það líka mjög vel í því að promóta eða svona koma þessu á svona á yfirborðum og segja. En hérna Hallveig, þú hefur sagt minnst í þættinum, það sem að ver. Ég er svo hóvar. Þú ert svo hóvar, þú ert svo ný. Svo mikið nýliði. En ég veit að þú hefur frá miklu að segja og hérna ég tekið eftir þessum mikla metnaðin og þú varst á Madeira að spila og hefur farið á alþjóðleg mót og Færeyjar. Já, Færeyjar og bara tekur þetta alveg, þú elskar augljóslega þetta spil. Já, það gerir ég svo sannlega fóra bara all in, sko. Já, getur þú kannski reynt að lýsa því fyrir þeim sem hafa aldrei spilað bridge, hvað það var sem að heillaði þig við og heillar þig við þetta spil? Og á hvað reynir það? Hvaða einleika þarf maður að hafa til þess að verða góður í bridge? Já, ég skal reyna að gera það. Sko, þetta er náttúrulega alveg ofsalega krefjandi spil og það er það sem gerir það svo skemmtilegt. Þú ert alltaf að læra eitthvað og þú getur alltaf verið betri. Já, þú getur endalaust byggt ofan á. Já, bara endalaust, sko. Og það finnst mér svolítið heillandi. Maður þarf að vera þolinmóður og gefa sér tíma. Og ég er nú þannig, þú veist, ef maður er að fara að spila sannsig allan daginn, þú veist, þá þarf maður bara líka að vera vel undirbúin. Þú þarfst að vera vel sofin, þú þarfst að vera búin að borða. Það tekur alveg ótrúlega mikla orku, ótrúlega skrítið. Þú veist, bara það að sitja og spila, það er bara, maður verður bara alveg þvílíkt svangur, sko. Þú veist, ekkert að... Maður brennir. Já, maður brennir örugglega alveg helling, sko. Bara heilinn. Já, þú veist ekkert að hreyfa þig, sko. En þetta er bara, þú veist, maður hugsa svo ótrúlega mikið. Já, maður hugsa alveg ótrúlega mikið. Já. Það er alveg satt. Og það er svo gaman að spila, maður einhvern veginn bara, þú veist, maður gleymir öllu öðru, maður bara sekkur sér í spilið. Tíminn hverfur. Já, bara algjörlega, sko. Og þetta er svo mikið svona quality tími. Já. Við veitum að það reynir á minni.
Já. Og það reynir fyrst og fremst á svona því rökræna. Já. En svo líka þarna sálfræðileg vitt og félagsleg og það líka þarna fleira heldur en bara þetta lógiska. Já. Það er kannski hluti af galdrinum eða hvað? Já, ég alveg absolutt sko. Já. Ég myndi segja það sko. Já. Í hvaða þætti spilsins finnst þér skemmtilegast? Að spila úr eða vera í vörn eða melda? Þetta er allt svo gaman sko. Já, það er ótrúlega gaman að spila vörn eða þú ert með makkar. Þú veist, og ef þið eru með svona flott varnarkerfi, þá getur það verið alveg ótrúlega gaman og ef maður spila góða vörn og nær kannski samningnum hjá andstæðingum niður, það er alltaf svolítið svona skemmtileg tilfinning sko. Já, af því að þar reynir líka á traustið, þetta félagslega bandið sem þarf að vera á milli tveggja einstaklinga. Já, það er örugglega aðeins eins og hjónaband sko. Já, algjörlega. Þetta er bara, já. En á móti kemur að sko hjónum er ekki endilega ráðlagt að spila bridge vegna þeirra tilfinningar sem að geta það gengur ekki. Já, einmitt. Já, það er mikilvægt að hafa góðan makkar og treyst honum og bera virðingu fyrir honum og vera kurteis, alltaf að vera kurteis. Hefur það nýst þér sko í öðrum þáttum lífsins að bæta kunnáttu þína í bridge að þínum mati? Verður maður svona rökræðni bara í hugsun og hefn? Já, ég hef svo sem ekki spáð mikið í því, en jú, alveg örugglega, sko. Já. Og einst líka, bara einbeitingin. Já, einbeitingin. Þú veist, maður æfir hana svolítið og... Þjálfar sig upp í henni. Já. Við erum nú mörg með ADHD. Já. Ég er í þeim hópi. Ég líka. Já. En ég get nælt einbeitinguna, ég get nælt fókusinn í spilinu, sko. Já. Þannig að og ég hef búin að ná hyperfókus eins og þið allar. En svo skrítið maður að spila frá 10 að morgni til kannski 6 þú finnur ekki fyrir þessu. Þetta er bara svo gaman og þú bara ert svo bara eftir á kannski kemur þreytan sko. En guð mér góður hvað maður verður líka þreytur þegar það gengur illa. Það er bara eins og maður hefur orðið undir skriðdreka þegar maður kemur heim og það gekk illa í lokaumferðunum. Maður þarf að læra sigrinum á mótinu og bara einhver rugli í maður þarf að læra að kunna tapa. Ég man það í gamla dag, þá kunni ég það ekki og var brjáluð í ykkur 3 vikur. Ég kannast með það líka. Og þú veist, núna Ertu hætt að vera brjáluð? Já, eins og ég var. Maður verður fúll í dag en maður verður ekki eins og maður var. Maður missir sig ekki eins og maður misti sig sko. Ég bara gat ekki glemt þessu sko. Það er búið að vera ótrúlega gaman að fá ykkur í heimsókn. Má ég fá hjá ykkur tveimur líka svona það sem þið tellið galdurinn við spilið og hvers vegna ykkur finnst þetta svona skemmtilegt ef við byrjum á þér, Anna Björg? Það er þessi vídd í spilinu sem ég finnst skemmtileg. Hvernig, þú veist, þú ert alltaf að læra eitthvað nýtt. Þú ert alltaf að pæla í hlutunum og svoleiðis. Og þessi rökhugsun sem komst inn á, mér finnst hún rosalega, það er það sem að vekur áhuga minn. Og ef ég tek út það sem ég finnst skemmtilega spilinu, þá við ekki neð það alveg að það er að spila úr. Enda svona, ef ég spil ekki svona 90% samningur, þá finnst mér ég ekki hafa spilað neitt. Ertu frek? Nei, ég er bara ákveðin. Þú er bara ákveðin. Já. En já, spilið það svona, hefur gefið mér þessa rökhugsun og geta hugsa líka mörg skrif fram í tíman, ekki bara, og séð heildamyndina, ekki bara vera að einblína kannski á einhverja litla hluti og eitthvað svoleiðis. Og taka ákvörðun og vera óhrædd að taka ákvörðun. Og það hefur svolítið gefið mig líka út í lífið, bara, þú veist, ok, þetta er ákvörðun sem ég ætla að taka og ég ætla bara að fylgja þessu. Ég er búin að ofhugsa eða hugsa alla þættina sem er í kring og ég er búin að hugsa bæði nokkrar útkomur út úr hlutunum og alveg eins og í spilinu. Maður verður að spá, ég meina ef að drottningin er hjá vestri eða drottningin hjá austri eða hvernig þetta er og þú veist, þannig að þetta hefur gefið mér ótrúlega mikið, þetta spil er bara dásamlegt. Já, það er snillt. Það er snillt. Og eins og þú segir, sko, þetta er endalaus ákvarðanatak. Það er bara aldrei dauðstund. Nei, það er aldrei dauðstund. Nei. Það er nefnilega málið. Hvert er svona þitt helsta
take sem maður sletti á töfrana í spilinu. Sigra. Eila frá því maður bara eftir mér, þá var alltaf hugsunin sigra. Og já, og bara, manni finnst þetta rosalega gaman, ég bara þessi spilamanneskja. Þú oft talað A og B fólk, sko. Já. Og síðan svo margt í þessu. Það fyrir fólk sem að koma inn, það farið til mater eins og nefndir áðan. Já. Förum alveg 100 og eitthvað manns til mater á hverju ári. Félagskapurinn og gleðin sem með þessu svo dásanleg og þetta ekkert nema jákvætt. Við erum 8 konur sem æfum okkur og setjum sjálfar upp keppni á netinu einu sinni í viku alltaf og svo förum við náttúrulega og keppum líka og þannig að þetta svo margt svona skemmtilegt og þessi rökhugsun, ég nú í bókhaldi og alltaf, þú veist, að það eitthvað bara sem fylgir þessu, sko. Ég hugsa ekkert það. Nei. Ég hugsa alltaf bara sigra. Já. En ég myndist aðeins á sálfræðilega þáttin áðan og þeir sem ekki spila bridge vita náttúrulega ekkert hvað ég að tala um. En með því á ég við að það eru svona stöður þar sem að maður getur þyrlað upp ryki, jafnvel hálfblekt eða blöffað og falskardað og allt þetta. Og finnst ykkur aldrei neitt gaman að reyna að ná kúpi á andstöðun að spæla hana með einhverjum svona brellum? Jú. Það alltaf þú veist, þú veist, eins og sonur minn sagði þegar ég var eitthvað að tala að kenna dóttir hans bridge, sko, 9 ára. Nei, mamma, hún ekki svo mikill refur. En svo þetta bara, þú refur, sko. Ertu komið sjálfstraust til þess að svona blöffa í völdum stöðum? Nei, ég ekki eiginlega komin þangað, myndi ég segja. Ég myndi ekki segja að ég var þar. En það ætti maður að varast það. Já. Í pókernum þá meira blöfföldunum í bridge. Já. En það alveg til, sko, þú veist, þú þarft að lesa í stöðuna með það, sko. Og eins og Stebbi Stef segir, sko, stilla andstöðun upp í vegg. Já, nákvæmlega. Það náttúrulega sumulegt sálfræðilega aðgerð. Maður kannski vegur og metur andstæðingana, hvernig svipurinn á þessum andstæðingi, hver þessi andstæðingur? Það þessi borðfílingur. Já, borðfíling. En borðfílingurinn náttúrulega hluta einhverju sálfræði. Já, og mér finnst ég finna alltaf borðfílingin vel. Já, einmitt, akkurat. Magnað. Frábært að fá ykkur í heimsókn. Kæra þakkir fyrir að koma í fyrsta bridge-þáttinn á samstöðinni. Við erum að spá í það að reyna að vera hér að jafnaði á 2 vikna fresti. Og það ekki ólíklegt að næsti þáttur muni fjalla undankeppni Íslandsmótsins í sveitakeppni sem í næstu viku. Eru það allar á leiðinni þangað? Já. Já, þú líka? Það í vinslu. Það í vinslu? Já. Ég vonast til að sjá ykkur allar og kærar þakkir María Haraldsdóttir, Bender Hallveig Karlsdóttir og Anna Guðlaug Nílsen. Nú, kæru áhorfendur, þátturinn verður þá ekki lengri. Þessi fyrsti þáttur bridge á samstöðinni, hún með lokið. Við verðum hér aftur annarkot eftir 2 eða 3 vikur. Ég veit ekki alveg hvort verður. Það gæti verið að páskarnir myndu spila einhverja rullu. En takk fyrir að vera með okkur, hlustendur, jafnt og áhorfendur, verið sæl. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Og þá nú komið að síðasta einsleginu sem við ætlum að birta hér í þessu úrvali vikunar. Oddný Eir, þú átt þann bolta. Já, takk fyrir. Ég spjallaði við Frosta Sigurjónsson, fyrir þingmann og rekstrarhagfræðing frumkvöðul. Þetta var svolítið skemmtilegt spjalla því ég baða hann eiginlega að ég mani þegar hann kom hérna til okkar sko fyrir jól og við vorum að tala orkumál og ég var svona, fann hvað mér fannst að vera sannfærandi hvað ég var sammála honum í orkumálum, en svo kom hann með þetta að loftslagsváin væri engin vá og þá bara hugsaði við mér, þetta einhver furðulegt, hvernig maður getur verið svona sammála einhverjum en svo algjörlega ósammála þannig að ég baði hann að koma og við vorum eiginlega svona, ekki að takast á en við vorum svona
svolítið að tefla eða ég veit ekki hvaða líking á notum það sko. Spila bridge kannski? Já, það getur verið að við hefum verið að spila bridge og já, hann segði að ég bað hann raunverulega að sannfæra mig að koltvísýringur og loftslags vandinn væri engin vandi, ekki svo mikill vandi sko. Og ég held að honum hafi bara sko tekist eiginlega sannfæra mig. Það var tóltið furðulegt að upplifa það sko, að ég hef nú bara mjög mikill umhverfisverndarsinni og þetta hefur verið þetta stór þáttur í baráttu fyrir umhverfinu og náttúrunni og bara betra lífi okkar sko fyrir framtíðinni. Já. En hann ég verð bara að segja að hann mjög sannfærandi sko. Já. Og við vorum ekkert að fara út í, hann auðvitað með svona fyrirlestra og oft svona kynningar það sem hann með útreikningarna og þannig, við vorum ekkert að fara mikið út í það, við vorum líka bara, ég var svona eins og líka máta, þú veit, hvenær hann sammála þá, hann bara kannski sammála Trumpa, samt hann ekki Trumpisti, svo hann sammála einhverjum í miðflokkum, samt hann ekki miðflokksmaður, stundum var hann talaði eins og sósíalisti, stundum talaði, þannig að hann með, mér finnst það mjög áhugavert þegar fólk með sínar skoðanir einhvern veginn byggðar frá grunni og sjálfstæðar, hann sannarlega með sjálfstæða skoðun á þessu málum. Ég misti á þessu viðtali en þetta áhugavert að heyra það lýsa þessu, þannig að ég ætla núna að horfa á þetta. En ég veit ekki hvort að maður sko sannfærast þú veist, að það sé engin vá, það auðvitað mjög mikil vá í lofti en þetta var svona, maður þarf stundum að hlusta svolítið fast mér fannst þetta vera þannig, maður hlusta á það í staðan fyrir að segja bara þú ert afnetunum sína, maður þarf líka að skilja bara hvernig skoðanirnar úr hverju þær eru búnar til, en þetta var tilraun til þess. Nú, Oddný Eir, kæra þakkir fyrir að vera hérna með okkur í kynningunni og ég ætla að minna ykkur kæru áhörfundur og hlustendur á Syni Egils á morgun sunnudag. Bráðskemmtilegan og áhugaverðan þjóðmála þátt. Ég heiti Björn Þorláksson. Takk fyrir samveruna. Verið sæl. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl. Við höldum samræðina áfram hérna við Rauðaborðið. Til minni kominn góður gestur, það Frosti Sigurjónsson. Sæl. Rekstrar, hagfræðingur, frumkvöðl og fyrrum alþingismaður. Já. Og sjálfsagt fyrrum ýmislegt annað en frumkvöðl og fyrrum alþingismaður. Jú, fyrrum alþingismaður, það alveg rétt. Ég var á þingi 2013 til 16 en ég hef síðan dregið mig bara út úr stjórnmálum og var aldrei í stjórnmálum áður, sko. En þú sko hefur ekki dregið þig út úr því að vera með svona sterkar skoðanir á hlutunum? Nei, það því miður ennþá. Ég að grúska og hafa skoðanir, mér finnst það skemmtilegt. Og ég baði að koma því að mér fannst svo áhugavert þegar þú komst hérna til okkar fyrir jól. Við vorum að ræða málin og þá var ég svo einhvern veginn. Þú varst á sannfærandi og ég var líka bara svo sammálaðir orkumál og slíkt sko og síðan var svona færðist leikar yfir í loftslagsmál og þá einhvern veginn skildi leiðir sko að því að þú varst bara eiginlega hafnaðir því að loftslagsmálin væru vandamál og loftslagsváin af mannavöldum væri Hún ekki eins og ég að lesa sko til dæmis stefnu með stjórnmálaflokka að þessi bara mesta ógn sem steðjar að mannkyninu sko og ég ekki sammála því. Nei. Það eru margar verri ógnirnar. Það náttúrulega auðvelt að segja bara sko Frosti hér er þú eitthvað hér er þú eitthvað rugglast. Já, ég get fært rauk fyrir máli mínu og bara velkomið fara yfir það. Já, mér langar aðeins til þess að ég sá síðan að þú hefði verið hjá Frosta Lóasinni og þar varstu að með rök svona mjög sannfærendur rökum það hvenar, sem byggðust á því hvenar til dæmis hitamælirinn hefði verið fundin upp og þessar hitamælingar væri allar einhvern veginn í rugli, en mér langaði eiginlega bara að spyrja þig frekar sko, en hvað gengur þér til? Skilu, hvað það sem að þér liggur svona á hjarta að koma þessu
áleiðis að þetta skipti ekki máli? Já, kannski bara til að byrja aðeins á byrjuninni. Ég var eins og margir svona upp úr aldamótum áhyggjufullur af þessu með loftslagið, af því að Al Gore og fleiri voru að segja frá því að gróðurhúsaáhrifin væri vandamál og útblástur gróðurhúsalofts, koltvísýrings, væri vandamál sem myndi leiða til gríðarlegra hamfara fyrir mannkynið og mjög dýrt og fólk, milljónir manna myndi fara á vergang og annað slíkt þegar höfum myndi rísa og annað. Og ég fór á fyrirlestur hjá Al Gore sem var í Háskólabíó og ég held að það verið 2009 og þá var í mars 2008 og það var alveg uppselt í Háskólabíó og ég var hérna og hann var með mjög samfærandi fyrirlestur og ég var mjög áhyggjufullur þegar ég kem þarna út. Hann hafði sýnt fram á það með gögnum meðal annars borkjörnum úr Grænlandsjökli sem sýndu hitasögu held 10.000 ára aftur í tíman og hann gat líka, vísindamenn gátu líka séð hvað hafði verið mikið af koltvísýringi í loftinu á þeim tíma sem að hitinn sveiflaðist. Og Al Gore benti á það að það hafði verið algjör fylgni á milli þess að það var hlýtt, þá var mikill koltvísýringur. Það sem hann gleymdi að segja frá, eða vildi ekki segja frá, var að fyrst hlýnar og svo eykst koltvísýringurinn. Þannig að við fórum öll út með þá hugmynd að þessi miklu fylgni væri bara sönnun þess að koltvísýringurinn hafi valdið hlýnuninni í 10.000 ára sögu þarna loftslagsins. Þannig að ég hafði að þessu miklu ráðgjöf svo fyrir að koma einhverjir að benda á þetta hafi ekki verið rétt hjá honum og margt annað sem hann hefur sagt hefur reynst rangt eins og hann sagði að það heyrði engin ís á norður Íshafinu árið 2013. Hið sanna að það hefur bara aldrei orðið íslaust og það núna álíka mikill ís, hann hefur vísu minkað síðan til dæmis, hann var mjög mikill 1980 ísinn í norður Íshafinu en núna hefur hann minkað, hann ekki alveg horfinn, hann svona svipar eins og var 1940. Þetta eru náttúrulega sveiflur í hafísþekjunni. Þannig að ég fer að skoða þetta svona, maður fer bara þá leggja eyrun eftir fleiru. Hvað fleiri er þá ósatt? Og það kemur í ljós að flest er bara ósatt. Kóralrifin er ekki að deyja, þau eru bara hressari nokkru sinni, ísbjarnastofnin er ekki að veslast upp, hann er búin að sjöfaldast, ég held úr 10.000 pörum upp í 30.000 pör. Þannig að þetta eru fyrirsagnir sem koma upp og hræða okkur öll og hræða börnin og valda okkur svona þunglindi yfir þessu loftslagi öllu. Þannig að ég fer að velta fyrir mér, er það þá rétt að þetta eigi að vera aðal viðfangsefni stjórnmálana ef þetta er allt rangt? Og það, mér fannst nú svona kasta tólfunum þegar Guterres framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna kemur hérna fram 2023 og segir heimurinn er að soðna. Við erum sem sagt ekki, hann segir the era of global boiling has arrived. The era of global boiling. Hvernig á börnum að líða undir þessu sem er að horfa til framtíðarinnar? Ég upplifði þannig að ég vex upp í þegar það var kjarnorkustyrjöld á næsta leiti. Ég fæddi 1962 og þá var kalda stríðið svona yfir æsku hjá mér og ég var að svona velta fyrir mér olían var að klárast líka á svona það sem að var myndi maður nokkuð tíma myndi að taka bílpróf sko. Öll þessi svart sín og bölmóður er vondu frá æskuna og ég held að það hafa áhrif á námið bara geðheilsu fólks. Já, ég held að ég get til dæmis tekið undir það ekki þetta því við erum að tala svona hvernig maður mynda sér skoðun og einmitt hvernig við lesum út úr upplýsingum sem við nálgumst og er í boði og til dæmis Sæunn Kjartansdóttir Sálgreinir kom hérna til mín í spjall þar sem hún var að tala akkurat að kannski vara fólk við að vera með of svona heimsendalegar bara umræðu við börn af því að það yllir svo miklum kvíða sko. En það er svolítið kannski annað heldur en að afneita því eða ég segi afneita þá eða neita því að þetta sé að það sé óheillavænleg þróun í gangi þótt ég vel að Al Gore og einhverju fleiri vísindamenn hafi misreiknað sig. Þá mun þetta lókum vera vandamál. Ja, sko ég velt þessu fyrir mig líka. Þetta er alveg mjög skynsalegt að nálgast það svona og er ekki til vonar og vara best að gera ráð fyrir að þetta sé vandamál sko. Já, það er annar mál. Við getum debattir það að við þurfum ekki að tala um það í sífellu og við þurfum ekki að tala um bölmóð og við þurfum ekki innræta einhvern heimsenda en það er svolítið annað finnst mér að segja að það sé ekki einhver þróun í gangi sem að við getum kannski tala um hana á annan hátt eða hvað. En það er staðreynd að það hefur hlýnað og jöklar hafa verið að hopa síðan 1880 eftir að kuldaskeiðinu lauk, litlu ísöldinni. Og þessi jöklar hafa verið að hopa
Ég tel það bara jákvætt mál. Mjög margir eru að syrgja, eitthvað jökla þeirra að hverfa. En það staðreynd að við landnám sem var kannski árið 700 eftir Krist, þá eru jöklar miklu minni þeir í dag. Þeir sóttu síðan fram og ef við tökum hlýskeið sem er svona í kringum árið 0, mínus 500 til pluss 500, Rómarveldi er í blóma, þá er hlýrra heldur en er í dag og þegar við nemum þegar Íslandi numið og síðan Grænland, þá er svo hlýtt á norðurhveli að það er hægt að rækta bygg á Grænland og vera með nautgriparækt. Þetta er ekki hægt í dag. Það þarf ennþá að hlýna töluvert til þess að við náum þeim sömu hlýjöndum og voru þá. Hvað olli þeim hlýjöndum veldur maður fyrir sér og það eru þá náttúrulega sveiflur í hitafari. Það er vísindamenn viðurkenna að það hafa verið náttúrulega hitasveiflur í loftslaginu og það er mjög erfitt að greina á milli hvað er að mannavöldum og hvað er bara náttúran að gera. Og það er tilgáttað það að koltvísýringur leiki stórt hlutverk í þessu og þá aukningans að mannavöldum sé varasöm. En því miður er ekki hægt að sem sagt vísindin er ekki það traust að hægt sé að benda og það sé örugt. Ok, en við kannski erum ekki eitt öryggi það. Nei. Við vitum að þessi hlýnun á sér stað, hlýnun jarðar og hún kannski snýst ekki bara það hvort að þér sé samum að jöklarnir hverfi að svoleiðis að það verði hlýrra hjá okkur heldur kannski er þessi hækkun sjávarmáls er náttúrulega leika byggðir og sérstaklega kannski Já, við munum eftir fundunum sem var haldinn, það var nú haldinn stjórnafundur á Maldíveyjum neðansjávar til þess að vekja athygli á þessari hættu að því að Maldíveyjar væru bara að sökkva. Og menn óttuðust að Grænlandsjökull myndi bráðna og þá myndi þá myndi sjávarmál hækka og þær hverfa. Þetta var árið 2009 og menn vildu kenna koltvísýringi að þessi hræðilegu örlög Maldíveyja. En núna bara mjög nýlega kom út rannsókn sem sýna að Maldíveyjar eru ekki að sökkva og sumir hafa stækkað. Vegna þess að þó að sjávarmál í heiminum séu að hækka 2-3 mm á ári og hafi gert það í 100 ára, nokkuð bara jöfn tala, þá eru Maldíveyjar þannig að þeir eru rif sem að taka á sig sand og hafi byrja á þau og kórallin vex og þau bara halda sér. En ef við segjum þá að þetta sé þá ekkit svo mikið af mannavöldum eða segjum bara að þessar spár séu svolítið hrakfara spár og ekkit á þeim að græða, þetta sé bara náttúrulega sveifla eins og segir sem við getum kannski ekki mikið gert en enga síður er mikil mengun er það ekki sem að hlýst af koltvísýringi er það ekki bara í sjálfu sér vandamál eða hvar er það sem að þú eiginlega svona segir sem svo við eigum ekki að einblína á koltvísýringin? Nei, nú ef maður lítur bara á það er algjörlega tekið sem heila á sannleikur að koltvísýringur sé vandamál og þegar maður talaði fólk það segja að þú út nú bara ykkur rugli og allir vísindamenn eru sammála með þetta sé stórkostlegt vandamál, 97% er að segja að þetta sé mikil vá og bara lífsháski fyrir mannkynið. Svo fyrir maður að velta fyrir sig hvernig var þessi 97% tala til og þá er hún líka ekki rétt. Byggir okkur mjög furðulega aðferðafræði til þess að kanna hvaða loftslagsvísindamenn hafa sagt og það eru mjög fáir loftslagsvísindamenn sem eru þeirra skoðunar að hlýnun loftslags sé stórkostlegt vandamál og það sé af mannavöldum. Það er mjög lítið hlutfall. Allir vísindamenn, stór hluti eru sammála að athafnir manna geta valdið hlýnun einhverju mæli. Til dæmis þegar við byggjum borgir, malbyggum, heilu svæðin þá hlýnar í kringum borgirnar. Þegar við fellum skóga, þegar við virkjum ár, búin til uppstöðun, allt hefur þetta einhver áhrif á loftslagið. Þannig að það er mjög mikill langur vegur frá því að vísindamenn segja já, mannkynið hefur áhrif á loftslagið yfir í það að einhverju segi að allt sem við erum að gera og þessi losun er að valda hræðilegum vandamálum. Þannig að það er mjög lítill hópur vísindamanna sem að telur að það sé. Þá veltum maður fyrir sig hversin eru þá stjórnmálaflokkar á Íslandi, okkar landinu til dæmis bara það orkan okkar eins og grænasta í heiminum. Ég held að við erum kannski áratugum undan öðrum þjóðum í því að nýta græna orku, vatnsorku, rafmagn og rafmagnsbíl og annað. Og samt er til dæmis sem að lesa svona stefnu með stjórnmálaflokka á Íslandi í loftslagsmálum, þá eru þeir að halda því fram að stærsta áskorun mannkynsins sé að vinna gegn loftslagsvanni.
og þetta bara, þeir vilja stefna að minnst 60% samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda, segir Samfylkingin. Ef maður kíkir á Viðreisn, Ísland á verið fremstu röð í baráttunni gegn loftslagsbreytingum og því neyðarástandi sem vofir yfir heimsbyggðinni. Þetta er bara rangi hlutir. Framsóknarflokkurinn er þess að flokkurinn sem ég var í og var á þingi fyrir. Loftslagsváin er ein helsta ógn mannkyns og viðbrögð við henni því eitt stærsta verkefni stjórnmálana hér heima fyrir og ekki síður í alþjóðasamvinnu. Ég er að segja bara, þegar íslenski stjórnmálflokkar eru komin út í þennan skurð, þá eru þeir ekki vinna fyrir fólki í landinu. Af því að það er svo margt sem brennur á og þetta eru svo dýrar aðgerðir sem á að fara að leggja í. Við getum gert svo margt annað fyrir þennan pening sem væri miklu gagnlegra fyrir almenning. Og þegar þetta fara að kosta 100.000 á hvert heimili, 100 ef ekki milljón á hvert heimili, þessar aðgerðir, þá getum við ekki gert það sama fyrir fólki. Þetta bitnar allt mest á þeim sem eiga minnsta peninga. Þeir sem bara nóga peningum, þeir geta alveg borgað þessu kolumskjöld og þó flugmiðin hækki, geta alveg farið í sumafrí og allt það. Þetta bara, það bitnar alltaf á lífskjörum þeirra sem eru verst settir. En er ekki líka heilmikill business í þessu, sko, þar að segja þessi grænvæðing og svona, hvernig... Jú, eflaustur ykkur er búin að finna sér eitthvað féþúr í þessu, en sko, svo maður tekur Sjálfstæðisflokkin, bara klára þess að ég örfa flokku eftir ef að fólk vil heyra hvað Sjálfstæðisflokkurinn hefur álíktað í þessu. Loftslagsbreytingar sökum of mikils koldíoxíðs í lofti og sjó er ein stærsta ógn við öryggi og efnahag þjóðarinnar. Þetta er bara kolrangt. Sósíalistaflokkur Íslands að lýst sé yfir neyðarástand í loftslagsmálum og skulu íslensk yfirvöld bregðast við þeim vanda hratt og örugglega við samvinnu heiminn. Flokkur fólksins hefur ekki álíktað neitt svona, ég held að hann skilur bara, hann er ekki með neitt þetta. Ágætt hjá þeim. Miðflokkurinn fer svona hináttur og segir hafnar öll ofstæki og hræðsluárar í tengslu við umræðum loftslagsmál. Þannig að það er svona eini flokkurinn sem að fer gegn straumnum. En vísindin, það eru alls ekki neitt að gefa í skína þetta sé eitthvað rosalegt vandamál. Það eru stjórnmálin. Já, en það er alþjóða aðferða skýrslur sem eru byggðar samt á og eru undirritaðar af fjöldanum öllum af vísindamönnum í heiminum. Jú, ef maður skoður þessa skýrslu sem kemur frá Sameinuðu þjóðunum eða þeirra loftslagsstofnun Sameinuðu þjóðuna, þá ég held að hún kom út á 7 ára fresti, það eru mörg þúsund blaðsíður, þá þú getur skoðað þau gögn og þar kemur fram að stormum er ekkert að fjölga og hamfarir af skógareldur er ekkert að fjölga. Þetta er ekkert neyðarástand, en svo kemur ykkur úrdráttur sem er svona pólitískur úrdráttur í skýrslunni og í honum eru smíðaðar ykkur fyrirsagnir og ykkur hæðsluðarúður. Ég skora bara fólk að lesa þess að 1000 blaðsíðna, það getur að gengi bara skuggum með þetta. Já. Það er kannski ekki allir tíma til þess, en það er ekki að festa hönd á þetta neyðarástand sem að Al Gore spáði fyrir En hvað ef við segjum sem svo að það sé ekki kannski neyðarástand í loftslagsmálum, eins og þú, ef við göngumst inn á það og lesum þessi gögn sem þú lest, sáfærust það. Er þá ekki eiga síður einhvers konar neyðarástand í bara tengslu við náttúruvernd? Jú. Og til dæmis sanngirnismál, hvað mengun og... Þetta kemur inn á mjög mikilvæga punkt og það sem að þegar menn horfa bara á koltvísýring og segja hann er stórhættulegur, þá réttlættir það alveg rosalega miklar fórnir í náttúrunni á öðrum sviðum. Það er verið að grafa upp úr jörðinni, snefilmálma, kopar og annað slíkt með alveg gríðarlega mengandi áhrifum fyrir jörðina og það er gert í Austurlöndum fjær svo við sjáum þetta ekki. En aðfæriðnir eru hrikalegar, það eru heilu stöðuvetnina eitri sem hafa myndast. Það er verið að setja vindmyllur upp all fjöll og í Noregi út allt til þess að draga úr notkun á jarðgasi. Vegna þess að jarðgas býr til koltvísýring, þá erum við að fórna bara ósnortnum víðernum og setja þær einhver plastferlíki sem eru alveg hræðileg orka, léleg og dýr og hækkar orkuverði í öllu. Þannig að ég held að svo mengun sem að núna stendur til að fara að setja vindmyllur upp á Íslandi og við þurfum að berast gegn því. Það stóð nú til lengi vel að fara að dæla niður koltvísýringi niður rétt fyrir utan Hafnarfjörð og ný vatnsstraum sem er alveg hreinn og tær og menga allt það með einhverjum iðnaðar koltvísýringi frá Evrópu. Þannig ég held að við erum að svona aðgreinenda er koltvísýringur raunverulega hættuleg lofttegund og ég fer að skoða það. Nei, hún er alls ekki hættuleg. Hún er meira þess að það er svo lítið af koltvísýringi í andrúmsloftinu ef það hefði minnkað helming þá fara plöntur að deyja
af því að þetta það sem aðal næring plantnanna. Það nærast á koltvísýringi, sólarljósi og vatni og svo snefilefnum úr jörðinni. Og þannig byggja plöntunar upp og það alveg rétt að koltvísýringur hefur aukist verulega í andrúmsloftinu en leið hefur líka gróður jarðar tekið við sér og hann núna búin að aukast alveg stórkostlega. Og ef við horfum á til dæmis gögn frá NASA, Geimferðastofnun Bandaríkjanna, þeir hafa verið með gervihnettu lofti til að, ég held frá 1980 sem að mæla laufþekju í og gróður á bara jarðkúlunni. Þá hefur gróðurinn aukist mjög verulega, ég held að þessi tala eitthvað eins og 20% aukningu á magni gróðurs, það rosalegt og það bara mjög góða frétti fyrir öll dýr sem að lifa á gróðri og það út af einhverju átaki? Þú veist, hefur ekki verið sáð þá meira eða? Nei, þetta bara út af koltvísýringnum. Því að það svo mikill skortur á koltvísýringi að plöntur ná varla að þrífast og til dæmis í gróðurhúsum hér á Íslandi dælt koltvísýring inn í gróðurhúsin til þess að margfalda magnið með það sem hérna úti. Hérna út á götu koltvísýringurinn kannski 400 parts per miljón. Bara mjög lítið, þetta 0,04% af andrúmsloftinu. Og ef þetta þrefaldað, þá getur aukið vaxtarhraða plöntunar 50-70%. En þetta bara þið besta mál, þetta svo þetta bara, ef við hefðum áfram ef hann hefði haldið áfram að minnka og hann, þegar risaeðlurnar voru að spranga hérna jörðina og lífi var til og svona mesta lífkróska sem nokkur tíma hefur verið, það var, ég heldur mig að segja 10 sinnum meiri koltvísýringur í 10-15 sinnum meiri heldur en í dag. Og ég fer að skoða, þetta þá ekki hættulegt frá okkur ef hann tvöfaldast eða þrefaldast, erum við því þá ekki Ef hann drap risaeðlurnar kannski, það var... Nei, hann drap þær ekki, þær urðu til. Nú, já, þær urðu til, já. Í þessum, all lífið, blómstræði, þá var mörgfalt meiri koltvísýringur og plöntunar gátu vaxið svo hratt að dýr gátu orðið á stærð við strætó bara á 7 árum að því að þau fengu svo mikið að borða. Já, ég veit ekki hvað skýrslur þú hefur að lesa frá en þær eru dálítið ævintýralegar, já. Þetta alveg viðurkennt í vísindunum. Já. Að koltvísýringur, og það ekki ástæðulaust ef menn kaupa koltvísýring og dælunum inn í gróðurhús. Nei. Það engin tilvinnu. En þá þetta, maður man alveg eftir það var eitthvað furðulegt þegar þetta var eins og aðskilið, þess að tala loftslagsmál, annars vegar og náttúruvernd hins vegar. Þegar þetta var umverulega skilið að. Já, nú til dæmis loftslagsmálin þau eru náttúrulega kannski annað, menn segja eins og með hennar koltvísýring, ég fer að velta fyrir mér, hann greinilega ekki mengun, hann matur og jafnvel þó hann þrefaldist, þá truflar það okkur ekkert. Inn í venjulegri skólastofu er 3 sinnum 4 sinnum meiri koltvísýringur heldur en úti, í magninu. Og við getum alveg verið heilengin í skólastofu, við finnum ekkert fyrir því, fundarherbyggjum og ég veit þessi ennþá her á diskotekum. Þetta næring bara. Fyrir okkur þetta ekki beint næring, þetta útblástur frá okkur, en fyrir plöntur þetta næring. Og því meira sem að þessu, því ánægri verða plöntunar. Ég er ekki alveg með rökin Nei, ég er ekki að biðja andmælis eða neitt annað, ég er bara að segja þetta það sem vísindi segja og ég bið endilega fólk að athuga þetta hvort sé rétt. Sum vísindi? Nei, þetta ekki umdeilt að koltvísýringur plöntunæring. Nei, það vitum við. Það sem umdeilt, það sem að vísindamenn geta ekki alveg gengið úr skuggum hvort að aukning koltvísýrings muni leiða til mikil hitaaukningar á jörðinni. Og ástæðan fyrir þeirra erfitt að sanna eða afsanna hvað gerist að við erum ekki með 2 eins jarðir til að prófa aukum mann hérna á þessari jörð og sjá hvað gerist og að því að það alveg ótrúlega margt sem eru áhrif að hitastig á jörðinni og þessar náttúrulegu sveiflur sem hafa orðið þær hafa ekkert orðið út á koltvísýringi, þær voru út af því að bara sporbraut jarðar breytist, hafstraumar á sífelldu breytingum og að færa orku milli heimsluta. Ok, en má ég þá spyrja hvað þú sem fyrrum pólitíkus, kannski eitt sem pólitíkus, ávallt pólitíkus, ég veit ekki. Ég var aðalega frumkvöðl. Já, eitt sem frumkvöðl, ávallt frumkvöðl. En ég er að meina þetta pólitíska, hvað þá gengur stjórnvöldum til dæmis? Hvað er það þá? Er þetta bara falskar upplýsingar sem að fyrst allir flokkar telja þetta vera? Íslenski flokkar séu bara taka svona, það stemming í heiminum og það
það bara þegar framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að heimurinn sé að fara að soðna út á koltvísýringi þá hljóta menn að taka það alvarlega. Jú, en ég að meina sko til dæmis segjum sósíalistaflokkurinn og ég held Samfylkingin eru kannski með þetta samtvinna, náttúruverndina líka, ég veit ekki með hina flokkana, en sko hvað ef að þú þarft að velja á milli sem, eins og þú ert að lýsa, ef á að fara að dæla koltvísýringi niður í jörðina, niður í jarð, menga jörðina á fölskum forsendum eiginlega. Ef það á síðan að búa til reisa þessa rosalegu vindmyllugarða, virkja kannski meira líka, virkja mjög hratt okkar græna. Þarna er verið að fórna náttúrunni. Það er verið að fórna náttúrunni. Og þeir eru að segja mér þess að núna er að koma orkupakki 4 frá Evrópusambandinu og það er á að gefa grænni orkuöflun með vindorku forgang yfir náttúruvernd. Þetta er nauðþekjan er orðin slík til þess að búa til orku með vindinum sem að mínum að þetta er mjög mengandi aðferð til þess að búa til orku og fólk getur hafa sína skoðunar á því en bara sjónmengun, hljóðmengun plastmengun, olja malbygg, vegir út allt og orkan sem fyrir að búa þessi vindorkuver sem síðan endast ekki í 15-20 ár þá viljum frekar vatnsaflsvirkjum sem endist í 200 ár og býr til fallega stöðuvatn. Ég meina En þú ert náttúruverndarsinni, myndur þú segja? Og umhverfisverndarsinni? Algjörlega, ég vil ekki neina mengun. Flokka plast og allt og móti plastmengun og öllri mengun. Og ég held að það er bara stórkostlega miskilningur að koltvísýringur sé mengun. Hann er matur fyrir plöntur og við höfum að gefa þeim að borða. Og að því við borðum þær. Og þetta væri kannski ekki svo mikið vandamál þessi skekkja þá í upplýsingum og reiknishaldi eins og þú ert að ef við værum ekki komin á þann stað þurfum við svo að velja milli eða hvað. Ef að skilur þessi skekkja, þessi svona vá koltvísýringin, ef að hún væri bara, myndi verða til þess að við myndum aðeins menga minna til dæmis og myndum hafa okkur betur og svona væri bara, en þetta er ekki spurningu það heldur, eins og þú segir, það hefur verið beinlínis að ráðast í aðgerðir, mjög dýrar fyrir samfélögin og fyrir náttúruna. Já. Ekki klárar aðgerðir sko til framfara eða til... En það eru réttlættar einmitt út af því að það er sko mikil vá fyrir dýrum. Réttlættar með þessu koltvísýringsdæmi. Og þegar þú segir, ég vil ekki vindmjölur, vilt þú að heimurinn soðni? Er þá svarið? Já. Vilt þú að börnin þín lifi í sjóðandi heimi? Ok. Ef ekki þá samtekjur vindmjölur. En hvaða hagsmunir? Það hljóta nú að vera einhverju hagsmunir hérna í gangi. Þetta getur ekki bara verið vitlausar. Við tökum ekki skynsamlegar ákvarðanir þegar er komið svona nauðþykja. Þú veist, það vilt ekki dæla hennu koltvísýringi, vilt að heimurinn soðni. Þú veist, þetta er svona. Þá verðum við átt okkur á því að heimurinn er ekki að soðna og hann er ekki að soðna út á koltvísýringi og koltvísýringur stýrir ekki hitastiginu á jörðinu. Það er engin sönnun fyrir því, það er tilgáta, hún er áhugaverð, það er vissu rök meðinu og annur rök mótinu, en hún er ekki nægilega traust til þess að við getum fara að fórna náttúrunni og gríðarlegum fjármunum og frelsi fólks og leggja það alls konar skatt og álugur út af því að það er kannski vil fara í sumafrítisbánar eða eitthvað annað. Þessar stofnanir eins og Sameinuðu þjóðirnar. Þetta gengir alveg ótrúlega langt. Sko. Og stofnanir sko sem eru svona að gefa ráð og eru stjórnvöldum og sko viltu þá meina að þetta séu bara hálfgerðar hálfvitar þarna sem að hafa bara trúað algór, eða ekki hálfvitar en ég meina sem eru sem sagt bara með rangar upplýsingar eða er þetta fórnarlömb sem að fengi rangar upplýsingar eða flestir held ég, er þetta gangaðir hagsmuni einhverja sem hafa hag að því að ráðast í þessar frumkvöðla sem sagt aðgerðir eins og með vindmyllurnar því þetta eru náttúrulega fyrirtæki sem það er alls konar kenningar um það að þetta sé eitthvað samsæri og ég hef svo sem alveg kynnt mig hverjar eru helstu samsæriskenningarnar einn sem að, og mér finnst nú svona trúlegt að mönnum hafi þótt alltilega nota olíu og jarðgas meðan miðausturlönd voru nýlendur Hollands og Belgíu og Fraklands og þeir áttu þessar auðlindir sko, Vesturlönd. En eftir að þetta eru sjálfstæð ríki sem hafði þá þessi gríðulegu auðlindir, þá fór að syrta í álinn sko. Og þá þurfti að gera eitthvað. Þurfti að fara að tala niður þessa gríðulegu notkun okkur á þessum orkugjöfum og fara að snúa okkur yfir í aðra orkunýtingu sem ég reyndar held alveg að mannkynið þurfa að finna sér aðra orkugjafa. Ég held að það sé skynsalegt. En fara þá ekki
of óðslega í því og reyna... Við getum nú ekki sagt að bensin sé mjög svona mikil næring. Þegar það búið að brenna þá var það orðið næring fyrir plöntur. Þegar koltvísýringurinn... Já, en eitthvað olía sem fer bara út í ferskvatn eða út í sjó. Það er mengun, það má ekki gera. Nei, en ég nú er reyna að fara hver er þessi samsæriskenning. Þetta geti þá verið ein rótin fyrir því að við erum að draga úr notkun okkar það sem orkugjafa. Við getum sagt til fólk hættið að nota olíu og gas og þá segir fólk bara nei, við viljum nota þetta. Við verðum þá að segja við að heimir og soðni nema það hættið að nota þetta. Þá segir ok, þetta er til að stjórna fólkinu, neyslu fólks. Segja að það er eitthvað rosalega réttlandingu þess að fólk leggja á sig allir þær fórnir að hætta að nota þessu frábæru orku. En pólitíska samhengi er sko, það er nýlendu það getur verið eitt, þetta er ein tilgáta svo er önnur tilgáta sem er að við þurfum að mynda alheimsstjórn yfir plánutuna og þá þurfum við að hafa eitt alheimsvandamál sem alla þjóður þurfum að taka þátt í að leysa og taka við reglum frá alheimsstjórninu sem er svo Sameinuðu þjóðirnar myndi þá verið þegar að leiða einhvers konar sameiginlegt að því að þessi heimsvelda styrjaldir allar eru það getur verið ykkur hugsuður sem er á bakvið þetta. Ég veit ekki hvort þetta er neitt á bakvið þetta. Ég tek enga afstöðu til þessari samsæriskenninga. Eina sem ég tek afstöðu til þessi vísindi, eina sem ég sé er að koltvísýringur er ekki hættulegur, hann er ekki að valda henni gríðarlegri ógn. Það getur verið alls konar ástæði fyrir því að þessari sögu hafi verið komið á stað. Bara til dæmis önnur saga ef að þú ert partur af því að þessu einhverþóttu liði og finnst bara almenningur og fátæklingarnir eigi ekkert að vera, þeir eru bara hjól í vinnuna svo þessi meira af plássu fyrir þig, svona leifbensram fyrir forríka fólkið. Þá viltu bara að fólki sé í 15 mínúna borgum, hjóli vinnuna en þið kóngafólkið og elitan séu og einhvað þótturum og farið heiminn að segja hinnum að hjóla. Og það er raunin það sem ég sé, sko. Mér líst ekkert á það. Og hver sem rótin er, þá er hún ekkert endalega mjög góð. Og það er ekki gott þegar að fara að fórna víðernunum og náttúrunni, menga og þetta það líst mér ekki á og líka því ég veit þetta byggir á falskri forsendu og ég held að þeir sem eru hér í stjórnmálum á Íslandi séu ekki með neitt samsæri, þeir bara taka þetta sem gott og gilt, þeir eru mjög uppteknir, hafa ekki tíminn til þess að kafa inn í vísindin. Það er mjög mikið vísindamönnum á Íslandi sem eru að taka undir þessar kenningar að koltvísýringur sé hættulegur. Ég tek eftir því að þeir vísindamenn sem að leggjast gegn og segja og benda á að þetta er bara næring og meira af henni væri gott þeir eru útrópaðir, missa vinnuna, fá enga styrki ég veit ekki út af hverju það er að breytast í Bandaríkjunum reyndar eftir að Trump hinn óútreiknanlegi var kosinn, þá byrjaði hann á því að segja Bandaríkin úr þessu Parísa samkomulagi og sagði að það væri ekki lengur rétt að mismunna vísindamönnum eftir því hvaða skoðun þeir hefði á þessu sem er pólitísk skoðun, þetta er bara En þú ert sammála Trump þarna, sko? Ég held að hann sé með þá komin að þeirri niðurstu að koltvísýringur sé ekki að eyðileggja heiminn, hann myndi þá ekki að gera þetta. Þannig að þú ert svolítið ólíkindatól, Frosti Sigurjónsson, að þú lendir svona í ýmsum... Ég tek ekki undir allt með Trump, sko, þó ég sé... Nei, ég segi það, þú lendir svona í flokki með Trump að hluta og Trump er stömmað svo og kannski, ég veit ekki með hverju þú lendir, kannski ef þú er einhverja samsæriskenningur en svo ertu eiginlega bara sósíalískur þegar þú ert að pæli því að þetta sé ekki gott fyrir almenning. Þetta bitnar alltaf mest á þeim sem að hafa minnst sko, hafa svona lögust í lífskjöruna lagstu launin. Ég meina, þar ef að þú hafðir kannski 500.000 á ári til þess að fara í ferðalag með fjölskylduna, það er farið, sko. Hagfræðingur er búin að reikna út hvað þetta net zero, hvað það mun kosta að draga úr koltvísýringsneyslunni eða útblæstrinum þannig að verði svipaður árið 2040 eins og 2010 það mun kosta 3% af þjóðarframleiðslu og ég held að fólk er ekki að reikna þetta daglega en þetta eru cirka á hverju fjölskyldu á Íslandi með 130.000 fjölskyldur og íslenska þjóðarframleiðslu þá verður þetta svona í kringum 1 milljón á fjölskyldu. Kostnaðurinn. En hvað með til dæmis útblásturinn frá álverunum á Íslandi sem hefur verið svolítið til umræðu sko, við fengum undanþágu og er held ég alveg svona tvímælalaust mengandi. Já, það eru mengandi efni í honum en það eru brennisteinn og flúor og annað slikt sem að menn hafa reyna að hreinsa út í hreinsunni kerfum og það er búið að stórbæta það en það kemur ennþá ölliti brennisteinsmengum frá þeim. Jú, það eru hross þarna sem að drepast en koltvísýringurinn hann kemur frá álverunum líka en þá segir menn að
íslensku álveri vegna þess að þau nota rafmagn sem ekki búið til með kolum eins og í Kína, þá þetta ál grænna heldur en ef við myndum leggja niður þessu álver og láta álframleiðslan fara til Kína. Þeir búið til sína raforku stórum hluta með kolum. Þannig að þetta var það sem hann Sigmundur Davíð nefndi, að það væri bara gott að það gott fyrir loftslagið ef að menn hafa áhyggjur af mengun að þá að nota þessi álver sem eru mjög hrein og menga mjög lítið frekar en við lokum þeim og svo fari árframleiðslan fram eitthvað stað sem meiri mengun á náttúrunni. En ég meina, það ekki samt meiri mengun, þá ekki bara að tala koltvísýringsmengun sem af kolum eða hvað? Sko það að segja mengunin... Já, það kemur líka flúormengun og... Já, en hún alltaf hér líka, sko. Já, hún hreinsuð mjög vel, miklu betur en gert það var mikið vandamál. En hver hefur eftirlit með því? Það held ég ekki mikið eftirlit með þessum mengunar... Ég man bara, sko, fyrir svona 30 árum hvað var rosalegt mengun að ský yfir álverðin í Straumsvík sem stóði við veginn, ég hjólaði þarna framhjá ofta hjólaði þarna og maður hjólaði þarna framhjá til þess að fá hvítari tennur. Já. Nei, ég að grínast með það en sko það var svo mikið flúor og það var að drepast mósinandi kring og annað slíkt en núna held ég að það sé búið að einhver sagði bara raunverulega útblásturinn, þeir eru stilt útblásturinn öðruvísi þannig að það svona lengra næri við stærra svæði og ekki eins samþjappað. Ég held að ég hafi fyrir víst að þetta er hreinsað mjög verulega en ég ekki sérfræðingur í því. En vissulega ef það er hægt að gera betur þá þurftum við að gera það. En hvað myndið þú að gera ef þú væri sko umhverfisráðherra? Einhvers konar, eða hvað kallast nú umhverfisráðherra núna? Ég myndi leggja á þessari nauðhyggju, það er ekki mikilvægasta verkefni Íslands sem að nú þegar er með minnsta útblástur sko, og útblástur okkar í samhengi Kína og þjóðana bara ekki mælanlegur. Og ég hef oft kíkt á þetta og kíkir á útblástur þjóða í tonnum á ári eða gigatonnum á ári. Þá útblástur okkar sem þjóðar bara ómælanlegur, jafnvel þó við séum þessi álver. Og jafnvel þó við myndum hættu öll á Íslandi og bara slökkva ljósin og yfirgefa landið, það myndi ekki breyta neinu loftslagið. Jafnvel þó við myndum trúa því að koltvísýringur væri að valda hlýnun. En á hinn bóin erum við lítil breyta í þessari stærð að þetta getur ekki verið mikilvægasta verkefni í íslenska stjórnmálamanna. Jafnvel þó við myndum trúa öllu að koltvísýringur sé hita stillirinn á nettinum. Þannig að við erum að snúa okkur okkur sem skiptir máli fyrir heiminn og þjóðina. Og það er sannarlega ekki þetta. Þannig að ég sé að til dæmis það verið að gera rándýra hluti sem að setja vindmyllur upp á heiðar og allt þetta dótari. Þetta allt rangt. Við að forgangsraða í þá og fólksins í landinu og bara náttúrunar og komandi kynslóða. En það ekki þá komandi kynslóða að skilja eftir ykkur vindmyllubrök upp allar heiðar. Það það sem við erum að fara að gera. En ekki líka, já, en það líka, mér finnst það mjög svolítið áhugavert sem þú ert að segja. Það þessi grænþvottur eða hvítþvottur eða hvað kallast, sko. Að það þessi svona sáluhjálp í vindmyllunni kannski á meðan að við erum fyrir suma, það einhvern veginn á meðan að við sko ég veit ekki hvort að við erum með þennan útblæstur mælanlega, ég veit ekki með það en við erum allavega með mjög stórt svo kallar vist spor, við mengum á mann, akkurat á mann það mikil neysla, ég veldi við sem heimsmeistar í neyslu, bara Íslendingar og það til dæmis plastneysla með fatnaði og öðru sko. Þannig að ég veit ekki, þú myndir ekkert fara eitthvað að efast það eða hvað? Jú, ég held að við höfum ekki verið að eyða og spenna og rusla út í náttúrunni óþörfu, við höfum að vera til fyrirmyndar í því en við getum ekki gert allt og ef við ætlum að fara að setja skatta á fólk út af koltvísýringi og hækka sko, það verið að þétta byggðina, það verið að setja ykkur að borgarlínu sem kostar mörg hundruð, kostar milljarða. Allt þetta að fara að íþyngja fólki á Íslandi til þess að draga úr útblæstri koltvísýrings. Það verið að niðurgreiða rafmagnsbíla sem framleiddir eru á mingandi hátt. Það eru kóbaltnámur, börnum með þræla út í þessu og það eru koparnámur og ég veit ekki hvað og hvað. Ég ekki viss að þessi bílar séu neitt betur fyrir náttúruna heldur bara litli sparnýtti bensinbílar. Og ég á rafmagnsbíl og það bara mjög fínt að keyra hann og svo snöggur og skemmtilegt en ég held í raun og veru að þetta sé ekki tækni sem neitt hreinni heldur en þessar sparnýttistu bensinbílar sem við eigum í dag.
svona ímislegt sem við erum að gera vitlaus og við erum að ættum að einbytta okkur því sem skiptir máli og ekki fara að taka. Hvað skiptir máli? Ég held að það skiptir máli að bæta innviði heilbrigðiskerfið, menntakerfið. Við að bara ekki vera íþyngja fólki með vitlaus eins og þessari baráttu gegn koltvísýringi sem er að verða mjög dýr og ég held að það sé mjög mikilvægt að stjórnmálaflokkar fari aðeins dýpra ofan í þessi vísindi áður en þeir ákveða að berjast, setja alla kraftan í þetta og það er svona ástæðan fyrir því að ég er að agitera fyrir þessum. Ég fannst þetta bara fullangt gengið að allir sé búin að taka þetta eins og bara einhverja trú. Nú langar mér svolítið að spyrja eitt sem tengist þessu máli ekki nema bara eitthvað óbeint en bara í tengslu við svona að vita hvar skoðana mengin eru eða þannig, hvort það er hægt að því að sumir segja að við séum eiginlega svolítið að stundum að lenda á milli flokka í ýmsum málefnum, þú veist, og það eru svona ýmislegt eins og bara öryggismálin og hernaðarmálin. Mér langar svolítið að spyrja þau sko Evrópusambandið og NATO. Það er svona að tjekka hvort það skarast eitthvað við þetta. Ég er örugglega ekki með venjulega skoðan í því sko. Og svo langar mér líka að því þú ert orðin svolítið svona sammála Trump og Sigmundur Davíð. Nei, að sumuleyti þarna, þið skarist þarna aðeins bara. Þá ætlum ég að vita eins og með svoköldu útlendingamál sem var talað líka að væri kosið. Ég skal tala þetta ESB-mál til dæmis. Ég hef tekið afstöðu í því máli. Ég tel að væri ekki gott fyrir Ísland að gangi í ESB vegna þess að við værum bara svona fjarlægur útnári og hefðum engin áhrif á þær lög og reglur sem setta væru og það er mjög freistandi fyrir Evrópusambandið að bara gæta hagsmuna fjöldans en ekki einhvers fámenns hóps lengst út á jaðri svæðisins og við erum alveg gríðarlega náttúruauðlindir, við erum að gæta þeirra, við erum með fiskveiðilögsögu sem er 200 sjómílur, það er skortur á fiski og orku í Evrópusambandinu, það er mjög freistandi fyrir þá að seilast í þetta og ég óttast að lífskjöri myndi versna eftir að þeir fara að setja okkur lög og reglur og við getum mjög illa varist í ef við varum búin að samþykja að þeir myndi setja okkur lög. Þannig að þá held ég sé betra að við séum bara sjálfstæð þjóð og ég held reyndar að það væri bara, ég hef gaman að heimsækja ólíka þjóðir í Evrópu og mér finnst Evrópa frábær. Mér finnst eins og þessi svona stofnanavæðing Evrópusambandsins ekki af henni góða og hernaðabrölt er að nýja alveg fáránlegt og þessi ímynduðu, það er verið að búa til einhverja spennu sem að ég held að þessi ímynduð. Ég trúi því ekki að til dæmis að Pútín sé að leggjast á ráðunum að storma yfir alla Evrópu og hertaka hana, hann hefur ekkert við það að gera. Rússum er að fækka, þeir eru meira landsvæði og auðlindir hefur geta í sér látið. Þannig að... Og hvað með hernaðarbrölt Íslendinga þá? Mér finnst þetta alveg fáránlegt og ég skilða bara ekki hvernig Þórdís Kolbrún gat allt í einu upp og sitt einstæmi farið í það að kaupa hergögn þegar það hefur verið yfirlýst stefna Íslands að taka ekki afstöðu í og það geta hlutleysis. Við erum í NATO en við hefum samt ekki verið í þessu að kaupa hergögn. Við höfum að kaupa hjálpagögn, jafnvel senda peninga og hjálpa þeim sem eru í vandræðum en þarna gerðist eitthvað mjög slæmt. Þorgerður Katrín hefur haldið bara upptöknum hætti og gert illt verra. Þannig ég er mjög ósáttið við þessa stefnu, nýju stefnu að gera Ísland að einhverjum svona það er bara eins og við séum ykkur svona, við náttúrulega höfum engan hernaðamátt maður má líka þess að við svona lítinn tannlausan smáhund sem er geltir sko fyrir húsbónda sinn sko í þeirri vona að húsbóndi sé mjög sterkur sko og geti tekist á við vandræðin sem af því leiða en við ættum svona sem smáþjóð á þessum stað að bara gæta þess að vera ekki að láta okkur mikið kræla þegar það er ófriður reyna að vera bara alltaf að tala fyrir friði bara eins og Svisslendingar gera og margar aðra þjóður sem var reynt að geta hlutilsis. Ég kíkti á hvað Sviss hafa gert í þessu. Þeir hafa nú verið náttúrulega eru svona banki fyrir alls konar þjóður og líka fyrir rússneska auðkýfingu og annað slíkt. Þeir voru beðnir að senda hergögn og frista innistæður. Þeir sendu engin hergögn. Þeir fristu innistæður og þá voru þeim sagt næsta afhenda innistæðunar og þá sagði þeir nei. Við gerum það ekki. Þeir áttu að afhenda allar innistæður rússneska aðalega til bara Úkraínu sem hefði náttúrulega bara verið mjög stórt skref og þeir segja nú stíðum ekki þetta skref
En við þurfum að setja okkur mörk í þessu hernaðarbröldi og ég held að sé mjög óskynsalegt að draga Ísland inn í þetta, inn í svona átök. Við skiljum heldur ekki svona átökur flókin þegar þessi langa og djúpa sögu sem að við getum ekki skilið, við erum ekki með utanríkisþjónustu eða leyniþjónustu sem getur fengið sannleikann og við fáum ekki sannleikann úr árásritum hvorki NATO nýja Vesturlanda nýja Rússa. Þetta miklu dýpra og flóknara. Ég reyndi að skoða hvernig þetta stríð byrjar í Úkraínu og þetta mjög löng saga og alls ekki fréttir af því alls ekki rétt fluttar hér og ég ætla ekki að fara út í það. Fólk getur kynnt sér þetta sem mjög langan aðdraganda. Þú ert ekkert mjög svona hrifin af fréttaflutningi hérna á Íslandi? Nei, ég held að hann sé þú veist, þegar fréttatíminn 10 mínútur, hvað ætlar að kafa djúpt í málin og það svona kranablaðamennska, bara segja það sama á BBC sagði og það er ekki allir góðir. En ég held að það þurfa að fara miklu dýpra í svona mál og ég held að varandi síðan ég er kannski ekki í sammála neinu stjórnmálaflokki í neina þessu, ég reynir bara að skoða þetta, setja minn í hvert málið. Já, en að því nefni þetta og mögulega flokk útlendingamál þar að segja því að þegar þú varst að tala áðan að væri verið að búa til eitthvað vandamál og svona til þess að réttlæta aðrar aðgerðir eins og koltvísýringin þá hljómaði það svolítið eins og þeir verið að búa til vandamál úr þessum örfáu flóttamönnum sem hinga að koma og er umverulega réttlæta þá einhverjar öryggisráðstafanir og aðgerðir Mér finnst svona til dæmis það tala að stofna hérna her, þú veist, á Íslandi þetta er bara hlægilegt ef við ætlum að stofna einhvern her sem getur eitthvað varið okkur eða eitthvað svona, þú veist, þetta eru bara við erum að tala 100 miljardar á ári sem færi þá ekki í heilbrigðiskerfið og annað. Ég sé að Evrópusambandið ætlar að setja 800 milljarða evru í kaup á hergögnum næstu árin og það því þá það er alveg rosalega há fjárhæð og á sama tíma ætla þeirra að vera að gera eitthvað of mikið loftslagsmálum og heilbrigðismálum annað. Þetta er bara á sama tíma hagkerfið í Evrópu í raun og stöðvast vegna þess að orkuverðið er alltaf hátt. Þeir eru búin að leggja niður sín kjarnorkuver í Þýskalandi, gasleiðslan frá Rússlandi búið að loka, þeir eru hættir að gera viðskipti við Rússland. Þetta er hróðalega allt saman skringilegt, mjög ógæfulegt. En ég veit ekki á hvaða braut þeir eru, en ég held að við ættum ekki að fara á sömu leið á þeir. En þú ert ekki eiginlega þú passar eiginlega ekki inn í neitt flokk þá, það er eiginlega á endanum þannig að þess vegna, þú ert komin út úr pólitík og ert bara spökulur og grúska og rannsaka þessi og skrifa og fjalla og kynna þetta sjónarmið. Grúska og röfla svo gamli kallar en áttu margar skoðanabræður og systur svona eða fyrstir í Mér finnst bara gaman að ræða fólk sem að til að ræða og rökræða og skoða hugmyndir. Það er nú bara partur að vera frumkvöld, þú skoðar hérna er eitthvað vandamál, getur fundið ykkur lausnir og kafa onni í það. Búin að gera þetta alla æfina. Nú finnst mér að vera vandamál að við séum komið ykkur nauðþykju í kringum koltvísýring sem er kannski bara áburður fyrir plöntur og bara hollustu vara fyrir plöntur og hnöttin. Og ef þessi abategund sem við erum hefði ekki komið að byrja að kveiki kolum olíu það væri kannski bara hungusneið hjá plönturíkinu. Gætið þú bent mér á einhvern vísindamann hérna eftir þegar við komum fram sem hefur verið rekinn á Íslandi fyrir að halda þessu fram og Ekki á Íslandi, nei. Nei, ekki á Íslandi, nei. En einhver sem er svona Erlendis þá, ef væri ungur vísindamaður í loftslagsmálum og færi að tala með þessum hætti þá færðu bara engin verkefni, sko. Nei. Það er búið að vera svolítið í 20-30 ár. En eru einhverjir vísindamenn íslenskir sem þú getur bent mér á til að tala við sem eru á sama málu þú eða svoleiðis? Ég held ekki, sko. Nei. Þú þurfur að leita út fyrir landsteinuna. Já. Í þessu tilfelli. Ég gerir það, sko. Ég verið að þetta eru samt og ef fólk vil kynna sér þetta máleika hjá vísindamennu þá var gerð nýlega heimildamind sem heitir Climate the Movie. Og þar eru tekin viðtöl við loftslagsvísindamenn sem eru virtir og prófessori við háskóla erlendis og Nóbelsverðlauna hafa sem eru þessari skoðan sem ég veit ekki, fyrir nokkru missinu þá hefði ég bara
blásið á þetta tal þitt svona og flokkaði þig sem loftslags, hvað er þetta, afneitunar sinna bara? Jú, afneitari. Það er eitthvað ljótast orð sem við getum sagt um nokkuð. Það er að því að það kom sko þeir sem afneitu helförinni. Já. Svo er reynda að klína svo þá sem afneita loftslags. Ég meina, þú hefði bara óvart lendi í þarna að vera afneitari og ég með því núna svona, ekki það að skipta máli hvernig ég dæmi þig, en það bara, ég bara hugsa svona hvernig við flokkum og hvernig við ræðum saman að mér finnst allavega þegar að mér finnst sko þinn málflutningu vera á einhvern nátt mjög sannfærandi vegna þess að út af þessum klofningi sem að maður hefur orðið varfið þannig á milli náttúruverndar og umhverfismála og raunverulega bara samfélagslegar umbóta samfélagslegar hreyfingar og svo þegar þessi loftslagsmálin eru tekin út fyrir svigan og öll áhersla lögð á aðgerðir sem eru líka mengandi og þá fer maður svona að pæla það er eitthvað skrítið sko. Það er fyrir ekki sem að hljóða mynd sko, að því að ef það er svona miklar áhyggjur til dæmis af útblæstrinum, akkur eru þá 2000 engaþotur á þessum loftslagsráðstefnum sem að akkur geta ekki komið 2 eða 3 saman í einni þotu. Jú, það er ekki svona rög, það er bara okkar venjulega hræstni og við erum þetta er fólkið og svo er það spurt, akkur er þú alltaf engaþotu að fara heiminn og segir ég er svo mikilvægur og ég er búin að planta trjám og eitthvað svona. En ég held að en við höfum alltaf hjóli í vinnuna sko. Og svo ef allir með eða er eitthvað svona hernaðamál skreitir ekki, hann eyðir alveg gríðarlega brjálæslegu herþóta eyðir alveg brjálæslegu gasi sko. En það er svakalega mótsögn að vera í þessum loftslagsaðgerðum. Og þetta hernaðabröld, það núlar á stundinni allt sem að við hjólir í vinnuna og þéttingu byggðar allt fyrir gíg. Tala ekki hér á Íslandi og hérna þú hugsaður bara þegar þið sprengtu leiðsluna sem er bara fullt af gasi, jargasleiðslunni. Ég held að þessi meters víði leiðsla, hún er meiri meter, 1,80 eitthvað. Og svo bara tæmist gasi bara út í blottið. Það er bara mörg 100 kílómetra löng leiðsla full af gasi, fljótandi gasi. Og þá hugsaður sá sem sprengdi þetta, hann var ekki hugsaður loftslagið. Og þetta hefði engin áhrif á loftslagið. Heldur þegar allt þetta metan losnaði. Þetta er svona, við þurfum að skoða stóru myndina. Það fer bara ekki saman hljóð mynd. Það er bara verið að segja okkur að hjóla í vinnuna. Ég hjólaði í vinnuna bara lengst af og mér fannst það bara holdt. Það lendir ekki umferðinu svona. Það er alltaf leiðilegt þegar það er ógeðsleg bílamengun svo sem þegar það þjappast of. Það er bara fínt að losna við umferðina. En núna er verið að segja að þú mátt ekki nota bílinn og við ætlum að allt þetta. Á Íslandi þá þurfum við bíl, þetta er bara mjög strjálbýlt land og við þurfum að komast á milli landslutana, þá þurfum við bíl. Þannig að þegar þetta er tekið alveg út úr þá er umhverfið skekkist myndin ef þú ætlar að fara að fórna svakalega miklu til þess að minnka útblástur en mengar í leiðinni. Nú verður að setja tolla á orkugjöld á skipolíu og við erum bara að eiga út í Ballarhafi, allt sem við notum, allt sem við flytjum inn, kemur með skipum. En svartolíu svo sem er náttúrulega mjög mengandi líka sko bara í sjónum fyrir lífríkið. Við notum ekki endilega svartolíu, við notum bara dísilolíu, skipolíu. Það er búið að banna svartolíu sem hún var svo mikið brennisteitt sem kom af henni. Það fyndna var að þegar voru brenna sér svartolíu, það var mikið brennisteitt og það kom svona brennisteins blámóða yfir höfin eða stórum á þessum skipaleiðum. Og hún endurkastaði sólarljósi út í geim aftur þannig að jörðin kólnaði. Þannig að þegar hreinsuðu þetta og hættu að nota svartolíuna þá hlýnaði. Þetta er alveg ótrúlega spennandi alls saman. Ég hef mikið áhuga á þessu en það sem við erum að gera ég var sammála því að hætta að nota þessa svartolíu þegar hún er mengandi og við höfum ekki að vera að ausa brennistein yfir höfin. Og ég er bara fegin að skula hlýna á jörðinni. Það er bara tvennt sem getur gerst. Það er aldrei stöðuleiki í loftslaginu. Það er annarkvæmt þegar kólna eða hlýna. Ef við höfum eitthvað val þá kýs ég hlýnun. Það er alltaf betra fyrir menninguna. En svo er þetta náttúrulega ekki bara spurning hlýnun heldur öfga í veðri og... Það er engin öfgar í veðrinu. Ef þú skoða línuritin sem að ég er með hérna... Já, ég líti á klukkuna nú er okkar tími búin. Ég hvet fólk til að skoða línuritin yfir veðuröfga, þurrka, flóð, úrhelli, storma, allt þetta. Það er engin
það er engin hérna hættuleg þróun í þessu, þetta er bara allt svipað og var. Þannig ef ég vil ekki kíkja á það, þá segir þú að ég sé í afneitun. Þannig að það er... Nei, ég held að fólk hefur bara ekki tíma til að skoða þetta, kannski, en ég meina það, við verðum að skoða, já. Gefa þessi tíma og kíkja á þessi gögn og hérna, þá kemst það að því að það er ekkit neyðarástand. Eina neyðarástandið sem að það er í þessum loftslagslíkonum sem er á spá neyðarástandi, en þau hafa öll það er bara ekki að spá fyrir en það er samt neyðarástand í mengun samt og mannréttindabrotum í heiminum. Já, það er fullt af neyðarástandi, það er sérstaklega þessi hergagna brjálæðisvæðing í Evrópu og stríð, það er neyðarástand og náttúruváin hjá okkur hérna er neyðarástand sem við þurfum að undirbóka fyrir að geta brugðist betur við þurfum að hafa betri vegakerfi til þess að geta þá fært okkur til, við þurfum að hafa flugvelli á fleiri stöðum og svona, þetta kostar alveg rosalega peninga og þetta eru brýn mál sko. Þannig að þú, ef það væri komið réttlæting og þjóðarmorði að því það væri svo gott fyrir loftslagsmálin, þá myndið þú ekki kaupa það? Nei, ég held að það sé en það kannski er enginn að réttlæta það þannig. Enginn að gera það beint sko, en það eru margir sem líta á mannfólki sem svona eitthvað svona óþarfa á jörðinni, óþarfa á plánutinni og það sem alltaf mörg, en það geta á glæst við það að fólki er farið að fækka og ég held að það sé næsta vandamál er bara fólksfækkun í Evrópu, Bandaríkjunum, Rússlandi, út allt nema í kannski Indlandi og Pakistan og einhverjum Afrikuríkjum. Frjósemi er bara komið niður fyrir, við náum ekki viðhald okkur sem samfélag. Og það er ekki hægt að leysa með innflutningi á fólki, sko. Nei. Þannig að það er alvarlegt, það er sko mjög alvarlegt mál. Og ég held að stjórnmálamenn ætti að vera að velta því fyrir sig hvernig ætlar að hvetja fólk og gera auðveldara að stofna fjölskyldu og eiga börn. Það er miklu mikilvægara heldur en þessi loftslagsvá. Þannig að þetta komstum bara mjög samt svona mjög pólitískt dæmi þannig að hvetja með fjölskylduna og kjarnafjölskylduna og eignast börn. Já, en við hættum hér. En við kannski tökum upp þráðinn í samræðinni. Frosti Sigurjónsson, rekstrarhagfræðingur. Kæra þakki fyrir að koma að Rauðaborðinu. Takk spjali. Og ræða bara hitamál neyðarástand eða ekki neyðarástand. Ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í þessu spjalli og bara við Rauðaborðið í allt kvöld. Við höfum farið bara víða í okkar samræðu eins og venjulega og ég þakka ykkur fyrir að fylgja okkur eftir og minni ykkur á að þið getur hlustað á okkur í bílnum til dæmis eða bara í útvarpinu yfir höfuð 89,1 FM og síðan á öllum helstu hlaðvarpsveitum og á númer 5 í sjónvarpi Símans og YouTube og svo er síðan okkar samstöðin.is og þar getið nú líka styrt okkur eða gert áskrifendur. Það er dagskráin okkar er öllum opin en ef þið viljið svona stuðla að því að við getum enn frekar beitt okkur að dagskrágerðinni þá er þarna hægt að styðja okkur með smá mánaðarlegum greiðslum á hnappi stendur áskrift. Ég þakka Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að sitja hérna með mér og okkur í kvöld og varpa samræðinni yfir til ykkar. Við komum aftur að Rauðaborðinu í vikuskammti á morgun föstudag en ég þakka fyrir í kvöld. Ég heiti Oddný Eir og þakka fyrir mig. Takk. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.